Al-Quran tabacai, idi mani sapparengngi wettu, kega wettu nengka wettu tabaca. Cedde. Tapi iya ko to mabbilang kualitas, nilai, aladda maraja nilai. Jadi, iyatu wettue, Pak, Bu, engka memang to tu wettu naistimewakang Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyatu ampai, iya ko to mabbicara keistimewaan, pasti engka dua tellu aga-aga dikhususkan. Ya, makanya, ko meki mala kesempatan mappuasa, engka puasa sunnah makanja. Passidekka, engka passidekka wettunna makanja. Jadi, de' to sembarang massidekka. De' to sembarang mappuasa, walaupun puasa itu makanja. Tapi kaya ro idi isappai makkeda kega cedde ijama na mega lolongeng. Pada padangkangnge makkeda cedde mi nabalu na maega sarona. Jadi, iyaro ko agamata engka. Jadi, engka wettu-wettuna istimewa ka Puang Allah Ta'ala. Termasuk sitongenna, engka dua tellu paddoangeng, engka dua tellu sikkiri, engka dua tellu surah dan ayat, naistimewakan Puang Allah Ta'ala. Makanya, Bapak Ibu sekalian, upasangi lima surah, angka lima surah, mestinya selalu dekat dengan kita. Laleng 24 jam, mesti tabaca ya, lima surah. Yang pertama adalah Suratul Mulk, Tabaraka. Iya. Jadi, iya Tabaraka usahakangi tabacai. Idi mani sapparengngi wettu, kega wettu nengka wettu tabacai. Iya ko pura subuh tasempa sebelum subuh, moto mattahajju, pura assara atau pura mangaribi atau pura issa, idi mani bawang. Yang penting dalam 24 jam pura tabaca cicang Suratul Mulk. Magai, nasaba iya Suratul Mulk e makkedai Nabitta surah Al-Munjiah. Yasengnge Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Jadi de tu gaga pacallang, tappa iya tu masija lolong. Pacallang kubur. Iya ko sakarat e kan mancaji ampunammu. Tapi iya pacalla kuburu e, tappa iyaro yoloi. Na iyanaro Suratul Mulk, untuk supaya de nakennaki pacalla kubur. Jadi usahakangi tabacai, idi mani sapparengngi wettu iyaro. Kemudian yang kedua, surah Yasin. Iyami ko istilahnya biasanna idi, iyala siminggu mi. Iyana wenni Juma mabbaca Yasin. Cuma biasana makkoro. Jadi, makanja itu surah Yasin sebenarnya pattola abala, apa itu Nabitta wenni-wenni nabaca ya surah Yasin. Tapi engka tau panrita makkeda, iya ko deni baca Suratul Mulk, Tabaraka, engka ko tu cappa'na sempajangnge, ko to mattahayya, ko purani baca fil alamina innaka hamidun majid, nappa engka ko tu paddoangeng, "Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husnil ibadatika." Makkedai Nabitta, "Usika ya Muaz, la tada'anna fi kulli duburi salatikum an taqula, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husnil ibadatika." Makkedai Nabitta, "E Muaz, lau pasakko, aja mututu i tungke-tungke sempajammu." Jadi semua salat, sempajang parellu, sempajang sunnah. An taqula, kecuali mubacai, "Allahumma a'inni ala zikrika," e Puang, tabantuka kasi untuk simata maringerrang lokko ridi. "Wa syukrika," tabantu tokka untuk simata mancaji ata sukkuru lokko ridi. "Wa husnil ibadatika," tapancajiangengnga iya pakkasiwiang ujamaewe, pakkasiwiang yang paling terbaik di sisimu. Nasaba de nasukku je kasi bateku jamai. Iyanaro nakkeda Nabitta, baca lalo iyaro. Iyanatu ampai ko purani baca fil alamina innaka hamidun majid, isambung iyaro, "Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husnil ibadatika." Tapala modi? Ode. Iya siatu. Iya. Nappa engkai monrinna iyaro. Engka mopai monrinna ro, ciddi paddoangeng, nasuro toi Nabitta bacai. "Allahumma inni as'aluka min azabil qabri wa azabi jahannam wa min fitnatil masihid dajjal wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal." Malampe itu iyaro. Jadi, Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri, e Puang, millau allinrungengnga lokko ridi pole ri paccallanna kuburue. Wa azabi jahannam, e paccallanna api naraka jahannam. Wa min fitnatil mahya, e petanna atuo-tuongeng lino, wal mamat, siba petanna amateangeng. Wa min fitnatil masihid dajjal, makkotoparo paimeng petannana dajjal. Iyaro, Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri, siddi. Wa azabi jahannam. Wa min fitnatil mahya, wa min fitnatil mamat, wa min fitnatil masihid dajjal. Lima yillau. Paddoangeng. Mabekko-bekko ya apalagi. Napala moka Papu Imang. Mareppa ma sitongenna, Pak Bu, kene de umareppa, lo ukirengngi. Nasaba degaga mana wettuku iya lagi sidaloko lettu pole Tarakangngi, jadi agak ini, makanya mudah-mudahan nanti saya bisa tuliskan nasaba pokok iya, Pak. Iyana senjatata idi selleng. Nasaba okko maneng iro, okko maneng iro. Allahumma a'inni ala dzikrika. Iyanaro biasa ko to memang sempajang, ina nappai maneng hayingerang iyaro de na ingerang. Nappai sandala engka maneng ni samping, engka ni ti, engka ni manu, nappa maneng aja mubba. Makkeda magi je ko to memang sempajang nappa manengngi mubba, iyanaro onna rupa doang ro yello, Allahumma a'inni ala dzikrika. Tabantuka Puang untuk maringngerang lokko ridi. Apa iyaro paringngerangnge Puang Allah Ta'ala makkatenniwi. Ati Puang Allah Ta'ala makkatenni toncina. Iyaro bukka tutu yasengnge paringngerang Puang Allah Ta'ala. Jadi, iya ku idi ni melo maringngerang de tulle, iyana tania Puang Allah Ta'ala patamaiyangngi hidayah de tulle. Iyana tu ampai ko to memang sempajang aja na tu macigau makkeda meka mewai bellisi, makkeda bellisi de tulle mewaka. Jadi aja takkeda meka mewai de, illau allinrungengngi lokko Puang Allah Ta'ala. Jadi makkeda meka mewai setangnge de tulle. 700 taung setangnge makkasiwiang, degaga dapi ibellisi, degaga dapi pakkasiwiang, itu ampai Asasil asenna tu. Asasil tu asenna ibellisi, isuro meni tu sujud ko Nabi Adam, na de namelo sujud, ampai ilanti iblis. Gitu. Ipunggawana tu malaika, degaga tana sijakka mo ko lino de napura nonro sujud. Masuk ko ri Puang Allah Ta'ala. Iyana tu ampai makkeda tau panrita, hati-hati ko. Namo tu maga kanja'na ibadamu narekko maborro ko pada ibellisi ko to korana tappa. Itu. Jadi iyanaro borroe ro parellu ipatedde. Apa iya ibellisi de nagaccau pakkasiwiangnge. De nagaccau. Namo malaikat Jibril mattili-tili tong mitai. Nasaba de nrulle dapi bellisi apa 1000 taung makkasiwiang ko langi pammulangnge ne yakka ko langi kedua. Apa de gaccau pakkasiwiangnge. Tapi maborroi, ada yang pertama rana. Jadi, iyana tu ampai makkeda Nabitta, "La yadkhulul jannata man kana misqala fi qalbi min kabir." De natama suruga tau engkae sipa aborroang namo ku ilati laleng atinna, namo padami rajanna kama-kama. Iyana tu ampai maborroe de ladde nawedding, pa maka tega tau. Itu, iyana tu sipa borroe nacacca ladde Puang Allah Ta'ala. Iya. Apa namo idi tau lino cacca tite ko maborroi. Jadi, itu. Iya ko tau sogi maborro, maderri moki tu makkeda kami mammuna borro. Iya ko tau kasiasi maborro ina dia sisa gaga tangerang. Pa engka tau tu tau kasiasi maborrona. Iya, makkiro. Iya. Jadi, iya sangnge maborro taliwa-liwa. Ayo taliwa-liwa. Iyanaro ampai dalam kehidupan ini, Pak Bu, iyanaro illau supaya hati itu ditundukkan. Okko toni ko to mangaji tasawuf. Makkedai tau panritae, de je tu nawedding ko bangga ko massempajakko. Apa de namungkin massempajakko kene de na Puang Allah Ta'ala maleko teppa. No? Kita coba gare pikiriki maneng. Iya magi di tau lino na tengi maborro. Makkeda sogi ka ampai maborro. Sogi misalna, ka mega gaganna. Makkedai tau panritae, aga memang mujama musogi. Makkeda mabbalu-balu ka. Makkedai, iya tu balu-balumu de namungkin tarala kene tania Puang Allah Ta'ala pattujuangi atinna tena lokko tu mabbalanca. Itu. Namo aga mubalu ko de nalokko tu te mabbalanca de tu natarala. Jadi iya tu sogirenna tae, Pak, pasti engka campur tanganna tau ko idi. Pasti engka bantuanna tau linoe. De tu namungkin sogi ki de aga tau makkeda napulu bangi dui de. Makkeda maggalung cocok ni ko de namono bosi serrang. Magani. Apa aja borro. Iya, makkiro. Ya, jadi itu negara. Padangkang makkoto, Pak Bulawa makkoto, makkeda Pak Bulawa mattamba, aku de beruntung. Ide tu gaga, de gaga. Ustaz makkoto, makkeda ustaz si, gaga ko de kata molli ko. Kenro maccarama. Iya kan makkiro. Jadi sininna iya tu paddissengengnge, sininna anu engka yappunnai, Puang Allah Ta'ala maneng motu matoro. Puang Allah Ta'ala. Jadi tu ampe de nawedding to mabangka. To massempajang napoleni masigi e suju, natakko engka tau iruntu bola rondangnge ko to rewe mappelo-pelo ko mappasiteppu aja, tapi to makkeda tau pacilakana iya aja, tillau doangemmu. Iya. Itu tillau doangemmu. Apa iya tu na, iya tu setangnge, de na tu napaja to dia tu to matanre tappa napa naganggu, iya meto ko to metama masigi e tu. Tappang kami tia tu paganggu, meloki sol massempajang, tappang kami matto. Okko memang titi, iyanatu ampe to melo allinrungeng. Aja medi mewai. Iyanatu nakkeda to panrita bacai, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim." Engka to makkeda bacai ko surat Dinas. Ko melo ko massempajang ko makanja ni tettong, iyanatu ampe ya tette ka pau ko tu maccurita. Maka apa tega to ko pura nikama tai nappai liwa roana. Maju ko naseng ko adeppe ko, ko anu ko cece. Aja nu manenna. Puang Allah Ta'ala je tu melo mewa siolongnge. Tapi de to nakko tau kakak de. Iya. Jadi itu Puang Allah Ta'ala melo iya masiolo. Tapi biasa wakkutanang okko tau panrita ero makkeda, "Ekko carana ko to melo khusyuk, matennang, sempajang?" Makkeda gurutta, "Lima passala mola." Lima passala. Iya, iya modala'na iya, khusyuk e. Nomoro siddi, jagaiwi pakkitammu. Jagai pakkitammu. Iyanatu ampai ka tau panrita, mangaji-ngaji jolo ko mettama wettu. Ero na ita engka dua tellu masyarakat ta masija lettu. Iya ko masijaki lettu masigi makkoro de to pernah battauwe, tabacai wasyams, wal laili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Eppa surah. Jadi wasyams, wal laili, qul a'udzu birabbil falaq, nappa qul a'udzu birabbin nas. Eppa surah tabaca. Makkedai tau panritae, patu panrita pahikmah ero, okkui kitta ero najelaskan. Nigi-nigi tau baca iya eppa e surae, natama mangaribi, wettu macella'na matanna essoe kagangka labunna. Iya lengngi dalle okko Puang Allah Ta'ala pada wae bosi, deni pappettuang dalle. Iya. Iya, ribaca. Sicawekeng motu, wal laili, wasyams, wal laili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Wasyams ba wal laili sideppe itu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Coba qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, tattapalamo. Iya, miro wasyams ba wal laili, maderri deni apa lah. Coba tattapalamo, iya, manyameng, mau malala-lalang, lo masigi ni baca-baca. Iya. Yang penting kada melo ni labu matanna essoe baca. Iya tu ya, iya ko ka pesawat e nadapi wettu, kuro baca. Iya ko ku oto e dapi, kuro baca. Iya ko sempa wettu dalam ko masigi dapi, ko masigi baca. Iya. Supaya iya ro dalle tadi napettu. Pangka tu tau biasa makkeda wae malomo-lomo seddi dalle ulang tu ro magi na macipi e. Ah, iya na punya amalkan iya tu. Supaya iya ro dalle itu lina lomo yang mana taala. De napada bombangi pura si mawusu madodosi. Ini makkiro. Jadi, itu dimudahkan. De toni apala, ibacami. Yo poko tapala, makanja pa. Iya. Jadi itu empat surah. Jadi ronna makkeda usahakan. Kemudian okko jenne, iya tu jenne, Pak Bu, matanre to tu pengaruhna lokko sempajangnge. Iyanatu nengka je nasa tau panrita riolo e, pattareka e naro riolo makkeda jenne telluka. Kegana je ro nasa jenne telluka, iya ko mabbissa limai. Engka lalo je pake baca. Iya ko napassolo ni wae e, napakanjaki jolo angolonna tinna, nappa nakkeda wae upake mappepaccing. Puang Allah Ta'ala paccing. Gitu. Jadi, iyaro nabaca, tapi paddonang itu. Iya, ko makkeda kenri haddesa na tappa bid'ah tu, de aga-aga. Ini cuma mappangolomi, makkeda wae upake mappepaccing, Puang Allah Ta'ala paccing. Gitu. Jadi, nappa mabbismillah, nabissai limanna, nappa millau doang, Puang, iya limakku tapancajiangengnga lima, iya de napigau iya mucacca. Iyanaro. Pak, iyanatu limae maka ega dosana. Iya tu makkarambang, iya tu maka ega, na maka hai gada jama-jamanna, iya tona ma Facebook, iya tona ma WA, iya tona makkati, gaga, iya tona makkajello-jello. Iyanaro, ibissaiwi iyaro. Iya tokeng niati supaya iyaro jenne'e napaccingi dosae, okkoi limae. Iyana riaseng telluka, apa namo rusak jenne'ta, ka dena narusak iyaro napappadongeng. Iyana riaseng jenne telluka. Namo batal jenne'ta, makkeda ka batal ni, tapi depa naluka nasaba engka mopi donna. Iyanaro, pura ero, makalimommo ni. Magna tu makalimommo. Iya timue makatega dosana he. Iya to nakapau-pau, iya to, iya mato pole ko mia maboro e, pada aga-aga tu. Nakapau-pau mia tu, jadi iya naribissai, tapaccingiwi ye timukku e, pole ri sininna dosa-dosa. Iyaro bicara majae ko tapaccingiwi. Kemudian tajagaiyangnga, iya ko pammulangi tu na ipaccingi. Yang kedua, tajagaiyangnga timukku, aja na bicara masalah. Kemudian berikanlah nur kebenaran di dalam. Jadi supaya magampang ipau tongengnge. Iyaro paddoangeng, itu ampe ketellu. Ketellu, iya ku ipatamai inge wae, kadeje ni patamai istita biasanna lai rica ni lima ni patama, tapi engka towi temmisoi. Nah, to. Iyaro, supaya nyawae, istilahnya nyawae, aja Puang, tapancaji ka ata yang kassolangi nyawana pada kuru kata. Nappa ko to majjulu mata na matae na, iya na make dosana. Pak, iya natu lillala. Iya, naro. Naro, iya natu ampai ko to majjulu mata na ibacani nawaitul wudu'a li raf'il hadasi asgaril fardan lillahi ta'ala. Iya tu ko to majjenne, iya pa nibaca niat na jenne, narekko to majjulu mata. Iya ko to mabbissa lima, mabbismillah iya tu. Paham ya? Aja takkeda mabbissa lima ta tabacana nawaitul wudu'a, depa. Majjulu mata pi nibaca. Ya, nah? Tapi tapahamana muka apa ero? Deh. Maladda-ladda tongeng to, Pak, metta di ati majjenne. Jadi itu majjulu mata ko tu dibaca. Apa wajibna jenne, okkuye. Makanya tu koya, "Iza kuntum ila sholat, faghsilu wujuhakum." Langsung tu wujuhakum. Jadi, "Ya ayyuhalladzina amanu idza kuntum ila sholat faghsilu wujuhakum." De tu nakkeda, "Wa aidiyakum," de, rupae jolo. Iyami mabbissa limaewe, de to gangkami pergalangangnge. Apa yatteammi engka najisi okko limae, engka kamma najisi jaji paccingi jolo. Iyanatu ampai mabbissa limae. Iya ko to junnureng ketellu, iya ko to pura matinro, namokka duami. Sotene guru takkeda maja to mabbissa lima ko to pura matinro. Nasa makko memang apa de ni sero lima kenri mabbenni. Pamake konro nonroi mabbenni jaji bissai. Jadi, aga ko mai tu makai kana katenni, iyanaro kada paccingiwi. Jadi apa iya tu jenne, de nallegga najisi. Tapahang ya? Tau ahaddesakenni. Berhadas mi asenna, tapi de nallegga najisi. Jadi iya tu najisi, de to narusak i jenne. Tiga yaseng, puraki majjenne, talejja tai manu, de tu narusak jenneta. Demi nawedding to massempajang apa engka najisi maddekeriki. Makanya bissaiwi ero tai manu, tapi aja na tajjenne. Tapahang ya? Mega apa tu tomatoatta riolo ko mangaji na to gessa tai manu na sewa batal jenne, ko majjenne, de na batal. De na batal jenne ko to gessa tai manu, engka tai cicca, de na batal, tabissai bawang iyaro. Demi na cocok to massempajang nasaba engka najisi okko aleta. Ah, ibissai najisi e. Pak, iya tu jenne ahaddesakenni asenna. Berhadas ni. Tapahang ya? Pak, mega tu to nagessa na rusak di jenne ku de. Iya mi narusak jenne ku yakkatenni na marupa. Dega pallapina. Itu. Iya, sigessai olina lakkai makkunrai sibawa newe de to kapallapina. Suami istri ku manuru mansa sapi batal. Buang air kecil, buang air besar, atau kentut, moni atau de noni, tettai batal. Pak, mega engka to pura tanaika. Nasa de to gare na batal ko de noni, data yasa. Engka to pa jamaah tali liwa. Jadi, aja takkeda, engkani tu wettu dalam tasawuf tidak membatalkan. Tau purae mimmana. Kega yaseng wettu paremanang. Maderri tu engka massau tapi lari lao lalengngi. De na batal iya tu. Iya mi tu lari lao saliwengngi. Tapahang ya? Engka tu, dan itu dibahas dalam fikih. Apa makkeda to panrita sininna massuero, apa batal maneng? Iyana tona ro kalellenna, Pak. Iyaro tau mettue, batal jenne'na, tapi iyaro tau mimmaungngi de na batal. Itu, jadi, ika de na batal. Itu ko agamae memang, jadi atoro'na matti ero. Tapahangi he. Iyanaro na, ko to majjulu mata naro, naibacani nawaitu wudu'a li raf'il hadasi asgaril farda lillahi ta'ala. To majjulu mata, illau doangenni makkeda, tapaccahaya iya rupakku Puang engka suri monrinna. Taddampengengngi sininna dosa engka ko matakku. Tajagaiyangnga rupakku Puang untuk selalu rindu melihat kebenaran. Enaro. Ilo dong, idi mani meki pabbicara ogi. Makkedai Puang tapaccingi sininna dosa pole ko matakku. Meki pabbasarai. Allahumma tahwirul. Ai, iya ko mabbasara kapang ditapalai. Tabbicara ogi bawang. Itu. Tapi iyaro tania istilahnya dongnya. Doammi, apa iya jenne'e pakkasiwiang ipatamai doang. Daripada kenana-nanaki, mabbissa lima ni nasa, aga tu sessa, de pernah tapulung, ha? Kalau masih ge, anu tu komporo yase, awe tau pa majjenne nennana. Lepa, iyaro jenne kan ibadah. Iya ko ibadah ipatamai paringerang. To? Jadi iyanaro ampai makkeda, peko cara patamai paringerang. Iyanaro na, ido padonga, makkeda ya de apa wapla ya ustaz, pakanjaki bani paringerang. Pede tapalai kamu tu marippe, bismillah bawanni, to? Nappa ipakanjaki paringerang lao ri Puang Allah Taala. Mako mitu. Kemudian, pura majjulu mata. Nappa limae gangka sikku, iya ko lima atau e nabissai kato millau doanna. Tapancaji lima atau ku lima iya engka tarimai matu kitta catatan amalku ko seru monri. Apa na iyana atau tamo tarimai kitta catatan amalta, salamaki. Iya niko adio tarimai sabara. Iyanaro ampai illau doangenni iyaro. Iya ko pammulangi iyaro, pancaji wi kitta catatan amalku ya, iya tarimai atau kuhe. Yang kedua, tajagai anga limakku iya ko maja nakku dosa. Yang ketiga, tapaccahayang aku seru monri dengan cahaya kebenaran. Maka kanja, iyanaro jaji dena takkalupa. Nappa iya ku isapu lu pikirakku, Puang, tajagaiwi, aja napikkiri anu masalah. Ko doccile parengkalingakku, iya ko ajewe, tapattujuangeng alo ko decengnge, tamudahkanga, talomuyang alo masige, makasiya. Iyanaro. Paddoangeng mi ri bisarangnge, ini mani. Jadi, iyana riaseng jenne telluka. Apa dena luka nasaba paddoangeng. Namo rusak jenne, muka pura mi nulisari paddoangeng. Lahiranna batal, hakikinna dena batal. Apa lettu atu sori monri millau doangeng. Naro. Jadi, naro nakkeda pake ko jenne telluka. Megani tau salah paham. Apa kacoli-coli ni. Okkomi belo rondang eccenga, nasaba iya tu yasengnge jenne telluka, de nantu majjenne. Tennia jenne telluka, sanna tu tu majjenne, jenne pusa. Jadi okiro, kemudian iyaro doangnge kan engka, ko to purana majjenne. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu rasul. Allahumma jalni minat tawwabin wa jalni minat mutatahhirin wa jalni min ibadikas shalihin. Makkedai Nabitta Bukhari Muslim, nigi-nigi baca iye, alena pitti ikega pintu suruga meno lattama. Jadi itu doanna jenne tapala lalo. Gitu. Tapala iya tu. Mega apa tu to pura bangi majjenne nasappuru naselesai. De. De. Tabaca asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Dibaca, "Allahumma ja'alni minat tawwabina, wa ja'alni minat mutatahhirina, wa ja'alni min ibadikas shalihin." Makkeda Nabitta, "Iko mani pittei, ega pintunna suruga memo lattama." Itu barakka'na jenne, Pak. Maka lomo iya, iyanatu ampai to panrita dia tu nasara jenne, napuji ladda tu majjenne. Pak maga, nasana pintu suruga naridi menero pitte kega melo lattama. Iya miatu nabahaya ko idi pitte pintunna neraka kega melo lattama. Pintunna na suruga patajang. Nih, lomona agamae. Iyanati ampai ko engka paccarama cedde-cedde neraka, cedde-cedde neraka, kada pakanja-kanja kubuje cedde. Maka ega, maka ega pammase natarongi Puang Allah Taala. Idi tongeng mani ko macilaka. Iya, iya to kakae ko laleng masigi e, Pak, ko tamai ranaka na cilaka tongeng. Maga manana to suju, purana to massempajang, purana to nak to majjenne e. Maha macilaka tongeng itu bettuanganna. Nangka matammu tu he, purani millau doang onna e. Apalagi engkaki 40, makkeda Nabitta ko genne ummakku 40 nalillo, pasti engka tarima paddoangenna ko tu nasaba pasti engka wallio ko tu. Di makku, iya aja ta tillau doang mungkin ya ko engka tau purana mabbere sala larina madde massani re. Aja na tau urusi alena, matu murusi alena. Tillau doang. Iri di imangnge pada rona imatta, tillau doang salamakang lino, salamakang laleng kubur, salamakang suri monri. Tillau doang ti patampung. Anu dalle na malomo. Pada itu na tabbangun masigi ko taddengi dalle. Itu, lo doang na duppa yasena. Iya ko bosi, de minta anu aja mota. Tappassa makan magi jadi na bosi, Pak, engka mato tau panen. Iya, engka tau panen, napa mapeddi ulu sia tu tau maddakko resa, ko bosi sih. Iya, jadi napa patujui. Iyana tu ampai illau ni, ko bosi, bosi barakka, iya pe aja na wallang aso, na wedding wallang kaso makasolang, makero. Oh, kuatu nasa bosi puak, makkeda te ko rilota nasa aja na bosi puak, malah saulu ni. Ya makero, iyana tu ampai tau panrita de tu nakkadami, ko iya ko metta paturung bosi-bosi mabbarakka. Iya ko wallang kaso, wallang kaso mabbarakka. Betul na de nakkasolang. Pada Nabi Ibrahim wettunna itunu api to. Kan nanre nattama ko api, de nakasola, api napabbarakkai Puang Allah Taala. Nasuro kada cekke ko api, mallua-lua mui, 40 sona 40 wenninna pi laleng api. De nanre api. Pai pudangi api makkeda cekke ko. Jina mawal masolang esso ko makkeda Puang Allah Taala, aja musolangi asena tau akaka, de masolang. Tapi ko makkeda Puang Allah Taala, masih keje tu makka majasa angureng. Jadi, Pak, maka to tu Pak Galu, maka mo kanja donna ko, magalu mopi. Isanna naduppa asena tappa tadde donna. Tappa maddekeng. Iya. Sakka tappa tuju. De to na mega tu 5 mi persen. 5 persen, de na siaga. Pan itu, ya ko makkedai manu apa ja baineku Ustaz masekke-sekke, aja talengi jolo, passu memang ni napa taleng. Iya, passu memang ni pa itu natama nako kantong na makkunrai makanya ati ga bicaranna. Iya, sesa de to nako maneng. Tapi ya ko engka baine makkoro maka sekke memang ko majasa kasena maka sekke apa tolak bawang ni Pak. Kamu ati ga di patolang. Pecah mangkalinga baca. Itu. Iya. Oh iya, tapodangi, podangi, makkeda iya na de muakka majasakka wappatolakko. Ayo masih, masa tu masih majasakka. Apa iya tu sakka, Pak? Iya metu tu pappasalama, de nako basori munri, namo ko lino. Iya na makanja mo sakka, namo natunu api te bolata de to nanre api, mako tiha. Itu ampai Nabi Ibrahim. Iya de nanre agaga ko de napura masidekka. Iya ni palenna kan nanre ko bainena, ina de nanre, tuli lo sapa tau kasi-asi jolo. Engka pittu dan nasibawangi manre. Iya na tu ampe to matotta riolo de tu nanre ko de napanre jo cokinna. Iya mato tu nala dasar makkeda sidekka ko jolo. De nakenna mani tu balata make tu. Nasaba massidekka apa makkeda kumpasi pasi jo passidekkana. Iya na tu ampe ko engka gaga nasu nasure Nabitta bangi bali bolae. Nasaba iya ko purani mabbageangang okko tu nappa muanre, insyaallah napasalama'ko. De nakenna ko lasa makaleleang. Nakanang asam urat, kolesterol, insyaallah de. Nasaba malaika mi ladoangengko. Iupung idi nakenna ni asam urat, nakenna ni gula mage aga sekke. De tau ko mi ro wasange, de tau ko. Maccimpa inge'na bali bolana, mimmau nasu balena, alena pattekkangnge. Iya, jadi makkiro, iyana tu ampai. Ina liwai halunra'na kongka agaga, nabbere tauwe nianre. Tette'i malunra' tu. Iyana tauwe mau makkibbuai, de napada. Magai, nasaba purani nillau doangeng malaeka, iyana tiasa mabbarakka. Kualitas de napada. Anna mana subale bali bola ceppa-ceppa pole nala pole makkonta. Na mabolo burone na liwa halunra'na. Idi mana subale bau dumaka je kaja de je mapaini ha. Itu de napada tu magai purani nillau doangeng malaeka. Iyana tu nasure Nabitta tuli massidekka. Assidekka ki. Barakka'na tu magai. Iya ko tuli silelemui tauwe, namo maga masalah e, Pak, de to nancaji masalah. Tapi iya ko de nasilele, te silemmureng nyawa tu. Ya, apalagi mangko papa politik, oh, liwa kan. Kani caleg gambara e wita micawa maneng to aju. Cawa maneng to aju wita. Jadi makotiha. Jadi tajagaiwi apa iya tu biasa teko de napada gambara aku iro bolana maderri tu mapeddi is. Iya, aja mo tanu. Iyaro pemilihan caleg e tapappare mappake wajuju. Makkeda leangi wajujunna bali bolaku leangi iya aja. Iya ko pe tapengaruhi tau, tapengaruhi pe ko de nalai pengaruh aja nah. Aja ta sisala. Apa iya tu caleg ko menre alena mo tu mattarima de tu kana bawangi. Paling melo pasipatto do tenang kamu, Pak. Makkutana-tana makkeda maga tu, udah 5 taung kita deh. Iya. Gitu. Iya, jadi ko iya aja mo tanu la. Iya. Pak, iya ko bicaranna te tangkalinga tu deh. Maka meto parisi na caleg sesa makkokkoe tapi jeto nappa ko Sidrap. Naseng aga tu ko to na janci ko to na yeleng. Jadi anu tapakanjaki ro, aja nas, iya tu caleg e, iya tu partai e, istilahnya jabatan. Kawettunna. Iya tu assusumpungeng loloe de nengka nappettu. Tette tuli sisumpungi. Iya tu. Nappa ni ko nanre api bolata de na iya tu caleg lo pajjangi bali bolata moto sipanrasa-rasa. Nabuangi motoro ki ro bolata na taccipi de culu cina ko palla e. Niga ni lo mewai ki ko tania bali bolata. Iya ko caleg tatajang mate. Iya tu bawa, Pak, nabangungi bate na pada-pada mokki mulai. Makkibbuai jalan tani dan to makkeda de nenre ko punggawamu ke benrang mulai. Pada-pada mu. Jadi aja tasi salah-salah. Aja. Itu yang penting saya sampaikan nasaba iya makkokkoe Pak mega ni tau. Pada kanja'na na tacurita aja tu curita jana, Pak, ko tacurita tu jana, kawana mo jana tau. Iya, kanja'na na tacurita. Pak, iya makkokkoe mammula ni tu muba maneng ya ko media sosial, terutama ibu-ibu. Jana Pak mega witu makkokkoe tanong ka masalahna tappa ku Facebook. Ni tappa ko Facebook e menre. Tappa makkibua status, oh, makkoa ko pale lakalasi. Tappa engka statusna nasa, oh, makkoa ko pale lakalasi. Padahal bali bolana melo nasinggung, 5.000 tau tersinggung. Nasa tania to gaya naseng. Sininna tau mita malasa ulu bana. Padahal bali bolana ini nasinggung. Itu jadi aja. Pertama status, tapi sama. Iya kongka masalata ya alaki wajinnya la sujud. Macawe kita sujud, kita malah sujud. Iya. Pada ko misalnya makkeda engka masalah ko kampung, iyana tu ampai imangnge parellu millau doang. Aja tasalai masigi e, ko puraki massempajang Isya, pesangi jolo madde mana ko yondoki di itu masigi di situ. Madde mana pita napa tillau doang misalnya kampung. Tapo tu imang kamu pita itu dan dapat jadi lampu. Ah, kasih jalan lari. Gitu. Onroki. Tapi dia tu kagak ko. Iya, jadi onro-onroki massikkiri-sikkiri. Magai iyaro sikkiri ero nasaba idi tu sitongenna pangulunna kampongnge. Iya tu ko to mabbicara tasawuf tu, iya tu kepala desa e sibawa imangnge monripi matinro. Monripi. Matinro manapi pakkampongmu nappa ko matinro. Ah, sebelum moto pakkampong moto pi ko millau doangengngi, maka tu rejeki itu ampai imangnge paura ji patu. De tu namagampang. Iya, de nama atas kami makkeda imang apa-apa kedi. Teppa imangnge ati anu kongka masalah pada liwa rejina jamanna tu ko melo maccuri to meti aseng imang hakiki tu ai maraji. Apa ni lao doangeng mana pakkampong na pasalama iko engka pabelai pole abalae sempoyangngi dalle'na aja naturung abala. Millau doang apa made nasaba alena imang. Itu imangnge sapiri. Enati apa iko engka imang ma-HP, massiaran langsung, iyaro lo getti do cilinna. Aja na kasapiri oto lagi lo jupandang na HP malah ditasela-sela. Apalagi ko massempajang tu lima lai. Itu tapi de to gaga ko. Iya. Iya, makanya jadi tanya, apalagi masigi saya luar biasa. Napada ulawangnge renrinna macelle. Iya, iya. Okiro, alhamdulillah, syukur. Jadi masyarakat di sini membangun. Pak Maku itu, makkedai kepesanna guru, mursyid tarekat itu. Nah, saya komeko mitai na kampongnge madeceng, ite masigi. Iya na madeceng masigi okko tu napaccingi te najagai tonga napaballoi, menre dalle. Iya nangka masigi de namajaga, makotto tu dalle. Ko makanjai bolana Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Jadi itu ampai makkeda masigi ta luar biasa. Nabuka itu pintu dalle Puang Allah Ta'ala. Mako itu, ina pabilai abalae. Iyana masigi de dijaga itu ai. Tapi mega tana matanre to tujuanna masigi, Pak. Ko to masigi tu mataru-taru, Pak, pengurus masigi. Maka to tu ya kata. Kasi tu matu lala-lala nasa naganggu sia mata. Assempajang. Mawilo. Kata mako kemana tu? Ya, itu ko parotes mo, Pak, ko masigi kemana nih? Ya, itu ampai makkeda kaya apa pengurus masigi na de mataru-taru tu. Iya. Pada itu ko to macet masigi, ui, karena tu mamparang, kalau itu kan sumbangan nah. Ya, ya, ko jumai nang kamu, Pak, makkeda toki, Pak, topai barakallahu, na lupa tama. Ya, make tu liwa, ikan protes tu, oh, iya, Pak. Pak, mage tacica-cica yang. Iya. Yo putih di tu diangkai, agak biasa nih, kada umakko memang moro. Jadi itu ya, makanya mengurus agama. Tapi makanya belum kali Sidenreng. Ya, kongka deceng mujama nengka tantangan aja musalai. Apa nakka tu derajatmu Puang Allah Ta'ala. Jadi kongka deceng mujama na dega tantangan salai bawang. Maka mau ketahuan di jaga ko. Itu guru tadi sabaraki, oh, umma la yurus. Iya na tu lagi paccara maina lagi Pak makko pino maka tohe ke bicara na tadi. Bisa itu jalan saja. Kemudian jadi rona ro, kita tes saja rona kami. De topa. Iya. Tette siaga natama? Tama ni kapang? Hah, dah nang pesa tette 2. Siddi mani menne. Ya, jadi iyaronna Suratul Mulk, iya ko de'na iyaro tabaca, iyanaro nappai cappa'na tahiyya e. Tabaca. Mudah-mudahan malampe sunga na jadwal pengajianku kongka matu kue, lo kira ki. Iya, bagi-bagian cuma makuttung aja itu maroki nasaba maderri na tala-tala tau. Ero biasa makuttung maroki jadi. Surah Yasin, pattola abala, tapi iya ko de'na sempa tabaca iya to ayat kursi. Kangka malomo to. Apa iya na nako ayat kursi de to tapalai. Mate bawang. Ina maka to aku. Iya, jadi doang ro, engka doang. Istilahnya desa na pada, tapi fungsinna pada-pada. Jadi de na pada ko to mati itu pahala, tapi fungsinna iya ro pada-pada mui. Iyaro ayat kursi pattola abala, pappake salama. Iyaro surah Yasin, makkoto gunana. Cuma iya magala e baca surah Yasin. Baca surah Yasin, iya mi ko idi lareppa de na to sampa e ayat kursi na. Engka tu ku pesantrenna gurutta Haji Patahudding almarhum Abdullah. Amalan napannennungeng. Mappamula ka tama pesantren ro naamalkan. Iyatu Fatihah kacica, Qul huwallahu katellu, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas kacica, ayat kursi kacica, napa bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Itu luar biasa, Pak. Saya baru dapat di kitab. Makkeda ini luar biasa. Magai, iya ko nabaca mui iyatu te, mappammulai musibah polokko langi e, siba polokko tana, insyaallah dia makan. Jadi, iyaro baca Fatihah kaciceng, Qul huwallahu katellu, mani baca Qul huwallahu, ipatemmakengngi Quran aleta. Jadi, ko puraki massempajang parellu, Pak, Bu, tapatemmakengngi Quran aleta. Iyatu iya napaggurungnga gurukku, iyaro lima atauwe, ripalenna iyokko wettangngi, nappa iya indo lima iya tettukengngi okkoro anda ero. Nappa ibaca Qul huwallahu katellu, Alam Nasyrah katellu. Supaya ko engka masalah tahadapi, tauwe murusukeng. Dena to sila ada murusu ko engka gaga. Dimudahkan. Iya. Jadi ero, setiap selesai sholat fardu, tabaca ya. Tapalamo Alam Nasyrah to. Aja minta ke Alam Nasyrah katellu, Qul huwallahu katellu. Baca Qul huwallahu katellu, Alam Nasyrah katellu. Itu, magi nakatellu ibaca Qul huwallahu, nasaba itu sama dengan menghatamkan. Iyanatu nakkeda guru, tapatemmakengngi Quran alemu. Iya ko meloki jokka, meki lo galungnge, meki lo pasae, meki lo kantoroe, leppangngi jolo, cinampa okko lego-legota. Ko de to ko lego-lego ko kendaraangnge, iya ko tappa marrung motoro, taji jo tappa lari. Tappa makkoi cinampa, tabaca Qul huwallahu katellu, nappa tabaca Alam Nasyrah, nappa ki jokka. Patemmakengngi Quran aleta nappa ki jokka. Iya ko tako nakenna musibah ko laleng makkeda gurutta mate santang. Aja masel. Aja na tauwe taja mappatemma Quran. Idi patemmakengngi Quran aleta. Qul huwallahu maka lo moro, Pak, ko mesuro mangaji gangka lettu 30 geso dena kata jaji jamata jaji. Iya poko Qul huwallahu dina tu nakkeda Nabitta. Onro lomona agamae engka hadiah nalengngi Nabitta. Tunru lomona. Iyanatu ampai to matotta riolo deje tu namalampe bacana. Tamaka ponco engka gaga mena pammulai. Napakanjaki bami sillempuna atinna. Iyana takdenna alena nasedding. Puang Allah Ta'ala mani ningerrang. Nabere sellengi Nabitta. Nappa millau allinrungeng. Na bismillah jokkani. Makkeda tannia pammulai Puang Allah Ta'ala siba Nabitta. Yopui dibaca palampena. Aji lijo, padahal dega paringerran. Iyo, puto mata dulu degaga. Api jeppunni, napasisumpungi langsung. Oh, kiro. Nasaba engka mato ko hadis kursi, ko kaka pamassa na takkumu. Ina tu nakkeda, duppa memang ina pamutana. Ko mattana, ko aja nu nanre ulle mutana. Ko makiro, engka maneng tu. Iya maneng mua tu napake. De tu namalampe bacana, api jeppunni, salawat ni napake, tapi de napettu mabbaca salawat. De napettu baca surah Al-Ikhlas. Ko engka anak masemmeng salawat ni nabacai, nasappu-sappu ipaja. Yo pui dia katalunya mak dottoro kasiagani weru demo pernah ipaja. Lagi, to pabbelleang. Iya ko makkeda to panrita, iya ko mujagai mui timummu, mujagai pakkitammu, de nakibua dosa, magampai tarima doa. Iya, natu nakkeda gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, iya tu tau itarima doanna, tau najagaiye alena. Mappamulai wi, iya ko de namega bellemu itarima doa. Nah, iyanatu ampai ko engka paddoangeng, maderri mangi suro millau doang. Tania mabbaca doa salama ki imangnge tasuro millau doang masalamaka. Itu matewe imangnge nasaba tau macawe tu Puang Allah Ta'ala. De nengka napettu massempajang. Yo pokolani mi tau de nassempajang suro millau doang alena temma doang. Pangka tu tau de nasempa imangnge nasaba iya nubanna molli tau de nengka nalo masigi yo mabbaca doang. De sawa kada de nitarima doang tapi manipi. Manu moko macca moi. Jadi tau ko idi nagererangi manu silasa ni nasuangi nappa lo yolli ni, ni pattuda-tuda millau doang alena ni millau doang nappa tapabbiccang toni taletto ni ampallo ina makanja sisa sarona. De sisa kaga talolong. Itu makkada imangnge. Di mega apa tu tau napatadde ni ero. De na baca. Iya ko idi millau doang, wedding sai tarima. Tapi iya ko imangnge iya tapanrei, 40 essona 40 wenninna de napaja nillau doangi malaeka. Nasaba iya ko purai panre tai ciceng, 40 pi essona 40 wenninna napacappu kuatanna. Iyana tu ampai tau panrita riolo tau matoatta makkibbu acara, meloi mappammula, mabbaca doang. Maeloi mattana mabbaca doang. Manre sebaru mabbaca doang. Tuli makkoro nasaba de nagenna 40 essona. Jaji tuli millau doang. Onro tona de tona siaga racun napake nasalama ase. Iya mana makkokkoe tengka manenni rupanna racungnge na cia mate picco-picco. Ini makurang donni. Iya, terpahangi. Saya kira iya upangolongangi Bapak Ibu sekalian. Jadi, iyanaro jolo di surah Yasin siba Suratul Mulk. Alam Nasrah dengan surah Al-Ikhlas. Aja tani. Apalagi ko keadaannya makkokkoe, Pak, itu Alam Nasrah penting kita baca. Ko engka anakta massikola tasuro baca iya. Iya. Jadi engka to tu sanna sitongenna mega. Cuma memang ko talo mappangajian makko, Pak, maderri toji to ta silalona ipodang nallupai ni. Iya. Kanja kadona sisenna rewe nallupai. Iya, Pak, kami matto tu, iyana tu ampai to panrita nasoroki millau doang. Engka tu baca ya Mubdi'u ya Mu'id. Baca. Atau sabbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada walladzi akhrajal mar'a faja'alahu ghutsaan. Sanuqri'uka fala tansa. Jadi ribaca ni patada lima puluh, dipakkoling ke pitu supaya de takkalupa. Takkalupa. Mataro paringerrang itu. Jadi iya tu ya, Pak, de metto tu makunru paringerrang. Iwa kunru. Saya itu betul-betul berat. Paddoangenna tongeng gurutta dan banyak berdoa. Ya, jadi iya tia otakku, otak kunru. Iya. Jadi makko mero paddoangeng, makanya anakta tapagguru ya. Jadi baca ro Alam Nasrah, iya ko engka anak makunru-kunru makkapala, iyaro ya Mubdi'u ya Mu'id, tasuro baca, itu pura massempajang baca ya. Insya Allah diringankan, gampang. Bisa tujuh kali, bisa 11 kali. Ribaca supaya magampangi maringerang, engka gaga mingerang. Saya kira, iya no pangolongangi Bapak Ibu sekalian, magi-magi napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Iya ko degaga tulle mala cara matu mappamula pamulana lettu cappana, engka wettu matu iye cappana uleng Safar. Pa uleng Safar ni ya to, Araba matu, Araba paccappureng. Nasaba dua Jumat yang lalu natama uleng Safar. Jadi Araba paccappurengna uleng Safar, ko mangari pura assara, baca surah Yasin nakatellu. Itu dafil bala. Iyanatu nengka idi naseng tomatoatta makkeda cappu Araba. Biasa tangkalinga to? Cappu Araba, biasanya cappu Araba, Rabu terakhir di bulan Safar. Itu 320 sebbu abalana paturung Puang Allah Ta'ala dari Lauhul Mahfuz ke langit-langit dunia. Jadi iyanaro wettu Araba paccappurengna lo Safar, itu no abala sitaung berlaku ya tu. Jadi naro ampai to baca koro supaya de nakennaki ero musibah, imma gina lasa silele atau aga, iya ribaca. Surah Yasin dibaca katellu ko pura assara. Yasengnge dafil bala, mappattolak bala. Iya. Iyanaro nangka natteangi tu biasa pigau ko cappu Arabai. Cuma kesalahanna idi tau kakae sininna cappu Arabai majamaneng. Padahal ciceng sitaung, iyami ko cappana uleng Safar. Selain bulan Safar tidak. Cedde. Tapi iya ko to mabbilang kualitas, nilai, aladda maraja nilai. Jadi, iyatu wettue, Pak, Bu, engka memang to tu wettu naistimewakan Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyatu ampai, iya ko to mabbicara keistimewaan, pasti engka dua tellu aga-aga dikhususkan. Ya, makanya, ko meki mala kesempatan mappuasa, engka puasa sunnah makanja. Passidekka, engka passidekka wettunna makanja. Jadi, de to sembarang massidekka. De to sembarang mappuasa, walaupun puasa itu makanja. Tapi kaya ro idi isappai makkeda kega cedde ijama na mega lolongeng. Pada padangkangnge makkeda cedde mi nabalu na maega sarona. Jadi, iyaro ko agamata engka. Jadi, engka wettu-wettuna istimewa ka Puang Allah Ta'ala. Termasuk sitongenna, engka dua tellu paddoangeng, engka dua tellu sikkiri, engka dua tellu surah dan ayat, naistimewakan Puang Allah Ta'ala. Makanya, Bapak Ibu sekalian, upasengi lima surah, engka lima surah, mestinya selalu dekat dengan kita. Laleng 24 jam, mesti tabaca ya, lima surah. Yang pertama adalah Suratul Mulk, Tabaraka. Iya. Jadi, iya Tabaraka usahakangi tabacai. Idi mani sapparengi wettu, kega wettu nengka wettu tabacai. Iya ko pura subuh tasempa sebelum subuh, moto mattahajju, pura assara atau pura mangaribi atau pura issa, idi mani bawang. Yang penting dalam 24 jam pura tabaca ciceng Suratul Mulk. Magai? Nasaba iya Suratul Mulk e makkedai Nabitta surah Al-Munjiah. Yasengnge Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Jadi de tu gaga paccallang, tappa iya tu masija ilolong. Paccallang kubur. Iya ko sakarat e kan mancaji ampunammu. Tapi iya paccalla kuburu, tappa iyaro yoloi. Na iyanaro Suratul Mulk untuk supaya de nakennaki paccalla kuburu. Jadi usahakangngi tabacai, idi mani sapparengngi wettu iyaro. Kemudian yang kedua, surah Yasin. Iyami ko istilahnya biasanna idi, iyala siminggu mi. Iyana wenni Juma mabbaca Yasin. Cuma biasanna makkoro. Jadi makanja itu surah Yasin sebenarnya pattola abala, apa itu Nabitta wenni-wenni nabaca itu surah Yasin. Tapi engka tau panrita makkada, iyako deni baca Suratul Mulk, Tabaraka, engka ko tu cappa'na sempajangnge, ko to mattahayya, ko purani baca fil alamina innaka hamidun majid, nappa engka ko tu paddoang, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husnil ibadatika. Makkedai Nabitta, "Usika ya Muaz, la tada'anna fi kulli duburi salatikum an taqula, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husnil ibadatika." Makkedai Nabitta, "E Muaz, lau pasakko, aja mututu i tungke-tungke sempajammu." Jadi semua salat, sempajang parellu, sempajang sunnah. An taqula, kecuali mubacai, "Allahumma a'inni ala zikrika," e Puang, tabantuka kasi untuk simata maringerrang lokko ridi. "Wa syukrika," tabantu tokka untuk simata mancaji ata sukkuru lokko ridi. "Wa husnil ibadatika," tapancajiangengnga iya pakkasiwiang ujamaewe, pakkasiwiang yang paling terbaik di sisimu. Nasaba de nasukku je kasi bateku jamai. Iyanaro nakkeda Nabitta, baca lalo iyaro. Iyanatu ampai ko purani baca fil alamina innaka hamidun majid, isambung iyaro, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husnil ibadatika. Tapala modi? Ode. Iya siatu. Iya. Nappa engkai monrinna iyaro. Engka mopai monrinna ro, ciddi paddoangeng, nasuro toi Nabitta bacai. Allahumma inni as'aluka min azabil qabri wa azabi jahannam wa min fitnatil masihid dajjal wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Malampe itu iyaro. Jadi, Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri, e Puang, millau allinrungengnga lokko ridi pole ri paccallanna kuburue. Wa azabi jahannam, paccallanna api neraka jahannam. Wa min fitnatil mahya, petanna atuo-tuongeng lino, wal mamat, siba petanna amateangeng. Wa min fitnatil masihid dajjal. Makkotoparo paimeng petannana Dajjal. Iyaro. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri, siti. Wa azabi jahannam. Wa min fitnatil mahya, wa min fitnatil mamat, wa min fitnatil masihid dajjal. Lima yillau. Paddoangeng. Mabekko-bekko ya apalagi. Napala moka Papu Imang. Mareppa ma sitongenna, Pak Bu, kene de umareppa, lo ukirengngi. Nasaba degaga mana wettuku iya lagi sidaloko lettu pole Tarakangngi, jadi agak ini, makanya mudah-mudahan nanti saya bisa tuliskan nasaba pokok iya, Pak. Iya na senjatata idi selleng. Nasaba okko maneng iro, okko maneng iro. Allahumma a'inni ala dzikrika. Iyanaro biasa ko to memang sempajang, ina nappai maneng hayingerrang iyaro de na hayingerrang. Nappai sandala engka maneng ni samping, engka ni ti, engka ni manu, nappa maneng aje mubba. Makkeda magi je ko to memang sempajang nappa maneng mubba, iyanaro na rupa doang ro yello, Allahumma a'inni ala dzikrika. Tabantuka Puang untuk maringerrang lokko ridi. Apa iyaro paringerrangnge Puang Allah Ta'ala makkatenniwi. Ati Puang Allah Ta'ala makkatenni toncina. Iyaro bukka tutu yasengnge paringerrang Puang Allah Ta'ala. Jadi iya ku idi mi melo maringerrang de tulle, iyana tania Puang Allah Ta'ala patamaiyangngi hidayah de tulle. Iyana tu ampai ko to memang sempajang aja na tu macigau makkeda meka mewai bellisi, makkeda bellisi de tulle mewaka. Jadi aja takkeda meka mewai de, illau alinrungengngi lokko Puang Allah Ta'ala. Jaji makkeda meka mewai setangnge de tulle. 700 taung setangnge makkasiwiang, degaga dapi ibellisi, degaga dapi pakkasiwiang, itu ampai asasi lasanna tu. Esa hasil tu asenna ibellisi, isuro mani tu suju ko Nabi Adam na de namelo suju apa ilanti iblis. Gitu. Ipunggawana tu malaika, de gaga tana sijakkamo ko lino de napura nonro suju. Masuk ko lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, hati-hati ko, namo tu maga kanja'na ibadamu narekko maborro ko pada ibellisi ko to korana apa. Itu. Jadi iyanaro borroe ro parellu ipatedde, apa iya ibellisi de nagaccau pakkasiwiangnge. De nagaccau. Namo malaikat Jibril mattili-tili to mitai. Nasa denru le dapi ibellisi apa sisebbui tau makkasiwiang ko langi pammulangnge ne yakka ko langi kadua. Apa de gaccau pakkasiwiangnge. Tapi maborroi, ada yang pertama rana. Jadi, iyanatu ampai makkeda Nabitta, "La yadkhulul jannata man kana misqala fi qalbi min kabir." De natama suruga tau engkae sipa aborroang namo kui lati laleng atinna, namo padami rajanna tama-tama. Iyanatu ampai maborroe de ladde nawedding, pa maka tega tau. Itu, iyanatu sipa borroe nacacca ladde Puang Allah Ta'ala. Iya. Apa namo idi tau lino cacca tite ko maborroi. Jadi, itu. Iya ko tau, ko tau sogi maborro, madari moki tu makkeda kami mammuna borro. Iya ko tau kasiasi maborro ina dia sisa gaga tangerang. Pak engka tau tu tau kasiasi ni maborro na. Iya, makiro. Iya. Jadi, iya sangnge maborro taliwa-liwa. Ayo taliwa-liwa. Iyanaro ampai dalam kehidupan ini, Pak Bu, iyanaro ilau supaya hati itu ditundukkan. Okko toni ko to mangaji tasawuf. Makkedai tau panritae, deje tu nawedding ko bangga ko massempajakko. Apa de namungkin massempajakko kene de na Puang Allah Ta'ala maleko teppa. No? Ta coba gare pikiriki maneng. Iya magi di tau lino na tengi maborro. Makkeda sogi ka ampai maborro. Sogi misalna, ka mega gaganna. Makkeda tau panritae, aga memang mujama musogi. Makkeda mabbalu-balu ka. Makkeda iya tu balu-balu mu de namungkin tarala kene tania Puang Allah Ta'ala pattujuangi atinna tena lokko tu mabbalanca. Itu. Namo aga mubalu ko de nalokko tu te mabbalanca de tu natarala. Jadi iya tu sogirenna tae, Pak, pasti engka campur tanganna tau ko idi. Pasti engka bantuanna tau linoe. De tu namungkin sogi ki de aga tau makkeda napulu bangi dui de. Makkeda maggalung cocok ni ko de namono bosi serrang. Magani. Apa aja borro. Iya, makiro. Ya, jadi itu negara. Padangkang makkoto, Pak Bulawa makkoto, makkeda Pak Bulawa mattamba, apa de beruntung. Ide tu gaga, de gaga. Ustaz makkoto, makkeda ustaz si, maga ko de kata molli ko. Kenro memang ceramah. Ini kan makiro. Jadi sininna iya tu paddissengengnge, sininna anu engka yappunnai, Puang Allah Ta'ala maneng motu matoro. Puang Allah Ta'ala. Jadi tu ampe de nawedding to mabangka. To massempajang napoleni masigi e suju, natakko engka tau iruntuk bola rondangnge ko to rewa mappelo-pelo, ko mappasiteppu aja, tapi to makkeda tau pacilakana iya aja, tillau doangemmu. Iya. Itu tillau doangemmu. Apa iya tu na, iya tu setangnge, de na tu napaja to iya tu to matanre tappa napa naganggu, iya meto ko to metama masigi e tu. Tappang kami tia tu paganggu, meloki sol massempajang tappang kami matto. Okko memang titi na tu ampe to melo alinrungeng. Aja medi mewai. Iyanatu nakkeda tau panrita bacai, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim." Engka to makkeda bacai ko surat Dinas. Ko melo ko massempajang ko makanja ni tettung. Iyanatu ampe yatte-yatte ka pau-pau tu maccurita. Maka apa tega tau ko pura nikama tai nappai liwa roana. Maju ko naseng ko adeppe ko, ko anu ko cece. Aja nu manenna. Puang Allah Ta'ala je tu melo mewa siolongnge. Tapi de to nakko tau kakak de. Iya. Jadi ka, jadi itu Puang Allah Ta'ala melo iya masiolo. Tapi biasa wakkutanang okko tau panrita ero makkeda, "Pekko carana ko to melo khusyuk, matennang, sempajang?" Makkeda gurutta, "Lima passaleng mola." Lima passaleng. Iya, iya modala'na iya, khusyuk e. Nomoro siddi, jagaiwi pakkitammu. Ya, jagai pakkitammu. Iyanatu ampai ka tau panrita, mangaji-ngaji jolo ko metama wettu. Karena kita engka dua tellu masyarakat masija lettu, ya ko masija ki lettu masigi makkoro de to pernah battauwe, tabacai wasyams, wal laili, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas. Pasura, jadi wasyams, wal laili, Qul a'udzu birabbil falaq, napa Qul a'udzu birabbin nas. Apa surah tabaca? Makkedai tau panritae, tau panrita pahikmah ero, okkui kitta ero najelaskan. Nigi-nigi tau baca iya eppa e surae, natama mangaribi, wettu macella'na matanna essoe kagangka labunna. Iyalengngi dalle okko Puang Allah Ta'ala pada wae bosi, deni pappettuang dalle. Iya. Iya. Iya, ribaca. Cicawekeng motu, wallaili, wasyams, wallaili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Wasyamsi ba wallaili sideppe itu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Coba qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, tapalakmu. Iya, miro wasyamsi ba wallaili, maderri de niapala. Coba tapalakmu, manyameng, mau malala-lalang, lao masigi, mau baca-baca. Iya. Yang penting kada melo ni labu matanna sai baca. Iya tu ya, iya ko ka pesawat e nadapi wettu, kuro baca. Iya ko ku oto e dapi, kuro baca. Ko sempa wettu na ko masigi dapi, ko masigi baca. Iya. Supaya iya ro dalle tadi napette, pangka tu tau biasa makkeda wae malomo-lomo, seddi dalle ulang tu ro magi je na macipi e. Ah, iya na tu amalkan iya tu. Supaya iya ro dalle itu lina lomo yang mengatakan. De napada bombangi pura si mawusu madodo si. Ini makkiro. Jadi, itu dimudahkan. De toni apala, ibacami. Yo poko tapala, makanja pa. Iya. Jadi itu empat surah. Jadi ronna makkeda usahakan. Kemudian okko jenne, iya tu jenne, Pak Bu, matanre to tu pengaruhna lokko sempajangnge. Iyanatu nengka je nasa tau panrita riolo e, pattareka e naro riolo makkeda jenne telluka. Kegana je ro nasa jenne telluka, iya ko mabbissa limai. Engka lalo aje pake baca. Iya ko napassolo ni wae e, napakanjaki jolo angolonna tinna, nappa nakkeda wae upake mappepaccing. Puang Allah Ta'ala paccing. Gitu. Jadi, iyaro nabaca, tapi paddoangeng mi to. Iya ko makkeda kenri haddesa na tappa bid'ah tu, de aga-aga. Ini cuma mappangolo mi, makkeda wae upake mappepaccing, Puang Allah Ta'ala paccing. Gitu. Jadi, nappa mabbismillah nabissai limanna, nappa millau doang, Puang, iya limakku tapancajiangengnga lima iya de e napigau iya mucacca. Iyanaro. Pak, iyanatu limae maka ega dosana. Iya ti makkarambang, iya ti maka ega, na maka hai gada jama-jamanna, iya tona ma Facebook, iya tona ma WA, iya tona makkati, gaga, iya tona makajello-jello. Iyanaro, ibissai iyaro. Iya tokeng niati supaya iyaro jenne e napaccingi dosae, okkoi limae. Iyana riaseng telluka, apa namo rusak jenneta, ka dena narusak iyaro napappadongeng. Iyana riaseng jenne telluka. Namo batal jenneta, makkeda ka batal ni, tapi depa naluka nasaba engka mopi donna. Iyanaro, pura ero, makalimommo ni. Magna tu makalimommo. Iya timu e, makatega dosana he. Iya to nakapau-pau, iya to, iya mato pole ko mia maboro e, pada aga-aga tu. Nakapau-pau mia tu, jadi iya naribissai, tapaccingiwi ye timukku e, pole ri sininna dosa-dosa. Iyaro bicara majae ko tapaccingiwi. Kemudian tajagaiyangnga, iya ko pammulang itu na ipaccingi. Yang kedua, tajagaiyangnga timukku, aja na bicara masalah. Kemudian berikanlah nur kebenaran di dalam. Jadi supaya magampang ipau tongengnge. Iyaro paddoangeng, itu ampe ketellu. Ketellu, iya ku ipatamai inge e wae, kadeje ni patamai istita biasanna lai rica ni lima ni patama, tapi engka towi temmisoi. Nah, to. Iyaro, supaya nyawa, istilahnya nyawa, aja Puang, tapancaji ka ata yang tasolangi nyawana pada kuru kata. Nappa ko to majjulu mata na matae na, iya na make dosana. Pak, iyanatu lillala. Iya, naro. Naro, iyanatu ampai ko to majjulu mata na ibacani nawaitul wudu'a li raf'il hadasi asgaril fardan lillahi ta'ala. Iyatu ko to majjenne, iya pa nibaca niat na jenne, narekko to majjulu mata. Iya ko to mabbissa lima, mabbismillah mi iyatu. Paham ya? Aja takkeda mabbissa lima ta tabacana nawaitul wudu'a, depa. Majjulu mata pi nibaca. Ya, nah? Tapi tapahamana mo kapa ero? Deh. Maladda-ladda tongeng sato, apa metta di ati majjenne. Jadi itu majjulu mata ko tu dibaca. Apa wajibna jenne, okki, makanya tu koya, "Iza kuntum ila shalah, faghsilu wujuhakum." Langsung tu wujuhakum. Jadi, "Ya ayyuhalladzina amanu idza kuntum ila shalah faghsilu wujuhakum." De tu nakkeda, "Wa aidiyakum," de, rupae jolo. Iyami mabbissa limaewe, de to gangkami pergalangangnge. Apa yatteanni engka najisi okko limae, engka kamma najisi jaji paccingi jolo. Iyanatu ampai mabbissa limae. Iya ko to junnureng ketellu, iya ko to pura matinro namokka duami. Sotene guru takkeda maja to mabbissa lima ko to pura matinro. Nasaba ko memang apa de ni sero lima kenri mabbenni. Pamake konro nonroi mabbenni jaji bissai. Jadi, aga ko mai tu makai kana katenni, iyanaro kada paccingiwi. Jadi apa iya tu jenne, de nallegga najisi. Tapahang ya? Tau ahaddesekemmi. Berhadas mi asenna, tapi de nallegga najisi. Jadi iya tu najisi, de to narusak i jenne. Tiga yaseng. Puraki majjenne, talejja tai manu, de tu narusak jenneta. Demi nawedding to massempajang apa engka najisi maddekeriki. Makanya bissaiwi ero tai manu e, tapi aja na tajjenne. Tapahang ya? Mega apa tu tomatoatta riolo ko mangaji na to gessa tai manu na sewa batal jenne, ko majjenne de na batal. De na batal jenne ko to gessa tai manu, engka tai cicca de na batal, tabissai bawang iyaro. Demi na cocok to massempajang nasaba engka najisi okko aleta. Ah, ibissai najisi e. Pak, iya tu jenne ahaddesekemmi asenna. Berhadas mi. Tapahang ya? Pak, mega tu to nagessa nasa rusak di jenne ku de. Iya mi narusak jenne ku yakkatenni marupa. Dega pallapina. Itu. Iya, sigessai olina lakkai makkunrai sibawa oroanewe de to kapallapina. Suami istri ku manuru mansa sapi batal. Buang air kecil, buang air besar, atau kentut, noni atau de noni, tettai batal. Pak, mega engka to pura tanaika. Nasa de to kare na batal ko de noni, daka iyasa. Engka to pa jamaah taliwa-liwa. Jadi, aja takkada, engkami tu wettu dalam tasawuf tidak membatalkan. Tau purae mimmana. Kega yaseng wettu paremanang. Maderri tu engka massau tapi lari lao lalengngi. De nabatal iya tu. Iya mitu lari lao saliwengngi. Tapahang ya? Engka tu, dan itu dibahas dalam fikih. Apa makkeda to panrita sininna massuero, mappabatal maneng. Iyana to naro kalellenna, Pak. Iyaro tau mettue, batal jenne'na, tapi iyaro tau mimmaungngi de nabatal. Itu, jadi, ika de nabatal. Itu ko agamae memang, jadi iya toro'na matti ero. Tapahangi he. Iyanaro na, ko to majjulu mata naro, naibacani nawaitul wudu'a li raf'il hadasi asgari farda lillahi ta'ala. To majjulu mata, illau doangenni makkeda, tapaccahaya iya rupakku Puang ko suri monrinna. Taddampengengngi sininna dosa engka ko matakku. Tajagaiangnga rupakku Puang untuk selalu rindu melihat kebenaran. Enaro. Ilo dong, idi mani ba meki pabbicara ogi. Makkedai Puang tapaccingi sininna dosa pole ko matakku. Meki pabbasarai. Allahumma tahwiro. Ai, iya ko mabbasara kapa ditapalai. Tabbicara ogi bawanni. Itu. Tapi iyaro tania istilahnya dommi ya, dommi apa iya jenne'e pakkasiwiang ipatamai dong. Daripada kenana-nanaki, mabbissa lima ni nasa, engka tu sessa, de pernah tappulo, ha? Meka masigi, anu tu komporo yase, awe taupa majjenne nennana. Lepa, iyaro jenne kan ibadah. Iya ko ibadah ipatamai paringerang. To? Jadi iyanaro ampai makkeda, peko cara patamai paringerang. Iyanaro na, ido padonga, makkeda ya de apa wa pelajar ustaz, pakanjaki bani paringerang. Pede tapalai kamu tu marippe, bismillah bawanni, to? Nappa ipakanjaki paringerang lao ri Puang Allah Ta'ala. Mako mitu. Kemudian, pura majjulu mata. Nappa limae gangka sikku. Iya ko lima atau e nabissai kato millau doanna. Tapancajiwi lima atauku lima iya engka tarimai matu kitta catatan amalku ko suri monri. Apa na iyana atau tamo tarimai kitta catatan amalta, selamaki. Iya niko adio tarimai sabara. Iyanaro ampai illau doangenni iyaro. Iya ko pammulangi iyaro, pancajiwi kitta catatan amalku ya, iya tarimai atauku he. Yang kedua, tajagaiangnga limakku iya ko maja nakkedua dosa. Yang ketiga, tapaccahayang aku suri monri dengan cahaya kebenaran. Maka kanja, iyanaro jiji dena takkalupa. Nappa iya ku isapu lu pikirakku Puang, tajagaiwi, aja napikkiri anu masalah. Ko decile parengkalingakku, iya ko ajewe, tapattujuangeng alo ko decengnge, tamudahkanga, talomuianga lao masigi makasiwiang. Iyanaro. Paddoangeng mi ri lisereng ya, idi mani. Jadi iyana riaseng jenne telluka. Apa dena luka nasaba paddoangeng. Namo rusak jenne muka purani muliseri paddoangeng. Lahiranna batal, hakikinna dena batal. Apa lettu atu sori monri millau doangeng. Naro. Jadi naro nakkeda pake ko jenne telluka. Megani tau salah paham. Apa kacoli-coli ni. Okkomi belo rondang eccenga nasaba iyatu yasengnge jenne telluka, dena to majjenne. Tennia jenne telluka, sanna tu de to majjenne, jenne pusa. Jadi okiro, kemudian iyaro doangnge kan engka, ko to purana majjenne. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu rasul. Allahumma ij'alni minat tawwabin wa ij'alni minat mutatahhirin wa ij'alni min ibadikas shalihin. Makkeda Nabitta Bukhari Muslim, nigi-nigi baca iye, alena pitti ikega pintu suruga melo lattama. Jadi itu doanna jenne tapala laloi. Gitu. Tapala iya tu. Mega apa tu to pura bangi majjenne na 10 na selesai. De. De. Tabaca asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Dibaca Allahumma ja'alni minat tawwabina wa ja'alni minat mutatahhirina wa ja'alni min ibadikas sholihin. Makkeda Nabitta, iko mani pittei ega pintunna suruga melo lattama. Itu barakka'na jenne, Pak. Maka lomo iya, iyanatu ampai to panrita de tu nasara jenne, napuji ladda tu majjenne. Pak maga, nasana pintu suruga naru idi menero pitte kega melo lattama. Iya metu na bahaya ko idi pitte pintunna neraka kega melo lattama. Pintunna na suruga patajang. Lomona agamae. Iyanatu ampai ko engka paccarama cedde-cedde neraka, cedde-cedde neraka, kada pakanja-kanja kumije cedde. Maka ega, maka ega pammase natarongi Puang Allah Ta'ala. Idi tongeng mani ko macilaka. Iya, iya to kakae ko laleng masigi e, Pak, ko tamai ranaka na macilaka tongeng. Maga manana to suju, purana to massempajang, purana to nak to majjenne e. Maha macilaka tongeng itu bettuanna nangka matammu tu he, purani millau doang onna e. Apalagi engkaki 40, makkeda Nabitta ko genne ummakku 40 nalillau pasti engka tarima paddoangenna ko tu nasaba pasti engka walli ko tu. Di makku dia aja ta illau doang mungkin ya ko engka tau purana mabbere sala larinna madde massani de. Aja na tau urusi alena, matu murusi alena. Tillau doang mi. Iri di imange pada rona imatta, tillau doang salamakan lino, salamakan laleng kubur, salamakan suri monri. Tillau doang ti pakampung. Anu dalle na malomo. Pak de tu na tabbangun masigi ko taddengi dalle. Itu, lo doang na duppa yasena. Iya ko bosi, de minta anu aja mota. Tappassa makan mawi je de na bosi, Pak, engka mato tau panen. Iya, engka tau panen napa mapeddi ulu sia tu tau maddakko resa, ko bosi sih. Iya, jadi napa patujui. Iyana tu ampai illau ni, ko bosi, bosi barakka. Iya pe aja na wella naso, na wedding wella kaso makasolang, makero. Oh, kuatu nasa bosi puas. Makkeda te ko rilota nasa aja na bosi puas, ya, malasa ulu ni. Ya makero. Iyana tu ampai tau panrita de tu nakkedani, ko iya ko metta paturung bosi-bosi mabbarakka. Iya ko wella kaso, wella kaso mabbarakka. Betul na de nakkasola. Pada Nabi Ibrahim wettunna itunu api to, kan nanre nattama ko api, de nakasola, api napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Nasuro kada cekke ko api, mallua-lua mui, 40 sona 40 wenninna pi laleng api, de nanre api. Pai pudangi api makkeda cekke ko. Jina mawalla nasso ko makkeda Puang Allah Ta'ala, aja musolangi asena tau kaka, de masola. Tapi ko makkeda Puang Allah Ta'ala masih keje tu makkeda majasa angureng. Jadi, Pak, maka to tega Pak Galu, maka mo kanja donna ko, magalu mopi. Isanna naduppa sena tappa tadde donna. Tappa maddekeng. Iya. Sakka ta tappa tuju. De to na mega tu 5 mi persen. 5 persen, de na siaga. Pan itu, ya ko makkeda manu apa dia, baine ku Ustaz masekke-sekke, aja talengi jolo, passu memang ni napa taleng. Iya, passu memang ni Pak itu natama na ko kantong na makkunrai makanya ati ga bicaranna. Iya, sesa de to nako maneng. Tapi ya ko engka baine makkoro maka sekke memang ko majasa kasena maka sekke apa tolak bawani Pak. Kamu ati ga lebih patolak ni. Pecah mangkalinga baca. Itu. Iya. Oh iya, tapodangi, podangi, makkeda iya na de, muakka majasa ka wappatolakko. Ayo masih tu masih majasa ka. Apa iya tu sekka, Pak? Iya meto tu pappasalama, de nako basuri monri, namo ko lino. Iya na makanja mo sekka, namo natunu api te bolata de to nanre api, mako tiha. Itu ampai Nabi Ibrahim. Iya de nanre aga ko de na pura massidekka. Iya ni palenna kan nanre ko bainena, ina de nanre, tuli lo sappa tau kasi-asi jolo. Engka pittu dan nasibawangi manre. Iyana tu ampe to matotta riolo de tu nanre ko de napanre jo cokinna. Iya mato tu nala dasar makkeda sidekka ko jolo. De nakenna mani to balate makketo. Nasaba massidekka apa makkeda pun pasi jo passidekkana. Iyana tu ampai ko engka gaga nasu nasuri Nabitta bangi bali bolae. Nasaba iya ko purani mabbageangang okko tu nappa muanre, insyaallah napasalamako. De nakenna ko lasa makaleleang. Nakana asam urat, kolesterol, insyaallah de. Nasaba malaika millau doangengko. Iupumi idi nakennani asam urat, nakennani gula mage aga sekke. De tau koe miro wasage, de tau koe. Maccimpa inge'na bali bolana, mimmau nasu balena, de napattekkangngi. Iya, jadi makkiro, iyana tu ampai. Ina liwai halunra'na ko engka agaga, nabbere tauwe nianre. Tette'i malunra tu. Iyana tauwe mo makkibbuai, de napada. Magai, nasaba purani nillau doang malaeka, iyana tiasa mabbarakka. Kualitas de napa, mana subale bali bola ceppa-ceppa pole nala pole makkonta. Na mabolo burone na liwa lunrana. Idi mana subale bau dumaka je kaja de je mapaini ha. Itu de napada tu magai purani nillau doang malaeka. Iyana tu nasure Nabitta toli massidekka. Assidekka ki, barakka'na tu magai. Iya ko toli silelemui tauwe, namo maga masalah e, Pak, de to nancaji masalah. Tapi iya ko de nasilele, te silemmureng nyawa tu. Ya, apalagi mangko papa politik e, oh, liwa kan. Kani caleg gambara e, wita micawa mana to aju. Iya, cawa mana to aju wita. Jadi makotiha. Jadi tajagaiwi apa iya tu biasa te ko de napada gambara aku iro bolana maderri tu mapeddi. Iya, aja mo tanu. Iyaro pemilihan caleg e tapappare mappake wajuju. Makkeda leangi wajujunna bali bolaku leangi iya aja. Iya ko pe tapengaruhi tau, tapengaruhi pe ko de nalai pengaruh aja nah. Aja ta sisala. Apa iya tu caleg ko menre alena mo tu mattarima de tu kana bawangi. Paling melo pasipattodo te nangka mupa. Makkutana-tana makkeda maga tu, udah 5 taung tadde. Iya. Gitu. Iya, jadi ko iya aja mo tanu la. Iya. Ayo ko bicarana te tangkalinga to de. Angka meto parisina caleg sesa makkokkoe tapi de to nampa kusinra. Nasangaga tu ko to na janci ko to na yelek. Jadi anu tapakanjaki ro, aja nas, iya tu caleg e, iya tu partai e, istilahnya jabatan. Tawettunna. Iya tu assusumpungeng loloe de nengka nappettu. Tette tuli sisumpungi. Jadi, nappa ni ko nanre api bolata de na iya tu caleg lo pajjangi bali bolata moto sipanrasa-rasa. Nabuangi motoro kiro bolata na taccipi de culu tappa palla e. Niga ni lo mewai ki ko tania bali bolata. Iya ko caleg tatajang mate. Ini tu bawa Pak, nabangungi bate na pada-pada mokki mulai. Makkibua jalan tani dan to makkeda de nenre ko punggawamu gare benrang mulai. Pada-pada mo. Jadi aja tasi salah-salah. Aja. Itu yang penting saya sampaikan nasaba iya makkokkoe Pak mega ni tau. Pada kanja'na na tacurita aja tu curita jana, Pak, ko tacurita tu jana, kawana mo jana tau. Iya kanja'na na tacurita. Pak, makkokkoe mammula ni tu muba maneng ya ko media sosial, terutama ibu-ibu. Aja na Pak mega wi tu makkokkoe tanong ka masalahna tappa ku Facebook. Ni tappa ko Facebook e menre. Tappa makkibua status, oh, makkoa ko pale lakalasi. Tappa engka statusna nasa, oh, makkoa ko pale lakalasi. Padahal bali bolana melo, melo nasinggung, 5.000 tau tersinggung. Nasa ternyata, oh, iya, nasa. Sininna kan, itu malah saulu mana. Padahal bali bolana melo nasinggung. Itu jadi aja. Pertama status, status, status. Iya, ko engka masalah ta, ya, alaki wajib ni sujud. Macawe itu ke sujud, ko malah. Iya. Pada ko misalnya makkeda engka masalah ko kampung, iyana tu ampai imangnge parellu millau doang. Aja tasalai masigi e, ko puraki massempajang Isya, pesangi jolo madde mana ko yonroki itu masigi di situ. Madde mana pita napa tillau doang misalnya kampung. Tapo tu imang kamu pita tu dan dapat jadi lampu. Ah, kasih jalan lari. Itu. Onroki. Tapi de to gaga ko. Iya, jadi onro-onroki massikkiri-sikkiri. Magai ero sikkiri ero nasaba idi tu sitongenna pangulunna kampongnge. Iya tu ko to mabbicara tasawuf tu, iya tu kepala desa e sibawa imangnge monripi matinro. Monripi. Matinro manengpi pakkampongmu nappa ko matinro. Ah, sebelum moto pakkampong moto pi ko millau doangengngi, maka tu rejeki tu ampai imangnge paura ji patu. De tu namagampang. Iya, de nama atas kami makkeda imang apa-apa kedi. Tappa imangnge ati anu ko engka masalah pada liwa rejina jamanna tu ko melo maccuri to ngi tiasang imang hakiki tu ai maraji. Apa nillau doangeng mana pakkampong, napassalama i Puang, tapabelai pole abalae, sempoyangngi dalle'na, aja naturung abala. Nillau doang, nappa madde nasaba alena imang, itu imangnge sapiri. Enati apa iko engka imang ma-HP, massiaran langsung, iyaro lo getti do cilinna. Aja nangka sapiri oto lagi lo jupandan na HP malah ditasela-sela. Apalagi ko massempajang tu lima lai. Itu tapi de to gaga koe. Iya. Iya, makanya jadi tanya, apalagi masigi saya luar biasa. Napada ulawangngi renrinna macenne. Iya, iya, okiro, alhamdulillah, syukur. Jadi masyarakat di sini membangun. Pak Maku itu, makkedai kepesanna guru, mursyid tarekat itu. Nasa iya ko meko mitai na kampongnge madeceng, itai masigi. Iya na madeceng masigi okko tu napaccingi te najagai tonga napaballoi, menre dalle. Iya nangka masigi de namajaga, makotto tu dalle. Ko makanjai bolana Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Jadi itu ampai makkeda masigi ta luar biasa, nabuka lagi pintu dalle Puang Allah Ta'ala. Mako itu, ina pamilai abalae. Iyana masigi de dijaga itu ai. Tapi mega tana matanre to tujuanna masigi, Pak. Ko to masigi, to mataru-taru, maka to pengurus masigi. Maka to tu ya kata. Kasi tu matu lala-lala nasa naganggu sia mata assempajang. Mawilo. Kata mako, kata mana tu. Ya, itu ko parotes mo, Pak, ko masigi kemana nih? Ya, itu ampe makkadaka ya ko pengurus masigi, na de mataru-taru tu. Pada itu ko to macce masigi, ui, karena tu mampareng, kalau itu ko sumbangan nah. Ya, jadi ko jumai nang kamu, Pak, makkada toki, Pak, topa barakallahu, na lupa tama. Ya, make tu liwa, ikan protes tu, oh, iya, apa, Pak, make tacica-cica yang. Iya. Yo putih di tuliang kai, agak biasa nih, kada makko memang moro. Jadi, itu ya. Makanya mengurus agama. Tapi makanya pun kali Sidenreng. Ya, kongka deceng mujama nengka tantanganna, aja musalai. Apa nakka tu derajatmu Puang Allah Ta'ala. Jadi kongka deceng mujama na dega tantanganna, salai bawang. Maka mau kata wedding janu ko. Ero guru taji sabaraki, oh, umma la yurus. Iya na tu lagi paccara maena lagi, Pak, makko pino maka tohe ke bicaranna tadi. Bisa itu jalan saja. Kemudian, jadi ero nak ro, kita tes saja ero nak bisa. De topa. Iya. Tette siaga natama? Tamani kapang? Hah, da nang pessa tette rua. Siddi mani menne. Ya, jadi iyaronna Suratul Mulk, iya ko de'na iyaro tabaca, iyanaro nappai cappa'na tahiyya e. Tabaca. Mudah-mudahan malampe sunge'na jadwal pengajianku kongka matu kue, laukira. Iya, bagi-bagian cuma makuttu aja itu maroki nasaba maderri natala-tala tau. Ero biasa makuttu maroki jadi. Surah Yasin, pattola abala, tapi iya ko de'na sempa tabaca iyaro ayat kursi. Kangka malomo to. Apa iyana nako ayat kursi de to tapalai. Mate bawang. Tidak makato aku. Iya, jadi dongro, engka dong. Istilahnya desa na pada, tapi fungsinna pada-pada. Jadi de na pada ko to mati itu pahala, tapi fungsinna iyaro pada-pada mui. Iyaro ayat kursi pattola abala, pappake salama. Iyaro surah Yasin, makkoto gunana. Cuma iya magalae baca surah Yasin, baca surah Yasin, iya miko idi lareppa de nanto sampa ayat kursi na. Engka tu ku pesantrenna gurutta Haji Patahudding almarhum hafizahullah. Amalan napannennungeng. Mappamula ka tama pesantren ro naamalkan. Iyatu Fatihah kacicang, Qul huwallahu katellu, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas kacicang, ayat kursi kacicang, napa bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Itu luar biasa, Pak. Saya baru dapat di kitab. Makkeda ini luar biasa. Magai, iya ko nabaca mui iyatu te, mappammulai pammusiba polokko langi e, siba polokko tana, insyaallah dia. Jadi, iyaro baca Fatihah kacicang, Qul huwallahu katellu, mani baca Qul huwallahu, ipatemmakengngi Quran alena. Jadi, ko puraki massempajang parellu, Pak, Bu, tapatemmakengngi Quran alena. Iyatu iya napaggurungnga gurukku, iyaro lima atauwe, ripalenna iya ko wettangnge, nappa iya indo lima iya tettukengngi okkoro anda ero. Nappa ibaca Qul huwallahu katellu, Alam Nasyrah katellu. Supaya ko engka masalah tahadapi, tauwe murusukeng. Dena to siladda murusu ko engka gaga. Dimudahkan. Iya. Jadi ero, setiap selesai sholat fardu, tabaca ya. Tapala mo Alam Nasyrah to. Aja minta ke Alam Nasyrah katellu, Qul huwallahu katellu. Baca Qul huwallahu katellu, Alam Nasyrah katellu. Itu, magi nakatellu ibaca Qul huwallahu, nasaba itu sama dengan menghatamkan. Iyanatu nakkeda gurutta, patemmakengngi Quran alemu. Iya ko meloki jokka, meki lo galungnge, meki lo pasae, meki lo kantoroe, leppangngi jolo, cinampa okko lego-legota, ko de to ko lego-lego ko kendaraangnge, iya ko tappa marrung motoro, taji jo tappa lari. Tappa makko cinampa tabaca Qul huwallahu katellu, nappa tabaca Alam Nasyrah, nappa ki jokka. Patemmakengngi Quran aleta nappaki jokka. Iya ko tako nakenna musibah ko lalengnge makkeda gurutta mate santana. Aja masel. Aja na tauwe taja mappatemma Quran. Idi patemmakengngi Quran aleta. Qul huwallahu maka lo moro, Pak, ko mesuro mangaji gangka lettu 30 geso dena kata jaji jam-jamata jaji. Iya poko Qul huwallahu dina tu nakkeda Nabitta. Onro lomona agamae angka hadiah nalengngi Nabitta. Onro lomona. Iyana tu ampe to matoatta riolo de' tu namalampe bacana. Tamaka ponco engka gaga mena pammulai. Napakanjaki bami sillempuna atinna. Iyana taddenna alena nasedding. Puang Allah Ta'ala mani ningerrang. Nabere sellengi nabitta. Nappa millau allinrungeng. Na bismillah jokkani. Makkeda tannia pammulai Puang Allah Ta'ala sibawa nabitta. Yopui dibaca palampena. Jadi, padahal de' gaga paringerrang. Iyo, puto mata dulu de' gaga. Api jeppunni, napasisumpungi langsung. Nah, kiro. Nasaba engka mato ko hadis kursi, ko kaka pammassana takkumu. Ina tu nakkeda, duppa memang inappa mutana. Ko mattana, ko aja nu nanre ulle mutana. Ega makkiro, engka maneng tu. Iya maneng mua tu napake. De' tu namalampe bacana. Api jeppunni, salawat mi napake, tapi de' napettu mabbaca salawat. De' napettu baca surah Al-Ikhlas. Ko engka anak masemmeng salawat mi nabacai, nasappu-sappu ri paja. Yo pui di akkatallunya maddottoro, kasiagani werru de' mopa na paja. Pagi, to pabbelleang. Iya ko makkeda to panrita, iya ko mujagai mui timummu, mujagai pakkitammu, de' nakkibua dosa, magampai tarima doa. Iya, natu nakkeda gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, iya tu tau itarima doanna, tau najagaiye alena. Mappamulai, iya ko de' namega bellemu itarima doa. Nah, iyanatu ampai ko engka paddoangeng, maderri imangnge suro millau doang. Tania mabbaca doa salama ki imangnge tasuro millau doang masalamakang. Tau matewe imangnge nasaba tau macawe tu Puang Allah Ta'ala. De' nengka nappa tu massempajang. Yo pokolani tau de' nassempajang suro millau doang alena temma doang. Pangka tu tau de' nasempa imangnge nasaba iya tu banna molli tau de' nengka dalam masigi yo mabbaca doang. De' sawa kada de' nitarima doang tapi manipi. Manu moko macca moi. Jadi tau ko idi nagererangi manu silasa ni nasuangi nappa lo yolli ni, ni pattuda-tuda millau doang alena ni millau doang nappa napabicca toni tale toni ampallo ina makanja sisa sarona. De' sisa kaga talolong. Itu makkeda imangnge. Di mega apa tu tau napataddeni iyaro. De' na baca. Iya ko idi millau doang, wedding sai tarima. Tapi iya ko imangnge iya tapanre, 40 essona, 40 wenninna, de' napaja nillau doangi malaeka. Nasaba iya ko purai panre tai ciceng, 40 pi essona, 40 wenninna pacappu kuatanna. Iyanatu ampai tau panrita riolo tau matoatta makkibbu acara, meloi mappammula, mabbaca doangi. Maeloi mattana mabbaca doangi. Manre sebaru mabbaca doangi. Tuli makkoro nasaba de' nagenna 40 essona. Jaji tuli nillau doangeng. Onro tona de' tona siaga racun napake nasalama se. Iya mana makkokkoe tengka manenni rupanna racunna cia mate picco-picco. Ini makurang doanni. Iya, tepahangi. Saya kira iya upangolongengi Bapak Ibu sekalian. Jadi, iyanaro jolo di surah Yasin siba Suratul Mulk. Alam Nasrah dengan surah Al-Ikhlas. Aja tani. Apalagi ko keadaannya makkokkoe apa itu Alam Nasrah penting kita baca. Ko engka anakta massikola tasuro baca iya. Iya. Jadi engka to utusan setengah mega cuma yang kalau mappangajian makko Pak maderri toji to tak silalona ipoda nallupai ni. Iya. Kanja kadona sisenna rewa nallupai. Iya, Pak kami mattotu iyana tu ampai to panrita nasoroki millau doang. Engka tu baca ya Mubdi'u ya Mu'id. Baca. Atau sabbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada walladzi akhrajal mar'a faja'alahu ghusaan. Sanuqri'uka fala tansa. Jadi yang dibaca ni patada 50, dipakkoling ke pitu supaya dia tetap lupa. Kata lupa. Mataro paringerrang itu. Jadi iya tu ya apa ada metto tu makunru paringerrang. Tiwa kunru. Saya itu betul-betul berat. Paddoangenna tongeng gurutta dan banyak berdoa. Ya, jadi ya tiya otakku, otak kunru. Iya. Jadi makko mero paddoangeng, makanya anakta tapagguru ya. Jadi baca ro Alam Nasrah, iya ko engka anak makunru-kunru makkapala, iyaro ya Mubdi'u ya Mu'id, tasuro baca, itu pura massempajang baca ya. Insya Allah diringankan, gampang. Bisa tujuh kali, bisa 11 kali. Ribaca supaya magampangi maringerang, engka gaga mingerang. Saya kira, iya no pangolongengi Bapak Ibu sekalian, magi-magi napaberati Puang Allah Ta'ala. Iya ko degaga tulle mala cara mako mappamula pamulana lettu cappa'na, engka wettu matu iye cappa'na uleng Safar. Pa uleng Safar ni to, Araba matu, Araba paccappureng. Nasaba dua Jumat yang lalu natama uleng Safar. Jadi Araba paccappurengna uleng Safar, ko mangaribu rassara, baca surah Yasin nakatellu. Itu dafil bala. Iyanatu nengka idi naseng tomatoatta makkeda cappu Araba. Biasa tangkalinga to? Cappu Araba. Biasanya cappu Araba, Rabu terakhir di bulan Safar. Itu 320 sebbu abalana paturung Puang Allah Ta'ala dari Lauh Mahfuz ke langit-langit dunia. Jadi iyanaro wettu Araba paccappurengna lo Safar, itu no abala sitaung berlaku itu. Jadi naro ampai to baca koro supaya de nakennaki ro musibah, imma gina lasa silele atau aga, iya dibaca. Surah Yasin dibaca patellu ko pulassara. Yasengnge dafil bala, mappattolak bala. Iya. Iyanaro nangka natteangi tu biasa pigau ko cappo rabai. Cuma kesalahanna idi tau kakae sininna cappo rabai majamaneng. Padahal ciceng sitaung, iyami ko cappa'na uleng Safar. Selain bulan Safar tidak. Cedde. Tapi iya ko to mabbilang kualitas, nilai, aladda maraja nilai. Jadi, iyatu wettue, Pak, Bu, engka memang to tu wettu naistimewakan Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyatu ampai, iya ko to mabbicara keistimewaan, pasti engka dua tellu aga-aga dikhususkan. Ya, makanya ko meki mala kesempatan mappuasa, engka puasa sunnah makanja. Passidekka, engka passidekka wettunna makanja. Jadi, de' to sembarang massidekka. De' to sembarang mappuasa, walaupun puasa itu makanja. Tapi kaya ro idi isappai makkeda kega cedde ijama na mega lolongeng. Pada padangkangnge makkeda cedde mi nabalu na maega sarona. Jadi, iyaro ko agamata engka. Jadi, engka wettu-wettuna istimewakan Puang Allah Ta'ala. Termasuk sitongenna, engka dua tellu paddoangeng, engka dua tellu sikkiri, engka dua tellu surah dan ayat, naistimewakan Puang Allah Ta'ala. Makanya, Bapak Ibu sekalian, upasangi lima surah, engka lima surah, mestinya selalu dekat dengan kita. Laleng 24 jam, mesti tabaca ya, lima surah. Yang pertama adalah Suratul Mulk, Tabaraka. Iya. Jadi, iya Tabaraka usahakangi tabacai. Idi mani sapparangi wettu, kega wettu nengka wettu tabacai. Iya ko pura subuh tasempa sebelum subuh, moto mattahajju, pura assara atau pura mangaribi atau pura issa, idi mani bawang. Yang penting dalam 24 jam pura tabaca ciceng Suratul Mulk. Magai? Nasaba iya Suratul Mulk e makkedai Nabitta surah Al-Munjiah. Yasengnge Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Jadi de tu gaga paccallang, tappa iya tu masija lolong. Paccallang kubur. Iya ko sakarat e kan mancaji ampunammu. Tapi iya paccallang kuburu e tappa iyaro yoloi. Na iyanaro Suratul Mulk, untuk supaya de nakennaki paccallang kubur. Jadi usahakangi tabacai, idi mani sapparangi wettu iyaro. Kemudian yang kedua, surah Yasin. Iyami ko istilahnya biasanna idi, iyala siminggu mi. Iyana wenni Juma mabbaca Yasin. Cuma biasanna makkoro. Jadi, makanja itu surah Yasin sebenarnya pattolak bala, apa itu Nabitta wenni-wenni nabaca iya surah Yasin. Tapi engka tau panrita makkeda, iya ko deni baca Suratul Mulk, Tabaraka, engka ko tu cappa'na sempajangnge, ko to mattahayya, ko purani baca fil alamina innaka hamidun majid, nappa engka ko tu paddoangeng, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husnil ibadatika. Makkedai Nabitta, "Usika ya Muaz, la tada'anna fi kulli duburi salatikum an taqula, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husnil ibadatika." Makkedai Nabitta, "E Muaz, lau pasakko, aja mututu'i tungke-tungke sempajammu." Jadi semua salat, sempajang parellu, sempajang sunnah. An taqula, kecuali mubacai, "Allahumma a'inni ala zikrika," e Puang, tabantuka kasi untuk simata maringerrang lokko ridi. "Wa syukrika," tabantu tokka untuk simata mancaji ata sukkuru lokko ridi. "Wa husnil ibadatika," tapancajiangengnga iya pakkasiwiang ujamaewe, pakkasiwiang yang paling terbaik di sisimu. Nasaba de nasukku je kasi bateku jamai. Iyanaro nakkeda Nabitta, baca lalo iyaro. Iyanatu ampai ko purani baca fil alamina innaka hamidun majid, isambung iyaro, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husnil ibadatika. Tapala modi? Ade. Iya sia tu. Iya. Nappa engkai monrinna iyaro. Engka mopai monrinna ro, ciddi paddoangeng, nasuro toi Nabitta bacai. Allahumma inni as'aluka min azabil qabri wa azabi jahannam wa min fitnatil masihid dajjal wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Malampe itu iyaro. Jadi, Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri, e Puang, millau allinrungengnga lokko ridi pole ri paccallanna kuburu'e. Wa azabi jahannam, paccallanna api neraka jahannam. Wa min fitnatil mahya, petanna atuo-tuongeng lino, wal mamat, siba petanna amateangeng. Wa min fitnatil masihid dajjal. Makkotoparo paimeng petannana dajjal. Iyaro. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri, siddi. Wa azabi jahannam. Wa min fitnatil mahya, wa min fitnatil mamat. Wa min fitnatil masihid dajjal. Lima yillau. Paddoangeng. Mabekko-bekko ya apalagi. Napala moka papu imang. Mareppa ma sitongenna, Pak Bu, kene de umareppa, lo ukirengngi. Nasaba degaga mana wettuku iya lagi sidaloko lettu pole Tarakangngi, jadi agak ini, makanya mudah-mudahan nanti saya bisa tuliskan nasaba pokok iya, Pak. Iya na senjatata idi selleng. Nasaba okko maneng iro, okko maneng iro. Allahumma a'inni ala dzikrika. Iyanaro biasa ko to memang sempajang, ina nappai manengi hayingerrang iyaro de na hayingerrang. Nappai sandala engka manenni sapingnge, engka niti, engka ni manu, nappa manengi aje mubba. Makkeda magi aje ko to memang sempajang nappa manengi mubba, iyanaro na rupa doang ro yello, Allahumma a'inni ala dzikrika. Tabantuka Puang untuk maringerrang lokko ridi. Apa iyaro paringerrangnge Puang Allah Ta'ala makkatenniwi. Ati Puang Allah Ta'ala makkatenni toncina. Iyaro bukka tutu yasengnge paringerrang Puang Allah Ta'ala. Jadi iya ku idi ni melo maringerrang de tulle, iyana tania Puang Allah Ta'ala patamaiyangngi hidayah de tulle. Iyanatu ampai ko to memang sempajang aja na tu macigau makkeda meka mewai bellisi, makkeda bellisi de tulle mewaka. Jadi aja takkeda meka mewai de, illau allinrungengngi lokko Puang Allah Ta'ala. Jaji makkeda meka mewai setangnge de tulle. 700 taung setangnge makkasiwiang, degaga dapi ibellisi, degaga dapi pakkasiwiang, itu ampai Asasil asenna tu. Asasil tu asenna ibellisi, isuro mani tu sujud ko Nabi Adam, na de namelo sujud ampai ilanti iblis. Gitu. Ipunggawana tu malaika, degaga tana sijakkamo ko lino de napura nonro sujud. Massompa lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, hati-hati ko, namo tu maga kanja'na ibadamu narekko maborro ko pada ibellisi ko to koranaka tappa. Itu. Jaji iyanaro borroe ro parellu ipatedde, apa iya ibellisi de nagaccau pakkasiwiangnge. De nagaccau. Namo malaikat Jibril mattili-tili to mitai. Nasaba de nrulle dapi ibellisi apa 1000 taung makkasiwiang ko langi pammulangnge ne yakka ko langi kadua. Apa de gaccau pakkasiwiangnge. Tapi maborroi, ada yang pertama ranaka. Jadi, iyanatu ampai makkeda Nabitta, "La yadkhulul jannata man kana misqala fi qalbi min kabir." De natama suruga tau engkae sipa aborroang namo ku ilati laleng atinna, namo padami rajanna kama-kama. Iyanatu ampai maborroe de ladde nawedding, pa maka tega tau. Itu, iyanatu sipa borroe nacacca ladde Puang Allah Ta'ala. Iya. Apa namo idi tau lino cacca tite ko maborroi. Jadi, itu. Iya ko tau, ka tau sogi maborro, badari moki tu makkeda kami mammuna borro. Iya ko tau kasiasi maborro ina biasa sisa gaga tangerang. Pa engka tau tu tau kasiasi ni maborro na. Iya, iya, makiro. Iya. Jadi, iya sangnge maborro taliwa-liwa. Ayo taliwa-liwa. Iyanaro ampai dalam kehidupan ini, Pak Bu, iyanaro illau supaya hati itu ditundukkan. Okko toni ko to mangaji tasawuf. Makkedai tau panritae, deje tu nawedding ko bangga ko massempajakko. Apa de namungkin massempajakko kene de na Puang Allah Ta'ala maleko teppe. No? Kita coba gare pikiriki maneng. Iya magi di tau lino na tengi maborro. Makkeda sogi ka ampai maborro. Sogi misalna, ka mega gaganna. Makkeda tau panritae, aga memang mujama musogi. Makkeda mabbalu-balu ka. Makkeda iya tu balu-balu mu de namungkin tarala kene tania Puang Allah Ta'ala pattujuangi atinna tena loko tu mabbalanca. Itu. Namo aga mubalu ko de naloko tu te mabbalanca de tu natarala. Jadi iya tu sogirenna tae, Pak, pasti engka campur tanganna tau ko idi. Pasti engka bantuanna tau linoe. De tu namungkin sogi ki de aga tau makkeda napulu bangi dui de. Makkeda maggalung cocok ni, ko de namonro bosi serrangi. Magani. Paja borro. Iya, makkiro. Ya, jadi itu negara. Padangkang makkoto, pabbulawang makkoto, makkeda pabbulawang mattamba, apa de kaburuntu? Ide tu gaga, de gaga. Ustaz makkoto, makkeda ustaz si, maga ko de kata molli ko. Kenro maccarama. Iya kan makkiro. Jadi sininna iya tu paddissengengnge, sininna anu engka yappunnai, Puang Allah Ta'ala manammutu matoro. Puang Allah Ta'ala. Iyana tu ampe de nawedding to mabangka. To massempajang napoleni masigi e suju, natakko engka tau iruntu bola rondangnge ko to rewa mappelo-pelo okoro mappasiteppu aja, tapi to makkeda tau pacilakana iya aja, tillau doangemmu. Iya. Itu tillau doangemmu. Apa iya tu na, iya tu setangnge, de na tu napaja to iya tu to matanre tappa napa naganggu, iya meto to metama masigi e tu. Tappang kami tia tu paganggu, meloki sol massempajang tappang kami matto. Okko memang titi, na tu ampe to melo alinrungeng. Aja medi mewai. Iyana tu nakkeda to panrita bacai. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Engka to makkeda bacai ko surat Dinas. Ko melo ko massempajang ko makanja ni tettong. Iyana tu ampe ya tete ka pau-pau tu maccurita. Maka apa te to ko pura dikama te nappai liwa roana. Maju ko nasang ko adeppe ko, ko anu ko cece. Aja nu manenna. Puang Allah Ta'ala je tu melo mewa siolongnge. Tapi de to nakko tau kakak de. Iya. Jadi ka, jadi itu Puang Allah Ta'ala melo iya siolo. Tapi biasa waktu tenang, ko tau panrita ero makkeda, "Ekko carana ko to melo khusyuk, tenang, sempajang." Makkeda gurutta lima passal mola. Lima passal. Iya, iya modala'na iya, khusyuk e. Nomoro siddi, jagaiwi pakkitammu. Ya, jagai pakkitammu. Iyana tu ampai ka tau panrita, mangaji-ngaji jolo ko mettama wettu. Karena kita engka dua tellu masyarakat masija lettu, ya ko masijaki lettu masigi makkoro de to pernah battauwe, tabacai wasyams, wal laili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Pasura, jadi wasyams, wal laili, qul a'udzu birabbil falaq, napa qul a'udzu birabbin nas. Apa surah tabaca? Makkedai tau panrita e, waktu panrita pahikmah ero, okkui kitta ero najelaskan. Nigi-nigi tau baca iya eppa e sura e, natama mangaribi, wettu macella na matanna essoe kagangka labunna. Iya lengngi dalle okko Puang Allah Ta'ala pada wae bosi, deni pappettuang dalle. Iya, iya, ribaca. Sicawekeng motu, wal laili, wasyams, wal laili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Wasyams sibawa wal laili sideppe itu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Coba qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, tattapalakmu. Iya, miro wasyams sibawa wal laili, maderri deni apala. Coba tattapalakmu, iya, manyaman, mau malala-lalang, lao masigi, mau baca. Iya. Yang penting kada melo ni labu matanna essoe baca. Iya tu ya, ya ko ka pesawat e nadapi wettu, kuro baca. Ya ko ku oto e dapi, kuro baca. Ya ko sempa wettu dah ko masigi dapi, ko masigi baca. Iya. Supaya iya ro dalle tadi napettu, pangka tu tau biasa makkeda wae malomo-lomo sadi dalle ulang joro magi je na macipi e. Ah, iya na tu amalkan iya tu. Supaya iya ro dalle itu lina lomo yang de napada bombangi pura si mawusu madodo si. Ini makkiro. Jadi itu dimudahkan. De toni apala, ibacami. Yo poko tapala, makanja pa. Iya, jadi itu empat surah. Jadi ronna makkeda usahakan. Kemudian okko jenne, iya tu jenne, Pak Bu, matanre to tu pengaruhna lokko sempajangnge. Iyana tu nengka je nasa tau panrita riolo e, pattareka e naro riolo makkeda jenne telluka. Kegana je ro nasa jenne telluka, iya ko mabbissa limai. Engka lalo je pake baca. Iya ko napassolo ni wae e, napakanjaki jolo angolonna tinna, nappa nakkeda wae upake mappepaccing. Puang Allah Ta'ala paccing. Ya toh? Jadi, iyaro nabaca, tapi paddonang itu. Iya, ko makkeda kenri haddesa na tappa bid'ah tu, de aga-aga. Cuma mappangolomi, makkeda wae upake mappepaccing, Puang Allah Ta'ala paccing. Ya toh? Jadi, nappa mabbismillah nabissai limanna, nappa millau doang, Puang, iya limakku tapancajiangengnga lima iya de'e napigau iya namucacca. Iyanaro. Pak, iyanatu limae maka ega dosana. Iya tu makkarambang, iya tu maka ega, na maka ega da, jama-jamanna, iya tona ma-Facebook, iya tona ma-WA, iya tona makkati, gaga, iya tona makkajello-jello. Iyanaro, ibissaiwi iyaro. Iya tokeng niati supaya iyaro jenne'e napaccingi dosae, okkoi limae. Ya, iyana riaseng telluka, apa namo rusak jennetta, ka dena narusak iyaro napappadongeng. Nah, iyana riaseng jenne telluka. Namo batal jennetta, makkeda ka batal ni, tapi depa naluka nasaba pengkamopi donna. Iyanaro, pura ero, makalimommo ni. Magna tu makalimommo. Iya timu, makatega dosana. Iya to nakapau-pau, iya to, iya mato pulokko mi maboro, pada gaga tu. Nakapau-pau mi tu, jadi iya naribissai, tapaccingiwi, timukku, pole ri sininna dosa-dosa. Iyaro bicara majae ko tapaccingi. Kemudian tajagaiyangnga, iya ko pammulang itu na ipaccingi. Yang kedua, tajagaiyangnga timukku, aja na bicara masalah. Kemudian berikanlah nur kebenaran di dalam. Jadi supaya magampang ipau tongengnge. Iyaro padongeng, itu ampe ketellu. Ketellu, iya ku ipatamai inga ewae, kadeje ni patamai istita biasanna lai rica ni lima ni patama, tapi engka towi temmisoi. Nah, to. Iyaro, supaya nyawae, istilahnya nyawae, aja Puang, tapancaji ka ata yang tasolangi nyawana pada kuru kata. Nappa ko to majjulu mata na matae na, iya na make dosana. Pak, iya natu lillala. Iya naro. Naro, iya natu ampai ko to majjulu mata na ibacani nawaitul wudu'a li raf'il hadasi asgaril fardan lillahi ta'ala. Iya tu ko to majjenne, iya pa nibaca niat na jenne, narekko to majjulu mata. Iya ko to mabbissa lima, mabbismillah iya tu. Paham ya? Aja takkeda mabbissa lima ta tabacana nawaitul wudu'a depa. Majjulu mata pi nibaca. Ya, nah? Tapi tapaham namo apa ero? Deh. Maladda-ladda tongeng sato, Pak, metta ni ati majjenne. Jadi itu majjulu mata ko tu nibaca. Apa wajibna jenne, okkuye. Makanya tu koya, "Iza kuntum ila sholat, faghsilu wujuhakum." Langsung tu wujuhakum. Jadi, "Ya ayyuhalladzina amanu idza kuntum ila sholat faghsilu wujuhakum." De tu nakkeda, "Wa aidiyakum," de, rupae jolo. Iyami mabbissa limaewe, de to gangkami pergalangangnge. Apa yatteammi engka najisi okko limae. Engka kamma najisi jaji paccingi jolo. Iyanatu ampai mabbissa limae. Iya ko to junnureng ketellu. Iya ko to pura matinro namokka duami. Setene guru takkeda maja to mabbissa lima ko to pura matinro. Nasaba ko memang apa de ni sero lima kenri mabbenni. Pamake konro nonroi mabbenni jaji bissai. Jadi, aga ko mai tu makai kana katenni, iyanaro kada paccingiwi. Jadi apa iya tu jenne, de nallegga najisi. Tapahang ya? Tau ahaddesakenni. Berhadas mi asenna, tapi de nallegga najisi. Jadi iya tu najisi, de to narusak i jenne. Tiga yaseng. Puraki majjenne, talejja tai manu, de tu narusak jenneta. Demi nawedding to massempajang apa engka najisi maddekeriki. Makanya bissaiwi ero tai manu, tapi aja na tajjenne. Tapahang ya? Mega apa tu tomatoatta riolo ko mangaji na togessa tai manu na sewa batal jenne, ko majjenne, de na batal. De na batal jenne ko togessa tai manu, engka tai cicca de na batal, tabissai bawang iyaro. Demi na cocok to massempajang nasaba engka najisi okko aleta. Ah, ibissai najisi e. Pak, iya tu jenne ahaddesakenni asenna. Berhadas ni. Tapahang ya? Pak, mega tu tau nagessa na rusak di jenneku de. Iya mi narusak jenneku ya katenni na marupa. Dega pallapina. Itu. Sigessai olina lakkai makkunrai sibawa newe de to kapallapina. Suami istri ku manuri mansa sapi batal. Buang air kecil, buang air besar, atau kentut, moni atau de noni, tettai batal. Pak, mega engka to pura tanaika. Nasa de to kare na batal ko de noni, gata yaseng. Engka to pa jamaah tali wa liwa. Jadi, aja takkeda, engkani tu wettu dalam tasawuf tidak membatalkan. Tau purae mimmana. Kega yaseng ettu paremanang. Maderri tu engka massau tapi lari lao lalengngi. De nabatal iya tu. Iya mitu lari lao saliwengngi. Tapahang ya? Engka tu, dan itu dibahas dalam fikih. Apa makkeda to panrita sininna massuero, apa batal maneng. Iyana tona ro kalellenna, Pak. Iyaro tau mettue, batal jenne'na, tapi iyaro tau mimmaungngi de nabatal. Itu, jadi, ika de nabatal. Itu ko agamae memang, jadi atoro'na matti ero. Tapahangi he. Iyanaro na, ko to majjulu mata naro, naibacani nawaitu wudu'a li raf'il hadasi asgari farda lillahi ta'ala. To majjulu mata, illau doangenni makkeda, tapaccahaya iya rupakku ko engka seri monrinna. Taddampengengngi sininna dosa engka ko matakku. Tajagaiang rupakku, Puang, untuk selalu rindu melihat kebenaran. Enaro. Ilo no, idi mani meki pabbicara ogi. Makkedai Puang, tapaccing sininna dosa pole ko mataku. Meki pabbasarai. Allahumma tahwir. Ai, iya ko mabbasara kapa de tapalai. Tabbicara ogi bawang. Ya to. Tapi iyaro tania istilahnya doang ya, doang mi. Apa iya jenne'e pakkasiwiang ipatamai doang. Daripada kena nana-nanaki, mabbissa lima ni nasa, aga tu sessa, de pernah tapulung, ha? Meka masige, anu, cai komporo yase, awe, tau pa majjenne nannana. Lepa, iyaro jenne kan ibadah. Iya ko ibadah, ipatamai paringerang. To? Jadi, iyanaro ampai makkeda, peko cara patamai paringerang. Iyanaro na, ido padonga, makkeda, ya de apa, wa, apa, ya, Ustaz, pakanjaki bani paringerang. Udah tapalai kamu tu marippe, bismillah bawanni, no? Nappa ipakanjaki paringerang lao ri Puang Allah Taala. Mako mitu. Kemudian, pura majjulu mata. Nappa limae gangka sikku. Iya ko lima atau na bissai kato millau doanna. Tapancajiwi lima ataukku lima iya engka tarimai matu kitta catatan amalku ko seri monri. Apa na iyana atau tamo tarimai kitta catatan amalta, selamaki. Iya mi ko abio tarimai sabarang. Iyanaro ampai lao doangenni iyaro. Iya ko pammulangi iyaro, pancajiwi kitta catatan amalku, ya, iya tarima ataukku he. Yang kedua, tajagaiang limakku iya ko maja nakkedua dosa. Yang ketiga, tapaccahayang aku seri monri dengan cahaya kebenaran. Maka kanja, iyanaro jaji dena takkalupa. Nappa iya ku isapu lu pikirakku, Puang, tajagaiwi, aja napikkiri anu masalah. Ko decile parengkalingakku, iya ko ajewe, tapattujuangeng lao ko decengnge, tamudahkanga, talomuianga lao masigi, makasiang. Iyanaro. Paddoangeng ri bisarangnge, idi mani. Jadi, iyana riaseng jenne telluka. Apa dena luka nasaba paddoangeng. Namo rusak jenne muka purani mulisari paddoangeng. Lahiranna batal, hakikinna dena batal. Apa lettu tu sori monri millau doangeng. Naro. Jadi, naro nakkeda pake ko jenne telluka. Megani tau salah paham. Apa kacoli-coli ni. Okkomi belo rondangnge cenga nasaba iyatu yasengnge jenne telluka, dena to majjenne. Tennia jenne telluka, sanna tu to majjenne, jenne musa. Jadi yokiro, kemudian iyaro doangnge kan engka, ko to purana majjenne. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu rasul. Allahumma ij'alni minat tawwabin wa ij'alni minal mutatahhirin wa ij'alni min ibadikas shalihin. Makkedai Nabitta Bukhari Muslim, nigi-nigi baca iye, alena pitte ikega pintu suruga meno lattau. Jadi itu doanna jenne tapala laloi. Gitu. Tapala iya tu. Mega apa tu to pura bangi majjenne nasappuru nasa selesai. De. De. Tabaca asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Dibaca, "Allahumma ja'alni minat tawwabina, wa ja'alni minat mutatahhirina, wa ja'alni min ibadikas shalihin." Makkedai Nabitta, "Iko mani pittei, ega pintunna suruga meno lattau." Itu barakka'na jenne, Pak. Maka lomo iya, iyanatu ampai to panrita de tu nasara jenne, napuji ladda tu majjenne. Pak maga, nasana pintu suruga naridi benero pitte kega melo lattama. Iya mia tu nabahaya ko idi pitte pintuna neraka kega melo lattama. Pintunna na suruga patajang. Lomona agamae. Iyanatu ampai ko engka paccarama cedde-cedde neraka, cedde-cedde neraka, kada pakanja-kanja kubije cedde. Maka ega, maka ega pammase natarongi Puang Allah Taala. Idi tongeng mani ko macilaka. Iya, iya to kakae okko laleng masigi e, Pak, ko tama ranaka macilaka tongeng. Maga manana pessuju, purana to massempajang, purana to nak to majjenne, maha macilaka tongeng itu bettuanganna. Nangka matemmu tu, purani millau doang onna. Apalagi engka ki 40, makkeda Nabitta ko genne ummakku 40 nalindong, pasti engka tarima paddoangenna ko tu nasaba, pasti engka walli ko tu. Di makku, iya aja ta, illau doang mungkin, ya ko engka tau purana mabbere sala larinna madde massani deh. Aja na tau urusi alena, matau murusi alena. Tillau doangemmi. Iyaro idi imangnge pada rona imatta, tillau doangeng salama kallino, salama kallala kubur, salama kallala suri monri. Tillau doangeng tu pakkampong. Anu dalle na malomo. Pak de tu natabbangung masigi ko taddengi dalle. Itu, tillau doangeng na duppa yasena. Iya ko bosi, de minta anu aja mota. Tappassa makan mawi je de na bosi, Pak, engka mato tau panen. Iya, engka tau panen, napa mapeddi ulu si atu tau maddakko resa, ko bosi si. Iya, jadi napa patujui. Iyanatu ampai illau ni, ko bosi, bosi barakka. Iya pe aja na wellang aso, na wedding wellang keso makasolang, makero. Oh, Puang tu naseng, "Pabosi Puang." Makkeda te ko ri lota naseng, "Aja nabosi Puang." Malasa ulu ni. Ya makkiro, iyana tu ampai tau panrita de tu nakkadami, "Ko iya ko metta paturung bosi-bosi mabbarakka. Iya ko wallakaso, wallakaso mabbarakka." Bettuanna de nakkasolang. Pada Nabi Ibrahim wettunna itunu api to. Kan nanre natama ko api, de nakasolang, api napabbarakkai Puang Allah Taala. Nasuro kada cekke ko api, mallua-lua mui, 40 essona 40 wenninna pi laleng api. De nanre api. Pai pudangi api makkeda cekke ko. Jina mawalla nasso ko makkeda Puang Allah Taala, aja musolangi asena tau akaka. De namasolang. Tapi ko makkeda Puang Allah Taala masih keje tu makka majasa angureng. Jadi, Pak, maka to tega Pak Galu maka mo kanja donna ko, magalu mopi. Isanna naduppa sena teppa tadde donna. Ega, teppa maddekeng. Iya. Sekka ta teppa tuju. De to na mega tu 5 mi persen. 5 persen, de na siaga. Pan itu, ya ko makkedai manu apa dia, baineku Ustaz masekke-sekke, aja talengi jolo, passu memang ni napa taleng. Iya, passu memang ni, Pak, itu natama na ko kantong na makkunrai, makanya ati ga bicaranna. Iya, sesa de to nako maneng. Tapi ya ko engka baine makkoro maka sekke memang, ko majasa katena maka sekke, apa tolak bawang ni, Pak. Kamu ati ga dipatolang. Pecah mangkalinga baca. Itu. Iya. Oh iya, tapodangi, podangi, makkeda iya na de, muakka majasakka, wappatolakko. Ayo masih tu masih majasakka. Apa iya tu sekka, Pak? Iya meto tu pappasalama, de nako basso ri monri, namo ko lino. Iya na makanja mo sekka, namo natunu api te bolata de to nanre api, mako tiha. Iya tu ampai Nabi Ibrahim. Iya de nanre agaga ko de na pura massidekka. Iya ni palenna kan nanre ko bainena, ina de nanre, tuli lo sappa tau kasi-asi jolo. Engka pittu dan nasibawangi manre. Iya na tu ampe to matotta riolo de tu nanre ko de na panre jo cokinna. Iya mato tu nala dasar makkeda sidekka ko jolo. De na kenna mani tu abalate makke tu. Nasaba massidekka apa makkeda pun pasi jo passidekkana. Iya na tu ampai ko engka gaga nasu nasuro Nabitta bangi bali bolae. Nasaba iya ko purani mabbageangang okko tu nappa muanre, insyaallah napasalamako. De nakenna ko lasa makaleleang. Nakana asam urat, kolesterol, insyaallah de. Nasaba malaika mi lodongengko. Ni upumidi nakenna ni asam urat, nakenna ni gula mage aga sekke. De tau ko mi roasange, de tau ko. Maccimpa inge'na bali bolana, mimmaui nasu balena, de napattekangngi. Iya. Jadi makkiro, iyana tu ampai. Ina liwai halunra'na ko engka agaga, nabbere tauwe nianre. Tette'i malunra' tu. Iyana tauwe mau makkibbuai, de napada. Magai, nasaba purani nillau doangeng malaeka, iyana tu yaseng mabbarakka. Kualitas de napa, anna mana subale bali bola ceppa-ceppa pole nala pole makkonta. Na mabolo burone na liwa halunra'na. Idi mana subale bau dumaka je, kaja de je, mapaini, ha. Itu, de napada tu, magai, purani nillau doangeng malaeka. Iyana tu nasure Nabitta tuli massidekka. Assidekka ki, barakka'na tu magai. Iya ko tuli silelemu tauwe, namo maga masalah e, Pak, de ko nancaji masalah. Tapi iya ko de nasilele, te silemmureng nyawa ta. Ya, apalagi mangko papa politik, oh, liwa kan. Kan dicale gambara e, wita bicara mana to aju. Iya, cawa mana to aju wita. Jadi makotiha. Jadi tajagai wi apa iya tu biasa teko de napada gambara aku iro bolana maderri tu mapeddi. Iya, aja mo tanu. Iyaro pemilihan caleg e tapappare mappake wajuju. Makkeda leangi wajujunna bali bolaku leangi aja. Iya ko pe tapangaruhi tau, tapangaruhi pe ko de nalai pangaruh aja nah. Aja ta sisala. Apa iya tu caleg ko menre alena mo tu mattarima de tu kana bawangi. Paling melo pasipatto do tenang kamu, Pak. Makkutana-tana makkeda maga tu, udah 5 taung kita deh. Iya. Gitu. Iya. Jadi ko iya aja mo tanu la. Iya. Ayo ko bicara nanti tangkalinga tu deh. Pangka meto ko risi na caleg sesa makko ko tapi jeto nampa ko sindra. Naseng aga tu ko to janci ko to na yele. Jadi anu tapakanjaki ro, aja nas, iya tu caleg e, iya tu partai e, istilahnya jabatan, kawettunna. Iya tu assusumpungeng loloe de nengka nappettu. Tette itu disisumpungi. Jadi, nappa ni ko nanre api bolata de na iya tu caleg lo pajjangi bali bolata moto sipanrasa-rasa. Nabuangi motoro kiro bolata na taccipi do culu cakko palla e. Niga ni lo mewai ki katanya bali bolata. Iya ko caleg tatajang mate. Ini tu bawa Pak, nabangungi batai na pada-pada mokki mulai. Makkibbuai jalan tani, dan to makkeda de nenre ko punggawamu ko denrangi mulai. Pada-pada mu. Jadi aja tasi salah-salah. Aja. Itu yang penting saya sampaikan nasaba. Iya makko Pak mega ni tau. Pada kanja'na na tacurita aja tu curita jana, apa ko tacurita tu jana, apa namo jana tau. Iya, kanja'na na tacurita. Apa emang ko mammulani tu muba maneng ya ko media sosial, terutama ibu-ibu. Jana apa mega gitu mako kota nongka masalahna tappa ku Facebook. Ni tappa ku Facebook menre. Tappa makkibua status. Oh, makko ko pale lakalasi. Tappa engka statusna nasa, oh, makko ko pale lakalasi. Padahal bali bolana melo melo nasinggung, 5.000 tau tersinggung. Nasa ternyata, oh, iya, naseng. Sininna kan mite malah saulu mana. Padahal bali bolana ini nasinggung. Itu jadi aja. Pertama status, status apa? Iya, kong ke masalah ta, ya, alaki wajibnya ke sujud. Macawe kita ke sujud, kong malah. Iya. Pada ko misalnya makkeda engka masalah ko kampung, iyanatu ampai imangnge parellu millau doang. Aja tasalai masigi e ko puraki massempajang isa, pesangi jolo madde mana ko onroki itu masigi di situ. Madde mana pita napa tillau doang isa na kampung. Tapo tu imang kamu pita tu dan dapat jadi lampu. Kasih jalan lari. Itu. Onroki, onroki. Tapi dia tu kagak kowe. Iya, jadi onro-onroki massikkiri-sikkiri. Magai iyaro sikkiri ero nasaba idi tu sitongenna pangulunna kampongnge. Iya tu ko to mabbicara tasawuf tu, iya tu kepala desa e sibawa imangnge monripi matinro. Monripi. Matinro manapi pakkampongmu nappa ko matinro. Sebelum moto pakkampong moto pi ko millau doangengngi, maka tu rejeki itu ampai imangnge paura ji patu. De tu namagampang. Iya, de nama atas kami makkeda imang apa-apa kedi. Teppa imangnge ati anu kong ka masalah pada liwa rejina jamanna tu ko melo maccuri tongi ati aseng imang hakiki tu ayo maraji. Apa nillau doangeng mana pakkampong, apa salama ikong, tapabelai pole abalae, sempoyangngi dallena, aja naturung abala. Nillau doang, apa made nasaba alena imang, itu imangnge sapiri. Enati apa ikong ka imang ma-HP, massiaran langsung, iyaro lo getti do cilinna. Aja na kasapiri oto lagi lo jupandang na HP, malah ditasela-sela. Apalagi ko massempajang tu lima lai. Itu tapi dia to kagak kowe. Iya. Iya, makanya jadi tanya, apalagi masigi saya luar biasa. Napada ulawangnge renrinna macenne. Iya, iya, iya. Oke, ro, alhamdulillah, syukur. Jadi masyarakat di sini membangun. Pak Maku itu, makkedai kepesanna guru, mursyid tarekat itu. Nasa iya ko meko mitai na kampongnge madeceng, ite masigi. Iya na madeceng masigi okko tu napaccingi te najagai tonga napaballoi, menre dalle. Iya nangka masigi de namajaga, makotongi tu dalle. Ko makanjai bolana Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Jadi itu ampai makkeda masigi ta luar biasa, nabuka lagi pintu dalle Puang Allah Ta'ala. Mako itu, ina pabillai abalae. Iyana masigi de dijaga itu wae. Tapi mega tana matanre to tujuanna masigi, Pak. Itu to masigi tu mataru-taru, Pak, pengurus masigi. Maka to tu ya kata. Kasi tu matu lala-lala nasa naganggu sia mata assempajang. Mawilo. Kata mako kemana tu? Ya, itu ko parotes mo, Pak, ko masigi kemana nih? Ya, itu ampai makkeda ya apa pengurus masigi na de mataru-taru, taru-taru tu. Iya. Pada itu ko to macet masigi, ui, karena tu mamparang kalau itu ko sumbangan nah. Ya, jadi ko jumai nang kamu, Pak, makkeda toki, Pak, topa barakallahu, nalupa tama. Ya, make tu liwa, ikan protes tu, oh, iya, Pak. Pak, mage tacica-cica miang. Iya. Yo putih di toliang kai, agak biasa nih, kada makko memang moro. Jadi itu ya, makanya mengurus agama. Tapi makanya belum kali sidenreng. Ya, kongka deceng mujama nengka tantanganna, aja musalai. Apa nakka tu derajatmu Puang Allah Ta'ala. Jadi kongka deceng mujama na dega tantanganna salai bawang. Maka mega tau wedding jama ko. Ero guru taji sabaraki, oh, umma la yurus. Iya na tu lagi paccaramaina lagi, Pak, makko pino maka tohe ke bicaranna teh. Bisa itu jalan saja. Kemudian, jadi ero nak ro, kita tes saja ero nak bisa. De topa. Iya. Tette siaga natama? Tama ni kapang. Hah, dah nang pesa tette rua. Siddi mani menne. Ya, jadi iyaronna Suratul Mulk. Iya ko de'na iyaro tabaca, iyanaro nappai cappa'na tahayyae. Tabaca. Mudah-mudahan malampe sunga na jadwal pengajianku kongka matu kue laukira. Iya. Bagi-bagian cuma makuttung aja itu maroki nasaba maderri na tala-tala tau. Ero biasa makuttung maroki jadi. Surah Yasin, pattola abala. Tapi iya ko de'na sempa tabaca iyaro ayat kursi. Kangka malomo to. Apa iyana nako ya kurusi de to tapalai. Mate bawang. Tidak makatoa kun. Iya, jadi doang ro, engka doang. Istilahnya desa napada, tapi fungsinna pada-pada. Jadi de napada ko to matti hitu pahala, tapi fungsinna iyaro gaga pada-pada mui. Iyaro ayat kursi pattola abala, pappake salama. Iyaro surah Yasin, makkoto gunana. Cuma iya magala e baca surah Yasin, baca surah Yasin, iya mi ku idi lareppa de na to sampa ayat kursi na. Engka tu ku pesantrenna gurutta Haji Patahudding almarhum alhamdulillah. Amalan napannennungeng. Mappamula ka tama pesantren ro naamalkan. Iyatu Fatihah kacica, Qul Huwallahu katellu, Qul A'udzu Birabbil Falaq, Qul A'udzu Birabbin Nas kacica, ayat kursi kacica, napa bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Itu luar biasa, Pak. Saya baru dapat di kitab. Makkeda ini luar biasa. Magai, iya ko nabaca mui iyatu te, mappammulai musibah polokko langi, siba polokko tana, insyaallah dia. Jadi, iyaro baca Fatihah kaciceng, Qul Huwallahu katellu, mani baca Qul Huwallahu, ipatemmakengngi Quran alena. Jadi, ko puraki massempajang parellu, Pak, Bu, tapatemmakengngi Quran alena. Iyatu iya napaggurungnga gurukku, iyaro lima atauwe ripalenna yokko wettangngi, nappa iya indo lima iya tettukengngi okkoro andaero. Nappa ibaca Qul Huwallahu katellu, Alam Nasyrah katellu. Supaya ko engka masalah tahadapi, tauwe murusukeng. Dena to sila dak murusu ko engka gaga. Dimudahkan. Iya. Jadi ero, setiap selesai sholat fardu, tabaca ya. Tapala mo Alam Nasyrah to. Aja minta ke Alam Nasyrah katellu, Qul Huwallahu katellu. Baca Qul Huwallahu katellu, Alam Nasyrah katellu. Itu, magi nakatellu ibaca Qul Huwallahu, nasaba itu sama dengan menghatamkan. Iyanatu nakkeda guru, tapatemmakengngi Quran alemu. Iya ko meloki jokka, meki lo galungnge, meki lo pasae, meki lo kantoroe, leppangngi jolo, cinampa okko lego-legota, ko deto ko lego-lego ko kendaraangnge, iya ko tapamarrung motoro, tajo tapalari. Tapamakko cinampa, tabaca Qul Huwallahu katellu, napa tabaca Alam Nasyrah, nappa ki jokka. Patemmakengngi Quran aleta nappa ki jokka. Iya ko tako nakenna musibah ko lalengngi makkeda gurutta mate santana. Aja maselo. Aja na tauwe taja mappatemma Quran. Idi patemmakengngi Quran aleta. Qul Huwallahu maka lo moro, Pak, ko mesuro mangaji gangka lettu 30 geso dena kata jaji jamata jaji. Iya poko Qul Huwallahu dina tu nakkeda Nabitta. Onro lomona agamae engka hadiah nalengngi Nabitta. Tunru lomona. Iyanatu ampe to matotta riolo de' tu namalampe bacana. Tamaka ponco engka gaga mena pammulai. Napakanjaki bami sillempuna atinna. Iyana takdenna alena nasedding. Puang Allah Ta'ala mani ningerrang. Nabere sellengi Nabitta. Nappa millau allinrungeng. Na bismillah jokkani. Makkeda tannia pammulai Puang Allah Ta'ala siba Nabitta. Yopui dibaca palampena. Jadi, padahal de' gaga paringerrang. Iyo, puto mata dulu de' gaga. Api jeppunni, napasisumpungi langsung. Oh, kiro. Nasaba engka mato ko hadis qudsi, ko kaka pamassa na takkumu. Ina tu nakkeda, duppa memang ina pamutana. Ko mattana, ko aja nu nanre ulle mutana. Makiro, engka maneng tu. Iya maneng mua tu napake. De' tu namalampe bacana. Api jeppunni, salawat ni napake, tapi de' napettu mabbaca salawat. De' napettu baca surah Al-Ikhlas. Ko engka nana masemmeng salawat ni nabacai, nasappu-sappu ipaja. Yo pui di akkatalunya maddottoro kasiagani weru de' mupa napaja. Lagi to pabbelleang. Iya ko makkeda to panrita, iya ko mujagai mui timummu, mujagai pakkitammu, de' nakkibua dosa, magampai tarima doa. Iya, natu nakkeda gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, iya tu tau itarima doanna, tau najagaiye alena. Mappamulai wi, iya ko de' namega bellemu itarima doa. Nah, iyanatu ampai ko engka paddoangeng, maderri imangnge suro millau doang. Tania mabbaca doa salama ki imangnge tasuro millau doang massalamakeng. Tau matewe imangnge nasaba tau macawe tu Puang Allah Ta'ala. De' nengka napettu massempajang. Yo pokolani tau de' nassempajang suro millau doang alena tau madoang. Pangka tu tau de' nasempa imangnge nasaba iya nubanna molli tau de' nengka nalo masigi yo mabbaca doang. De' salah kada de' ditarima doang tapi manipi. Manu moko macca moi. Jadi tau ko idi nagererangi manu silasa kita suami nappa lo yolli ni, ni pattuda-tuda millau doang alena ni millau doang nappa tapabicatto ni taletto ni ampallo ina makanja sisa sarona. De' sisa kaga talolong. Itu makkeda imangnge. Di mega apa tu tau napatadde ni ero. De' na baca. Iya ko idi millau doang, peddi sai tarima. Tapi iya ko imangnge iya tapanre, 40 essona, 40 wenninna, de napaja nilolongi malaika. Nasaba iya ko purai panre tai ciceng, 40 essona, 40 wenninna pacappu kuatanna. Iyana tu ampai to panrita riolo to matoatta makkibbu acara, meloi mappammula, mabbaca doang. Maeloi mattana mabbaca doang. Manre ase baru mabbaca doang. Tuli makkoro nasaba de nagenna 40 essona. Jaji tuli millau doangeng. Onro tona de tona siaga racun napake nasalama ase. Iya mana makkokkoe engka manenni rupanna racungnge na cia mate picu-picu. Ini makurang doanni. Iya, tapahangi. Saya kira iya upangolongengngi Bapak Ibu sekalian. Jadi, iyanaro jolo di surah Yasin siba Suratul Mulk. Alam Nasrah dengan surah Al-Ikhlas. Aja tani. Apalagi ko keadaannya makkokkoe, Pak, itu Alam Nasrah penting kita baca. Ko engka anakta massikola tasuro baca iya. Iya. Jadi engka to tu sanna sitongenna mega. Cuma memang ko talo mappangaji makko, Pak, maderri toji to ta silalona ipodana lupai ni. Iya. Kanja kadona sisenna rewa nalupai. Iya, Pak, kami matto tu, iyana tu ampai to panrita nasoroki millau doang. Engka tu baca ya Mubdi'u ya Mu'id. Baca. Atau sabbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada walladzi akhrajal mar'a faja'alahu ghusaan. Sanuqri'uka fala tansa. Jadi yang dibaca di patada 50, dipakkoling ke pitu supaya dia tetap lupa. Kata kelupa. Mataro paringerrang itu. Jadi iya tu ya apa de metto tu makunru paringerrang. Tiwa kunru. Saya itu betul-betul berat. Paddoangenna tongenni gurutta dan banyak berdoa. Ya, jadi iya tia otakku, otak kunru. Iya. Jadi makko mero paddoangeng, makanya anakta tapagguru ya. Jadi baca ro Alam Nasrah, iya ko engka anak makunru-kunru makkapala, iyaro ya Mubdi'u ya Mu'id, tasuro baca, itu pura massempajang baca ya. Insya Allah diringankan, gampang. Bisa tujuh kali, bisa 11 kali. Ribaca supaya magampangi maringerang, engka gaga mingerang. Saya kira, iya no pangolongengngi Bapak Ibu sekalian, magi-magi napabarakka Puang Allah Ta'ala. Iya ko degaga tulle mala cara mako mappamula pammulana lettu cappa'na, engka wettu matu iye cappa'na uleng Safar. Pa uleng Safar ni to, Araba matu, Araba paccappureng. Nasaba dua Jumat yang lalu natama uleng Safar. Jadi Araba paccappurengna uleng Safar, ko mangari pura assara, baca surah Yasin nakatellu. Itu daf'il bala. Iyanatu nengka idi naseng tomatoatta makkeda cappu Araba. Biasa tangkalinga to? Cappu Araba. Biasanya cappu Araba, Rabu terakhir di bulan Safar. Itu 320 sebbu abalana paturung Puang Allah Ta'ala dari Lauhul Mahfuz ke langit-langit dunia. Jadi iyanaro wettu Araba paccappurengna uleng Safar, itu no abala sitaung berlaku itu. Jadi naro ampai to baca koro supaya de nakennaki ro musibah, imma gina lasa silele atau aga, iya ribaca. Surah Yasin dibaca katellu ko pura assara. Yasengnge daf'il bala, mappattolak bala. Iya. Iyanaro nangka natteangi tu biasa pigau ko cappu Arabai. Cuma kesalahanna idi tau kakae sininna cappu Arabai majamaneng. Padahal ciceng sitaung, iyami ko cappa'na uleng Safar. Selain bulan Safar tidak. Cedde. Tapi iya ko to mabbilang kualitas, nilai, aladda maraja nilai. Jadi, iyatu wettue, Pak, Bu, engka memang to tu wettu naistimewakan Puang Allah Ta'ala. Jadi, itu ampai, iya ko to mabbicara keistimewaan, pasti engka dua tellu aga-aga dikhususkan. Ya, makanya, ko meki mala kesempatan mappuasa, engka puasa sunnah makanja. Passidekka, engka passidekka wettunna makanja. Jadi, de' to sembarang massidekka. De' to sembarang mappuasa, walaupun puasa itu makanja. Tapi kaya ro idi isappai makkeda kega cedde ijama na mega lolongeng. Pada padangkangnge makkeda cedde mi nabalu na maega sarona. Jadi, iyaro ko agamata engka. Jadi, engka wettu-wettuna istimewa ka Puang Allah Ta'ala. Termasuk sitongenna, engka dua tellu paddoangeng, engka dua tellu sikkiri, engka dua tellu surah dan ayat, naistimewakan Puang Allah Ta'ala. Makanya, Bapak Ibu sekalian, upasangi lima surah, engka lima surah, mestinya selalu dekat dengan kita. Laleng 24 jam, mesti tabaca ya, lima surah. Yang pertama adalah Suratul Mulk, Tabaraka. Iya. Jadi, iya Tabaraka usahakangi tabacai. Idi mani sapparengngi wettu, kega wettu nengka wettu tabacai. Iyako pura subuh tasempa sebelum subuh moto mattahajju, pura assara atau pura mangaribi atau pura issai di mani bawang. Yang penting dalam 24 jam pura tabaca ciceng Suratul Mulk. Magai? Nasaba iya Suratul Mulk e makkedai Nabitta surah Al-Munjiah. Yasengnge Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Jadi de tu gaga paccallang, tappa iya tu masija lolong. Paccallang kubur. Iya ko sakarat e kan mancaji ampunammu. Tapi iya paccallang kubur e tappa iyaro yoloi. Na iyanaro Suratul Mulk untuk supaya de nakennaki paccallang kubur. Jadi usahakangngi tabacai, idi mani sapparangngi wettu iyaro. Kemudian yang kedua, surah Yasin. Iyami ko istilahnya biasanna idi, iyalah siminggu mi. Iyana wenni Juma mabbaca Yasin. Cuma biasanna makkoro. Jadi makanja itu surah Yasin sebenarnya pattola abala, apa itu Nabitta wenni-wenni nabaca iya surah Yasin. Tapi engka tau panrita makkeda, iyako de nibaca Suratul Mulk, Tabaraka, engka ko tu cappa'na sempajangnge, ko to mattahayya, ko pura nibaca fil alamina innaka hamidun majid, nappa engka ko tu paddoang, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husnil ibadatika. Makkedai Nabitta, "Usika ya Muaz, la tada'anna fi kulli duburi salatikum an taqula, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husnil ibadatika." Makkedai Nabitta, "E Muaz, lau pasakko, aja mututu i tungke-tungke sempajammu." Jadi semua salat, sempajang parellu, sempajang sunnah. An taqula, kecuali mubacai, "Allahumma a'inni ala zikrika," e Puang, tabantuka kasi untuk simata maringerrang lokko ridi. "Wa syukrika," tabantu tokka untuk simata mancaji ata sukkuru lokko ridi. "Wa husnil ibadatika," tapancajiangengnga iya pakkasiwiang ujamaewe, pakkasiwiang yang paling terbaik di sisimu. Nasaba de nasukku je kasi bateku jamai. Iyanaro nakkeda Nabitta, baca lalo iyaro. Iyanatu ampai ko purani baca fil alamina innaka hamidun majid, isambung iyaro, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husnil ibadatika. Tapala modi? Ode. Iya siatu. Iya. Nappa engkai monrinna iyaro. Engka mopai monrinna ro, ciddi paddoangeng, nasuro toi Nabitta bacai. Allahumma inni as'aluka min azabil qabri wa azabi jahannam wa min fitnatil masihid dajjal wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Malampe itu iyaro. Jadi, Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri, e Puang, millau allinrungengnga lokko ridi pole ri paccallanna kuburu'e. Wa azabi jahannam, paccallanna api neraka jahannam. Wa min fitnatil mahya, petanna atuo-tuongeng lino, wal mamat, siba petanna amateangeng. Wa min fitnatil masihid dajjal. Makkotoparo paimeng petannana dajjal. Iyaro. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri, siddi. Wa azabi jahannam. Wa min fitnatil mahya, wa min fitnatil mamat, wa min fitnatil masihid dajjal. Lima yillau. Paddoangeng. Mabekko-bekko ya apalagi. Napala moka Papu Imang. Mareppa ma sitongenna, Pak Bu, kene de umareppa, lowwokirengngi. Nasaba degaga mana wettuku iya lagi sidaloko lettu pole Tarakangngi jadi. Jadi agak ini, makanya mudah-mudahan nanti saya bisa tuliskan nasaba pokok iya, Pak. Iya na senjata ta idi selleng. Nasaba okko maneng iro, okko maneng iro. Allahumma a'inni ala dzikrika. Iyanaro biasa ko to memang sempajang ina nappai maneng hayingerrang iyaro de na ingerrang. Nappai sandala engka maneng ni samping engka ni ti engka ni manu nappa maneng aje mubba. Makkeda magi je ko to memang sempajang nappa maneng mubba. Iyanaro na rupa doang ro yello Allahumma a'inni ala dzikrika. Tabantuka Puang untuk maringerrang lokko ridi. Apa iyaro paringerrangnge Puang Allah Ta'ala makkatenniwi. Ati Puang Allah Ta'ala makkatenni toncina. Iyaro bukka tutu yasengnge paringerrang Puang Allah Ta'ala. Jadi iya ku idi ni melo maringerrang de tulle, iyana tania Puang Allah Ta'ala patamaiyangngi hidayah de tulle. Iyana tu ampai ko to memang sempajang aja na tu macigau makkeda meka mewai bellisi, makkeda bellisi de tulle mewaka. Jadi aja takkeda meka mewai de, illau alinrungengngi loko Puang Allah Ta'ala. Jaji makkeda meka mewai setangnge de tulle. 700 taung setangnge makkasiwiang, de gaga dapi ibellisi, de gaga dapi pakkasiwiang, itu ampai Asasil asenna tu. Asasil tu asenna ibellisi, isuro meni tu sujud ko Nabi Adam, na de namelo sujud ampai ilanti iblis. Gitu. Ipunggawana tu malaika, de gaga tana sijakkamo ko lino de napura nonro sujud. Masuk ko ri Puang Allah Ta'ala. Iyana tu ampai makkeda tau panrita, hati-hati ko. Namo tu maga kanja'na ibadamu narekko maborro ko pada ibellisi ko to koranaki tappa. Itu. Jaji iyana ro borro ero parellu ipatedde. Apa iya ibellisi de nagaccau pakkasiwiangnge. De nagaccau. Namo malaikat Jibril mattili-tili tong mitai. Nasa denru le dapi bellisi apa sisebbu tau makkasiwiang ko langi pammulangnge ne yakka ko langi kadua. Apa de gaccau pakkasiwiangnge. Tapi maborroi, ada yang pertama ranaka. Jaji iyana tu ampai makkeda Nabitta, "La yadkhulul jannata man kana misqala fi qalbi min kabir." De natama suruga tau engkae sipa aborroang namo ku ilati laleng atinna, namo pada mi rajanna kama-kama. Iyana tu ampai maborroe de ladde nawedding, pa maka tega tau. Itu, iyana tu sipa borroe nacacca ladde Puang Allah Ta'ala. Iya. Apa namo idi tau lino cacca tite ko maborroi. Jadi, itu. Iya ko tau, ko tau sogi maborro, madari moki tu makkeda kami mammuna borro. Iya ko tau kasiasi maborro ina dia sisa gaga tangerang. Pa engka tau tu tau kasiasi maborrona. Iya, makiro. Iya. Jadi, iya sangnge maborro taliwa-liwa. Ayo taliwa-liwa. Iyanaro ampai dalam kehidupan ini, Pak Bu, iyanaro ilau supaya hati itu ditundukkan. Okko toni ko to mangaji tasawuf. Makkedai tau panritae, deje tu nawedding ko bangga ko massempajang ko. Apa de namungkin massempajang ko kene de na Puang Allah Ta'ala maleko teppa. No? Kita coba gare pikiriki maneng. Iya magi di tau lino na tengi maborro. Makkeda sogi ka ampai maborro. Sogi misalna, ka mega gaganna. Makkedai tau panritae, aga memang mujama musogi. Makkeda mabbalu-balu ka. Makkeda iya tu balu-balu mu de namungkin tarala kene tania Puang Allah Ta'ala pattujuangi atinna tena loko tu mabbalanca. Itu. Namo aga mabalu ko de naloko tu te mabbalanca de tu natarala. Jadi iya tu sogirenna tae, Pak, pasti engka campur tanganna tau ko idi. Pasti engka bantuanna tau linoe. De tu namungkin sogi ki de aga tau makkeda napulu bangi dui de. Makkeda maggalung cocok ni ko de namono musi serrang. Magani. Apa aja bolo. Iya, makiro. Ya, jadi itu negara. Padangkang makoto, Pak Bulawa makoto, makkeda Pak Bulawa matamba, aku de beruntung. Ide tu gaga, de gaga. Ustaz makoto, makkeda ustaz si, gaga ko de kata molli ko. Kenro maccarama. Iya kan makiro. Jadi sininna iya tu paddissengengnge, sininna anu engka yappunnai, Puang Allah Ta'ala manammutu matoro. Puang Allah Ta'ala. Jadi tu ampe de nawedding to mabangka. To massempajang napoleni masigi e suju. Natakko engka tau iruntu bola rondangi ko to rewa mappelo-pelo ko mappasiteppu aja tapi to makkeda tau pacilakana iya aja. Tillau doangemmu. Iya. Itu tillau doangemmu. Apa iya tu na, iya tu setangnge, de nantu napaja to iya tu to matanre tappa napa naganggu, iya meto ko to metama masigi e tu. Tappang kami tia tu paganggu, meloki sol massempajang tappang kami matto. Okko memang titi natu ampe to melo alinrungeng. Aja medi mewai. Iyanatu nakkeda to panrita bacai. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Engka to makkeda bacai ko surat Dinas. Ko melo ko massempajang ko makanja ni tettung. Iyanatu ampe yate-ate ka pau-pau tu maccurita. Maka apa ate ka to ko pura nikama te nappai liwa roana. Maju ko naseng ko adeppe ko, ko anu ko cece. Aja nu manenna. Puang Allah Ta'ala je tu melo mewa siolongnge. Tapi de to nakko tau kakak de. Iya. Jadi, Kak, jadi itu Puang Allah Ta'ala melo iya masiolo. Tapi biasa waktu tenang, okko tau panrita ero makkeda, "Ekko carana ko to melo khusyuk, tenang, sempajang." Makkeda gurutta, "Lima passaleng mola." Lima passaleng. Iya, iya modala'na iya, khusyuk e. Nomoro siddi, jagaiwi pakkitammu. Ya, jagai pakkitammu. Iyanatu ampai ka tau panrita, mangaji-ngaji jolo ko mettama wettu. Irona kita engka dua tellu masyarakat masija lettu. Ya ko masija ki lettu masigi makkoro de to nabattau e, tabacai wasyams, wal laili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Eppa surah. Jadi wasyams, wal laili, qul a'udzu birabbil falaq, nappa qul a'udzu birabbin nas. Eppa surah tabaca. Makkedai tau panrita e, waktu panrita pahikmah ero, okkui kitta ero najelaskan. Nigi-nigi tau baca iya eppa e surah e, natama mangaribi, wettu macella na matanna essoe kagangka labunna. Iyalengngi dalle okko Puang Allah Ta'ala pada wae bosi, deni pappettuang dalle. Iya. Iya, ribaca. Sicawekeng motu, wal laili, wasyams, wal laili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Wasyams sibawa wal laili sideppe itu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Coba qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, tapalamo. Iya, miro wasyams sibawa wal laili, maderri deni apala. Coba tapalamo, manyameng, mau malala-lalang, lo masigi, mau baca-baca. Iya. Yang penting kada melo ni labu matanna essoe baca. Iya tu ya, iya ko ka pesawat e nadapi wettu, kuro baca. Iya ko ku oto e dapi, kuro baca. Iya ko sempa wettu dalam ko masigi dapi, ko masigi baca. Iya. Supaya iya ro dalle tadi napettu. Pangka tu tau biasa makkeda wae malomo-lomo seddi dalle ulang joro magi je na macipi e. Iya na punya amalkan iya tu. Supaya iya ro dalle itu lina lomo yang mengatakan. De napada bombangi pura si mawusu madodo si. Itu makkiro. Jadi, itu dimudahkan. De toni apala, ibacami. Yo pokok tapala, makanja pa. Iya. Jadi itu empat surah. Jadi ronna makkeda usahakan. Kemudian okko jenne, iya tu jenne, Pak Bu, matanre to tu pengaruhna lokko sempajangnge. Iyanatu nengka je nasa tau panrita riolo e, pattareka e naro riolo makkeda jenne telluka. Kegana je ro nasa jenne telluka, iya ko mabbissa limai. Engka lalo aje pake baca. Iya ko napassolo ni wae e, napakanjaki jolo angolonna tinna, nappa nakkeda wae upake mappepaccing. Puang Allah Ta'ala paccing. Gitu. Jadi, iyaro nabaca, tapi paddoangeng mi to. Iya ko makkeda kenri haddesa na tappa bid'ah tu, de aga-aga. Cuma mappangolo mi, makkeda wae upake mappepaccing, Puang Allah Ta'ala paccing. Gitu. Jadi, nappa mabbismillah nabissai limanna, nappa millau doang, Puang, iya limakku tapancajiangengnga lima iya de'e napigau iya namucacca. Iyanaro. Pak, iyanatu limae maka ega dosana. Iya tu makkarambang, iya tu maka ega, na maka hai kada jama-jamanna, iya tona ma Facebook, iya tona ma WA, iya tona makkati, de gaga, iya tona makkajello-jello. Iyanaro, ibissai iyaro. Iya tokeng niati supaya iyaro jenne'e napaccingi dosae, okkoi limae. Iyana riaseng telluka, apa namo rusak jenne'ta, ka dena narusak iyaro napappaddoangeng. Iyana riaseng jenne telluka. Namo batal jenne'ta, makkeda ka batal ni, tapi depa naluka nasaba engka mopi donna. Iyanaro, pura ero, makalimommo ni. Magna tu makalimommo. Iya timu, makatega dosana. Iya to nakapau-pau, iya to, iya mato pole ko mia maboro e, pada gaga tu. Lekko pau-pau mia tu, jadi iya naribissai, tapaccingiwi ye timukku e, pole ri sininna dosa-dosa. Iyaro bicara majae ko tapaccingiwi. Kemudian tajagaianga, iya ko pammulang itu na ipaccingi. Yang kedua, tajagaianga timukku, aja nak bicara masalah. Kemudian berikanlah nur kebenaran di dalam. Jadi supaya magampang ipau tongengnge. Iyaro paddoangeng, itu ampe ketellu. Ketellu, iya ku ipatamai inga e wae, kadeje ni patamai istita biasanna lai rica ni lima ni patama, tapi engka towi temmisoi. Nah, to. Iyaro, supaya nyawa, istilahnya nyawa, aja Puang, tapancaji ka ata yang kesolangi nyawana pada rupa tau. Nappa ko to majjulu mata na mata enak, iya na make dosana. Pak, iyanatu lillala. Iya, naro. Naro, iyanatu ampai ko to majjulu mata, na ibacani nawaitul wudu'a li raf'il hadasi asgaril fardan lillahi ta'ala. Iyatu ko to majjenne, iyapa nibaca niatna jenne, narekko to majjulu mata. Iya ko to mabbissa lima, mabbismillah mi iyatu. Paham ya? Aja takkeda mabbissa lima ta tabacana nawaitul wudu'a, depa. Majjulu mata pi nibaca. Ya, nah? Tapi tapahamana mo kapa ero? Deh. Maladda-ladda tongeng sato, Pak, metta di ati majjenne. Jadi itu majjulu mata ko tu nibaca. Apa wajibna jenne, okki, makanya tu koya, "Iza kuntum ila sholat, faghsilu wujuhakum." Langsung tu wujuhakum. Jadi, "Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila shalah faghsilu wujuhakum." De tu nakkeda, "Wa aidiyakum," de, rupae jolo. Iyami mabbissa limaewe, de to gangkami pergalangangnge. Apa yattemmi engka najisi okko limae. Engka kamma najisi, jaji paccingi jolo. Iyanatu ampai mabbissa limae. Iyako to junnureng ketellu. Iyako to pura matinro, namokka duami. Sotene guru takkeda maja to mabbissa lima ko to pura matinro. Nasaba ko memang apa de ni sero lima kenri mabbenni. Pamakai konro nonroi mabbenni jaji bissai. Jadi, aga ko mai tu makai kana katenni, iyanaro kada paccingiwi. Jadi apa iya tu jenne, de nallegga najisi. Paham ya? Tau ahaddesakenni, berhadas mi asenna, tapi de nallegga najisi. Jadi iya tu najisi, de to narusak i jenne. Tiga yaseng, puraki majjenne, kalejja tai manu, de tu narusak jenneta. Demi nawedding to massempajang apa engka najisi maddakkeriki. Makanya bissaiwi ero tai manu, tapi aja na tajjenne. Tapahang ya? Mega apa tu tomatoatta riolo ko mangaji na to gessa tai manu na sewa batal jenne, ko jenne, de na batal. De na batal jenne ko to gessa tai manu, engka tai cicca de na batal, tabissai bawang iyaro. Demi na cocok to massempajang nasaba engka najisi okko aleta. Ah, ibissai najisi e. Pak, iya tu jenne ahaddesakenni asenna. Berhadas ni. Tapahang ya? Pak, mega tu to nagessa na rusak di jenne ku de. Iya mi narusak jenne ku yakkatenni la marupa. Dega pallapina. Ah, itu. Sigessai olina lakkai makkunrai sibawa newe de to kapallapina. Suami istri ku manuru mansa sapi batal. Buang air kecil, buang air besar, atau kentut, moni atau de noni, tettai batal. Pamega engka to pura tanaika. Nasa de to gare na batal ko de noni, data yasa. Engka to pajama tali liwa. Jadi, aja takkeda, engkani tu wettu dalam tasawuf tidak membatalkan. Tau purae mimmana. Kega yaseng attu paremanang. Maderri tu engka massau tapi lari lao lalengngi. De na batal iya tu. Iya mi tu lari lao saliwengngi. Tapahang ya? Engka tu, dan itu dibahas dalam fikih. Apa makkeda to panrita sininna massuero, apa batal maneng? Iyana tona ro kalellenna, Pak. Iyaro tau mettue, batal jenne'na, tapi iyaro tau mimmaungngi de na batal. Itu, jadi, ika de na batal. Itu ko agamae memang, jadi iya toro'na matti ero. Tapahami he. Iyanaro na, ko to majjulu mata naro, naibacani nawaitul wudu'a li raf'il hadasi asgari farda lillahi ta'ala. To majjulu mata, illau doangenni makkeda, tapaccahaya iya rupakku ko engka suri monri. Taddampengengngi sininna dosa engka ko matakku. Tajagaiyangnga rupakku, Puang, untuk selalu rindu melihat kebenaran. Enaro. Ilo dong, idi mani meki pabbicara ogi. Makkedai Puang, tapaccingi sininna dosa pole ko matakku. Meki pabbasarai. Allahumma tahwir. Ai, iya ko mabbasara kapang ditapalai. Tabbicara ogi bawang. Itu. Tapi iyaro tania istilahnya dommi ya, dommi apa iya jenne'e pakkasiwiang ipatamai dong. Daripada kena nananaki, mabbissa lima ni nasa, aga tu sessa, de pernah tapulung, ha? Kalau masih ge, anu, tai komporo yase, awe, tau pa majjenne nannana. Lepa, iyaro jenne kan ibadah. Iya ko ibadah, ipatamai paringerang. To? Jadi, iyanaro ampai makkeda, peko cara patamai paringerang. Iyanaro na, ido padonga, makkeda, ya de apa, wa, apa, ya, ustaz, pakanjaki bani paringerang. Pede tapalai kamu tu marippe, bismillah bawanni, no? Nappa ipakanjaki paringerang lao ri Puang Allah Ta'ala. Mako mitu. Kemudian, pura majjulu mata. Nappa limae gangka sikku. Iya ko lima atau na bissai kato millau donna. Tapancaji lima atau ku lima iya engka tarimai matu kitta catatan amalku ko suri monri. Apa na iyana atau tamo tarimai kitta catatan amalta, salamaki. Iya niko adio tarimai sabarang. Iyanaro ampai illau doangenni iyaro. Iya ko pammulangi iyaro, pancajiwi kitta catatan amalku, ya, iya tarima atau kuhe. Yang kedua, tajagaiyangnga limakku iya ko maja nakkedua dosa. Yang ketiga, tapaccahayanga aku suri monri dengan cahaya kebenaran. Maka kanja, kulianaro jaji dena takkalupa. Nappa iya kuisapu lu pikirakku, Puang, tajagaiwi, aja napikkiri anu masalah. Ko doccile parengkalingakku, iya ko ajewe, tapattujuangeng alo ko decengnge, tamudahkanga, talomuianga lao masigi, makasiwi. Iyanaro. Paddoangeng ri lisereng ya, idi mani. Jadi, iyana riaseng jenne telluka. Apa dena luka nasaba paddoangeng. Namo rusak jenne muka purani muliseri paddoangeng. Lahiranna batal, hakikinna dena batal. Apa lettu tu sori monri millau doang. Enaro. Jadi enaro nakkeda pake ko jenne telluka. Megani tau salah paham. Apa kacoli-coli ni. Okkomi bolo rondangnge cenga nasaba iyatu yasengnge jenne telluka, de nantu majjenne. Tennia jenne telluka, sanna tu de tu majjenne, jenne pusa. Jadi yokiro, kemudian iyaro doangnge kan engka ko to purana majjenne. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu rasul. Allahumma jalni minat tawwabin wa jalni minat mutatahhirin wa jalni min ibadikas shalihin. Makkedai Nabitta Bukhari Muslim, nigi-nigi baca iye, alena pitti ikega pintu suruga melo lattama. Jadi itu doanna jenne tapala laloi. Gitu. Tapala iya tu. Mega apa tu to pura bangi majjenne nasappuru nasa selesai. De. De, tabaca asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Dibaca, "Allahumma ja'alni minat tawwabina, wa ja'alni minat mutatahhirina, wa ja'alni min ibadikas shalihin." Makkeda Nabitta, "Iko mani pittei, ega pintunna suruga melo lattama." Itu barakka'na jenne, Pak. Maka lomo iya, iyanatu ampai to panrita dia tu nasara jenne, napuji ladda tu majjenne, Pak, maga, nasana pintu suruga naro idi menero pittei kega melo lattama. Iya matu nabahaya ko idi pittei pintunna neraka kega melo lattama. Pintunna na suruga patajang. Nih, lomona agamae. Iyanatu ampai ko engka paccarama cedde-cedde neraka, cedde-cedde neraka, kada pakanja-kanja tu bije cedde. Maka ega, maka ega pammase natarongi Puang Allah Ta'ala. Idi tonga mani ko macilaka. Iya, iya to kakae ko laleng masigi, Pak, ko tamai ranaka macilaka tonga. Maga manana to suju, purana to massempajang, purana to nak to majjenne, maha macilaka tonga itu bettuanna. Nangka matammu tu, purani millau doang onna. Apalagi engkaki 40, makkeda Nabitta ko genne ummakku 40 nalillau pasti engka tarima paddoangenna ko tu nasaba pasti engka wallio ko tu. Di makku, iya aja ta tillau doang mungkin ya ko engka tau purana mabbere sala larina madde massani de. Aja na tau urusi alena, matau murusi alena. Tillau doang. Iri di imangnge pada rona imatta, tillau doang salamakan lino, salamakan laleng kubur, salamakan suri monri. Tillau doang ti pakampong. Anu dalle na malomo. Pada itu na tabbangun masigi ko taddengi dalle. Itu, lo doang na duppa yasena. Iya ko bosi, de minta anu aja mota. Tappassa makan magi jadi na bosi, Pak, engka mato tau panen. Iya, engka tau panen, napa mapeddi ulu sia tu tau maddakko resa, ko bosi sih. Iya, jadi napa patujui. Gitu. Iyanatu ampai illau ni, ko bosi, bosi barakka, iya pe aja na wella ngaso, na wedding wella kaso makasolang, makero. Oh, kuatu nasa bosi puak, makkeda te ko rilota nasa aja na bosi puak, malah saulu ni. Ya makero, iyanatu ampai tau panrita de itu nakkadangi, ko iya ko metta paturung bosi-bosi mabbarakka. Iya ko wella kaso, wella kaso mabbarakka. Betul na de nakkasolang. Pada Nabi Ibrahim wettunna itunu api to. Kan nanre nattama ko api, de nakasola api napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Nasuro kada cekke ko api, mallua-lua mui, 40 sona 40 wenninna pilaleng api. De nanre api. Pai pudangi api makkeda cekke ko. Jina mawalla nasso ko makkeda Puang Allah Ta'ala, aja musolangi asena tau kakak. De namasola. Tapi ko makkeda Puang Allah Ta'ala masih keje tu makka majasa angureng. Jadi, ya, Pak, maka to tega Pak Galu maka mo kanja donna ko magalu mopi. Isanna naduppa sena teppa tadde donna. Ega, teppa maddekeng. Iya. Sakka ta teppa tuju. De to na mega tu 5 mi persen. 5 persen, de na siaga. Pan itu, ya ko makkedai manu apa dia baineku Ustaz masekke-sekke, aja talengi jolo, passu memang ni napa taleng. Iya, passu memang ni patu natama nako kantong na makkunrai makanya ati ga bicaranna. Iya, sesa de to nako maneng. Tapi ya ko engka baine makkoro maka sekke memang ko majasa kasena maka sekke apa tolak bawang ni Pak. Kamu ati ga di patolangan. Pecah mangkalinga baca. Itu. Iya. Oh iya, tapodangi, podangi, makkeda iya na de, muakka majasa ka wappatolakko. Ayo masih, masih tu masih majasa ka. Apa iya tu sakka, Pak? Iya metu tu pappasalama. De nako basuri monri, namo ko lino. Iya na makanja mo sakka, namo na tunu api te bolata de to nanre api, mako tiha. Itu ampai Nabi Ibrahim. Iya de nanre agaga ko de na pura massidekka. Iya ni palenna kan nanre ko bainena, ina de nanre, tuli lo sappa tau kasi-asi jolo. Engka pittu dan nasibawangi manre. Iyana tu ampe to matotta riolo de tu nanre ko de napanre jo cokinna. Iya mato tu nala dasar makkeda sidekka ko jolo. De nakenna mani tu balata make tu. Nasaba massidekka apa makkeda kumpasi-pasi jo passidekkana. Iyana tu ampai ko engka gaga nasu nasuri nabitta bangi bolae. Nasaba iya ko purani mabbageangang ko tu nappa muanre, insyaallah napasalama'ko. De nakenna ko lasa makaleleang. Nakana asam urat, kolesterol, insyaallah de. Nasaba malaika millau doangengko. Yupungi idi nakennani asam urat, nakennani gula mage aga sekke. De tau ko miro wasange, de tau ko. Maccimpa inge'na bali bolana, mimmau nasu balena, de napattekkangngi. Jadi, iya, jadi makkiro, iyana tu ampai. Ina liwai halunra'na kongka agaga, nabbere tauwe nianre. Tette'i malunra'. Iyana tauwe mau makkibbuai, de napada. Magai, nasaba purani nillau doangeng malaeka, iyana tiasa mabbarakka. Kualitas de napada. Anna mana subale bali bola ceppa-ceppa pole nala pole makkonta. Na mabolo burone na liwa halunra'na. Idi mana subale bau dumaka je kaja de je mapaini ha. De napada tu magai purani nillau doangeng malaeka. Iyana tu nasure Nabitta toli massidekka. Assidekka ki. Barakka'na tu magai. Iya ko toli silele mui tauwe, namo maga masalah e, Pak, de to nancaji masalah. Tapi iya ko de nasilele, te silemmureng nyawa ta. Ya, apalagi mangko papa politik e, oh, liwa kan. Kani caleg gambara e, wita micawa maneng to aju. Iya, cawa maneng to aju wita. Jadi makotiha. Jadi tajagaiwi apa iya tu biasa teko de napada gambara aku iro bolana maderri tu mapeddi isi. Iya, aja mo tanu. Iyaro pemilihan caleg e tapappare mappake wajuju. Makkeda leangi wajujunna bali bolaku leangi aja. Iya ko pe tapengaruhi tau, tapengaruhi pe ko de nalai pengaruh aja nah. Aja ta sisala. Apa iya tu caleg ko menre alena mo tu mattarima de tu kana bawangi. Paling melo pasipatto do tenang kamu, Pak. Makkutana-tana makkeda maga tu, udah 5 taung kita deh. Iya. Gitu. Iya, jadi ko iya aja mo tanu la. Iya. Paya ko bicarana te tangkalinga to de. Maka meto parisi na caleg sesa makko tapi jeto napa ko sinra. Nasang aga tu ko to janci ko to na yelek. Jadi anu tapakanjaki ro, aja nas, iya tu caleg e, iya tu partai e, istilahnya jabatan kawettunna. Iya tu assusumpungeng loloe de nengka nappettu. Tette tuli sisumpungi. Iya tu. Nappa ni ko nanre api bolata de na iya tu caleg lo pajjangi bali bolata moto siparasa-rasa. Nabuangi motoro kiro bolata na taccipi de culu tappa palla e. Niga ni lo mewai ki katanya bali bolata. Iya ko caleg tatajang mate. Ini tu bawa, Pak, nabangungi batai na pada-pada mokki mulai. Makkibbuai jalan tani dan to makkeda de nenre ko punggawamu ke denrangi mulai. Pada-pada mu. Jadi aja tasi salah-salah. Aja. Itu yang penting saya sampaikan nasaba iya makkukua, Pak, mega ni tau. Pada kanja'na na tacurita aja tu curita jana, Pak, ko tacurita tu jana, kapan mau jana tau. Iya, kanja'na na tacurita. Pak, makkukua mammula ni tu muba maneng ya ko media sosial, terutama ibu-ibu. Aja na, Pak, mega witu makkukua tanong ka masalahna tappa ku Facebook. Ni tappa ko Facebook e menre. Tappa makkibua status, oh, makkoa ko pale la kalasi. Tappa engka statusna nasa, oh, makkoa ko pale la kalasi. Padahal bali bolana melo nasinggung, 5.000 tau tersinggung. Nasa ternyata, oh, iya, nasa. Sininna tau mite malah saulu mana. Padahal bali bolana melo nasinggung. Itu jadi aja. Pertama status, tapi sama. Iya, kong ka masalah ta, ya, alaki wajib la sujud. Macawe itu ke sujud, ko malah. Iya. Pada ko misalnya makkeda engka masalah ko kampung, iyana tu ampai imangnge parellu millau doang. Aja tasalai masigi e, ko puraki massempajang Isya, pesangi jolo madde mana ko yonroki di masigi di situ. Madde mana pita napa tillau doang Isya na kampung. Tapo tu imang kamu pita tu dan dapat jadi lampu. Kasih jalan lari. Gitu. Onroki. Tapi dia tu kagak ko. Iya, jadi onro-onroki massikkiri-sikkiri. Magai iyaro sikkiri ero nasaba idi tu sitongenna pangulunna kampongnge. Iya tu ko to mabbicara tasawuf tu, iya tu kepala desa e sibawa imangnge monripi matinro. Monripi. Matinro manengpi pakkampongmu nappa ko matinro. Sebelum moto pakkampong moto pi ko millau doangengngi, maka tu rejeki tu ampai imangnge paura ji patu. De tu namagampang. Iya, de nama atas kami makkeda imang apa-apa ati di teppa imangnge ati anu kong ka masalah pada liwa rejina jamanna tu ko melo maccuri tongi ati aseng imang hakiki tu ai maraji. Apa nillau doangeng mana pakkampong, napasalama i Puang, tapabelai pole abalae, sempoiyangngi dalle'na, aja naturung abala. Nillau doang, apa made nasaba alena imang, itu imangnge sapiri. Enati apa iko engka imang ma-HP, massiaran langsung, iya lo getti do cilinna. Aja nangka sapiri oto lagi lo jupandanna HP, malah ditasela-sela. Apalagi ko massempajang tu lima lai. Itu tapi de to gaga ko. Iya. Iya, makanya jadi tanya, apalagi masigi saya luar biasa. Napada ulawengnge renrinna macelle. Okkiro, alhamdulillah, syukur. Jadi, masyarakat di sini membangun. Pak, makkuitu, makkedai kepesanna guru, mursyid tarekat itu. Nasa iya ko meko mitai na kampongnge madeceng, itai masigi. Iya na madeceng masigi okko tu napaccingi te najagai tonga napaballoi, menre dalle. Iya nangka masigi de namajaga, makotto tu dalle. Ko makanja i bolana Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Jadi itu ampai makkeda masigi ta luar biasa. Nabuka lagi pintu dalle Puang Allah Ta'ala. Mako itu, ina pabilai abalai. Iyana masigi de nijagai tu ai. Tapi mega tana matanre to tu jianna masigi, Pak. Ko to masigi tu mataru-taru, Pak, pengurus masigi. Maka to tu ya kata. Kasi tu matu lala-lala nasa naganggu sia mata. Assempajang. Mawilo. Kata mako, kata kemana tu? Ya, itu ko protes mo, Pak, ko masigi kemana itu? Ya, itu ampai makkeda kaya apa pengurus masigi, na de mataru-taru, taru-taru tu. Pada itu ko to macce masigi, ui, karena tu mampareng, kalau itu kan sumbangan nah. Ya, ya, niko jumai nang kamu, Pak, makkeda toki, Pak, topai barakallahu, nalupa tama. Ya, make tu liwa, ikan protes tu, oh, iya, Pak. Pak, mage tacica-cica yang. Iya. Yo putih di tuliang kai, agak biasa nih, kada umakko memang moro. Jadi, itu ya. Makanya mengurus agama. Tapi makanya belum kali Sidenreng. Ya, kongka deceng mujama nengka tantangan, aja musalai. Apa nakka tu derajat Puang Allah Ta'ala. Jadi kongka deceng mujama na dega tantangan salai bawang. Maka mui kata wedding jaga ko. Ero guru tadi sabaraki, oh, umma la yurus. Iya na tu lagi paccara maena lagi Pak makko pino maka tohe ke bicaranna tadi. Bisa itu jalan saja. Kemudian, jadi ronna ro, kita tes saja ronna tamu bisa. De topa. Ya. Tes saja kena tamu. Tama ni kapang. Hah, dah nang pesa tette dua. Siddi mani menne. Ya, jadi iyaronna Suratul Mulk, iya kodena iyaro tabaca, iyanaro nakko cappa na tahayya. Tabaca. Mudah-mudahan malampe sunga na jadwal pengajianku kong kamatu kue laukira. Iya, bagi-bagian cuma makuttung aja itu maroki nasaba madari na tala-tala tau. Ero biasa makuttung maroki jadi. Surah Yasin, pattola abala, tapi iya kodena sempa tabaca iya to ayat kursi. Kangka malomo to. Apa iya nana ayat kursi de to tapalai. Mate bawang. Ina makatoa kun. Iya, jadi dongro engka dong. Istilahnya desa napada, tapi fungsinna pada-pada. Jadi de napada ko to mati hitu pahala, tapi fungsinna iyaro gaga pada-pada mui. Iyaro ayat kursi pattola abala, pappake salama. Iyaro surah Yasin, makkoto gunana. Cuma iya magalae baca surah Yasin, baca surah Yasin, iya miko idi lareppa de nanto sampa ayat kursi na. Engka tu ku pesantrenna gurutta Haji Patahudding almarhum Abdullah. Amalan napannennungeng. Mappamula ka tama pesantren ro naamalkan. Iyatu Fatihah kacica, Qul huwallahu katellu, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas kacica, ayat kursi kacica, napa bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Itu luar biasa, Pak. Saya baru dapat di kitab. Makkeda ini luar biasa. Magai, iya ko nabaca mui iyatu te, mappammulai musibah polokko langi, siba polokko tana, insyaallah dia. Jadi, iyaro baca Fatihah kaciceng, Qul huwallahu katellu, mani baca Qul huwallahu, ipatemmakengngi Quran alena. Jadi, ko puraki massempajang parellu, Pak, Bu, tapatemmakengngi Quran alena. Iyatu iya napaggurungnga gurukku, iyaro lima atauwe, ripalenna iya ko wettangngi, nappa iya indo lima iya tettukengngi okkoro anda'ero. Nappa ibaca Qul huwallahu katellu, Alam Nasyrah katellu. Supaya ko engka masalah tahadapi, tauwe murusukeng. Dena to siladda murusu ko engka gaga. Dimudahkan. Iya. Jadi ero, setiap selesai sholat fardu, tabaca ya. Tapalamo Alam Nasyrah to. Aja minta ke Alam Nasyrah katellu, Qul huwallahu katellu. Baca Qul huwallahu katellu, Alam Nasyrah katellu. Itu, magi nakatellu ibaca Qul huwallahu, nasaba itu sama dengan menghatamkan. Iyanatu nakkeda guru, tapatemmakengngi Quran alemu, Iya ko meloki jokka, meki lo galungnge, meki lo pasae, meki lo kantoroe, leppangi jolo, cinampa okko lego-legota. Ko de to ko lego-lego iko kendaraangnge, iya ko tappa marrung motoro, taji jo tappa lari. Tappa makkoi cinampa tabaca Qul Huwallahu Ahad tellu, nappa tabaca Alam Nasrah, nappa ki jokka. Patemmakangngi korang aleta nappa ki jokka. Iya ko tako nakenna musibah ko laleng makkeda gurutta mate santana. Aja masel. Aja na tauwe taja mappatemma korang. Idi patemmakangngi korang aleta. Qul Huwallahu maka lo moro pa ko mesuro mangaji gangka lettu 30 geso de na kata jaji jam-jamata jaji. Iya poko Qul Huwallahu dina tu nakkeda Nabitta. Onro lomona agamae engka hadiah nalengngi Nabitta. Onro lomona. Iyana tu ampai to matatta riolo deje tu namalampe bacana. Tamaka ponco engka gaga mena pammulai. Napakanjaki bami sillempuna atinna. Iyana taddenna alena nasedding. Puang Allah Ta'ala mani ningerrang. Nabere sellengi Nabitta. Nappa millau allinrungeng. Na bismillah jokkani. Makkeda tannia pammulai Puang Allah Ta'ala siba Nabitta. Yopui dibaca palampena. Jadi, auzubillah, padahal de gaga paringerrang. Iyo, puto mata dulu de gaga. Api jeppunni, napasisumpungi langsung. Nah, kira. Nasaba engka mato ko hadis kursi, ko kaka pammasana takkumu. Ina tu nakkeda, duppa memang inappa mutana. Ko mattana, ko aja nu nanre ulle mutana. Makkiro, engka maneng tu. Iya maneng mua tu napake. De tu namalampe bacana, api jeppunni, salawat ni napake, tapi de napettu mabbaca salawat. De napettu baca surah Al-Ikhlas. Ko engka nana masemmeng salawat ni nabaca, nasappu-sappu ipaja. Yo pui di akkatallunya maddottoro kasiagani weru de mo pernah ipaja. Pagi, to pabbelleang. Iya ko makkeda to panrita, iya ko mujagai mui timummu, mujagai pakkitammu, de nakibua dosa, magampai tarima doa. Iya, natu nakkeda gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, iya tu tau itarima doanna, tau najagaiye alena. Mappammulai wi, iya ko de namega bellemu itarima doa. Nah, iyana tu ampai ko engka paddoangeng, maderri mangi suro millau doang. Tania mabbaca doa salama ki imangnge tasuro millau doang masalamaka. Itu matewe imangnge nasaba tau macawe tu Puang Allah Ta'ala. De nengka napettu massempajang. Yo pokolanu mi tau de nassempajang suro millau doang alena temma doang. Pangka tu tau de nasempa imangnge nasaba iya tu banna molli tau de nengka nalo masigi yo mabbaca doang. De sawa kada de nitarima doang tapi manipi. Manu moko macca moi. Jadi tau ko idi nagererangi manu silasa kita suangi nappa lo yolli ni, nipatuda-tuda millau doang alena ni millau doang nappa napabbiccang toni tale toni ampallo ina makanja sisa sarona. De sisa kaga talolong. Itu makkeda imangnge. Di mega apa tu tau napataddeni iyaro. De na baca. Iya ko idi millau doang, wedding sai tarima. Tapi iya ko imangnge iya tapanrei, 40 essona 40 wenninna, de napaja nillau doangi malaeka. Nasaba iya ko purai panre tai ciceng, 40 pi essona 40 wenninna napacappu kuatanna. Iyana tu ampai tau panrita riolo to matotta, makkibbu acara, melo i mappammula, i mabbaca doangi. Maelo i mattana mabbaca doangi. Manre ase baru mabbaca doangi. Tuli makkoro nasaba de nagenna 40 essona. Jaji tuli nillau doangeng. Onro tona de tona siaga racun napake nasalama ase. Iya mana makkokkoe engka manenni rupanna racungnge na cia mate pico-pico. Ini makurang doanni. Iya, tepahangi. Saya kira iya upangolongengi Bapak Ibu sekalian. Jadi, iyana jolo di surah Yasin siba Suratul Mulk. Alam Nasrah dengan surah Al-Ikhlas. Aja tani. Apalagi ko keadaannya makkokkoe, Pak, itu Alam Nasrah penting kita baca. Ko engka anakta massikola tasuro baca iya. Iya. Jadi engka to tusanna sitongenna mega, cuma yang ko talo mappangaji makko, Pak, maderri toji tu tak silalona iko dana lupai ni. Iya. Kanja kadona sisenna rewa nalupai. Iya, Pak, kami mattotu, iyana tu ampai to panrita nasoroki millau doang. Engka tu baca ya Mubdi'u ya Mu'id. Baca. Atau sabbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada walladzi akhrajal mar'a faja'alahu ghutsaan. Sanuqri'uka fala tansa. Jadi yang dibaca ni patada 50, dipakkoling ke pitu supaya dia tetap lupa. Kata kelupa. Mataro paringerrang itu. Jadi iya tu ya apa de metto tu makunru paringerrang. Iwa kunru. Saya itu betul-betul berat. Paddoangenna tongenni gurutta dan banyak berdoa. Ya, jadi iya tia otakku, otak kunru. Iya. Jadi makko mero paddoangeng, makanya anakta tapagguru ya. Jadi baca ro Alam Nasrah, iya ko engka anak makunru-kunru makkapala, iyaro ya Mubdi'u ya Mu'id, tasuro baca itu, pura massempajang baca ya. Insya Allah diringankan, gampang. Bisa tujuh kali, bisa 11 kali. Ribaca supaya magampangi maringerang, engka gaga mingerang. Saya kira, iya no pangolongengi Bapak Ibu sekalian, magi-magi no pemberati Puang Allah Ta'ala. Iya ko degaga tulle mala cara mako mappammula-pammulana lettu cappa'na, engka wettu matu iye cappa'na uleng Safar. Pa uleng Safar ni ya to. Araba matu, Araba paccappureng. Nasaba dua Jumat yang lalu natama uleng Safar. Jadi Araba paccappurenna uleng Safar, ko mangaribi assara, baca surah Yasin nakatellu. Itu daf'il bala. Iyanatu nengka idi naseng tomatoatta makkeda cappu Araba. Biasa tangkalinga to? Cappu Araba. Biasanya cappu Araba, Rabu terakhir di bulan Safar. Itu 320 sebbu abalana paturung Puang Allah Ta'ala dari Lauhul Mahfuz ke langit-langit dunia. Jadi iyanaro wettu Araba paccappurenna uleng Safar, itu no abala sitaung berlaku itu. Jadi naro ampai to baca koro supaya de nakennaki ero musibah, imma gina lasa silele atau aga, iya ribaca. Surah Yasin dibaca katellu ko pura assara. Yasengnge daf'il bala, mappattolak bala. Iya. Iyanaro nangka natteangi tu biasa pigau ko cappu Arabai. Cuma kesalahanna idi tau kakae sininna cappu Arabai majamaneng. Padahal ciceng sitaung, iyami ko cappa'na uleng Safar. Selain bulan Safar tidak. Cedde. Tapi iya ko to mabbilang kualitas, nilai, aladda maraja nilai. Jadi, iyatu wettue, Pak Bu, engka memang to tu wettu naistimewakan Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyatu ampai, iya ko to mabbicara keistimewaan, pasti engka dua tellu aga-aga dikhususkan. Ya, makanya, ko meki mala kesempatan mappuasa, engka puasa sunnah makanja. Passidekka, engka passidekka wettunna makanja. Jadi, de to sembarang massidekka. De to sembarang mappuasa, walaupun puasa itu makanja. Tapi kaya ro idi isappa i makkeda kega cedde ijama na mega lolongeng. Pada padangkangnge makkeda cedde mi nabalu na maega sarona. Jadi, iyaro ko agamata engka. Jadi, engka wettu-wettuna istimewa ka Puang Allah Ta'ala. Termasuk sitongenna, engka dua tellu paddoangeng, engka dua tellu sikkiri, engka dua tellu surah dan ayat, naistimewakan Puang Allah Ta'ala. Makanya, Bapak Ibu sekalian, upasangi lima surah, engka lima surah, mestinya selalu dekat dengan kita. Laleng 24 jam, mesti tabaca ya, lima surah. Yang pertama adalah Suratul Mulk, Tabaraka. Iya. Jadi, iya Tabaraka usahakangi tabacai. Idi mani sapparengngi wettu, kega wettu nengka wettu tabacai. Iya ko pura subuh tasempa sebelum subuh, moto mattahajju, pura assara, atau pura mangaribi, atau pura isya, idi mani bawang. Yang penting dalam 24 jam pura tabaca ciceng Suratul Mulk. Magai? Nasaba iya Suratul Mulk e makkedai Nabitta surah Al-Munjiah. Yasengnge Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Jadi de tu gaga paccallang, tappa iya tu masija ilolong. Paccallang kubur. Iya ko sakarat e kan mancaji ampunammu. Tapi iya paccalla kuburu e teppa iyaro yoloi. Na iyanaro Suratul Mulk, untuk supaya de nakennaki paccalla kubur. Jadi usahakangi tabacai, idi mani sapparengngi wettu iyaro. Kemudian yang kedua, surah Yasin. Iyami ko istilahnya biasanna idi, iyala siminggu mi. Iyana wenni Juma mabbaca Yasin. Cuma biasanna makkoro. Jadi, makanja itu surah Yasin sebenarnya pattola abala, apa itu Nabitta wenni-wenni nabaca itu surah Yasin. Tapi engka tau panrita makkeda, iya ko deni baca Suratul Mulk, Tabaraka, engka ko tu cappa'na sempajangnge, ko to mattahayya, ko purani baca fil alamina innaka hamidun majid, nappa engka ko tu paddoangeng, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husnil ibadatika. Makkedai Nabitta, "Usika ya Muaz, la tada'anna fi kulli duburi salatikum an taqula, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husnil ibadatika." Makkedai Nabitta, "E Muaz, lau pasakko, aja mututu i tungke-tungke sempajammu." Jadi semua salat, sempajang parellu, sempajang sunnah. An taqula, kecuali mubacai, "Allahumma a'inni ala zikrika," e Puang, tabantuka kasi untuk simata maringerrang lokko ridi. Wa syukrika, tabantu tokka untuk simata mancaji ata sukkuru lokko ridi. Wa husnil ibadatika, tapancajiangengnga iya pakkasiwiang ujamaewe, pakkasiwiang yang paling terbaik di sisimu. Nasaba de nasukku je kasi bateku jamai. Iyanaro nakkeda Nabitta baca lalo iyaro. Iyanatu ampai ko purani baca fil alamina innaka hamidum majid, isambung iyaro. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husnil ibadatika. Tapala modi? Ode. Iya siatu. Iya. Nappa engkai monrinna iyaro. Engka mopai monrinna ro, ciddi paddoangeng, nasuro toi Nabitta bacai. Allahumma inni as'aluka min azabil qabri wa azabi jahannam wa min fitnatil masihid dajjal wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Malampe itu iyaro. Jadi, Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri, e Puang, millau allinrungengnga lokko ridi pole ri paccallanna kuburue. Wa azabi jahannam, paccallanna api neraka jahannam. Wa min fitnatil mahya, petanna atuo-tuongeng lino, wal mamat, siba petanna amateangeng. Wa min fitnatil masihid dajjal. Makkotoparo paimeng petannana dajjal. Iyaro. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri, siti. Wa azabi jahannam. Wa min fitnatil mahya, wa min fitnatil mamat. Wa min fitnatil masihid dajjal. Lima yillau. Paddoangeng. Mabekko-bekko ya apalagi. Napala moka Papu Imang. Mareppa ma sitongenna, Pak Bu, kene de umareppa, lo ukirengngi. Nasaba degaga mana wettuku iya lagi sidaloko lettu pole Tarakangngi, jadi agak ini, makanya mudah-mudahan nanti saya bisa tuliskan nasaba pokok iya, Pak. Iya na senjatata idi selleng. Nasaba okko maneng iro, okko maneng iro. Allahumma a'inni ala dzikrika. Iyanaro biasa ko to memang sempajang, ina nappai maneng hayingerrang iyaro de na hayingerrang. Nappai sandala engka maneng ni samping, engka ni ti, engka ni manu, nappa maneng aje mubba. Makkeda magi je ko to memang sempajang nappa maneng mubba, iyanaro na rupa doang ro yello, Allahumma a'inni ala dzikrika. Tabantuka Puang untuk maringerrang lokko ridi. Apa iyaro paringerrangnge Puang Allah Ta'ala makkatenniwi. Ati Puang Allah Ta'ala makkatenni toncina. Iyaro bukka tutu yasengnge paringerrang Puang Allah Ta'ala. Jadi iya ku idi ni melo maringerrang de tulle, iyana tania Puang Allah Ta'ala patamaiyangngi hidayah de tulle. Iyana tu ampai ko to memang sempajang aja na tu macigau makkeda meka mewai bellisi, makkeda bellisi de tulle mewaka. Jadi aja takkeda meka mewai de, illau allinrungengngi lokko Puang Allah Ta'ala. Jaji makkeda meka mewai setangnge de tulle. 700 taung setangnge makkasiwiang, degaga dapi ibellisi, degaga dapi pakkasiwiang, itu ampai Asasil asenna tu. Asasil tu asenna ibellisi, isuro meni tu sujud ko Nabi Adam, na de namelo sujud ampai ilanti iblis. Gitu. Ipunggawana tu malaika, degaga tana sijakkamo ko lino de napura nonro sujud. Masuk ko ri Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, hati-hati ko, namo tu maga kanja'na ibadamu narekko maborro ko pada ibellisi ko to korana tappa. Itu. Jaji iyanaro borroe ro parellu ipatedde, apa iya ibellisi de nagaccau pakkasiwiangnge. De nagaccau. Namo malaikat Jibril mattili-tili tong mitai. Nasa denru le dapi bellisi apa 1000 taung makkasiwiang ko langi pammulangi ne yakka ko langi kadua. Apa de gaccau pakkasiwiangnge. Tapi maborroi, ada yang pertama rana. Jaji iyanatu ampai makkeda Nabitta, "La yadkhulul jannata man kana misqala fi qalbi min kabir." De natama suruga tau engkae sipa aborroang namo kui lati laleng atinna, namo padami rajanna kama-kama. Iyanatu ampai maborroe de ladde nawedding, pa maka tega tau. Itu, iyanatu sipa borroe nacacca ladde Puang Allah Ta'ala. Iya. Apa namo idi tau lino cacca tite ko maborroi. Jadi, itu. Iya ko tau sogi maborro, badari moki tu makkeda kami mammuna borro. Iya ko tau kasiasi maborro ina biasa sisa gaga tangerang. Pa engka tau tu tau kasiasi ni maborro na. Iya, makiro. Iya. Jadi, iya sangnge maborro taliwa-liwa. Ayo taliwa-liwa. Iyanaro ampai dalam kehidupan ini, Pak Bu, iyanaro illau supaya hati itu ditundukkan. Okko toni ko to mangaji tasawuf e. Makkedai tau panritae, deje tu nawedding ko bangga ko massempajakko. Apa de namungkin massempajakko kene de na Puang Allah Ta'ala maleko teppa. No? Ta coba gare pikiriki maneng. Iya magi di tau lino na teangi maborro. Makkeda sogi ka ampai maborro. Sogi misalna, ka mega gaganna. Makkeda to panrita, aga memang mujama musogi. Makkeda mabbalu-balu ka. Makkeda iya tu balu-balu mu de na mungkin tarala kene tania Puang Allah Taala pattujuangi atinna tena loko tu mabbalanca. Itu. Namo aga mubalu ko de naloko tu te mabbalanca de tu natarala. Jadi iya tu sogirenna tae, Pak, pasti engka campur tanganna tau ko idi. Pasti engka bantuanna tau linoe. De tu namungkin sogi ki de aga tau makkeda napulu bangi dui de. Makkeda maggalung cocok ni ko de namono bosi serrang. Magani. Apa aja boro. Iya, makkiro. Ya, jadi itu negara. Padangkang makkoto, Pak Bulawa makkoto, makkeda Pak Bulawa mattamba, apa de beruntung. Ide tu gaga, de gaga. Ustaz makkoto, makkeda ustaz si, gaga ko de kata molli ko. Kenro memang ceramah. Iya kan makkiro. Jadi sininna iya tu paddissengengnge, sininna anu engka yappunnai, Puang Allah Taala maneng motu matoro. Puang Allah Taala. Jadi tu ampe de nawedding to mabangka. To massempajang napoleni masigi e suju, natakko engka tau iruntuk bola rondangnge ko to rewa mappelo-pelo ko mappasiteppu aja, tapi to makkeda tau pacilakana iya aja. Tillau doangemmu. Iya. Itu tillau doangemmu. Apa iya tu na, iya tu setangnge, de na tu napaja to iya tu to matanre tappa napa naganggu, iya meto to metama masigi e tu. Tappang kami tia tu paganggu, meloki sol massempajang tappang kami matto. Okko memang titi na tu ampe to melo alinrungeng. Aja medi mewai. Iyana tu nakkeda to panrita bacai. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Engka to makkeda bacai ko surah Inas. Ko melo ko massempajang ko makanja ni tettong. Iyana tu ampe ya tete ka pau ko tu di maccurita. Maka apa tega to ko pura nikama tai nappai liwa roana. Maju ko nasang ko adeppe ko, ko anu ko cece. Aja nu manenna. Puang Allah Taala je tu melo mewa siolongnge. Tapi de to nakko tau kaka de. Iya. Jadi ka, jadi itu Puang Allah Taala melo iya siolo. Tapi biasa wakkutanang okko tau panrita ero makkeda, "Ekko carana ko to melo khusyuk, tenang, sempajang?" Makkeda gurutta, "Lima passala mola." Lima passala. Iya, iya modala'na iya, khusyuk e. Nomoro siddi, jagaiwi pakkitammu. Ya, jagai pakkitammu. Iyana tu ampai ka tau panrita, mangaji-ngaji jolo ko mettama wettu. Ero na ita engka dua tellu masyarakat masija lettu. Ya ko masija ki lettu masigi makkoro de to pernah battauwe, tabacai wasyams, wal laili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Pasura, jadi wasyams, wal laili, qul a'udzu birabbil falaq, napa qul a'udzu birabbin nas. Apa surah tabaca? Makkedai tau panrita e, waktu panrita pahikmah ero, okkui kitta ero najelaskan. Nigi-nigi tau baca iya eppa e sura e, natama mangaribi, wettu macella'na matanna essoe ka gangka labunna. Iyalengngi dalle okko Puang Allah Taala pada wae bosi, deni pappettuang dalle. Iya. Iya, ribaca. Sicawekeng motu, wal laili, wasyams, wal laili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Wasyams sibawa wal laili sideppe itu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, kata palakmu. Iya, miro wasyams sibawa wal laili, maderri deni apa lah. Yo, kata palakmu, manyameng, mau malala-lalang, lao masigi, mau baca-baca. Iya. Yang penting kada melo ni labu matanna essoe baca. Iya tu ya, iya ko ka pesawat e nadapi wettu, kuro baca. Iya ko ku oto e dapi, kuro baca. Ko sempa wettu dalam ko masigi dapi, ko masigi baca. Iya. Supaya iya ro dalle tadi napettu. Pangka tu tau biasa makkeda wae malomo-lomo seddi dalle ulang joro magi je na macipi e. Ah, iya na tu amalkan iya tu. Supaya iya ro dalle itu dina lomo yang mana. De napada bombangi pura si mausu madodos si. Ini makkiro. Jadi, itu dimudahkan. De toni apalah, ibacami. Yo pokok tapalai makanja pa. Iya. Jadi itu empat surah. Jadi ronna makkeda usahakan. Kemudian okko jenne. Iya tu jenne, Pak Bu, matanre to tu pengaruhna lokko sempajangnge. Iyanatu nengka je nasa tau panrita riolo e, pattareka e naro riolo makkeda jenne telluka. Kegana je ro nasa jenne telluka, iya ko mabbissa limai. Engka lalo aje pake baca. Iya ko napassolo ni wae e, napakanjaki jolo angolonna tinna, nappa nakkeda wae upake mappepaccing. Puang Allah Ta'ala paccing. Ya toh? Jadi, iyaro nabaca, tapi paddoangeng mi to. Iya ko makkeda kenri haddesa na tappa bid'ah tu, de aga-aga. Ini cuma mappangolomi, makkeda, "We, upake mappepaccing, Puang Allah Ta'ala paccing." Ya toh? Jadi, nappa mabbismillah, nabissai limanna, nappa millau doang, "Eh, Puang, iya limakku tapancajiangengnga lima iya de'e napigau iya mucacca." Iyanaro. Pa iyanatu limae maka ega dosana. Iya ti makkarambang, iya ti maka ega, na maka hai gada jama-jamanna, iya tona ma Facebook, iya tona ma WA, iya tona makkati, degaga, iya tona makkajello-jello. Iyanaro, ibissaiwi iyaro. Iya tokeng ati supaya iyaro jenne'e napaccingi dosae, okkoi limae. Iyana riaseng telluka, apa namo rusak jenne'ta, ka de'na narusak iyaro napappaddoangeng. Iyana riaseng jenne' telluka. Namo batal jenne'ta, makkeda ka batal mi, tapi de'pa naluka nasaba engka mopi doanna. Iyanaro, pura ero, makalimommo ni. Magna tu makalimommo. Iya timu, makatega dosana, he. Iya to nakapau-pau, iya to, iya mato pole okko mia maboro e, pada aga-aga tu. Nakapau-pau mia tu, jadi iya naribissai, tapaccingiwi ye timukku e, pole ri sininna dosa-dosa. Iyaro bicara majae ko tapaccingiwi. Kemudian tajagaianga, iya ko pammulang itu nak ipaccingi. Yang kedua, tajagaianga timukku, aja nak bicara masalah. Kemudian berikanlah nur kebenaran di dalam. Jadi supaya magampang ipau tongengnge. Iyaro paddoangeng, itu ampe ketellu. Ketellu, iya ku ipatamai inge wae, kadeje ni patamai, istita biasanna lai rica ni lima ni patama, tapi engka towi temmisoi. Nah, to. Iyaro, supaya nyawae, istilahnya nyawae, aja Puang, tapancaji ka ata yang kesolangi nyawana pada kuru kata. Nappa ko to majjulu mata na matae na, iya na make dosana. Pak, iyanatu lillala. Iya, naro. Naro, iyanatu ampai ko to majjulu mata na ibacani nawaitul wudu'a li raf'il hadasi asgaril fardan lillahi ta'ala. Iyatu ko to majjenne, iya pa nibaca niat na jenne, narekko to majjulu mata. Iya ko to mabbissa lima, mabbismillah mi iyatu. Paham ya? Aja takkeda mabbissa lima ta tabacana nawaitul wudu'a, depa. Majjulu mata pi nibaca. Ya, nah? Tapi tapaham namo apa ero? Deh. Maladda-ladda tongeng sato, Pak, metta ni ati majjenne. Jadi itu majjulu mata ko tu nibaca. Apa wajibna jenne, okkuye. Makanya tu koya, "Iza kuntum ila shalah, faghsilu wujuhakum." Langsung tu wujuhakum. Jadi, "Ya ayyuhalladzina amanu idza kuntum ila shalah faghsilu wujuhakum." De tu nakkeda, "Wa aidiyakum," de, rupae jolo. Iyami mabbissa limaewe, de to gangkami pergalangangnge. Apa yatteammi engka najisi okko limae, engka kamma najisi jaji paccingi jolo. Iyanatu ampai mabbissa limae. Iya ko to junnureng ketellu, iya ko to pura matinro namokka duami. Sotani guru takkeda maja to mabbissa lima ko to pura matinro. Nasaba ko memang apa de ni sero lima kenri mabbenni. Pamake konro nonroi mabbenni jaji bissai. Jadi, aga ko mai tu makai kana katenni, iyanaro kada paccingiwi. Jadi apa iya tu jenne, de nallegga najisi. Tapahang ya? Tau ahaddesakenni. Berhadas mi asenna, tapi de nallegga najisi. Jadi iya tu najisi, de to narusak i jenne. Tiga yaseng. Puraki majjenne, talejja tai manu, de tu narusak jenneta. Demi nawedding to massempajang apa engka najisi maddekeriki. Makanya bissaiwi ero tai manu, tapi aja na tajjenne. Tapahang ya? Mega apa tu tomatoatta riolo ko mangaji na to gessa tai manu na sewa batal jenne, ko jenne, de na batal. De na batal jenne ko to gessa tai manu, engka tai cicca de na batal, tabissai bawang iyaro. Demi na cocok to massempajang nasaba engka najisi okko aleta. Ah, ibissai najisi e. Itu jenne ahaddesakenni asenna. Berhadas ni. Tapahang ya? Apa mega tu to nagessa na rusak di jenneku de. Iya mi narusak jenneku ya katenni na marupa. Dega pallapina. Ah, itu. Sigessai olina lakkai makkunrai sibawa newe de to kapallapina. Suami istri ku manuri mansa sapi batal. Buang air kecil, buang air besar, atau kentut, noni atau de noni, tettai batal. Pamega engka to pura tanaika. Nasa de to kare na batal ko de noni, gata yaseng. Engka to pajama taliwa-liwa. Jadi, aja takkeda, engkani tu wettu dalam tasawuf tidak membatalkan. Tau purae mimmana. kega yaseng attu paremanang. Maderri tu engka massau tapi lari lao lalengngi, de nabatal iya tu. Iya mitu lari lao saliwengngi. Tapahang ya? Engka tu, dan itu dibahas dalam fikih. Apa makkedai to panrita sininna massuero, apa batal maneng. Iyana tona ro kalellenna, Pak. Iyaro tau mettue, batal jenne'na, tapi iyaro tau mimmaungngi de nabatal. Itu, jadi, ika de nabatal. Itu ko agamae memang, jadi atoro memang tiaro. Tapahangi he. Iyanaro na, ko to majjulu mata naro, naibacani nawaitu wudu'a li raf'il hadasi asgari farda lillahi ta'ala. To majjulu mata, illau doangenni makkeda, tapaccahaya iya rupakku ko engka suri monrinna. Taddampengengngi sininna dosa engka ko matakku. Tajagaiangnga rupakku, Puang, untuk selalu rindu melihat kebenaran. Enaro. Ilo dong, idi mani meki pabbicara ogi. Makkedai Puang, tapaccingi sininna dosa pole ko matakku. Meki pabbasarai. Allahumma tahwir. Ai, iya ko mabbasara kapang ditapalai. Tabbicara ogi bawanni. Itu. Tapi iyaro tania istilahnya dongnya, dongmi, apa iya jenne'e pakkasiwiang ipatamai dong. Daripada kena nananaki, mabbissa lima ni nasa, engka tu sessa, de pernah tappulung, ha? Meka masige, anu tu komporo yase, awe tau pa majjenne nannana. Lepa, iyaro jenne kan ibadah. Iya ko ibadah ipatamai paringerang. To? Jadi iyanaro ampai makkeda, peko cara patamai paringerang. Iyanaro na, ido padonga, makkeda ya de apa wa pelajar ustaz, pakanjaki bani paringerang. Udah tapalai kamu tu marippe, bismillah bawanni, no? Nappa ipakanjaki paringerang lao ri Puang Allah Ta'ala. Mako mitu. Kemudian, pura majjulu mata. Nappa limae gangka sikku. Iya ko lima atau na bissai kato millau donna. Tapancajiwi lima atau ku lima iya engka tarimai matu kitta catatan amalku ko suri monri. Apa na iyana atau tamo tarimai kitta catatan amalta, salamaki. Iya niko adio tarimai sabarang. Iyanaro ampai lao doangenni iyaro. Iya ko pammulangi iyaro, pancajiwi kitta catatan amalku, ya, iya tarima atau kuhe. Yang kedua, tajagaiangnga limakku iya ko maja nakkedua dosa. Yang ketiga, tapaccahayang aku suri monri dengan cahaya kebenaran. Maka kanja, iyanaro jaji dena takkalupa. Nappa iya ku isapu lu pikirakku, Puang, tajagaiwi, aja napikkiri anu masalah. Ko decile parengkalingakku, iya ko ajewe, tapattujuangeng alo ko decengnge, tamudahkanga, talomuianga lao masige, makasiya. Iyanaro. Paddoangeng ri bisarangnge, idi mani. Jadi, iyana riaseng jenne telluka. Apa dena luka nasaba paddoangeng. Namo rusak jenne muka purani mulisari paddoangeng. Lahiranna batal, hakikinna dena batal. Apa lettu atu suri monri millau doangeng. Naro. Jadi, naro nakkeda pake ko jenne telluka. Megani tau salah paham. Apa kacoli-colini. Okkomi belo rondangnge cenga, nasaba iyatu yasengnge jenne telluka, dena to majjenne. Tennia jenne telluka, sanna tu to majjenne, jenne pusa. Jadi yokiro, kemudian iyaro doangnge kan engka, ko to purana majjenne. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu rasul. Allahumma jalni minat tawwabin wa jalni minat mutatahhirin wa jalni min ibadikas sholihin. Makkedai Nabitta Bukhari Muslim, nigi-nigi baca iye, alena pitti ikega pintu suruga meno lattama. Jadi itu doanna jenne tapala laloi. Gitu. Tapala iya tu. Mega apa tu to pura bami majjenne nasappuru naselesai. De. De. Tabaca asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Dibaca, "Allahumma ja'alni minat tawwabina, wa ja'alni minat mutatahhirina, wa ja'alni min ibadikas sholihin." Makkedai Nabitta, "Iko mani pittei, ega pintunna suruga memo lattama." Itu barakka'na jenne, Pak. Maka lomo iya, iyanatu ampai to panrita de tu nasara jenne, napuji ladda tu majjenne. Pak maga, nasana pintu suruga narini benero pittei kega melo lattama. Iya miatu nabahaya ko idi pittei pintunna naraka kega melo lattama. Pintunna na suruga patajang. Lomona agamae. Iyanatu ampai ko engka paccarama cedde-cedde naraka, cedde-cedde naraka, kada pakanja-kanja kumije cedde. Maka ega, maka ega pammase natarongi Puang Allah Ta'ala. Idi tongeng mani ko macilaka. Iya, iya to kakae ko laleng masigi e, Pak, ko tama ranaka macilaka tongeng. Maga manana ko sujud, purana to massempajang, purana to nak to majjenne e. Maha macilaka tongeng itu bettuanganna. Nangka matemmu tu, purani millau doang onna e. Apalagi engkaki 40, makkeda Nabitta ko genne ummakku 40 nalindong, pasti engka tarima paddoangenna ko nasaba pasti engka walli ko tu. tu. Iya, makkui, iya aja ta. Tillau doang mungkin, iya ko engka tau purana mabbere selleng larinna madde massani deh. Aja na tau urusi alena, mato murusi alena. Tillau doang mi. Iya ridi imangnge pada rona imatta, tillau doang salama kallino, salama kallala kubur, salama kallala monri. Tillau doang tu pakkampong. Anu dalle na malomo. Pada itu na tabbangun masigi ko taddengi dalle. Itu, tillau doang na duppa iya sena. Iya ko bosi, de minta anu aja mota. Tappassa makan mawi jadi na bosi, apa engka mato tau panen. Iya, engka tau panen, napa mapeddi ulu si atu tau maddakko resa, ko bosi si. Iya, jadi napa patujui, gitu. Iyanatu ampai illau ni, ko bosi, bosi barakka, iya pe aja na wellang aso, na wedding wellang keso makasolang, makero. Opo atu nasa, ko bosi puak, makkeda te ko rilota nasa, aja na bosi puak, malasa ulu ni. Ya makero, iyanatu ampai tau panrita de itu nakkadami, ko iya ko metta patunu bosi-bosi mabbarakka. Iya ko wellang keso, wellang keso mabbarakka. Betul na de nakkasolang. Pada Nabi Ibrahim wettunna itunu api to, kan nanre nattama ko api, de nakasolang, api napabbarakkai Puang Allah Taala. Nasuro kada cekke ko api, mallua-lua mui, 40 sona 40 wenni na pilaleng api, de nanre api. Pai pudangi api makkeda cekke ko. Jina mawalla nasso ko makkeda Puang Allah Taala, aja musolangi asena tau akaka, de namasolang. Tapi ko makkeda Puang Allah Taala masih keje tu makka majasa angureng. Jadi, Pak, maka to tega Pak Galu maka mo kanja donna ko magalu mopi. Isanna naduppa sena tappa tadde donna. Ega, tappa maddekeng. Iya. Sakka ta tappa tuju. De to na mega tu 5 mi persen. 5 persen, de na siaga. Pan itu, iya ko makkeda manu apa dia baine ku Ustaz masekke-sekke, aja talengi jolo, passu memang ni napa taleng. Iya, passu memang ni Pak itu natama na ko kantong na makkunrai makan ya tiga bicarana. Iya, sesa de to nako maneng. Tapi iya ko engka baine makkoro maka sekke memang ko majasa kasena maka sekke apa tolak bawang ni Pak. Kamu apa ya di patolang. Pecah mangkalinga baca. Itu. Iya. Oh iya, tapodangi, podangi, makkeda iya na de, muakka majasakka, wappatolakko. Ayo masih, masa tu masih majasakka. Apa iya tu sekka, Pak? Iya meto tu pappasalama. De nako basori monri, namo ko lino. Iya na makanja mo sekka, namo na tunu api te bolata de to nanre api, mako tiha. Itu ampai Nabi Ibrahim. Iya de nanre agaga ko de na pura massidekka. Iyani palenna kan nanre ko bainena, ina de nanre, tuli lo sappa tau kasi-asi jolo. Engka pittu dan nasibawangi manre. Iyana tu ampe to matotta riolo de tu nanre ko de napanre jo cokinna. Iya mato tu nala dasar makkeda sidekka ko jolo. De nakenna mani tu balate makketu. Nasaba massidekka apa makkeda pun pasi jo passidekkana. Iyana tu ampai ko engka gaga nasu nasuri nabitta bangi bali bolae. Nasaba iya ko purani mabbageangang okko tu nappa muanre, insyaallah napasalamako. De nakenna ko lasa makaleleang. Nakanang asam urat, kolesterol, insyaallah de. Nasaba malaika mi lodongengko. Yupumi di nakenna ni asam urat, nakenna ni gula mage aga sekke. De tau ko mi roasange, de tau ko. Maccimpa inge'na bali bolana maui nasu balena, de napattekkangngi. Iya. Jadi makkiro, iyanatu ampai. Ina liwai halunra'na kongka agaga, nabbere tauwe nianre. Tette'i malunra' tu. Iyana tauwe mau makkibbuai, de napada. Magai, nasaba purani nillau doang malaeka, iyanatu yaseng mabbarakka. Kualitas de napada. Anna mana subale bali bola ceppa-ceppa pole nala pole makkonta. Na mabolo burone na liwa halunra'na. Idi mana subale bau maka aje kaja de aje mapaini ha. Itu de napada tu. Magai purani nillau doang malaeka. Iyanatu nasure Nabitta toli massidekka. Assidekka ki. Barakka'na tu magai. Iya ko toli silelemu tauwe, namo maga masalah e, Pak, de ko nancaji masalah. Tapi iya ko de nasilele, te silemmureng nyawa ta. Ya, apalagi mangko papa politik, oh, liwa kan. Kan icale gambara e, wita micawa maneng to aju. Iya, cawa maneng to aju wita. Jadi makotiha. Jadi tajagaiwi apa iya tu biasa teko de napada gambara aku iro bolana maderri tu mapeddi isi. Iya, aja mo tanu. Iyaro pemilihan caleg e tapappare mappake wajuju. Makkeda leangi wajujunna bali bolaku leangi aja. Iya ko pe tapangaruhi tau, tapangaruhi pe ko de nalai pangaruh aja nah. Aja ta sisala. Apa iya tu caleg ko menre alena mo tu mattarima de tu kana bawangi. Paling melo pasipatto do tenang kamu, Pak. Makkutana-tana makkeda maga tu, udah 5 taung kita deh. Iya. Gitu. Iya. Jadi ko iya aja mo tanu la. Iya. Ayo ko bicara nanti tangkalina tu deh. Engka meto prinsipna cale sesa makkokkoe, tapi jato nappa ko Sidrap. Naseng aga tu iko to janci ko to na yelek. Jadi anu tapakanjaki ro, aja nas, iya tu cale e, iya tu partai e, istilahnya jabatan. Kawettunna. Iya tu assusumpungeng loloe de nengka nappettu. Tette tuli sisumpungi. Jadi, nappa niko nanre api bolata, de na iya tu cale lo pajjangi bali bolata moto sipanrasa-rasa. Nabuangi motoro kiro bolata na taccipi do culu cakko palla e. Niga ni lo mewai ki tania bali bolata. Iya ko cale tatajang mate. Itu bawa, Pak, nabangungi batai na pada-pada mokki mulai. Makkibua jalan tani dan to makkeda de nenre ko punggawamu ko denrangi mulai. Pada-pada mu. Jadi aja tasi salah-salah. Aja. Itu yang penting saya sampaikan nasaba. Iya makkokkoe, Pak, mega ni tau. Pada kanja'na na tacurita aja tu curita jana, apa ko tacurita tu jana, apa namo jana tau. Iya, kanja'na na tacurita. Pak, iya makkokkoe mammula ni tu muba maneng ya ko media sosial, terutama ibu-ibu. Aja na, Pak, mega gitu makkokkoe tanong ka masalahna tappa ku Facebook. Ni tappa ku Facebook menre. Tappa makkibua status, oh, makko ko pale la kalasi. Tappa engka statusna nasa, oh, makko ko pale la kalasi. Padahal bali bolana melo, melo nasinggung, 5.000 tau tersinggung. Nasa ternyata, oh, iya, nasa. Sininna kan mite malah saulu mana. Padahal bali bolana melo nasinggung. Itu jadi aja. Pertama status, status apa. Iya, ko engka masalah ta, ya, alaki wajibnya sujud. Macawe kita ke sujud, ko malah. Iya. Pada ko misalnya makkeda engka masalah ko kampung, iyana tu ampai imangnge parellu millau doang. Aja tasalai masigi e, ko puraki massempajang Isya, pesangi jolo madde mana ko yonroki itu masigi di situ. Madde mana pita nappa tillau doang isya na kampung. Tapo tu imang kamu pita tu dan dapat jadi lampu. Kasih jalan lari. Itu. Onroki. Tapi dia tu kagak kowe. Iya, jadi onro-onroki massikkiri-sikkiri. Magai iyaro sikkiri ero nasaba idi tu sitongenna pangulunna kampongnge. Iya tu ko to mabbicara tasawuf tu, iya tu kepala desa e sibawa imangnge monripi matinro. Monripi. Matinro manengpi pakkampongmu, nappa ko matinro. Sebelum moto pakkampong moto pi ko millau doangengngi, maka tu rejeki tu ampai imangnge paura ji patu. De tu namagampang. Iya, de namata sakame makkeda imang apa-apa ati di. Teppa imangnge ati anu ko engka masalah pada liwa rejina jamanna tu ko melo maccuri tongi ati aseng imang hakiki tu ayo maraji. Apa nillau doangeng mana pakkampong, apa salama iko, engka pabelai pole abalae, sempoyangngi dalle'na, aja naturung abala. Nillau doang, apa made nasaba alena imang, itu imangnge sapiri. Ena ti apa iko engka imang ma-HP, massiaran langsung, iya lo getti do cilinna. Aja nangka sapiri oto lagi lo jupandanna HP, malah ditasela-sela. Apalagi ko massempajang tu lima lai. Itu tapi de to kagak koe. Iya. Iya, makanya jadi tanya, apalagi masigi saya luar biasa. Napada ulawangnge renrinna macenne. Iya, iya, iya. Okiro, alhamdulillah, syukur. Jadi masyarakat di sini membangun. Pak Maku itu, makkedai kepesanna guru, mursyid tarekat itu. Nah, saya komeko mitai na kampongnge madeceng, ite masigi. Iya na madeceng masigi okko tu, napaccingi te, najagai tonga, napaballoi, menre dalle. Iya nangka masigi de namajaga, makkotoni ku dalle. Ko makanjai bolana Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Jadi itu ampai makkeda masigi ta luar biasa, nabuka lagi pintu dalle Puang Allah Ta'ala. Mako itu, ina pabelai abalae. Iyana masigi de dijaga itu wae. Tapi mega tana matanre to tujuanna masigi, Pak. Ko to masigi tu mataru-taru, Pak, pengurus masigi. Maka to tu ya kata. Kasi tu matu lala-lala nasa naganggu sia mata. Assempajang. Mawilo. Kata mako kemana tu? Ya, itu ko parotes mo, Pak, ko masigi kemana ni? Ya, itu ampai makkeda ya ko pengurus masigi na de mataru-taru, taru-taru tu. Iya. Pada itu ko to macet masigi, ui, karena tu mamparang kalau itu ko sumbangan. Ya, ya, niko Jumai nang kamu, Pak, makkeda toki, Pak, topa barakallahu, nalupa tama. Ya, make tu liwa, ya, kan protes tu, oh, ya, apa, Pak, mage tacica-cica yang. Iya. Yo putih di toliang kai, agak biasa nih, kada makko memang moro. Jadi itu ya, makanya mengurus agama. Tapi makanya pun kali Sidenreng. Ya, kongka deceng mujama nengka tantanganna, aja musalai. Apa nakka tu derajatmu Puang Allah Ta'ala. Ya, ni kongka deceng mujama na dega tantanganna salai bawang. Maka mui kata wedding jaga ko. Ero guru tadi sabaraki, oh, umma la yurus. Iya na tu lagi paccara maena lagi, Pak, makko pino maka tohe ke bicaranna teh. Bisa itu jalan saja. Kemudian, jadi ronna ro, kita tes saja ronna tama bisa. De topa. Iya. Tes saja kena tama. Tama ni kapang. Hah? Dah, nampai seperti rua. Siddi mani menne. Ya, jadi iyaronna Suratul Mulk. Iya ko de'na iyaro tabaca, iyanaro nappai cappa'na tahiyya e. Tabaca. Mudah-mudahan malampe sunga na jadwal pengajianku kongka matu kue, lau kira ki. Iya, bagi-bagian cuma makuttung aja itu maroki nasaba maderri na tala-tala tau. Ero biasa makuttung maroki jadi. Surah Yasin, pattola abala, tapi iya ko de'na sempa tabaca iyaro ayat kursi. Kangka malomo to. Apa iyana nako ayat kursi de' to tapalai. Mate bawang. Ina makato aku. Iya, jadi doang ro, engka doang. Istilahnya desa na pada, tapi fungsinna pada-pada. Jadi de' na pada ko to matti hitu pahala, tapi fungsinna iyaro pada-pada mui. Iyaro ayat kursi pattola abala, pappake salama. Iyaro surah Yasin, makkuto gunana. Cuma iya magala e baca surah Yasin, baca surah Yasin, iya miko idi lareppa de' na to sampa ayat kursi na. Engka tu ku pesantrenna gurutta Haji Patahudding almarhum Abdullah. Amalan napannennungeng. Mappamula ka tama pesantren ro naamalkan. Iyatu Fatihah kacica, Qul huwallahu katellu, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas kacica, ayat kursi kacica, napa bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Itu luar biasa, Pak. Saya baru dapat di kitab. Makkeda ini luar biasa. Magai, iya ko nabaca mui iyatu te, mappammulai musibah polokko langi e, siba polokko tana, insyaallah dia. Jadi, iyaro baca Fatihah kaciceng, Qul huwallahu katellu, mani baca Qul huwallahu, ipatemmakengngi Quran alena. Jadi, ko puraki massempajang parellu, Pak, Bu, tapatemmakengngi Quran alena. Iyatu iya napaggurungnga gurukku, iyaro lima atauwe, ripalenna iyokko wettangngi, nappa iya indo lima iya tettukengngi okkoro adda ero. Nappa ibaca Qul huwallahu katellu, Alam Nasyrah katellu. Supaya ko engka masalah tahadapi, tauwe murusukeng. De'na to sila da murusu ko engka gaga. Dimudahkan. Iya. Jadi ero, setiap selesai sholat fardu, tabaca ya. Tapala'mo Alam Nasyrah to. Aja minta ke Alam Nasyrah katellu, Qul huwallahu katellu. Baca Qul huwallahu katellu, Alam Nasyrah katellu. Itu, magi nakatellu ibaca Qul huwallahu, nasaba itu sama dengan menghatamkan. Iyanatu nakkeda gurutta, patemmakengngi Quran alemu. Iya ko meloki jokka, meki lo galungnge, meki lo pasae, meki lo kantoroe, leppangngi jolo, cinampa okko lego-legota. Ko de' to ko lego-lego ko kendaraangnge, iya ko tappa marrung motoro, taji jo tappa lari. Tappa makkoi cinampa, tabaca Qul huwallahu katellu, nappa tabaca Alam Nasyrah, nappa ki jokka. Patemmakengngi Quran aleta nappa ki jokka. Iya ko tako nakenna musibah ko laleng makkeda gurutta mate santana. Aja masel. Aja na tauwe taja mappatemma Quran. Idi patemmakengngi Quran aleta. Qul huwallahu maka lo moro, Pak, ko mesuro mangaji gangka lettu 30 geso de' na kata jaji jamata jaji. Iya poko Qul huwallahu dina tu nakkeda Nabitta. Onro lomona agamae engka hadiah nalengngi Nabitta. Tunru lomona. Iyanatu ampai to matotta riolo de' tu namalampe bacana. Tamaka ponco engka gaga mena pammulai. Napakanjaki bami sillempuna atinna. Iyana takdenna alena nasedding. Puang Allah Ta'ala mani ningerrang. Nabere sellengi Nabitta. Nappa millau allinrungeng. Na bismillah jokkani. Makkeda tannia pammulai Puang Allah Ta'ala siba Nabitta. Yopui dibaca palampena. Jadi, padahal de' gaga paringerrang. Iyo, puto mata dulu de' gaga. Api jeppunni, napasisumpungi langsung. Nah, makkiro. Nasaba engka mato ko hadis qudsi, ko kaka pammassana takkumu. Iyanatu nakkeda, duppa memang inappa mutana. Ko mattana, ko aja nu nanre ulle mutana. Kan makkiro. Engka maneng tu. Iya maneng mua tu napake. De' tu namalampe bacana. Api jeppunni, salawat ni napake, tapi de' napettu mabbaca salawat. De' napettu baca surah Al-Ikhlas. Iya ko engka anak masemmeng salawat mi nabacai, nasappu-sappu ipaja. Iya upui di akkatellunya maddottoro kasiagani werru de' mupa napaja. Lagi to pabbelleang. Iya ko makkeda to panrita, iya ko mujagai mui timummu, mujagai pakkitammu, de' nakkibua dosa, magampai tarima doa. Iya, natu nakkeda gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, iya tu tau itarimai doanna, tau najagaiye alena. Mappamulai, iya ko de' namega bellemu, itarima doa. Nah, iyana tu ampai ko engka paddoangeng, maderri imangnge suro millau doang. Tanya, mabbaca doa salama ki imangnge tasuro millau doang masalamaka. Tau matewe imangnge nasaba tau macawe tu Puang Allah Ta'ala. De nengka nappa tu massempajang. Yo pokolanu tau de nassempajang suro millau doang alena tau madoang. Pangka tu tau ko de nasempa imangnge nasaba iya nubanna molli tau de nengka nalo masigi yo mabaca doang. De salah kada de nitarima doang tapi manipi. Manu moko macca moi. Jadi tau ko idi nagererang imanu silasa kita suangi nappa lo yolli ni, ni pattuda-tuda millau doang alena ni millau doang nappa tapabicca to ni taletto ni ampallo ina makanja sisa sarona. De sisa kaga talolong. Itu makkada imangnge. Di mega apa tu tau napatadde ni iyaro. De na baca. Iya ko idi millau doang, peddi sai tarima. Tapi iya ko imangnge iya tapanrei, 40 sona 40 anina de napaja nillau doangi malaeka. Nasaba iya ko purai panre tai ciceng, 40 pi sona 40 anina pacappu kuatanna. Iyana tu ampai tau panrita riolo tau matotta makkibbu acara, melo i mappammula, i mabbaca doang. Maelo i mattana mabbaca doang. Manre sebaru mabbaca doang. Tuli makono nasaba de naganna 40 sona. Jaji tuli millau doang. Onro tona de tona siaga racun napake nasalama ase. Iya mana makkokkoe engka manenni rupanna racungnge na cia mate picu-picu. Ini makurang doanni. Iya, terpahangi. Saya kira iya upangolongangi Bapak Ibu sekalian. Jadi, iyanaro jolo di surah Yasin siba Suratul Mulk. Alam Nasrah dengan surah Al-Ikhlas. Aja tani. Apalagi ko keadaannya makkokkoe Pak itu Alam Nasrah penting kita baca. Ko engka anakta massikola tasuro baca iya. Iya. Jadi engka to tu sanna sitongenna mega. Cuma memang ko talo mappangaji makko Pak maderri toji tu tak silalona iko dana lupai ni. Iya. Kanja kadona sisenna rewa nalupai. Iya, Pak kami matto tu, iyana tu ampai to panrita nasoroki millau doang. Engka tu baca ya Mubdi'u ya Mu'id. Baca. Atau sabbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada walladzi akhrajal mar'a faja'alahu ghutsaan. Sanuqri'uka fala tansa. Jadi yang dibaca ni patada lima puluh, dipakkoling ke pitu supaya dia tetap lupa. Kata kelupa. Mataro paringerang itu. Jadi iya tu ya Pak de metto tu makunru paringerang. Iwa kunru. Saya itu betul-betul berat. Paddoangenna tongeng gurutta dan banyak berdoa. Ya, jadi iya tu ya otakku, otak kunru. Iya. Jadi makko mero paddoangeng. Makanya anakta tapagguru ya. Jadi baca ro Alam Nasrah. Iya ko engka anak makunru-kunru makkapala, iyaro ya Mubdi'u ya Mu'id, tasuro baca itu pura massempajang baca ya. Insya Allah diringankan, gampang. Bisa tujuh kali, bisa 11 kali. Ribaca supaya magampangi maringerang, engka gaga mingerang. Saya kira, iya no pangolongangi Bapak Ibu sekalian, magi-magi napaberati Puang Allah Ta'ala. Iya ko degaga tulle mala cara mako mappamula pammulana lettu cappa'na, engka wettu matu iye cappa'na uleng Safar. Pa uleng Safar ni ya to. Araba matu, araba paccappureng. Nasaba dua Jumat yang lalu natama uleng Safar. Jadi araba paccappurengna uleng Safar, ko mangari pura sara, baca surah Yasin nakatellu. Itu dafil bala. Iyanatu nengka idi naseng tomatoatta makkeda cappu araba. Biasa tangkalinga to? Cappu araba. Biasanya cappu araba, Rabu terakhir di bulan Safar. Itu 320 sebbu abalana paturung Puang Allah Ta'ala dari Lauhul Mahfuz ke langit-langit dunia. Jadi iyanaro wettu araba paccappurenna lo Safar, itu no abala sitaung berlaku itu. Jadi naro ampai to baca koro supaya de nakennaki ero musibah, imma gina lasa silele atau aga, iya ribaca. Surah Yasin dibaca patellu ko uleng sara. Yasengnge dafil bala, mappattolak bala. Iya. Iyanaro nangka natteangi tu biasa pigau ko cappu arabai. Cuma kesalahanna idi tau kakae sininna cappu arabai majamaneng. Padahal ciceng sitaung, iyami ko cappa'na uleng Safar. Selain bulan Safar tidak. Cedde. Tapi iya ko to mabbilang kualitas, nilai, aladda maraja nilai. Jadi, iyatu wettue, Pak, Bu, engka memang to tu wettu naistimewakang Puang Allah Ta'ala. Jadi, itu ampai, iya ko to mabbicara keistimewaan, pasti engka dua tellu aga-aga dikhususkan. Ya, makanya ko meki mala kesempatan mappuasa, engka puasa sunnah makanja. Passidekka, engka passidekka wettunna makanja. Jadi, de' to sembarang massidekka. De' to sembarang mappuasa, walaupun puasa itu makanja. Tapi kaya ro idi isappai makkeda kega cedde ijama na mega lolongeng. Pada padangkangnge makkeda cedde mi nabalu na maega sarona. Jadi, iyaro ko agamata engka. Jadi engka wettu-wettuna istimewa ka Puang Allah Ta'ala. Termasuk sitongenna, engka dua tellu paddoangeng, engka dua tellu sikkiri, engka dua tellu surah dan ayat naistimewakan Puang Allah Ta'ala. Makanya Bapak Ibu sekalian, upasengi lima surah, engka lima surah mestinya selalu dekat dengan kita. Laleng 24 jam, mesti tabaca ya lima surah. Yang pertama adalah Suratul Mulk, Tabaraka. Iya. Jadi, iya Tabaraka usahakangi tabacai. Idi mani sapparengngi wettu, kega wettu nengka wettu tabacai. Iya ko pura subuh tasempa sebelum subuh moto mattahajju, pura assara atau pura mangaribi atau pura issa, idi mani bawang. Yang penting dalam 24 jam pura tabaca cicang Suratul Mulk. Magai? Nasaba iya Suratul Mulk e makkedai Nabitta surah Al-Munjiah. Yasengnge Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Jadi de tu gaga paccallang, tappa iya tu masija ilolong. Paccallang kubur. Iya ko sakarat e kan mancaji ampunammu. Tapi iya paccallang kuburu e tappa iyaro yoloi. Na iyanaro Suratul Mulk untuk supaya de nakennaki paccallang kubur. Jadi usahakangi tabacai, idi mani sapparengngi wettu iyaro. Kemudian yang kedua, surah Yasin. Iyami ko istilahnya biasanna idi, iyalah siminggu mi. Iyana wenni Juma mabbaca Yasin. Cuma biasanna makkoro. Jadi makanja itu surah Yasin sebenarnya pattola abala, apa itu Nabitta wenni-wenni nabaca ya surah Yasin. Tapi engka tau panrita makkada, iya ko deni baca Suratul Mulk, Tabaraka, engka ko tu cappa'na sempajangnge, ko to mattahayya, ko purani baca fil alamina innaka hamidun majid, nappa engka ko tu paddoangeng, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husnil ibadatika. Makkedai Nabitta, "Usika ya Muaz, la tada'anna fi kulli duburi salatikum an taqula, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husnil ibadatika." Makkedai Nabitta, "E Muaz, lau pasakko, aja mututu i tungke-tungke sempajammu." Jadi semua salat, sempajang parellu, sempajang sunnah. An taqula, kecuali mubacai, "Allahumma a'inni ala zikrika," e Puang, tabantuka kasi untuk simata maringerrang lokko ridi. "Wa syukrika," tabantu tokka untuk simata mancaji ata sukkuru lokko ridi. "Wa husnil ibadatika," tapancajiangengnga iya pakkasiwiang ujamaewe, pakkasiwiang yang paling terbaik di sisimu. Nasaba de nasukku je kasi bateku jamai. Iyanaro nakkeda Nabitta, baca lalo iyaro. Iyanatu ampai ko purani baca fil alamina innaka hamidun majid, isambung iyaro, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husnil ibadatika. Tapala modi? Ode. Iya siatu. Iya. Nappa engkai monrinna iyaro. Engka mopai monrinna ro, ciddi paddoangeng, nasuro toi Nabitta bacai. Allahumma inni as'aluka min azabil qabri wa azabi jahannam wa min fitnatil masihid dajjal wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Malampe itu iyaro. Jadi, Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri, e Puang, millau allinrungengnga lokko ridi pole ri paccallanna kuburu'e. Wa azabi jahannam, paccallanna api neraka jahannam. Wa min fitnatil mahya, petanna atuo-tuongeng lino, wal mamat, siba petanna amateangeng. Wa min fitnatil masihid dajjal. Makkotoparo paimeng petannana Dajjal. Iyaro. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri, siddi. Wa azabi jahannam. Wa min fitnatil mahya, wa min fitnatil mamat, wa min fitnatil masihid dajjal. Lima yillau. Paddoangeng. Mabekko-bekko ya apalagi. Napala moka Papu Imang. Mareppa ma sitongenna, Pak Bu, kene de umareppa, uwokirengngi. Nasaba degaga mana wettuku iya lagi sidaloko lettu pole Tarakangngi, jadi agak ini, makanya Mudah-mudahan nanti saya bisa tuliskan nasaba pokok iya, Pak. Iya na senjatata idi selleng. Nasaba okko maneng iro, okko maneng iro. Allahumma a'inni ala dzikrika. Iyanaro biasa ko to memang sempajang ina nappai maneng hayingerang iyaro de na ingerang. Nappai sandala engka maneng ni samping engka ni ti engka ni manu nappa maneng aje mubba. Makkeda magi je ko to memang sempajang nappa maneng mubba, iyanaro na rupa doang ro yello, Allahumma a'inni ala dzikrika. Tabantuka Puang untuk maringerrang lokko ridi. Apa iyaro paringerrangnge Puang Allah Ta'ala makkatenniwi. Ati Puang Allah Ta'ala makkatenni toncina. Iyaro bukka tutu yasengnge paringerrang Puang Allah Ta'ala. Jadi iya ku idi ni melo maringerrang de tulle, iyana tania Puang Allah Ta'ala patamaiyangngi hidayah de tulle. Iyana tu ampai ko to memang sempajang aja na tu macigau makkeda meka mewai bellisi, makkeda bellisi de tulle mewaka. Jadi aja takkeda meka mewai de, illau alinrungengngi lokko Puang Allah Ta'ala. Jaji makkeda meka mewai setangnge de tulle. 700 taung setangnge makkasiwiang, de gaga dapi ibellisi, de gaga dapi pakkasiwiang itu ampai Asasil asenna tu. Asasil tu asenna ibellisi, isuro meni tu sujud ko Nabi Adam na de na melo sujud ampai ilanti iblis. Gitu. Ipunggawana tu malaika de gaga tana sijakkamo ko lino de na pura nonro sujud. Masuk ko lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyana tu ampai makkeda tau panrita, hati-hati ko. Namo tu maga kanja'na ibadamu narekko maborro ko pada ibellisi ko to korana tappa. Itu. Jaji iyanaro borro ero parellu ipateddeng. Apa iya ibellisi de nagaccau pakkasiwiangnge. De nagaccau. Namo malaikat Jibril mattili-tili tong mitai. Nasaba de nrulle dapi bellisi apa 1000 taung makkasiwiang ko langi pammulangnge ne yakka ko langi kadua. Apa de gaccau pakkasiwiangnge. Tapi maborroi, ada yang pertama ranaka. Jaji iyana tu ampai makkeda Nabitta, "La yadkhulul jannata man kana misqala fi qalbi min kabir." De natama suruga tau engkae sipa aborroang namo ku ilati laleng atinna, namo pada ni rajanna tama-tama. Iyana tu ampai maborroe de ladde nawedding, pa maka tega tau. Itu, iyana tu sipa borroe nacacca ladde Puang Allah Ta'ala. Iya. Apa namo idi tau lino cacca tite ko maborroi. Jadi, itu. Iya ko tau, ko tau sogi maborro, maderri moki tu makkeda kami mammuna borro. Iya ko tau kasiasi maborro ina de sisa gaga tangerang. Pa engka tau tu tau kasiasi maborrona. Iya, makkiro. Iya. Jadi, iya sangnge maborro taliwa-liwa. Ayo taliwa-liwa. Iyanaro ampai dalam kehidupan ini, Pak Bu, iyanaro illau supaya hati itu ditundukkan. Okko toni ko to mangaji tasawuf e. Makkedai tau panritae, de je tu nawedding ko bangga ko massempajakko. Apa de namungkin massempajakko kene de na Puang Allah Ta'ala maleko teppa. No? Kita coba gare pikiriki maneng. Iya magi di tau lino na tengi maborro. Makkeda sogi ka ampai maborro. Sogi misalna, tau mega gaganna. Makkeda tau panritae, aga memang mujama musogi. Makkeda mabbalu-balu ka. Makkeda iya tu balu-balumu de namungkin tarala kene tania Puang Allah Ta'ala pattujuangi atinna tena lokko tu mabbalanca. Itu. Namo aga mubalu ko de nalokko tu te mabbalanca de tu natarala. Jadi iya tu sogirenna tae, Pak, pasti engka campur tanganna tau ko idi. Pasti engka bantuanna tau linoe. De tu namungkin sogi ki de aga tau makkeda napulu bangi dui de. Makkeda maggalung cocok ni ko de namono bosi serrang. Magani. Apa aja borro. Iya, makkiro. Ya, jadi itu negara. Padangkang makkoto, Pak Bulawa makkoto, makkeda Pak Bulawa mattamba, aku de beruntung. Ide tu gaga, de gaga. Ustaz makkoto, makkeda ustaz si, gaga ko de kata molli ko. Kenro memang ceramah. Iya kan makkiro. Jadi sininna iya tu paddissengengnge, sininna anu engka yappunnai, Puang Allah Ta'ala maneng motu matoro. Puang Allah Ta'ala. Iyana tu ampe de nawedding to mabangka. To massempajang napoleni masigi e suju. Natakko engka tau iruntu bolong rondangnge ko to rewa mappelo-pelo ko mappasiteppu aja tapi to makkeda tau pacilakana iya aja. Tillau doangemmu. Iya. Itu tillau doangemmu. Apa iya tu na, iya tu setangnge. De na tu napaja to iya tu to matanre tappa napa naganggu. Iya meto ko to metama masigi e tu. Tappang kami tia tu paganggu. Meloki sol massempajang tappang kami matto. Okko memang titi, iyana tu ampe to melo alinrungeng. Aja medi mewai. Iyana tu nakkeda to panrita bacai. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Engka to makkeda bacai ko surah Inas. Ko melo ko massempajang ko makanja ni tettung. Iyana tu ampe ya tette ka pau ko tu maccurita. Maka apa tega to ko pura nikama tai nappai liwa roana. Maju ko naseng ko adeppe ko, ko anu ko cece. Aja nu manenna. Puang Allah Ta'ala je tu melo mewa siolongnge. Tapi de to nakko tau kakak de. Iya. Jadi ka, jadi itu Puang Allah Ta'ala melo iya masiolo. Tapi biasa wakkutanang okko tau panrita ero makkeda, "Ekko carana ko to melo khusyuk, matennang, sempajang?" Makkeda gurutta, "Lima passala mola." Lima passala. Iya modala'na iya, khusyuk e. Nomoro siddi, jagaiwi pakkitammu. Jagai pakkitammu. Iyanatu ampai ka tau panrita, mangaji-ngaji jolo ko mettama wettu. Ero naita engka dua tellu masyarakat masija lettu. Iya ko masijaki lettu masigi makkoro de to pernah battauwe, tabacai wasyams, wal laili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Eppa surah. Jadi wasyams, wal laili, qul a'udzu birabbil falaq, nappa qul a'udzu birabbin nas. Eppa surah tabaca. Makkedai tau panritae, tau panrita pahikmah ero, okkui kitta ero najelaskan. Nigi-nigi tau baca iya eppa e surae, natama mangaribi, wettu macella'na matanna essoe ka gangka labunna. Iya lengngi dalle okko Puang Allah Ta'ala pada wae bosi, deni pappettuang dalle. Iya, iya, ribaca. Sicawekeng motu, wal laili, wasyams, wal laili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Wasyams sibawa wal laili sideppe itu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Coba qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, tapala'mo. Iya miro wasyams sibawa wal laili maderri deni apala. Coba tapala'mo, manyameng, mau malala-lalang, lao masigi ni macam-macam. Iya. Yang penting kada melo ni labu matanna essoe baca. Iya tu ya, iya ko ka pesawat e nadapi wettu, kuro baca. Iya ko ku oto e dapi, kuro baca. Iya ko sempa wettu dalam ko masigi dapi, ko masigi baca. Iya. Supaya iya ro dalle tadi napettu. Engka tu tau biasa makkeda wae malomo-lomo seddi dalle uleng tu ro magi je na macipi e. Ah, iya na tu amalkan iya tu. Supaya iya ro dalle itu lina lomo yang mana. De napada bombangi pura si mawusu madodosi. Ini makkiro. Jadi itu dimudahkan. De toni apala, ibacami. Yo pokok tapala, makanja pa. Iya. Jadi itu empat surah. Jadi ronna makkeda usahakan. Kemudian okko jenne, iya tu jenne, Pak Bu, matanre to tu pengaruhna lokko sempajangnge. Iyanatu nengka je nasa tau panrita riolo e, pattareka e naro riolo makkeda jenne telluka. Kegana je ro nasa jenne telluka, iya ko mabbissa limai. Engka lalo je pake baca. Iya ko napassolo ni wae e, napakanjaki jolo angolonna tinna, nappa nakkeda wae upake mappepaccing. Puang Allah Ta'ala paccing. Gitu. Jadi, iyaro nabaca, tapi paddona mi to. Iya ko makkeda kenri haddesa na tappa bid'ah tu, de aga-aga. Ini cuma mappangolo mi, makkeda wae upake mappepaccing, Puang Allah Ta'ala paccing. Gitu. Jadi, nappa mabbismillah nabissai limanna, nappa millau doang, Puang, iya limakku tapancajiangengnga lima iya de napigau iya namucacca. Iyanaro. Pak, iyanatu limae maka ega dosana. Iya tu makkarambang, iya tu maka ega, na maka ega da, jama-jamanna, iya tona ma Facebook, iya tona ma WA, iya tona makkati, gaga, iya tona makkajello-jello. Iyanaro, ibissaiwi iyaro. Iya tokeng niati supaya iyaro jenne'e napaccingi dosae, okkoi limae. Iyana riaseng telluka, apa namo rusak jenne'ta, ka dena narusak iyaro napappadongeng. Iyana riaseng jenne telluka. Namo batal jenne'ta, makkeda ka batal ni, tapi depa naluka nasaba engka mopi donna. Iyanaro, pura ero, makalimommo ni. Magna tu makalimommo. Iya timu e, makatega dosana he. Iya to nakapau-pau, iya to, iya mato pole okko mia maboro e, pada aga-aga tu. Nakapau-pau mia tu, jadi iya naribissai, tapaccingiwi ye timukku e, pole ri sininna dosa-dosa. Iyaro bicara majae ko tapaccingiwi. Kemudian tajagaianga, iya ko pammulangi to na ipaccingi. Yang kedua, tajagaianga timukku, aja na bicara masalah. Kemudian berikanlah nur kebenaran di dalam. Jadi supaya magampang ipau tongengnge. Iyaro padongeng, itu ampe ketellu. Ketellu, iya ku ipatamai inga e wae, kadeje ni patamai istita biasanna lai rica ni lima ni patama, tapi engka towi temmisoi. Nah, to. Iyaro, supaya nyawa, istilahnya nyawa, aja Puang, tapancaji ka ata yang kesolangi nyawana pada kuru kata. Nappa ko to majjulu mata na mata enak, iya na make dosana. Pak, iyanatu lillala. Iya, naro. Naro, iyanatu ampai ko to majjulu mata, na ibacani nawaitul wudu'a li raf'il hadasi asgaril fardan lillahi ta'ala. Iya tu ko to majjenne, iya pa nibaca niat na jenne e, narekko to majjulu mata. Iya ko to mabbissa lima, mabbismillah mi tu. Paham ya? Aja takkeda mabbissa limata tabacana nawaitul wudu, depa. Majjulu mata pi nibaca. Ya, nah? Tapi tapahamana mo kapa ero? Deh. Maladda-ladda tongeng sato, apa metta di ati majjenne. Jadi itu majjulu mata ko tu nibaca. Apa wajibna jenne e, okkuye. Makanya tu koya, "Iza kuntum ila shalah, faghsilu wujuhakum." Langsung tu wujuhakum. Jadi, "Ya ayyuhalladzina amanu idza kuntum ila shalah faghsilu wujuhakum." De tu nakkeda, "Wa aidiyakum," de, rupae jolo. Iyami mabbissa limaewe, de to gangkami pergalangangnge. Apa yatteammi engka najisi okko limae, engka kamma najisi jaji paccingi jolo. Iyanatu ampai mabbissa limae. Iya ko to junnureng ketellu, iya ko to pura matinro namokka duami. Sotene guru takkeda maja to mabbissa lima ko to pura matinro. Nasa makko memang apa deni sero lima kenri mabbenni. Pamake konro nonroi mabbenni jaji bissai. Jadi, aga ko mai tu makai kana katenni, iyanaro kada paccingiwi. Jadi apa iya tu jenne e, de nallegga najisi. Tapahang ya? Tau ahaddesakenni. Berhadas mi asenna, tapi de nallegga najisi. Jadi iya tu najisi e, de to narusak i jenne. Tiga yaseng, puraki majjenne, talejja tai manu, de tu narusak jenneta. Demi nawedding to massempajang apa engka najisi maddekeriki. Makanya bissaiwi ero tai manu e, tapi aja na tajjenne. Tapahang ya? Mega apa tu tomatoatta riolo ko mangaji na to gessa tai manu na sewa batal jenne, ko majjenne, de na batal. De na batal jenne ko to gessa tai manu, engka tai cicca de na batal, tabissai bawang iyaro. Demi na cocok to massempajang nasaba engka najisi okko aleta. Ah, ibissai najisi e. Pak, iya tu jenne ahaddesakenni asenna. Berhadas ni. Tapahang ya? Pak, mega tu to nagessa nasa urusak di jenne ku de. Iya mi narusak jenne ku yakkatenni la marupa. Dega pallapina. Itu. Iya, sigessai olina lakkai makkunrai sibawa oroanewe de to kapallapina. Suami istri ku manuru mansa sapi batal. Buang air kecil, buang air besar, atau kentut, moni atau de noni, tettai batal. Pak, mega engka to pura tanaika. Nasa de to gare na batal ko de noni, dakka yaseng. Engka to pa jamaah tali liwa. Jadi, aja takkeda, engkami tu wettu dalam tasawuf tidak membatalkan. Tau purae mimmana. Kega yaseng wettu paremanang. Maderri tu engka massau tapi lari lao lalengngi. De na batal iya tu. Iyami tu lari lao saliwengngi. Tapahang ya? Engka tu, dan itu dibahas dalam fikih. Apa makkeda to panrita sininna massuero, apa batal maneng? Iyana tona ro kalellenna, Pak. Iyaro tau mettue, batal jenne'na, tapi iyaro tau mimmaungngi de na batal. Itu, jadi, ika de na batal. Itu ko agamae memang, jadi atoro'na matti ero. Tapahami he. Iyanaro na, ko to majjulu mata naro, naibacani nawaitul wudu'a li raf'il hadasi asgari farda lillahi ta'ala. To majjulu mata, illau doangenni makkeda, tapaccahaya iya rupakku Puang to suri monrinna. Taddampengengngi sininna dosa engka ko matakku. Tajagaiyangnga rupakku Puang untuk selalu rindu melihat kebenaran. Enaro. Ilo dong, idi mani meki pabbicara ogi. Makkedai Puang tapaccingi sininna dosa pole ko matakku. Meki pabbasarai. Allahumma tahwirul. Ai, iya ko mabbasara kapang ditapalai. Tabbicara ogi bawanni. Itu. Tapi iyaro tania istilahnya dommi ya, dommi apa iya jenne'e pakkasiwiang ipatamai dong. Daripada kena nananaki, mabbissa lima ni nasa, aga tu sessa, de pernah tapulung, ha? Kalau masigi, anu, itu komporo yase, awe, tau pa majjenne nannana. Lepa, iyaro jenne kan ibadah. Iya ko ibadah, ipatamai paringerang. To? Jadi, iyanaro ampai makkeda, peko cara patamai paringerang. Iyanaro na, ido padonga, makkeda, ya de apa wapla, ya ustaz, pakanjaki bani paringerang. Udah tapalai kamu tu marippe, bismillah bawanni, to? Nappa ipakanjaki paringerang lao ri Puang Allah Ta'ala. Mako mitu. Kemudian, pura majjulu mata. Nappa limae gangka sikku. Iya ko lima atau e nabissai kato millau donna. Tapancajiwi lima atau ku lima iya engka tarimai matu kitta catatan amalku ko suri monri. Apa na iyana atau tamo tarimai kitta catatan amalta, selamaki. Iya niko adio tarimai sabar. Iyanaro ampai illau doangenni iyaro. Iya ko pammulangi iyaro, pancajiwi kita catatan amalku, ya, iya tarima teppu he. Yang kedua, tajagaiangnga limakku iya ko maja nakkua dosa. Yang ketiga, tapaccahayanga aku suri monri dengan cahaya kebenaran. Maka kanja, kemudian ro jaji dena takkalupa. Nappa iya ku isapu lu pikirakku, Puang, tajagaiwi, aja napikkiri anu masalah. Ko doccilie parengkalingakku, iya ko ajewe, tapattujuangeng alo ko decengnge, tamudahkanga, talomuianga lao masigie, makasiang. Inaro. Paddoangeng ri lisereng ya, idi mani. Jadi, iyana riaseng jenne telluka. Apa dena luka nasaba paddoangeng. Namo rusak jenne, muka purani muliseri paddoangeng. Lahiranna batal, hakikinna dena batal. Apa lettu tu suri monri millau doangeng. Naro. Jadi, naro nakkeda pake ko jenne telluka. Megani tau salah paham. Apa kacoli-coli ni. Okkomi belo rondang eccenga, nasaba iya tu yasengnge jenne telluka, de nantu majjenne. Tennia jenne telluka, sanna tu tu majjenne, jenne pusa. Jadi okiro, kemudian iyaro doangnge kan engka, ko to purana majjenne. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu rasul. Allahumma ij'alni minat tawwabin wa ij'alni minat mutatahhirin wa ij'alni min ibadikas shalihin. Makkeda Nabitta Bukhari Muslim, nigi-nigi baca iye, alena pitti ikega pintu suruga meno lattama. Jadi itu doanna jenne tapala lalo. Gitu. Tapala iya tu. Mega apa tu to pura bangi majjenne nasappulo nasa selesai. De. De. Tabaca asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Dibaca, "Allahumma ja'alni minat tawwabina, wa ja'alni minat mutatahhirina, wa ja'alni min ibadikas shalihin." Makkeda Nabitta, "Iko mani pittei, ega pintunna suruga memo lattama." Itu barakka'na jenne, Pak. Maka lomo iya, iyanatu ampai to panrita dia tu nasara jenne, napuji ladda tu majjenne. Pak maga, nasana pintu suruga naridi menero pittei kega melo lattama. Iya miatu nabahaya ko idi pittei pintunna naraka kega melo lattama. Pintunna na suruga patajang. Nih, lomona agamae. Iyanatu ampai ko engka paccarama cedde-cedde naraka, cedde-cedde naraka, kada pakanja-kanja tu bije cedde. Maka ega, maka ega pammase natarongi Puang Allah Taala. Idi tongeng mani ko macilaka. Iya, iya to kakae ko laleng masigie, Pak, ko tamai ranaka macilaka tongeng. Maga manana to suju, purana to massempajang, purana to nak to majjenne, maha macilaka tongeng itu bettuanganna. Nangka matammu tu, purani millau doang onna. Apalagi engkaki 40, makkeda Nabitta ko genne ummakku 40 nalillau pasti engka tarima paddoangenna ko tu nasaba pasti engka wallio ko tu. Iya, makku, iya aja ta illau doang mukki, ya ko engka tau purana mabbere sala larina madde passani re. Aja na tau urusi alena, matu murusi alena. Tillau doang. Iyaro idi imangnge pada rona imatta, tillau doang salamakan lino, salamakan laleng kubur, salamakan suri monri. Tillau doang tu patampung. Anu dalle na malomo. Pada itu na tabbangun masigi ko taddengi dalle. Itu, lo doang na duppa yasena. Iya ko bosi, de minta anu aja mota. Tappassa makan magi jadi na bosi, Pak, engka mato tau panen. Iya, engka tau panen, napa mapeddi ulu sia tu tau maddakko resa, ko bosi si. Iya, jadi napa patujui. Iyanatu ampai illau ni, ko bosi, bosi barakka, iya pe aja na wella naso, na wedding wella kaso makasolang, makero. Oh, kuatu nasa bosi puak, makkeda te ko rilota nasa aja na bosi puak, malasa ulu ni. Na makero, iyanatu ampai tau panrita de itu nakkadami, ko iya ko metta paturung bosi-bosi mabbarakka. Iya ko wella kaso, wella kaso mabbarakka. Betul na de nakkasolang. Pada Nabi Ibrahim wettunna itunu api to. Kan nanre nattama ko api, de nakasolang, api napabbarakkai Puang Allah Taala. Nasuro kada cekke ko api, mallua-lua mui, 40 sona 40 wenninna pilaleng api. De nanre api. Pai pudangi api makkeda cekke ko. Jina mawalla nasso ko makkeda Puang Allah Taala, aja musolangi asena tau kakak. De masolang. Tapi ko makkeda Puang Allah Taala masih keje tu makka majasa angureng. Jadi, ya, Pak, maka to tega Pak Galu, maka mo kanja donna ko, magalu mopi. Isanna naduppa sena tappa tadde donna. Tappa maddekeng. Iya. Sakka ta tappa tuju. De to na mega tu 5 mi persen. 5 persen, de na siaga. Pan itu, ya ko makkedai manu apa ja baineku Ustaz masekke-sekke, aja talengi jolo, passu memang ni napa taleng. Iya, passu memang ni pa itu natama nako kantong na makkunrai makanya ati ga bicaranna. Iya, sesa de to nako maneng. Tapi ya ko engka baine makkoro maka sekke memang ko majasa katena maka sekke apa tolak bawang ni Pak. Kamu ati ga di patolak ni. Pecah mangkalinga baca. Itu. Iya. Oh iya, tapodangi, podangi, makkeda iya na de muakka maja sekke wappatolakko. Ayo masih, masa tu masih maja sekke. Apa iya tu sekke, Pak? Iya metu tu pappasalama. De nako basso ri monri, namo ko lino. Iya na makanja mo sekke, namo natunu api te bolata de to nanre api, mako tiha. Iya tu ampai Nabi Ibrahim. Iya de nanre agaga ko de napura massidekka. Iya ni palenna kan nanre ko bainena, ina de nanre, tuli lo sapa tau kasi-asi jolo. Engka pittu dan nasibawangi manre. Iya na tu ampai to matotta riolo de tu nanre ko de napanre jo cokinna. Iya mato tu nala dasar makkeda sidekka ko jolo. De nakenna mani tu balata make tu. Nasaba massidekka apa makkeda kumpasi-pasi jo passidekkana. Iya na tu ampai ko engka gaga nasu nasure Nabitta bangi bali bolae. Nasaba iya ko purani mabbageangang okko tu nappa muanre, insyaallah napasalamako. De nakenna ko lasa makaleleang. Nakana asam urat, kolesterol, insyaallah de. Nasaba malaika mi ladoangengko. Yupu midi nakenna ni asam urat, nakenna ni gula mage aga sekke. De tau ko miro wasage de tau ko. Maccimpa inge'na bali bolana mimmau nasu balena, de napattekkangngi. Iya, jadi makkiro, iyana tu ampai. Ina liwai halunra'na kongka agaga, nabbere tauwe nianre. Tette'i malunra tu. Iyana tauwe mau makkibuai, de napada. Magai, nasaba purani nillau doang malaeka, iyana tiasa mabbarakka. Kualitas de napada. Anna mana subale bali bola ceppa-ceppa pole nala pole makkonta. Na mabolo burone na liwa halunra'na. Idi mana subale bau dumaka je kaja de je mapaini ha. Itu de napada tu. Magai purani nillau doang malaeka. Iyana tu nasure Nabitta tuli massidekka. Assidekka ki. Barakka'na tu magai. Iya ko tuli silelemu tauwe. Namo maga masalah e, Pak, de to nancaji masalah. Tapi iya ko de nasilele te silemmureng nyawa. Ya, apalagi mangko papa politik, oh, liwa kan. Kani caleg gambara e wita micawa maneng to aju. Iya, cawa maneng to aju wita. Jadi makotiha. Jadi tajagaiwi apa iya tu biasa teko de napada gambara aku iro bolana maderri tu mapeddi is. Iya, aja mo tanu. Iyaro pemilihan caleg e tapappare mappake wajuju. Makkeda leangi wajujunna bali bolaku leangi iya aja. Iya ko pe tapengaruhi tau, tapengaruhi pe ko de nalai pengaruh aja nah. Aja ta sisal. Apa iya tu caleg ko menre alena mo tu mattarima de tu kana bawangi. Paling melo pasipatto do tenang kamu, Pak. Makkutana-tana makkeda maga tu, udah 5 tahun ditadde. Iya. Gitu. Iya, jadi ko iya aja mo tanu la. Iya. Ayo ko bicarana te tangkalinga to de. Maka meto ko risi na caleg sesa makkokko tapi jeto nampa ko sinra. Naseng aga tu ko to na janci ko to na yeleng. Jadi anu tapakanjaki ro, aja nas, iya tu caleg e, iya tu partai e, istilahnya jabatan. Kawettunna. Iya tu assusumpungeng loloe de nengka nappettu. Tette tuli sisumpungi. Jadi, nappa ni ko nanre api bolata de na iya tu caleg lo pajjangi bali bolata moto sipanrasa-rasa. Nabuangi motoro ki ro bolata na taccipi de culu tappa palla e. Niga ni lo mewai ki ko tania bali bolata. Iya ko caleg tatajang mate. Ini tu bawa, Pak, nabangungi bate na pada-pada mokki mulai. Makkibua jalan tani dan to makkeda de nenre ko punggawamu ke denrangi mulai. Pada-pada mu. Jadi aja tasi salah-salah. Aja. Itu yang penting saya sampaikan nasaba iya makkokko apa mega ni tau. Pada kanja'na na tacurita aja tu curita jana, apa ko tacurita tu jana, kawana mo jana tau. Iya kanja'na na tacurita. Apa makkokko mammula ni tu muba maneng ya ko media sosial, terutama ibu-ibu. Aja na Pak mega witu makkokko tanong ka masalahna tappa ku Facebook. Ni tappa ko Facebook e menre. Tappa makkibua status, oh, makko ko pale la kalasi. Tappa engka statusna nasa, oh, makko ko pale la kalasi. Padahal bali bolana melo, melo nasinggung, 5.000 tau tersinggung. Nasa tania to iya nasa. Sininna kan mite malah saulu bana. Padahal bali bolana melo nasinggung. Itu jadi aja. Pertama status, tapi sama. Iya kong ka masalata ya alaki wajib ne sujud. Macawe kita ke sujud, kong malah sujud. Iya. Pada ko misalnya makkeda engka masalah ko kampung, iyana tu ampai imangnge parellu millau doang. Aja tasalai masigi e ko puraki massempajang isya, pesangi jolo madde mana ko yonroki itu masigi di situ. Madde mana pita napa tillau doang isya na kampung. Tapo tu imang kamu pita tu dan dapat jadi lampu. Kasih jalan lari. Itu. Onroki. Tapi dia tu kagak ko. Iya, jadi onro-onroki massikkiri-sikkiri. Magai iyaro sikkiri ero nasaba idi tu sitongenna pangulunna kampongnge. Iya tu ko to mabbicara tasawuf tu, iya tu kepala desa e sibawa imangnge monripi matinro. Monripi. Matinro manapi pakkampongmu nappa ko matinro. Sebelum moto, pa kampong moto, pi ko millau doangengngi, maka tu rejeki tu ampai imangnge paura ji patu. De tu nama gampang. Iya, de nama atas kami makkeda imang apa ke di teppa imangnge ati anu kong kamasalah pada liwa rejeki na jamanna tu ko melo maccuri to ngi tiasang imang hakiki tu ai marejji. Apa nillau doangeng mana pa kampong, napasalama i Puang, tapabelai pole abalae, sempoiyangngi dalle'na, aja naturung abalae. Nillau doang, apa made nasaba alena imang, itu imangnge sapiri. Enati apa iko engka imang ma-HP, massiaran langsung, iyaro getti bocilinna. Aja nangka sapiri oto lagi lo jupandanna HP, malah ditasela-sela. Apalagi ko massempajang tu lima lai. Itu tapi de to gaga poe. Iya. Iya, makanya jadi tanya, apalagi masigi saya luar biasa. Napada ulawangngi renrinna macelle. Iya, okiro, alhamdulillah, syukur. Jadi masyarakat di sini membangun. Pak Maku itu, makkedai kepesanna guru, mursyid tarekat itu. Nah, saya komeko mitai na kampungnge madeceng, ite masigi. Iya na madeceng masigi, okko tu napaccingi te najagai tonga napaballoi, menre dalle. Iya nangka masigi de namajaga, makotto tu dalle. Ko makanjai bolana Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Jadi itu ampai makkeda masigi ta luar biasa. Nabuka itu pintu dalle Puang Allah Ta'ala. Mako itu, ina pabilai abalae. Iyana masigi de dijaga itu ai. Tapi mega tana matanre to tujuanna masigi, Pak. Ko to masigi tu mataru-taru, Pak, pengurus masigi. Maka to tu ya kata. Kasi tu matu lala-lala nasa naganggu sia mata. Assempajang. Mawilo. Kata mako, kata kemana tu? Ya, itu ko parotes mo, Pak, ko masigi kemana itu? Ya, itu ampai makkeda kaya apa pengurus masigi, na de mataru-taru tu. Iya. Pada itu ko to macce masigi, ui, karena tu mamparang, kalau itu kan sumbangan nah. Ya, jadi ko jumai nang kamu, Pak, makkeda toki, Pak, topai barakallahu, na lupa tama. Ya, make tu liwa, ikan protes tu, oh, iya, apa, Pak, mage tacica-cica miang. Iya. Yo putih di tuliang kai, agak biasa nih, kada makko memang moro. Jadi, itu ya. Makanya mengurus agama. Tapi makanya pun tak Sidenreng. Ya, kongka deceng mujama nengka tantangan aja musalai. Apa nakka tu derajat Puang Allah Ta'ala. Jadi kongka deceng mujama na dega tantangan salai bawang. Maka mui kata wedding jaga ko. Ero guru tadi sabaraki, oh, umma la yurus. Iya na tu lagi paccara maena lagi Pak makko pino maka tohe ke bicaranna tadi. Bisa itu jalan saja. Kemudian, jadi ero nak ro, kita tes saja ero nak bisa. De topa. Iya. Tette siaga natama? Tamani kapang? Hah, da nangka isa tette 2. Siddi mani menne. Ya, jadi iyaronna Suratul Mulk, iya kodena iyaro tabaca, iyanaro nakko cappa'na tahiyya e. Tabaca. Mudah-mudahan malampe sunge'na jadwal pengajianku kongka matu kue, lo kira. Iya. Bagi-bagian cuma makuttung aja itu maroki nasaba madari na tala-tala tau. Ero biasa makuttung maroki jadi. Surah Yasin, pattola abala, tapi iya kodena sempa tabaca iya to ayat kursi. Kangka malomo to. Apa iya nana ko ayat kursi de to tapalai. Mate bawang. Ina makato aku. Iya, jadi dongro engka dong. Istilahnya desa napada, tapi fungsinna pada-pada. Jadi de napada ko to mati itu pahala, tapi fungsinna iya ro pada-pada mui. Iyaro ayat kursi pattola abala, pappake salama. Iyaro surah Yasin, makkoto gunana. Cuma iya magala e baca surah Yasin, baca surah Yasin, iya miko idi lareppa de nanto sampa ayat kursi na. Engka tu ku pesantrenna gurutta Haji Patahudding almarhum Abdul amalan napannennungeng. Mappamula ka tama pesantren ro naamalkan. Iyatu Fatihah kacica, Qul huwallahu katellu, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas kacica, ayat kursi kacica, napa bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Itu luar biasa, Pak. Saya baru dapat di kitab. Makkeda ini luar biasa. Magai, iya ko nabaca mui iyatu te, mappammulai musibah polokko langi, siba polokko tanah, insyaallah dia. Jadi, iyaro baca Fatihah kaciceng, Qul huwallahu katellu, mani baca Qul huwallahu, ipatemmakengngi Quran alena. Jadi, ko puraki massempajang parellu, Pak, Bu, tapatemmakengngi Quran alena. Iyatu iya napaggurungnga gurukku, iyaro lima atauwe ripalenna yokko wettangnge, nappa iya indo lima iya tettukeng yokkoro anda ero. Nappa ibaca qul huwallahu katellu, alam nasyrah katellu. Supaya ko engka masalah tahadapi, tauwe murusukeng. Dena to siladda murusu ko engka gaga. Dimudahkan. Iya. Jadi ero, setiap selesai sholat fardu, tabaca ya. Tapalamo alam nasyrah to. Aja minta ke alam nasyrah katellu, qul huwallahu katellu. Baca qul huwallahu katellu, alam nasyrah katellu. Itu, magi nakatellu ibaca qul huwallahu, nasaba itu sama dengan menghatamkan. Iyanatu nakkeda gurutta, patammakangngi Korang alemu. Iya ko meloki jokka, meki lo galungnge, meki lo pasae, meki lo kantoroe, leppangngi jolo, cinampa okko lego-legota. Ko de to ko lego-lego ko kendaraangnge, iya ko tappa marrung motoro, aja jo tappa lari. Tappa makko cinampa tabaca qul huwallahu katellu, nappa tabaca alam nasyrah, nappa ki jokka. Patammakangngi Korang aleta nappa ki jokka. Iya ko tako nakenna musibah ko lalengnge, makkeda gurutta mate santana. Aja maselo. Aja na tauwe taja mappatamma Korang. Idi patammakangngi Korang aleta. Qul huwallahu maka lo moro, Pak, ko mesuro mangaji gangka lettu 30 geso dena kata jaji, jamata jaji. Iya poko qul huwallahu dina tu nakkeda Nabitta. Onro lomona agamae engka hadiah nalengngi Nabitta. Onro lomona. Iyanatu ampai to matotta riolo deje tu namalampe bacana. Tamaka ponco engka gaga mena pammulai. Napakanjaki bami sillempuna atinna. Iyana taddenna alena nasedding. Puang Allah Ta'ala mani ningngerrang. Nabere sellengi Nabitta. Nappa millau allinrungeng. Na bismillah jokkani. Makkeda tannia pammulai Puang Allah Ta'ala siba Nabitta. Yopui dibaca palampena. Aji lijo, padahal dega paringerran. Iyo, puto mata dulu degaga. Api jeppunni, napasisumpungi langsung. Nah, kira. Nasaba engka mato hadis kursi, ko kaka pammassana takkumu. Ina tu nakkeda, duppa memang ina pamutana. Ko mattana, ko aja nu nanre ulle mutana. Ko makkiro, engka maneng tu. Iya maneng mua tu napake. De tu namalampe bacana, api jeppunni, salawat ni napake, tapi de napettu mabbaca salawat. De napettu baca surah Al-Ikhlas. Ko engka nana masemmeng salawat ni nabacai, nasappu-sappu ipaja. Yo pui dia katalunya madottoro kasiagani weru de mo pernah ipaja. Pagi, to pabbelleang. Iya ko makkeda to panrita, iya ko mujagai mui timummu, mujagai pakkitammu, de nakibbua dosa, magampai tarima doa. Iya, natu nakkeda gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, iya tu tau itarimai doanna, tau najagaiye alena. Mappammulai wi, iya ko de namega bellemu itarima doa. Nah, iyanatu ampai ko engka paddoangeng, maderri mangi suro millau doang. Tanyai, mabbaca doa salama ki imangnge tasuro millau doang masalamaka. Itu matewe imangnge nasaba tau macawe tu Puang Allah Ta'ala. De nengka napettu massempajang. Yo pokolani tau de nassempajang suro millau doang alena kan madoang. Pangka tu tau de nasempa imangnge nasaba iya tu banna molli tau de nengka nalo masigi yo mabbaca doang. De sawa kada de ditarima doang tapi manipi. Manu moko macca moi. Jadi tau ko idi nagererangi manu silasa ni nasuangi nappa lo yolli ni, ni pattuda-tuda millau doang alena ni millau doang nappa napabbiccang toni taletto ni ampallo ina makanja sisa sarona. De sisa kaga talolong. Itu makkeda imangnge. Di mega apa tu tau napataddeni iyaro. De na baca. Iya ko idi millau doang, wedding sai tarima. Tapi iya ko imangnge iya tapanre, 40 essona, 40 wenninna, de napaja nillau doangi malaeka. Nasaba iya ko purai panre tai ciceng, 40 essona, 40 wenninna napacappu tu wattanna. Iyanatu ampai tau panrita riolo to matotta makkibbu acara, meloi mappammula, mabbaca doang. Maeloi mattana mabbaca doang. Manre sibaru mabbaca doang. Tuli makkoro nasaba de nagenna 40 essona. Jaji tuli millau doangeng. Onro tona de tona siaga racun napake nasalama ase. Iya mana makkokkoe engka maneng ni rupanna racunna cia mate picu-picu. Ini makurang doang ni. Iya, terpahami. Saya kira iya upangolongengi Bapak Ibu sekalian. Jadi, iyanaro jolo di surah Yasin siba Suratul Mulk. Alam Nasrah dengan surah Al-Ikhlas. Aja tani. Apalagi ko keadaannya makkokkoe, Pak, itu Alam Nasrah penting kita baca. Ko engka anakta massikola tasuro baca iya. Iya. Jadi engka to utusanna sitongenna mega, cuma yang ko tolo mappangaji makko, Pak, maderri toji tu ta silalona ipoda nallupai ni. Iya. Kanja kadona sisenna rewa nallupai. Iya, Pak, kami mattotu, iyanatu ampai to panrita nasoroki millau doang. Engka tu baca ya Mubdi'u ya Mu'id. Baca. Atau sabbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada walladzi akhrajal mar'a faja'alahu ghusaan. Sanuqri'uka fala tansa. Jadi yang dibaca ni patada lima puluh, dipakkoling ke pitu supaya dia tetap lupa. Kata lupa. Mataro peringeran itu. Jadi, iya tu ya apa, de metto tu makunru paringerrang, tiwa kunru. Saya itu betul-betul berat. Paddoangenna tongeng gurutta dan banyak berdoa. Ya, jadi iya tia otakku, otak kunru. Iya. Jadi, makko mero paddoangeng, makanya anakta tapagguru ya. Jadi, baca ro Alam Nasrah, iya ko engka anak makunru-kunru makkapala, iyaro ya Mubadi'u ya Mu'id, suruh baca itu, pura massempajang baca ya. Insya Allah diringankan, gampang. Bisa tujuh kali, bisa 11 kali. Iyaro baca supaya magampangi maringerang, engka gaga mingerang. Saya kira, iya no pangolongengi Bapak Ibu sekalian, magi-magi napabarakka Puang Allah Ta'ala. Iya ko degaga tulle mala cara mako mappamula, pammulana lettu cappa'na, engka wettu matu iye cappa'na uleng Safar. Pa uleng Safar ni ya to. Araba matu, araba paccappureng. Nasaba dua Jumat yang lalu natama uleng Safar. Jadi araba paccappurenna uleng Safar, ko mangaribi pura assara, baca surah Yasin na ketellu. Itu dafil bala. Iyanatu nengka idi naseng tomatoatta makkeda cappu araba. Biasa tangkalinga to? Cappu araba. Biasanya cappu araba, Rabu terakhir di bulan Safar. Itu 320.000 abalana paturung Puang Allah Ta'ala dari Lauh Mahfuz ke langit-langit dunia. Jadi, iyanaro wettu araba paccappurenna lo Safar, itu no abala sitaung berlaku itu. Jadi, naro ampai to baca koro supaya de nakennaki ro musibah, imma gina lasa silele atau aga, iya ribaca. Surah Yasin dibaca katellu ko pura assara. Yasengnge dafil bala, mappattolak bala. Iya. Iyanaro nangka natteang itu biasa pigau ko cappu arabai. Cuma kesalahanna idi tau kakae sininna cappu arabai majamaneng. Padahal ciceng sitaung, iyami ko cappa'na uleng Safar. Selain bulan Safar tidak. Cedde. Tapi iya ko to mabbilang kualitas, nilai, aladda maraja nilai. Jadi, iyatu wettue, Pak, Bu, engka memang to tu wettu naistimewakan Puang Allah Ta'ala. Jadi, itu ampai, iya ko to mabbicara keistimewaan, pasti engka dua tellu aga-aga dikhususkan. Ya, makanya ko meki mala kesempatan mappuasa, engka puasa sunnah makanja. Passidekka, engka passidekka wettunna makanja. Jadi, de' to sembarang massidekka. De' to sembarang mappuasa, walaupun puasa itu makanja. Tapi kaya ro idi isappa i makkeda kega cedde ijama na mega lolongeng. Pada padangkangnge makkeda cedde mi nabalu na maega sarona. Jadi, iyaro ko agamata engka. Jadi, engka wettu-wettuna istimewa ka Puang Allah Ta'ala. Termasuk sitongenna, engka dua tellu paddoangeng, engka dua tellu sikkiri, engka dua tellu surah dan ayat, naistimewakan Puang Allah Ta'ala. Makanya, Bapak Ibu sekalian, upasangi lima surah, engka lima surah, mestinya selalu dekat dengan kita. Laleng 24 jam, mesti tabaca ya, lima surah. Yang pertama adalah Suratul Mulk, Tabaraka. Iya. Jadi, iya Tabaraka usahakangi tabacai. Idi mani sapparengngi wettu, kega wettu nengka wettu tabacai. Iya ko pura subuh tasempa sebelum subuh, moto mattahajju, pura assara, atau pura mangaribi, atau pura issa, idi mani bawang. Yang penting dalam 24 jam pura tabaca ciceng Suratul Mulk. Magai? Nasaba iya Suratul Mulk e makkedai Nabitta surah Al-Munjiah. Yasengnge Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Jadi de tu gaga paccallang, tappa iya tu masija ilolongeng. Paccallang kubur. Iya ko sakarat e kan mancaji ampunammu. Tapi iya paccallang kuburu e tappa iyaro yoloi. Na iyanaro Suratul Mulk, untuk supaya de nakennaki paccallang kubur. Jadi usahakangi tabacai, idi mani sapparengngi wettu iyaro. Kemudian yang kedua, surah Yasin. Iyami ko istilahnya biasanna idi, iyala siminggu mi. Iyana wenni Juma mabbaca Yasin. Cuma biasanna makkoro. Jadi, makanja itu surah Yasin sebenarnya pattola abala, apa itu Nabitta wenni-wenni nabaca itu surah Yasin. Tapi engka tau panrita makkeda, iya ko deni baca Suratul Mulk, Tabaraka, engka ko tu cappa'na sempajangnge, ko to mattahayya, ko purani baca fil alamina innaka hamidun majid, nappa engka ko tu paddoangeng, Allahumma inni ala zikrika wa syukrika wa husnil ibadatika." Makkedai Nabitta, "Usika ya Muaz, la tada'anna fi kulli duburi salatikum an taqula, Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husnil ibadatika." Makkedai Nabitta, "E Muaz, lau pasakko, aja mututu'i tungke-tungke sempajammu." Jadi semua salat, sempajang parellu, sempajang sunnah. An taqula, kecuali mubacai, "Allahumma a'inni ala dzikrika," e Puang, tabantuka kasi untuk simata maringerrang lokko ridi. Wa syukrika, tabantu tokka untuk simata mancaji ata sukkuru lokko ridi. Wa husnil ibadatika, tapancajiangengnga iya pakkasiwiang ujamaewe, pakkasiwiang yang paling terbaik di sisimu. Nasaba de nasukku je kasi bateku jamai. Iyanaro nakkeda Nabitta, baca lalo iyaro. Iyanatu ampai ko purani baca fil alamina innaka hamidum majid, isambung iyaro, Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husnil ibadatika. Tapala modi? Ode. Iya siatu. Iya. Nappa engkai monrinna iyaro. Engka mopai monrinna ro, ciddi paddoangeng, nasuro toi Nabitta bacai. Allahumma inni as'aluka min azabil qabri wa azabi jahannam wa min fitnatil masihid dajjal wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Malampe itu iyaro. Jadi, Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri, e Puang, millau allinrungengnga lokko ridi pole ri paccallanna kuburue. Wa azabi jahannam, paccallanna api neraka jahannam. Wa min fitnatil mahya, petanna atuo-tuongeng lino, wal mamat, siba petanna amateangeng. Wa min fitnatil masihid dajjal. Makkotoparo paimeng petannana Dajjal. Iyaro. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri, siddi. Wa azabi jahannam. Wa min fitnatil mahya, wa min fitnatil mamat. Wa min fitnatil masihid dajjal. Lima yillau. Paddoangeng. Mabekko-bekko ya apalagi. Napala moka Papu Imang. Mareppa ma sitongenna, Pak Bu, kene de umareppa, lao ukirengngi. Nasaba degaga mana wettuku iya lagi sidaloko lettu pole Tarakangngi, jadi agak ini, makanya mudah-mudahan nanti saya bisa tuliskan nasaba pokok iya, Pak. Iya na senjatata idi selleng. Nasaba okko maneng iro, okko maneng iro. Allahumma a'inni ala dzikrika. Iyanaro biasa ko to memang sempajang ina nappai manengi hayingerrang iyaro de na hayingerrang. Nappai sandala engka manenni samping, engka niti, engka ni manu, nappa manengi aje mubba. Makkeda magi aje ko to memang sempajang nappa manengi mubba, iyanaro na rupa doang ro yello, Allahumma a'inni ala dzikrika. Tabantuka Puang untuk maringerrang lokko ridi. Apa iyaro paringerrangnge Puang Allah Ta'ala makkatenniwi. Ati Puang Allah Ta'ala makkatenni toncina. Iyaro bukka tutu yasengnge paringerrang Puang Allah Ta'ala. Jadi iya ku idi ni melo maringerrang de tulle, iyana tania Puang Allah Ta'ala patamaiyangngi hidayah de tulle. Iyana tu ampai ko to memang sempajang aja na tu macigau makkeda meka mewai bellisi, makkeda bellisi de tulle mewaka. Jadi aja takkeda meka mewai de, illau allinrungengngi lokko Puang Allah Ta'ala. Jaji makkeda meka mewai setangnge de tulle. 700 taung setangnge makkasiwiang, degaga dapi ibellisi, degaga dapi pakkasiwiang, itu ampai Asasil asenna tu. Asasil tu asenna ibellisi, isuro mani tu sujud ko Nabi Adam na de namelo sujud ampai ilanti iblis. Gitu. Ipunggawana tu malaika, degaga tana sijakkamo ko lino de napura nonro sujud. Massompa lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, hati-hati ko, namo tu maga kanja'na ibadamu narekko maborro ko pada ibellisi ko to korana tappa. Itu. Jaji iyanaro borroe ro parellu ipatedde, apa iya ibellisi de nagaccau pakkasiwiangnge. De nagaccau. Namo malaikat Jibril mattili-tili to mitai. Nasa denru le dapi bellisi apa 1000 tau makkasiwiang ko langi pammulangnge ne yakka ko langi kadua. Apa de gaccau pakkasiwiangnge. Tapi maborroi, ada yang pertama rana. Jaji iyanatu ampai makkeda Nabitta, "La yadkhulul jannata man kana misqala fi qalbi min kabir." De natama suruga tau engkae sipa aborroang namo kui lati laleng atinna, namo padami rajanna tama-tama. Iyanatu ampai maborroe de ladde nawedding, pammaka tu ega tau. Itu, iyanatu sipa borroe nacacca ladde Puang Allah Ta'ala. Iya. Apa namo idi tau lino cacca titte ko maborroi. Jadi, itu. Iya ko tau sogi maborro, maderri moki tu makkeda kami mammuna borro. Iya ko tau kasiasi maborroi na biasa sisa gaga tangerang. Engka tau tu tau kasiasi ni maborrona. Iya, makkiro. Iya. Jadi, iya sangnge maborro taliwa-liwa. Ayo taliwa-liwa. Iyanaro ampai dalam kehidupan ini, Pak Bu, iyanaro illau supaya hati itu ditundukkan. Okko toni ko to mangaji tasawuf. Makkedai tau panritae, deje tu nawedding ko bangga ko massempajakko. Apa de namungkin massempajakko kene de na Puang Allah Ta'ala maleko teppe. No? Ta coba gare pikiriki maneng. Iya magi di tau lino na tengi maborro. Makkeda sogi ka ampai maborro. Sogi misalna, ka mega gaganna. Makkeda tau panritae, aga memang mujama musogi. Makkeda mabbalu-balu ka. Makkeda iya tu balu-balu mu de na mungkin tarala kene tania Puang Allah Ta'ala pattujuangi atinna tena loko tu mabbalanca. Itu. Namo aga mubalu ko de na loko tu te mabbalanca de tu natarala. Jadi iya tu sogirenna tae, Pak, pasti engka campur tanganna tau ko idi. Pasti engka bantuanna tau linoe. De tu namungkin sogi ki de aga tau makkeda napulu bangi dui de. Makkeda maggalung cocok ni ko de namono bosi serrang. Magani. Apa aja borro. Iya, makkiro. Ya, jadi itu negara. Padangkang makkoto, Pak Bulawa makkoto, makkeda Pak Bulawa mattamba, de ka beruntung. Ide tu gaga, de gaga. Ustaz makkoto, makkeda ustaz si, gaga ko de kata molli ko. Kenro memang ceramah. Iya kan makkiro. Jadi sininna iya tu paddissengengnge, sininna anu engka yappunnai, Puang Allah Ta'ala maneng mutu matoro. Puang Allah Ta'ala. Iyana tu ampe de nawedding to mabangka. To massempajang napoleni masigi e suju, natakko engka tau iruntuk bola rondangnge ko to rewa mappelo-pelo ko mappasiteppu aja, tapi to makkeda tau pacilakana iya aja, tillau doangemmu. Iya. Itu tillau doangemmu. Apa iya tu na, iya tu setangnge, de na tu napaja to dia tu to matanre tappa napa naganggu, iya meto to metama masigi e tu. Tappang kami tia tu paganggu, meloki sol massempajang tappang kami matto. Okko memang titi na tu ampe to melo alinrungeng. Aja medi mewai. Iyana tu nakkeda to panrita bacai. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Engka to makkeda bacai ko surat Dinas. Ko melo ko massempajang ko makanja ni tettong. Iyana tu ampe ya tette ka pau ko tu lima curita. Maka apa te to ko pura nikama te nappai liwa roana. Maju ko nasang ko adeppe ko ko anu ko cece. Aja nu manenna. Puang Allah Ta'ala je tu melo mewa siolongnge. Tapi de to nakko tau kakade. Iya. Jadi ka, jadi itu Puang Allah Ta'ala melo iya siolo. Tapi biasa waktu tanang okko tau panrita ero makkeda, "Ekko carana ko to melo khusyuk, tenang, sempajang." Makkeda gurutta lima passala mola. Lima passala. Iya, iya modala'na iya, khusyuk e. Nomoro siddi, jagaiwi pakkitammu. Ya, jagai pakkitammu. Iyana tu ampai ka tau panrita, mangaji-ngaji jolo ko metama wettu. Karena kita engka dua tellu masyarakat masija lettu, ya ko masija ki lettu masigi makkoro de to pernah battau e, tabacai wasyams, wal laili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Pasura, jadi wasyams, wal laili, qul a'udzu birabbil falaq, napa qul a'udzu birabbin nas. Apa surah tabaca? Makkedai tau panrita e, waktu panrita pahikmah ero, okkui kitta ero najelaskan. Nigi-nigi tau baca iya eppa e sura e, natama mangaribi, wettu macella'na matanna esso e kagangka labunna. Iyalengngi dalle okko Puang Allah Ta'ala pada wae bosi, deni pappettuang dalle. Iya. Iya, ribaca. Sicawekeng motu, wal laili, wasyams, wal laili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Wasyams sibawa wal laili sideppe itu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Coba qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, kata palamo. Iya, miro wasyams sibawa wal laili, maderri deni apa lah. Coba kata palamo, iya, manyaman, mau malala-lalang, lo masigi, mau baca-baca. Iya. Yang penting kada melo ni labu matanna esso e baca. Iya tu ya, iya ko ka pesawat e nadapi wettu, kuro baca. Iya ko ku oto e dapi, kuro baca. Ko sampa wettu dalam ko masigi dapi, ko masigi baca. Iya. Supaya iya ro dalle tadi napettu. Engka tu tau biasa makkeda wae malomo-lomo seddi dalle uleng tiro magi je na macipi e. Ah, iya na tu amalkan iya tu. Supaya iya ro dalle itu lina lomo yang mengatakan. De napada bombangi pura si mausu madodo si. Ini makkiro. Jadi itu dimudahkan. De toni apala, ibacami. Yo poko tapala, makanja pa. Iya. Jadi itu empat surah. Jadi ronna makkeda usahakan. Kemudian okko jenne, iya tu jenne, Pak Bu, matanre to tu pengaruhna lokko sempajangnge. Iyanatu nengka je nasa tau panrita riolo e, pattareka e naro riolo makkeda jenne telluka. Kegana je ro nasa jenne telluka, iya ko mabbissa limai. Engka lalo aje pake baca. Iya ko napassolo ni wae e, napakanjaki jolo angolonna tinna, nappa nakkeda wae upake mappepaccing. Puang Allah Ta'ala paccing. Gitu. Jadi, iyaro nabaca, tapi paddoangeng mi to. Iya ko makkeda kenri haddesa na tappa bid'ah tu, de aga-aga. Cuma mappangolomi, makkeda wae upake mappepaccing, Puang Allah Ta'ala paccing. Gitu. Jadi, nappa mabbismillah nabissai limanna, nappa millau doang, Puang, iya limakku tapancajiangengnga lima iya de'e napigau iya mucacca. Iyanaro. Pak, iyanatu limae maka ega dosana. Iya ti makkarambang, iya tu maka ega, na maka hai gada jama-jamanna, iya tona ma Facebook, iya tona ma WA, iya tona makkati, gaga, iya tona makajello-jello. Iyanaro, ibissai iyaro. Iya tokeng iyati supaya iyaro jenne'e napaccingi dosae, okkoi limae. Iyana riaseng telluka, apa namo rusak jenne'ta, ka de'na narusak iyaro napappaddoangeng. Iyana riaseng jenne telluka. Namo batal jenne'ta, makkeda ka batal mi, tapi de'pa naluka nasaba engka mopi doanna. Iyanaro, pura iyaro, makalimommo ni. Magna to makalimommo. Iya timu, makatega dosana, he. Iya to nakapau-pau, iya to, iya mato pole okko mia maboro e, pada aga-aga tu. Nakapau-pau mia tu, jadi iya naribissai, napaccingi wi ye timukku e, pole ri sininna dosa-dosa. Iyaro bicara majae ko tapaccingi. Kemudian tajagaiyangnga, iya ko pammulang itu na ipaccingi. Yang kedua, tajagaiyangnga timukku, aja na bicara masalah. Kemudian berikanlah nur kebenaran di dalam. Jadi supaya magampang ipau tongengnge. Iyaro paddoangeng, itu ampe ketellu. Ketellu, iya ku ipatamai inge e wae, kadeje ni patamai istita biasanna lai rica ni lima ni patama, tapi engka towi tamisoi. Nah, to. Iyaro, supaya nyawae, istilahnya nyawae, aja Puang, tapancaji ka ata yang kasolangi nyawana pada rupa tau. Nappa ko to majjulu mata na matae na, iya na make dosana. Pak, iyanatu lillala. Iya, naro. Naro, iyanatu ampai ko to majjulu mata na ibacani nawaitul wudu'a li raf'il hadasi asgaril fardan lillahi ta'ala. Iyatu ko to majjenne, iya pa nibaca niat na jenne, narekko to majjulu mata. Iya ko to mabbissa lima, mabbismillah mi iyatu. Paham ya? Aja takkeda mabbissa limata tabacana nawaitul wudu'a, depa. Majjulu mata pi nibaca. Ya, nah? Tapi tapaham namo ka apa ero? Deh. Maladda-ladda tongeng sato, apa metta di ati majjenne. Jadi itu majjulu mata ko tu dibaca. Apa wajibna jenne, okkuye. Makanya tu koya, "Iza kuntum ila sholat, faghsilu wujuhakum." Langsung tu wujuhakum. Jadi, "Ya ayyuhalladzina amanu idza kuntum ila sholat faghsilu wujuhakum." De tu nakkeda, "Wa aidiyakum," de, rupae jolo. Iyami mabbissa limaewe, de to gangkami pergelangangnge. Apa yatteammi engka najisi okko limae, engka kamma najisi jaji paccingi jolo. Iyanatu ampai mabbissa limae. Iya ko to junnureng ketellu, iya ko to pura matinro namokka duami. Sotene guru takkeda maja to mabbissa lima ko to pura matinro. Nasaba makko memang apa de ni sero lima kenri mabbenni. Pamake konro nonroi mabbenni jaji bissai. Jadi, aga ko mai tu make kana katenni, iyanaro kada paccingiwi. Jadi apa iya tu jenne, de nallegga najisi. Tapahang ya? Tau ahaddesakenni. Berhadas mi asenna, tapi de nallegga najisi. Jadi iya tu najisi, de to narusak i jenne. Kega yaseng, puraki majjenne, talejja tai manu, de tu narusak jenneta. Demi nawedding to massempajang, apa engka najisi maddekeriki. Makanya bissaiwi ero tai manu e, tapi aja na tajjenne. Tapahang ya? Mega apa tu tomatoatta riolo ko mangaji na to gessa tai manu na sewa batal jenne, ko majjenne, de na batal. De na batal jenne ko to gessa tai manu, engka tai cicca, de na batal, tabissai bawang iyaro. Demi na cocok to massempajang nasaba engka najisi okko aleta. Ah, ibissai najisi e. Pak, iya tu jenne ahaddesakenni asenna. Berhadas mi. Tapahang ya? Pak, mega tu to nagessa na rusak di jenneku de. Iyami narusa jenne ko yakkatenni la marupa, dega pallapi'na. Ah, itu. Sigessai olina lakkai makkunrai sibawa newe de toka pallapi'na, suami istri ko manuru mansa sapi batal. Buang air kecil, buang air besar, atau kentut, moni atau de noni, tettai batal. Pamega engka to pura tanaika. Nasa de to kare na batal ko de noni, data iasa. Engka to pajama tali wa dio. Jadi, aja takkeda, engkani tu wettu dalam tasawuf tidak membatalkan. Tau purae mimmana. Kega yaseng ettu paremanang. Maderri tu engka massau tapi lari lao lalengngi. De nabatal iya tu. Iya mitu lari lao saliwengngi. Tapahang ya? Engka tu, dan itu dibahas dalam fikih. Apa makkeda tu pandita sininna massuero, mappabatal maneng. Iyana tonaro kalellenna, Pak. Iyaro tau mettue, batal jenne'na, tapi iyaro tau mimmaungngi de nabatal. Itu, jadi, ika de nabatal. Itu ko agamae memang, jadi atoro'na matti ero. Tapahangi he. Iyanaro na, ko to majjulu mata naro, naibacani nawaitu wudu'a li raf'il hadasi asgari farda lillahi ta'ala. To majjulu mata, illau doangenni makkeda, tapaccahaya iya rupakku Puang ko seri monrinna. Taddampengengngi sininna dosa engka ko matakku. Tajagaiang rupakku Puang untuk selalu rindu melihat kebenaran. Enaro. Ilo dong, idi mani meki pabbicara ogi. Makkedai Puang tapaccingi sininna dosa pole ko matakku. Meki pabbasarai. Allahumma tahwir. Ai, iya ko mabbasara kapa ditapalai. Tabbicara ogi bawang. Itu. Tapi iyaro tania istilahnya dong ya, dong mi apa iya jenne'e pakkasiwiang ipatamai dong. Daripada kena nananaki, mabbissa lima ni nasa, aga selesai, dia pernah tapulung, ha? Kalau masih ge, anu, itu komporo yase, awe, tau pa majjenne nannana. Lepa, iyaro jenne kan ibadah. Iya ko ibadah, ipatamai paringerang. To? Jadi, iyanaro ampai makkeda, peko cara patamai paringerang. Iyanaro na, ido padonga, makkeda, ya de apa wa, pelajar ustaz, pakanjaki bani paringerang. Udah tapalai kamu tu marippe, bismillah bawanni, to? Nappa ipakanjaki paringerang lao ri Puang Allah Ta'ala. Mako mitu. Kemudian, pura majjulu mata. Nappa limae gangka sikku. Iya ko lima atau e nabissai kato millau donna. Tapancajiwi lima atau lima iya engka tarimai matu kitta catatan amalku ko seri monri. Apa na iyana atau tamo tarimai kitta catatan amalta, selamatki. Iya niko adio tarimai sabarang. Iyanaro ampai lao doangan iyaro. Iya ko pammulangi iyaro, pancajiwi iya kitta catatan amalku, ya, iya tarima atauku he. Yang kedua, tajagaiang limakku iya ko maja nakua dosa. Yang ketiga, tapaccahayang aku seri monri dengan cahaya kebenaran. Maka kanja, iyanaro jiji dena takkalupa. Nappa iya ku isapu lu pikirakku, Puang, tajagaiwi, aja napikkiri anu masalah. Ko doccile parengkalingakku, iya ko ajewe, tapattujuangeng alo ko decengnge, tamudahkang talomuiang alo masigi makasiya. Iyanaro. Paddoangeng ri bisarangnge, idi mani. Jadi, iyana riaseng jenne telluka. Apa dena luka nasaba paddoangeng. Namo rusak jenne muka purani mulisari paddoangeng. Lahiranna batal, hakikinna dena batal. Apa lettu atu sori monri millau doangeng. Naro. Jadi, naro nakkeda pake ko jenne telluka. Megani tau salah paham. Apa kacoli-coli ni. Okkomi bolo rondang eccenga, nasaba iyatu yasengnge jenne telluka, de nantu majjenne. Tennia jenne telluka, sanna tu de tu majjenne, jenne pusa. Jadi yokiro, kemudian iyaro doangnge kan engka, ko to purana majjenne. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu rasul. Allahumma ij'alni minat tawwabin wa ij'alni minal mutatahhirin wa ij'alni min ibadikas shalihin. Makkedai Nabitta Bukhari Muslim, nigi-nigi baca iye, alena pitte ikega pintu suruga meno lattama. Jadi itu doanna jenne tapala laloi. Gitu. Tapala iya tu. Mega apa tu to pura bangi majjenne nasappulo nasa selesai. De. De. Tabaca asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Dibaca, "Allahumma ja'alni minat tawwabina, wa ja'alni minat mutatahhirina, wa ja'alni min ibadikas shalihin." Makkedai Nabitta, "Iko mani pittei, ega pintunna suruga memo lattama." Itu barakka'na jenne, Pak. Maka lomo iya, iyanatu ampai to panrita dia tu nasara jenne, napuji ladda tu majjenne. Pak magai, nasana pintu suruga naro idi menero pitte kega melo lattama. Iya mia tu nabahaya ko idi pitte pintunna neraka kega melo lattama. Pintunna na suruga patajang. Lomona agamae. Iyana ti ampai ko engka paccarama cedde-cedde naraka, cedde-cedde naraka, kada pakanja-kanja ku bije cedde. Maka ega, maka ega pammase natarongi Puang Allah Ta'ala. Idi tonga meni ko macilaka. Iya, iya to kakae ko laleng masigi e, Pak, ko tamai ranaka macilaka tonga. Maga manana to suju, purana to massempajang, purana to nak to majjenne, maha macilaka tonga itu bettuanganna. Nangka matammu tu, purani millau doang onna. Apalagi engkaki 40, makkeda Nabitte ko genne ummakku 40 nalillau pasti engka tarima paddoangenna ko tu nasaba pasti engka wallio ko tu. Di makku iya aja ta illau doang mukki ya ko engka tau purana mabbere sala larinna madde massani re. Aja na tau urusi alena, matau murusi alena. Tillau doangemmi. Iyaro idi imangnge pada rona imatta, tillau doangeng salamakan lino, salamakan laleng kubur, salamakan suri monri. Tillau doangeng tu pakkampong. Anu dalle na malomo. Pak de itu na tabbangun masigi ko taddengi dalle. Itu, tillau doangeng na duppa yasena. Iya ko bosi, de minta anu aja mota. Tappassa makan mawi je de na bosi, Pak, engka mato tau panen. Iya, engka tau panen, napa mapeddi ulu si atu tau maddakko resa, ko bosi si. Iya, jadi napa patujui. Iyana tu ampai illau ni, ko bosi, bosi barakka, iya pe aja na wallang aso, na wedding wallang kaso makasolang, makero. Oh, kuatu nasa, ko bosi puang, makkeda te ko rilota nasa, aja na bosi puang, malasa ulu ni. Ya makero, iyana tu ampai tau panrita de tu nakkedami, ko iya ko metta paturung bosi-bosi mabbarakka. Iya ko wallang kaso, wallang kaso mabbarakka. Betul na de nakasolang. Pada Nabi Ibrahim wettunna itunu api to, kan nanre natama ko api, de nakasola, api napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Nasuro kada cekke ko api, mallua-lua moi, 40 sona, 40 wenninna pilaleng api, de nanre api. Pai pudangi api makkeda cekke ko. Jina mawalla nasso ko makkeda Puang Allah Ta'ala, aja musolangi asena tau kaka, de masola. Tapi ko makkeda Puang Allah Ta'ala, masih keje tu makka majasa angureng. Jadi, Pak, maka to tu Pak Galu, maka mo kanja donna ko, magalu mopi. Isanna naduppa sena tappa tadde donna. Tappa maddekeng. Iya. Sakka ta tappa tuju. De to na mega tu 5 mi persen. 5 persen, de na siaga. Pan itu, ya ko makkedai manu apa ja, baine ku Ustaz masekke-sekke, aja talengi jolo, passu memang ni napa taleng. Iya, passu memang ni, Pak, itu natama na ko kantong na makkunrai, makanya ati ga bicaranna. Iya, sesa de to nako maneng. Tapi ya ko engka baine makkoro maka sekke memang, ko majasa kasena maka sekke, apa tolak bawang ni, Pak. Kamu ati ga di patolangi. Pecah mangkalinga baca. Itu. Iya. Oh iya, tapodangi, podangi, makkeda iya na de, muakka majasa ka wappatolakko. Ayo masih tu masih majasa ka. Apa iya tu sekka, Pak? Iya metu tu pappasalama. De nako basuri munri, namo ko lino. Iya na makanja mo sekka, namo natunu api te bolata de to nanre api. Mako tiha. Iya tu ampai Nabi Ibrahim. Iya de nanre agaga ko de na pura masidekka. Iya ni palenna kan nanre ko bainena, ina de nanre, tuli lo sappa tau kasi-asi jolo. Engka pittu dan nasibawangi manre. Iya na tu ampe to matotta riolo de tu nanre ko de na panre jo cokita. Iya mato tu nala dasar makkeda sidekka ko jolo. De na kenna mani tu balate makke tu. Nasaba massidekka apa makkeda pun pasi jo passidekkana. Iya na tu ampe ko engka gaga nasu nasuri Nabitta bangi bali bolae. Nasaba iya ko purani mabbageangang okko to nappa muanre, insyaallah napasalama'ko. De nakenna ko lasa makaleleang. Nakanang asam urat, kolesterol, insyaallah de. Nasaba malaika mi lo doangengko. Upami idi nakennani asam urat, nakennani gula mage aga sekke. De tau ko miro wasange, de tau ko. Maccimpa inge'na bali bolana, mimmau nasu balena, de namattekangngi. Jadi, iya, jadi makkiro, iyana tu ampai. Ina liwai halunra'na kongka agaga, nabbere tauwe nianre. Tette'i malunra tu. Iyana tauwe mo makkibbuai, de napada. Magai, nasaba purani nillau doangeng malaeka, iyana tu yaseng mabbarakka. Kualitas de napa, mana subale bali bola ceppa-ceppa pole nala pole makkonta. Na mabolo burone na liwa halunra'na. Idi mana subale bau lumaka je, kaja de aje, mapaini, ha. Itu, de napada tu, magai, purani nillau doangeng malaeka. Iyana tu nasure Nabitta tuli massidekka. Assidekka ki, barakka'na tu magai. Iya ko tuli silelemu tauwe, namo maga masalah, Pak, de ko nancaji masalah. Tapi iya ko de nasilele, te silemureng nyawa tu. Ya, apalagi mangko papa politik, oh, liwa kan. Kan caleg gambara ini, tapi cawa maneng to aju. Iya, cawa maneng to aju ini. Iya. Jadi makotiha. Jadi tajagaiwi apa iya tu biasa teko de napada gambara aku iro bolana maderri tu mapeddi isi. Iya, aja mo tanu. Iyaro pemilihan caleg e tapappare mappake wajujung. Makkeda leangi wajujunna bali bolaku leangi aja. Naseng aga tu iko to na janci ko to na yeleng. Jadi anu tapakanjaki ro, aja nas, iya tu caleg e, iya tu partai e, istilahnya jabatan. Kawettunna. Iya tu assusumpungeng loloe de nengka nappettu. Tette tu disisumpungi. Jadi, nappa ni ko nanre api bolata de na iya tu caleg lo pajjangi bali bolata moto siparasa-rasa. Nabuangi motoro kiro bolata na taccipi do culu tappa palla e. Niga ni lo mewai ki katanya bali bolata. Iya ko caleg tatajang mate. Itu bawa Pak nabangungi batai na pada-pada mokki mulai. Makkibua jalan tani dan to makkeda de nenre ko punggawamu ko benrang mulai. Pada-pada mu. Jadi aja tasi salah-salah. Aja. Itu yang penting saya sampaikan nasaba. Iya makko Pak mega ni tau. Pada kanja'na na tacurita aja tu curita jana, apa ko tacurita tu jana, apa namo jana tau. Dia kanja'na na tacurita. Pak makko ko mammula ni tu muba maneng ya ko media sosial, terutama ibu-ibu. Ah, jana Pak mega itu makko ko tanong ka masalahna tappa ku Facebook. Ni tappa ku Facebook menre. Tappa makkibua status. Oh, makko ako pale la kalasi. Tappa engka status massikiri-sikiri. Magai iyaro sikiri ero nasaba idi tu sitongenna pangulunna kampongnge. Iya tu ko to mabbicara tasawuf tu, iya tu kepala desa e sibawa imangnge monripi matinro. Monripi. Matinro manengpi pakkampongmu nappa ko matinro. Ah, sebelum moto pakkampong moto pi ko millau doangengngi, maka tu rejeki itu ampai imangnge paura ji patu. De tu namagampang. Iya, de nama atas kami makkeda imang apa-apa kedi. Tappa imang napassalama iko, tapabelai pole abalae, sempoyangngi dalle'na, aja naturung abala. Millau do, apa made nasaba alena imang. Itu imangnge sapiri. Ena ti apa iko engka imang ma-HP, massiaran langsung, iya lo getti do cilinna. Aja nangka sapiri oto lagi lo jupandanna HP, malah ditasela-sela. Apalagi ko massempajang tu lima lai. Itu tapi de to gaga po. Iya. Iya, makanya jadi tanya, apalagi masigi saya luar biasa. Napada ulawangnge renrinna macenne. Iya, iya, oke ro, alhamdulillah, syukur. Jadi masyarakat di sini membangun. Pak Maku itu, makkedai kepesanna guru, mursyid tarekat itu. Nah, saya komeko mitai na kampongnge madeceng, ite masigi. Iya na madeceng masigi okko tu napaccingi te najagai tonga napaballoi, menre dalle. Iya nangka masigi de namajaga, makkotong itu dalle. Ko makanjai bolana Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Jadi itu ampai makkeda masigi ta luar biasa, nabukareng itu pintu dalle Puang Allah Ta'ala. Mako itu, ina pabillai abalae. Iyana masigi de dijaga itu wae. Tapi mega tana matanre to tujuanna masigi, Pak. Ko to masigi tu mataru-taru, Pak, pengurus masigi. Maka to tu ya kata. Kasi tu matu lala-lala nasa naganggu sia mata assempajang. Mawilo. Kata mako kemana tu? Ya, itu ko parotes mo, Pak, ko masigi kemana nih? Ya, itu ampai makkeda kaya apa pengurus masigi na de mataru-taru, taru-taru tu. Pada itu ko to macce masigi, ui, karena tu mampareng, kalau itu kan sumbangan. Ya, jadi ko jumai nang kamu, Pak, makkeda toki, Pak, topai barakallahu, na lupa tama. Ya, make tu liwa, ikan protes tu, oh, iya, apa, Pak, mage tacica-cica miang. Iya. Yo putih di tuliang kai, agak biasa nih, kada makko memang moro. Jadi itu ya, makanya mengurus agama. Tapi makanya berita kali sidenreng. Ya, kongka deceng mujama nengka tantanganna, aja musalai. Apa nakka tu darajatmu Puang Allah Ta'ala. Jadi kongka deceng mujama na dega tantanganna salai bawang. Maka mui kata wedding janu ko. Ero guru kaji sabaraki, oh, umma la yurus. Iya na tu lagi paccaramaina lagi Pak makko pino maka tohe kebicaraan te. Bisa itu jalan saja. Kemudian, jadi ero nak ro, kita te saja ero nak bisa. De topa. Iya. Tette siaga natama? Tamani kapang? Hah, da nengka isa tette dua. Siddi mani menne. Ya, jadi iyaronna Suratul Mulk, iya ko de'na iyaro tabaca, iyanaro nappai cappa'na tahayyae. Tabaca. Mudah-mudahan malampe sunge'na jadwal pengajianku kongka matu kue, laukira. Iya, bagi-bagian cuma makuttung aja itu maroki nasaba maderri natala-tala tau. Ero biasa makuttung maroki jadi. Surah Yasin, pattola abala, tapi iya ko de'na sempa tabaca iyaro ayat kursi. Kangka malomo to. Apa iyana nako ayat kursi de to tapalai. Mate bawang. Tidak maka to aku. Iya, jadi Jadi doang ro, engka doang. Istilahnya desa napada, tapi fungsinna pada-pada. Jadi de napada ko to matti hitu pahala, tapi fungsinna iyaro gaga pada-pada mui. Iyaro ayat kursi pattola abala, pappake salama. Iyaro surah Yasin, makkoto gunana. Cuma iya magala e baca surah Yasin, baca surah Yasin, iya mi ko idi lareppa de na to sampa ayat kursi na. Engka tu ku pesantrenna gurutta Haji Patahudding almarhum Abdullah. Amalan napannennungeng. Mappamula ka tama pesantren ro naamalkan. Iyatu Fatihah kacica, Qul Huwallahu katellu, Qul A'udzu Birabbil Falaq, Qul A'udzu Birabbin Nas kacica, ayat kursi kacica, napa bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Itu luar biasa, Pak. Saya baru dapat di kitab. Makkeda ini luar biasa. Magai, iya ko nabaca mui iyatu te, mappammulai musibah polokko langi, siba polokko tanah, insyaallah dia. Jadi, iyaro baca Fatihah kaciceng, Qul Huwallahu katellu, mani baca Qul Huwallahu, ipatemmakengngi Quran alena. Jadi, ko puraki massempajang parellu, Pak, Bu, tapatemmakengngi Quran alena. Iyatu iya napagguruangnga gurukku, iyaro lima atauwe, ipalenna iyokko wettangngi, nappa iya indo lima iya tettukengngi okkoro andae ro. Nappa ibaca Qul Huwallahu katellu, Alam Nasyrah katellu. Supaya ko engka masalah tahadapi, tauwe murusukeng. Dena to sila dak murusu ko engka gaga. Dimudahkan. Iya. Jadi ero, setiap selesai sholat fardu, tabaca ya. Tapala mo Alam Nasyrah to. Aja minta ke Alam Nasyrah katellu, Qul Huwallahu katellu. Baca Qul Huwallahu katellu, Alam Nasyrah katellu. Itu, magi nakatellu ibaca Qul Huwallahu, nasaba itu sama dengan menghatamkan. Iyanatu nakkeda gurutta, patemmakengngi Quran alemu. Iya ko meloki jokka, meki lo galungnge, meki lo pasae, meki lo kantoroe, leppangngi jolo, cinampa okko lego-legota, ko de to ko lego-lego ko kendaraangnge, iya ko tappa marrung motoro, taji jo tappa lari. Tappa makko cinampa tabaca Qul Huwallahu katellu, nappa tabaca Alam Nasyrah, nappa ki jokka. Patemmakengngi Quran aleta nappa ki jokka. Iya ko tako nakenna musibah ko lalengnge makkeda gurutta mate santana. Aja masel. Aja na tauwe taja mappatemma Quran. Idi patemmakengngi Quran aleta. Qul Huwallahu maka lo moro, Pak, ko mesuro mangaji gangka lettu 30 geso de na kata jaji, jaji mata jaji. Iya poko Qul Huwallahu dina tu nakkeda Nabitta. Onro lomona agamae engka hadiah nalengngi Nabitta. Onro lomona. Iyanatu ampai to matotta riolo de tu namalampe bacana. Tamaka ponco engka gaga mena pammulai. Napakanjaki bami sillempuna atinna. Iyana takdenna alena nasedding. Puang Allah Ta'ala mani ningerrang. Nabere sellengi Nabitta. Nappa millau allinrungeng. Na bismillah jokkani. Makkeda tannia pammulai Puang Allah Ta'ala siba Nabitta. Yopui dibaca palampena. Jadi, padahal de gaga paringerrang. Iyo, puto mata dulu de gaga. Api jeppunni, napasisumpungi langsung. Oh, kiro. Nasaba engka mato ko hadis qudsi, ko kaka pammassana takkumu. Ina tu nakkeda, duppa memang inappa mutana. Ko mattana, ko aja nu nanre ulle mutana. Kan makkiro, engka maneng tu. Iya maneng mua tu napake. De tu namalampe bacana. Api jeppunni, salawat ni napake, tapi de napettu mabbaca salawat. De napettu baca surah Al-Ikhlas. Iya ko engka anak masemmeng salawat ni nabacai, nasappu-sappu ipaja. Iya upui dia katalunya madotto, kasiagani weru de mo pernah ipaja. Pagi, to pabbelleang. Iya ko makkeda to panrita, iya ko mujagai mui timummu, mujagai pakkitammu, de nakibua dosa, magampai tarima doa. Iya, natu nakkeda gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, iya tu tau itarima doanna, tau najagaiye alena. Mappammulai wi, iya ko de namega bellemu itarima doa. Nah, iyanatu ampai ko engka paddoangeng, maderri imangnge suro millau doang. Tania mabbaca doa salama ki imangnge tasuro millau doang masalamaka. Tau matewe imangnge nasaba tau macawe tu Puang Allah Ta'ala. De nengka napettu massempajang. Yo pokolani tau de nassempajang suro millau doang alena tau madoang. Pangka tu tau de nasempa imangnge nasaba iya nubanna molli tau de nengka nalo masigi yo baca doang. De sawa kada de nitarima doang tapi manipi. Manu moko macca moi. Jadi tau ko idi nagererangi manu silasa kita suami nappa lo yolli ni, ni pattuda-tuda millau doang alena ni millau doang nappa tapabicca toni taletto ni ampallo ina makanja sisa sarona. De sisa kaga talolong. Itu makkada imangnge. Di mega apa tu tau napatadde ni ero. De na baca. Iya ko idi millau doang, wedding sai tarima. Tapi iya ko imangnge iya tapanrei, 40 sona 40 anina, de napaja nillau doangi malaeka. Nasaba iya ko purai panrita ciceng, 40 essona, 40 wenni napacappu kuatanna. Iyanatu ampai tau panrita riolo tomatoatta makkibbu acara, meloi mappammula, mabbaca doang. Maeloi mattana mabbaca doang. Manre ase baru mabbaca doang. Tuli makkoro nasaba de naganna 40 essona. Jaji tuli millau doang. Onro tona de tona siaga racun napake nasalama ase. Iya mana makkokkoe engka manenni rupanna racunna cia mate piccu-piccu. Ini makurang doanni. Iya, itu pahangi. Saya kira iya upangolongengngi Bapak Ibu sekalian. Jadi, iyanaro jolo di surah Yasin siba Suratul Mulk. Alam Nasrah dengan surah Al-Ikhlas. Aja tani. Apalagi ko keadaannya makkokkoe Pak itu Alam Nasrah penting kita baca. Ko engka anakta massikola tasuro baca iya. Iya. Jadi engka to utusan setengah mega cuma memang kalau mappangajian makko Pak maderri toji to tak silalona iko dana lupai ini. Iya. Kanja kadona sisenna rewa nalupai. Iya, Pak kami mattotu, iyanatu ampai to panrita nasoroki millau doang. Engka tu baca ya Mubdi'u ya Mu'id. Baca. Atau sabbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada walladzi akhrajal mar'a faja'alahu ghusaan. Sanuqri'uka fala tansa. Jadi yang dibaca di patada 50, dipakkoling ke pitu supaya dia tetap lupa. Kata kelupa. Mataro paringerrang itu. Jadi iya tu ya apa de metto tu makunru paringerrang. Iwa kunru. Saya itu betul-betul berat. Paddoangenna tongenni gurutta dan banyak berdoa. Ya, jadi iya tia otakku, otak kunru. Iya. Jadi makko mero paddoangeng, makanya anakta tapagguru ya. Jadi baca ro Alam Nasrah, iya ko engka anak makunru-kunru makkapala, iyaro ya Mubdi'u ya Mu'id, tasuro baca, itu pura massempajang baca ya. Insya Allah diringankan, gampang. Bisa tujuh kali, bisa 11 kali. Ribaca supaya magampangi maringerang, engka gaga mingerang. Saya kira, iya no pangolongengngi Bapak Ibu sekalian, magi-magi napaberati Puang Allah Ta'ala. Iya ko degaga tulle mala cara mako mappamula pammulana lettu cappa'na, engka wettu matu iye cappa'na uleng Safar. Pa uleng Safar ni to. Araba matu, araba paccappureng. Nasaba dua Jumat yang lalu natama uleng Safar. Jadi araba paccappurengna uleng Safar, ko mangari pura assara, baca surah Yasin nakatellu. Itu dafil bala. Iyanatu nengka idi naseng tomatoatta makkeda cappu araba. Biasa tangkalinga to? Cappu araba. Biasanya cappu araba, Rabu terakhir di bulan Safar. Itu 320 sebbu abalana paturung Puang Allah Ta'ala dari Lauhul Mahfuz ke langit-langit dunia. Jadi iyanaro wettu araba paccappurengna uleng Safar, waktu itu no abala sitaung berlaku itu. Jadi naro ampai to baca koro supaya de nakennaki ero musibah, imma gina lasa silele atau aga, iya ribaca. Surah Yasin dibaca katellu ko pura assara. Yasengnge dafil bala, mappattolak bala. Iya. Iyanaro nangka natteangi tu biasa pigau ko cappu arabai. Cuma kesalahanna idi tau kakae sininna cappu arabai majamaneng. Padahal ciceng sitaung, iyami ko cappa'na uleng Safar. Selain bulan Safar tidak. Cedde. Tapi iya ko to mabbilang kualitas, nilai, aladda maraja nilai. Jadi, iyatu wettue, Pak, Bu, engka memang to tu wettu naistimewakan Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyatu ampai, iya ko to mabbicara keistimewaan, pasti engka dua tellu aga-aga dikhususkan. Ya, makanya ko meki mala kesempatan mappuasa, engka puasa sunnah makanja. Passidekka, engka passidekka wettunna makanja. Jadi, de' to sembarang massidekka. De' to sembarang mappuasa, walaupun puasa itu makanja. Tapi kaya ro idi isappai makkeda kega cedde ijama na mega lolongeng. Pada padangkangnge makkeda cedde mi nabalu na maega sarona. Jadi, iyaro ko agamata engka. Jadi, engka wettu-wettuna istimewakan Puang Allah Ta'ala. Termasuk sitongenna, engka dua tellu paddoangeng, engka dua tellu sikkiri, engka dua tellu surah dan ayat, naistimewakan Puang Allah Ta'ala. Makanya, Bapak Ibu sekalian, upasangi lima surah, engka lima surah, mestinya selalu dekat dengan kita. Laleng 24 jam, mesti tabaca ya, lima surah. Yang pertama adalah Suratul Mulk, Tabaraka. Jadi, iya Tabaraka usahakangi tabacai. Idi mani sapparengngi wettu, kega wettu nengka wettu tabacai. Iya ko pura subuh tasempa sebelum subuh, moto mattahajju, pura assara atau pura mangaribi atau pura issa, idi mani bawang. Yang penting dalam 24 jam purai tabaca ciceng Suratul Mulk. Magai? Nasaba iya Suratul Mulk e makkedai Nabitta surah Al-Munjiah. Yasengnge Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Jadi de tu gaga paccallang, tappa iya tu masija ilolong. Paccallang kubur. Iya ko sakarat e kan mancaji ampunang mui. Tapi iya paccallang kuburu e tappa iyaro yoloi. Na iyanaro Suratul Mulk untuk supaya de nakennaki paccallang kubur. Jadi usahakangngi tabacai, idi mani sapparengngi wettu iyaro. Kemudian yang kedua, surah Yasin. Iyami ko istilahnya biasanna idi, iyala siminggu mi. Iyana wenni Juma mabbaca Yasin. Cuma biasanna makkoro. Jadi makanja itu surah Yasin sebenarnya pattola bala, apa itu Nabitta wenni-wenni nabaca iya surah Yasin. Tapi engka tau panrita makkeda, iyako de nibaca Suratul Mulk, Tabaraka, engka ko tu cappa'na sempajangnge, ko to mattahayya, ko pura nibaca fil alamina innaka hamidun majid, nappa engka ko tu paddoang, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husnil ibadatika. Makkedai Nabitta, "Usika ya Muaz, la tada'anna fi kulli duburi salatikum an taqula, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husnil ibadatika." Makkedai Nabitta, "E Muaz, lau pasakko, aja mututu i tungke-tungke sempajammu." Jadi semua salat, sempajang parellu, sempajang sunnah. An taqula, kecuali mubacai, "Allahumma a'inni ala zikrika," e Puang, tabantuka kasi untuk simata maringerrang lokko ridi. "Wa syukrika," tabantu tokka untuk simata mancaji ata sukkuru lokko ridi. "Wa husnil ibadatika," tapancajiangengnga iya pakkasiwiang ujamaewe, pakkasiwiang yang paling terbaik di sisimu. Nasaba de nasukku je kasi bateku jamai. Iyanaro nakkeda Nabitta baca lalo iyaro. Iyanatu ampai ko purani baca fil alamina innaka hamidun majid, isambung iyaro, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husnil ibadatika. Tapala modi? Ode. Iya siatu. Iya. Nappa engkai monrinna iyaro. Engka mopai monrinna ro, ciddi paddoangeng, nasuro toi Nabitta bacai. Allahumma inni as'aluka min azabil qabri wa azabi jahannam wa min fitnatil masihid dajjal wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Malampe itu iyaro. Jadi, Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri, e Puang, millau allinrungengnga lokko ridi pole ri paccallanna kuburu'e. Wa azabi jahannam, paccallanna api neraka jahannam. Wa min fitnatil mahya, petanna atuo-tuongeng lino, wal mamat, siba petanna amateangeng. Wa min fitnatil masihid dajjal. Makkotoparo paimeng petannana dajjal. Iyaro. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri, siddi. Wa azabi jahannam. Wa min fitnatil mahya, wa min fitnatil mamat. Wa min fitnatil masihid dajjal. Lima yillau. Paddoangeng. Mabekko-bekko ya apalagi. Napala moka papu imang. Mareppa ma sitongenna, Pak Bu, kene de umareppa, lao ukirengngi. Nasaba degaga mana wettuku iya lagi sidaloko lettu pole Tarakangngi jadi. Jadi agak ini, makanya mudah-mudahan nanti saya bisa tuliskan nasaba pokok iya, Pak. Iya na senjata ta idi selleng. Nasaba okko maneng iro, okko maneng iro. Allahumma a'inni ala dzikrika. Iyanaro biasa ko to memang sempajang, ina nappai manengi hayingerrang iyaro de na hayingerrang. Nappai sandala engka manenni sampingnge, engka niti, engka ni manu, nappa manengi aje mubba. Makkeda magi aje ko to memang sempajang nappa manengi mubba, iyanaro na rupa doang ro yello, Allahumma a'inni ala dzikrika. Tabantuka Puang untuk maringerrang lokko ridi. Apa iyaro paringerrangnge Puang Allah Ta'ala makkatenniwi. Ati Puang Allah Ta'ala makkatenni toncina. Iyaro bukka tutu yasengnge paringerrang Puang Allah Ta'ala. Jadi, iya ku idi ni melo maringerra de tulle, iyana tania Puang Allah Ta'ala patamaiyangngi hidayah de tulle. Iyana tu ampai ko to memang sempajang aja na tu macigau makkeda meka mewai bellisi, makkeda bellisi de tulle mewaka. Jadi aja takkeda meka mewai de, illau alinrungengngi loko Puang Allah Ta'ala. Jaji makkeda meka mewai setangnge de tulle. 700 taung setangnge makkasiwiang, de gaga dapi ibellisi, de gaga dapi pakkasiwiang, itu ampai Asasil asenna tu. Asasil tu asenna ibellisi, isuro mani tu sujud ko Nabi Adam, na de namelo sujud ampai ilanti iblis. Gitu. Ipunggawana tu malaika, de gaga tana sijakkamu ko lino de napura nonro sujud. Masuk ko lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyana tu ampai makkeda tau panrita, hati-hati ko. Namo tu maga kanja'na ibadamu narekko maborro ko pada ibellisi ko to korana tappa. Itu. Jaji iyanaro borroe ro parellu ipatedde. Apa iya ibellisi de nagaccau pakkasiwiangnge. De nagaccau. Namo malaikat Jibril mattili-tili to mitai. Nasa de nulle dapi bellisi apa 1000 tau makkasiwiang ko langi pammulangnge ne yakka ko langi kedua. Apa de gaccau pakkasiwiangnge. Tapi maborroi, ada yang pertama rana. Jaji, iyana tu ampai makkeda Nabitta, "La yadkhulul jannata man kana misqala fi qalbi min kabir." De natama suruga tau engkae sipa aborroang namo ku ilati laleng atinna, namo padami rajanna tama-tama. Iyana tu ampai maborroe de ladde nawedding, pa maka tega tau. Itu, iyana tu sipa borroe nacaca ladde Puang Allah Ta'ala. Iya. Apa namo idi tau lino caca tite ko maborroi? Jadi, itu. Iya ko tau, ko tau sogi maborro, maderri moki tu makkeda kami mammuna borro. Iya ko tau kasiasi maborro ina de sisa gaga tangerang. Pa engka tau tu tau kasiasi wi maborrona. Iya, makkiro. Iya. Jadi, iya sangnge maborro taliwa-liwa. Ayo taliwa-liwa. Iyanaro ampai dalam kehidupan ini, Pak Bu, iyanaro ilau supaya hati itu ditundukkan. Okko toni ko to mangaji tasawuf. Makkedai tau panritae, de je tu nawedding ko bangga ko massempajang ko. Apa de namungkin massempajang ko kene de na Puang Allah Ta'ala maleko teppe. No? Kita coba gare pikiriki maneng. Iya magi di tau lino na tengi maborro. Makkeda sogi ka ampai maborro. Sogi misalna, ka mega gaganna. Makkeda tau panritae, aga memang mujama musogi. Makkeda mabbalu-balu ka. Makkeda iya tu balu-balu mu de namungkin tarala kene tania Puang Allah Ta'ala pattujuangi atinna tena loko tu mabbalanca. Itu. Namo aga mabalu ko de naloko tu te mabbalanca de tu natarala. Jadi iya tu sogirenna tae, Pak, pasti engka campur tanganna tau ko idi. Pasti engka bantuanna tau linoe. De tu namungkin sogi ki de aga tau makkeda napulu bangi dui de. Makkeda maggalung nga cocok ni ko de namono bosi serrang. Magani. Apa aja borro. Iya, makkiro. Ya, jadi itu negara. Padangkang makkoto, Pak Bulawa makkoto, makkeda Pak Bulawa mattamba, aku de ka beruntung. Ide tu gaga, de gaga. Ustaz makkoto, makkeda ustaz si, baga ko de ketemu liko. Kenro maccarama. Iya kan makkiro. Jadi sininna iya tu paddissengengnge, sininna anu engka yappunnai, Puang Allah Ta'ala maneng mutu matoro. Puang Allah Ta'ala. Iyana tu ampe de nawedding to mabangka. To massempajang napoleni masigi e suju. Natakko engka tau iruntu bola rondangi ko to rewa mappelo-pelo ko mappasiteppu aja takko to makkeda tau pacilakana iya aja. Tillau doangemmu. Iya. Itu tillau doangemmu. Apa iya tu na, iya tu setangnge. De nantu napaja to iya tu to matanre tappa napa naganggu. Iya meto ko to metama masigi e tu. Tappang kami tia tu paganggu. Meloki sol massempajang tappang kami matto. Okko memang titi, natu ampe to melo alinrungeng. Aja na idi mewai. Iyanatu nakkeda to panrita bacai, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim." Engka to makkeda bacai ko surah Dinas. Ko melo ko massempajang ko makanja ni tettong. Iyanatu ampe yatte-yatte ka pau-pau tu maccurita. Maka apa ate ka to ko pura nikama tai nappai liwa roana. Maju ko naseng ko adeppe ko, ko anu ko cece. Aja mu manenna. Puang Allah Ta'ala je tu melo mewa siolongnge. Tapi de to nakko tau kakak de. Iya. Jadi ka, jadi itu Puang Allah Ta'ala melo iya masiolo. Tapi biasa waktu tenang, okko tau panrita ero makkeda, "Tekko carana ko to melo khusyuk, tenang, sempajang." Makkeda gurutta lima passaleng mola. Lima passaleng. Iya, iya modala'na iya, khusyuk e. Nomoro siddi, jagaiwi pakkitammu. Jagai pakkitammu. Iyanatu ampai ka tau panrita, mangaji-ngaji jolo ko mettama wettu. Ero na ita engka dua tellu masyarakat ta masija lettu. Iya ko masijaki lettu masigi makkoro de to pernah battau e, tabacai wasyams, wal laili, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas. Eppa surah. Jadi wasyams, walaili, qul a'udzu birabbil falaq, nappa qul a'udzu birabbin nas. Eppa surah tabaca. Makkedai tau panrita, tau panrita pahikmah ero, okkui kitta ero najelaskan. Nigi-nigi tau baca iya eppa e sura natama mangaribi, wettu macella na matanna essoe kagangka labunna. Iyalengngi dalle okko Puang Allah Ta'ala pada wae bosi, deni pappettuang dalle. Iya. Iya, ribaca. Cicawekeng motu, walaili, wasyams, walaili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Wasyams sibawa walaili sideppe itu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Coba qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, tapalamo. Iya miro wasyams sibawa walaili maderri deni apala. Coba tapalamo, manyameng, mau malala-lalang, lao masigi, mau baca-baca. Iya. Yang penting kada melo ni labu matanna essoe baca. Iya tu ya, iya ko ka pesawat e nadapi wettu, kuro baca. Iya ko ku oto e dapi, kuro baca. Iya ko sempa wettu dalam ko masigi dapi, ko masigi baca. Iya. Supaya iya ro dalle tadi napettu, pangka tu tau biasa makkeda wae malomo-lomo seddi dalle ulang joro magi je na macipi e. Ah, iya na punya amalkan iya tu. Supaya iya ro dalle itu lina lomo yang mengatakan. De napada bombangi pura si mawusu madodo si. De makkiro. Jadi, itu dimudahkan. De toni apala, ibacami. Yo pokok tapala, makanja pa. Iya. Jadi itu empat surah. Jadi ronna makkeda usahakan. Kemudian okko jenne, iya tu jenne, Pak Bu, matanre to tu pengaruhna lokko sempajangnge. Iyanatu nengka je nasa tau panrita riolo e, pattareka e naro riolo makkeda jenne telluka. Kegana je ro nasa jenne telluka, iya ko mabbissa limai. Engka lalo aje pake baca. Iya ko napassolo ni wae e, napakanjaki jolo angolonna tinna, nappa nakkeda wae upake mappepaccing. Puang Allah Ta'ala paccing. Gitu. Jadi, iyaro nabaca, tapi paddoangeng mi to. Iya ko makkeda kenri haddesa na tappa bid'ah tu, de aga-aga. Cuma mappangolomi, makkeda wae upake mappepaccing, Puang Allah Ta'ala paccing. Gitu. Jadi, nappa mabbismillah nabissai limanna, nappa millau doang, Puang, iya limakku tapancajiangengnga lima iya de'e napigau iya mucacca. Iyanaro. Pak, iyanatu limae maka ega dosana. Iya tu makkarambang, iya tu maka ega, na maka ega da, jama-jamanna, iya tona ma Facebook, iya tona ma WA, iya tona makkatik, gaga, iya tona makkajello-jello. Iyanaro, ibissai iyaro. Iya tokeng ati supaya iyaro jenne'e napaccingi dosae, okkoi limae. Iyana riaseng telluka, apa namo rusak jenne'ta, ka dena narusak iyaro napappaddoangeng. Iyana riaseng jenne telluka. Namo batal jenne'ta, makkeda ka batal ni, tapi depa naluka nasaba engka mopi doanna. Iyanaro, pura ero, makalimommo ni. Magna tu makalimommo. Iya timu, makatega dosana. Iya to nakapau-pau, iya to, iya mato pole okko mia maboro e, pada aga-aga tu. Nakapau-pau mia tu, jadi iya naribissai, tapaccingiwi iye timukku e, pole ri sininna dosa-dosa. Iyaro bicara majae ko tapaccingiwi. Kemudian tajagaianga, iya ko pammulang itu na ipaccingi. Yang kedua, tajagaianga timukku, aja na bicara masalah. Kemudian berikan lendur kebenaran di dalam. Jadi supaya magampang ipau tongengnge. Iyaro paddoangeng, itu ampe ketellu. Ketellu, iya ku ipatamai inga e wae, kadeje ni patamai istita biasanna lai rica ni lima ni patama, tapi engka towi temmisoi. Nah, to. Iyaro, supaya nyawa, istilahnya nyawa, aja Puang, tapancaji ka ata yang kesolangi nyawana pada kurupa tau. Nappa ko to majjulu mata na mata e na, iya na make dosana. Pak, iyanatu lillala. Iya, naro. Naro, iyanatu ampai ko to majjulu mata na ibacani nawaitul wudu'a li raf'il hadasi asgaril fardan lillahi ta'ala. Iyatu ko to majjenne, iya pa nibaca niat na jenne, narekko to majjulu mata. Iya ko to mabbissa lima, mabbismillah iyatu. Paham ya? Aja takkeda mabbissa lima ta tabacana nawaitul wudu'a, depa. Majjulu mata pi nibaca. Ya, nah? Tapi tapahamana mo kapa ero? Deh. Maladda-ladda tongeng sato, Pak, metta di ati majjenne. Jadi itu majjulu mata ko tu nibaca. Apa wajibna jenne, okko makanya tu koya, "Iza kuntum ila sholat, faghsilu wujuhakum." Langsung tu wujuhakum. Jadi, "Ya ayyuhalladzina amanu idza kuntum ila sholat faghsilu wujuhakum." De tu nakkeda, "Wa aidiyakum," de, rupae jolo. Iyami mabbissa limaewe, De'to gangkami pergalangangnge. Apa yattemmi engka najisi okko limae. Engka kamma najisi jaji paccingi jolo. Iyanatu ampai mabbissa limae. Iyako to junnureng ketellu. Iyako to pura matinro namokka duami. Sotene gurutta kada maja to mabbissa lima ko to pura matinro. Nasaba ko memang apa de' ni sero limae kenri mabbenni. Pamake konro nonroi mabbenni jaji bissai. Jadi, aga ko mai tu make kana katenni, iyanaro kada paccingiwi. Jadi apa iya tu jenne, de' nallegga najisi. Tapahang ya? Tau ahaddesakenni. Berhadas mi asenna, tapi de' nallegga najisi. Jadi iya tu najisi, de' to narusak i jenne. Kega yaseng, puraki majjenne, talejja tai manu, de' tu narusak jenneta. Demi nawedding to massempajang apa engka najisi maddekeriki. Makanya bissaiwi ero tai manu, tapi aja na tajjenne. Tapahang ya? Mega apa tu tomatoatta riolo ko mangaji na togessa tai manu na sewa batal jenne, ko jenne, de' na batal. De' na batal jenne ko togessa tai manu, engka tai cicca de' na batal, tabissai bawang iyaro. Demi na cocok to massempajang nasaba engka najisi okko aleta. Ah, ibissai najisi e. Pak, iya tu jenne ahaddesakenni asenna. Berhadas ni. Tapahang ya? Pak, mega tu to nagessa na rusak di jenneku de'. Iya mi narusak jenneku ya katenni la marupa. De'ga pallapi'na. Ah, itu. Iya, sigessai olina lakkai makkunrai sibawa newe de' to ka pallapi'na. Suami istri ku manuri mansa sapi batal. Buang air kecil, buang air besar, atau kentut, noni atau de' noni, tettai batal. Pak, mega engka to pura tanaika. Nasa de' to kare na batal ko de' noni, data yaseng. Engka to pa jamaah taliwa-liwa. Jadi, aja takkada, engkami tu wettu dalam tasawuf tidak membatalkan. Tau purae mimmana. Kega yaseng wettu paremanang. Maderri tu engka massau tapi lari lao lalengngi. De' nabatal iya tu. Iyami tu lari lao saliwengngi. Tapahang ya? Engka tu, dan itu dibahas dalam fikih. Apa makkeda to panrita sininna massuero, apa batal maneng. Iyana tona ro kalellenna, Pak. Iyaro tau mettue, batal jenne'na, tapi iyaro tau mimmaungngi de' nabatal. Itu, jadi, ika de' nabatal. Itu ko agama memang, jadi ya tolongnya mati ya, ro. Tapahangi he. Iyanaro na, ko to majjulu mata naro, naibaca ni nawaitu wudu'a li raf'il hadasi asgari farda lillahi ta'ala. To majjulu mata, illau doangenni makkeda, tapaccahaya iya rupakku ko engka suri monri. Taddampengengngi sininna dosa engka ko matakku. Tajagaiangnga rupakku, Puang, untuk selalu rindu melihat kebenaran. Enaro. Ilo dong, idi mani meki pabbicara ogi. Makkedai Puang, tapaccingi sininna dosa pole ko matakku. Meki pabbasarai. Allahumma tahwirul. Ai, iya ko mabbasara kapa ditapalai. Tabbicara ogi bawang. Itu. Tapi iyaro tania istilahnya dommi ya, dommi. Apa iya jenne e pakkasiwiang ipatamai dong. Daripada kena nana-naki, mabbissa lima ni nasa, engka tu sessa, de' pernah tappulung, ha? Meka masige, anu, tai komporo yase, awe, tau pa majjenne nannana. Lepa, iyaro jenne kan ibadah. Iya ko ibadah ipatamai paringerang. To? Jadi iyanaro ampai makkeda, peko care patamai paringerang. Iyanaro na, ido padonga, makkeda, ya de' apa wa, apa ya ustaz, pakanjaki bani paringerang. Udah tapalai kamu tu marippe, bismillah bawanni, to? Nappa ipakanjaki paringerang lao ri Puang Allah Ta'ala. Mako mitu. Kemudian, pura majjulu mata. Nappa limae gangka sikku. Iya ko lima atau na bissai kato millau donna. Tapancaji lima atau ku lima iya engka tarimai matu kitta catatan amalku ko suri monri. Apa na iyana atau tamo tarimai kitta catatan amalta, salamaki. Iya niko adio tarimai sabarang. Iyanaro ampai illau doangenni iyaro. Iya ko pammulangi iyaro, pancajiwi kitta catatan amalku, ya, iya tarima atau kuhe. Yang kedua, tajagaiangnga limakku iya ko maja nakkuwa dosa. Yang ketiga, tapaccahayanga aku suri monri dengan cahaya kebenaran. Maka kanja, iyanaro jaji dena takkalupa. Nappa iya ku isapu ulu pikirakku, Puang, tajagaiwi, aja napikkiri anu masalah. Ko decile parengkalingakku, iya ko ajewe, tapattujuangeng alo ko decengnge, tamudahkanga, talomuianga lao masige, makasiya. Iyanaro. Paddoangeng ri lisereng ya, idi mani. Jadi iyana riaseng jenne telluka. Apa dena luka nasaba paddoangeng. Namo rusak jenne muka purani muliseri paddoangeng. Laherenna batal, hakikinna dena batal. Apa lettu tu suri monri millau doangeng. Naro. Jadi naro nakkeda pake ko jenne telluka. Megani tau salah paham. Apa kacoli-coli ni. Okkomi bolo rondangnge cenga, nasaba iyatu yasengnge jenne telluka, de nantu majjenne. Tennia jenne telluka, sanna tu de tu majjenne, jenne pusa. Jadi yokiro, kemudian iyaro doangnge kan engka, ko to purana majjenne. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu rasul. Allahumma ij'alni minat tawwabin wa ij'alni minal mutatahhirin wa ij'alni min ibadikas shalihin. Makkeda Nabitta Bukhari Muslim, nigi-nigi baca iye, alena pitti ikega pintu suruga melo lattama. Jadi itu doanna jenne tapala lalo. Gitu. Tapala iya tu. Mega apa tu to pura bangi majjenne nasappuru nasa selesai. De. De, tabaca asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Baca Allahumma ja'alni minat tawwabina wa ja'alni minat mutatahhirina wa ja'alni min ibadikas shalihin. Makkeda Nabitta, iko mani pittei ega pintunna suruga melo lattama. Itu barakka'na jenne, Pak. Maka lomo iya, iyanatu ampai to panrita dia tu nasara jenne, napuji ladda tu majjenne. Pak maga, nasana pintu suruga naridi benero pitte kega melo lattama. Iya miatu nabahaya ko idi pitte pintunna naraka kega melo lattama. Pintunna na suruga patajang. Nih, lomona agamae. Iyanatu ampai ko engka paccarama cedde-cedde naraka, cedde-cedde naraka, kada pakanja-kanja tu bije cedde. Maka ega, maka ega pammase natarongi Puang Allah Ta'ala. Idi tonga mani ko macilaka. Iya, iya to kakae ko laleng masigi e, Pak, ko tama ranaka ni macilaka tonga. Maga manana to suju, purana to massempajang, purana to nak to majjenne e, maha macilaka tonga itu bettuanganna. Nangka matammu tu he, purani millau doang onna e. Apalagi engkaki 40, makkeda Nabitta ko genne ummakku 40 nalillau pasti engka tarima paddoangenna ko tu nasaba pasti engka walli ko tu. Di makku iya aja ta illau doang mukki ya ko engka tau purana mabbere sala larina madde massani de. Aja na tau urusi alena, matau murusi alena. Tillau doang. Iri di imangnge pada rona imatta, illau doang salamakan lino, salamakan laleng kubur, salamakan suri monri. Tillau doang ti pakampong. Anu dalle na malomo. Pak de itu na tabbangun masigi ko taddengi dalle. Itu lo doang na duppa yasena. Iya ko bosi, de minta anu aja mota. Tappassa makan mawi je de na bosi, Pak, engka mato tau panen. Iya, engka tau panen napa mapeddi ulu sia tu tau maddakko resa, ko bosi si. Iya, jadi napatujui. Iyanatu ampai illau ni, ko bosi, bosi barakka. Iya pe aja na wallang aso, na wedding wallang kaso makasolang, makero. Oh, kuatu nasa bosi puak. Makkeda te ko rilota nasa aja na bosi puak. Malasa ulu ni. Ya makero. Iyanatu ampai tau panrita de itu nakkadami, ko iya ko metta paturung bosi-bosi mabbarakka. Iya ko wallang kaso, wallang kaso mabbarakka. Betul na de nakkasolang. Pada Nabi Ibrahim wettunna itunu api to. Kan nanre nattama ko api, de nakasolang, api napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Nasuro kada cekke ko api, mallua-lua mui, 40 sona 40 wenninna pi laleng api. De nanre api. Pai pudangi api makkeda cekke ko. Jina mawallang asso ko makkeda Puang Allah Ta'ala, aja musolangi asena tau kaka, de masolang. Tapi ko makkeda Puang Allah Ta'ala masih keje tu makka majasa angureng. Jadi, Pak, maka to tega Pak Galu maka mo kanja donna ko magalu mopi. Isanna naduppa sena teppa tadde donna. Teppa maddekeng. Iya. Sekka ta teppa tuju. De to na mega tu 5 mi persen. 5 persen, de na siaga. Pan itu, ya ko makkeda manu apa ja baineku Ustaz masekke-sekke, aja talengi jolo, passu memang ni napa taleng. Iya, passu memang ni Pak itu natama nako kantong na makkunrai makanya ati ga bicaranna. Iya, sesa de to nako maneng. Tapi ya ko engka baine makkoro maka sekke memang ko majasa kasena maka sekke apa tolak bawang ni Pak. Kamu apa ga di patolak ni? Pecah mangkalinga baca. Itu. Iya. Oh iya, tapodangi, podangi, makkeda iya na de muakka majasa ka wappatolakko. Ayo masih tu masih majasa ka. Apa iya tu sekka, Pak? Iya metu tu pappasalama. De nako basuri monri, namo ko lino. Iya na makanja mo sekka, namo na tunu api te bolata de to nanre api, mako tiha. Itu ampai Nabi Ibrahim. Iya de nanre agaga ko de na pura massidekka. Iya ni palenna kan nanre ko bainena, ina de nanre, tuli lo sappa tau kasiasi jolo. Engka pittu dan nasibawangi manre. Iyana tu ampe to matotta riolo de tu nanre ko de napanre jo cokinna. Iya mato tu nala dasar makkeda sidekka ko jolo. De nakenna mani tu balate make tu. Nasaba massidekka apa makkeda kumpasi pasi jo passidekkana. Iyana tu ampai ko engka gaga nasu nasuri nabitta bangi beli bolae. Nasaba iya ko purani mabbageangang ko tu nappa muanre, insyaallah napasalamako. De nakenna ko lasa makaleleang. Nakana asam urat, kolesterol, insyaallah de. Nasaba malaika mi ladoangengko. Yupungi idi nakennani asam urat, nakennani gula, mage aga sekke. De tau ko miro wasange, de tau ko. Maccimpa inge'na bali bolana, mimmau nasu balena, de napattekkangngi. Jadi, iya, jadi makkiro, iyanatu ampai. Ina liwai halunra'na kongka agaga, nabbere tauwe nianre. Tette'i malunra'i. Iyana tauwe mau makkibbuai, de napada. Magai, nasaba purani nillau doang malaeka, iyana tiasa mabbarakka. Kualitas de napada. Anna mana subale bali bola ceppa-ceppa pole nala pole makkonta. Na mabolo durona na liwa halunra'na. Idi mana subale bau dumaka je kaja de je mapaini ha. De napada tu magai purani nillau doang malaeka. Iyanatu nasure Nabitta to lima sidakka. Sidakka ki, barakka'na tu magai. Iya ko toli silelemui tauwe, namo maga masalah e, Pak, de to nancaji masalah. Tapi iya ko de nasilele, te silemmureng nyawa ta. Ya, apalagi mangko papa politik, oh, liwa kan. Kan icale gambara e, wita micawa maneng to aju. Cawa maneng to aju wita. Jadi makotiha. Jadi tajagaiwi apa iya tu biasa teko de napada gambara aku iro bolana maderri tu mapeddi. Iya, aja mo tanu. Iyaro pemilihan caleg e tapappare mappake wajuju. Makkeda leangngi wajujunna bali bolaku leangngi iya aja. Iya ko pe tapengaruhi tau, tapengaruhi pe ko de nalai pengaruh aja nah. Aja ta sisala. Apa iya tu caleg ko menre alena mo tu mattarima de tu kana bawangi. Paling melo pasipatto do tenang kamu, Pak. Makkutana-tana makkeda maga tu, udah 5 taung kita deh. Iya. Gitu. Iya. Jadi ko iya aja mo tanu la. Iya. Paya ko bicarana te tangkalina to de. Pangka meto parisi na caleg sesa makko tapi jeto nampa ko Sidrap. Nasang aga tu ko to janci ko to na yelek. Jadi anu tapakanjaki ro, aja nas, iya tu caleg e, iya tu partai e, istilahnya jabatan. Kawettunna. Iya tu assusumpungeng loloe de nengka nappettu. Tette tuli sisumpungi. Iya tu. Nappa niko nanre api bolata de na iya tu caleg lo pajjangi bali bolata moto sipanrasa-rasa. Nabuangi motoro kiro bolata na taccipi do culu cakko palla e. Niga ni lo mewai ki katanya bali bolata. Iya ko caleg tatajang mate. Ini tu bawa Pak nabangungi batai na pada-pada mokki mulai. Makkibbuai jalan tani dan to makkeda de nenre ko punggawamu ke benrang mulai. Pada-pada mu. Jadi aja tasi salah-salah. Aja. Itu yang penting saya sampaikan nasaba iya makko Pak mega ni tau. Pada kanja'na na tacurita aja tu curita jana, apa ko tacurita tu jana, kapan mo jana tau. Iya kanja'na na tacurita. Pak makko Pak mammula ni tu muba maneng ya ko media sosial, terutama ibu-ibu. Aja na Pak mega witu makko kota nongka masalahna tappa ku Facebook. Ni tappa ku Facebook menre. Tappa makkibua status, oh, makko ko pale la kalasi. Tappa engka statusna nasa, oh, makko ko pale la kalasi. Padahal bali bolana melo, melo nasinggung, 5.000 tau tersinggung. Nasa ternyata, oh, iya, nasa. Sininna temi, te malah saulu bana. Padahal bali bolana melo nasinggung. Itu jadi aja. Pertama status, status apa? Iya, kongka masalah ta, ya, alaki wajibnya la sujud. Macawe itu ke sujud, ko malah. Iya. Pada ko misalnya makkeda engka masalah ko kampung, iyanatu ampai imangnge parellu millau doang. Aja tasalai masigi e, ko puraki massempajang Isya, pesangi jolo madde maneng ko yonroki itu masigi di situ. Madde maneng pita nappa tillau doang Isya na kampung. Tapo tu imang kamu pita tu dan dapat jadi lampu. Pak kasih jalan lari. Itu. Onroki. Tapi dia tu kagak ko. Iya, jadi onro-onroki massikkiri-sikkiri. Magai iyaro sikkiri ero nasaba idi tu sitongenna pangulunna kampongnge. Iya tu ko to mabbicara tasawuf tu, iya tu kepala desa e sibawa imangnge monripi matinro. Monripi. Matinro manengpi pakkampongmu nappa ko matinro. Sebelum moto pakkampong moto pi ko millau doangengngi, maka tu rejji itu ampai imangnge paura ji patu. De tu namagampang. Iya, de namata sakame makkeda imang apa-apa ati di. Teppa imangnge ati anu kongka masalah pada liwa rejjina jamanna tu ko melo maccuri tongi ati aseng imang hakiki tu ai marejji. Apa nillau doangeng maneng pakkampong, napassalama i Puang, tapabelai pole abalae, sempoiyangngi dalle'na, aja naturung abala. Nillau doang, nappa madde nasaba alena imang, itu imangnge sapiri. Enati apa iko engka imang ma-HP, massiaran langsung, iya lo getti do cilinna. Aja nangka sapiri oto lagi lo jupandanna HP, malah ditasela-sela. Apalagi ko massempajang tuli mallai. Itu tapi de to gaga ko. Iya. Iya, makanya jadi tanya, apalagi masigi saya luar biasa. Napada ulawengnge renrinna macelle. Okiro, alhamdulillah, syukur. Jadi, masyarakat di sini membangun. Pak, makkuitu, makkedai kepesanna guru, mursyid tarekat itu. Nasa iya ko meko mitai na kampongnge madeceng, itai masigi. Iya na madeceng masigi okko tu napaccingi te najagai tonga napaballoi, menre dalle. Iya nangka masigi de namajaga, makotto tu dalle. Ko makanjai bolana Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Jadi itu apa yang makkeda masigi ta luar biasa. Nabuka itu pintu dalle Puang Allah Ta'ala. Mako itu. Ina pabilai abalai. Iyana masigi de dijaga itu ai. Tapi mega tana matanre to tujuanna masigi, Pak. Ko to masigi to mataru-taru, Pak, pengurus masigi. Maka to tu ya kata. Kasi tu matu lala-lala nasa naganggu sia mata. Assempajang. Mawilo. Kata mako, kata kemana tu? Ya, itu ko protes mo, Pak, ko masigi kemana itu? Ya, itu sampai makkeda ya apa pengurus masigi, na de mataru-taru, taru-taru tu. Pada itu ko to macce masigi, ui, karena tu mampareng, kalau itu kan sumbangan nah. Ya, ya, ko jumai nang kamu, Pak, makkeda toki, makkeda toki, barakallahu, nalupa tama. Ya, make tu liwa, ya, kan protes tu, oh, iya, apa, Pak, mage taciceng-ciceng yang. Iya. Yo putih di toliang kai, agak biasa nih, kada umakko memang moro. Jadi, itu ya. Makanya mengurus agama. Tapi makanya berkali Sidenreng. Ya, kongka deceng mujama nengka tantangan, aja musalai. Apa nakka tu derajat Puang Allah Ta'ala. Jadi kongka deceng mujama na dega tantangan salai bawang. Maka mau ketahuan di jaga ko. Itu guru tadi sabar ki. Oh, umma la yurus. Iya, nah tu lagi pacar main lagi Pak Makko pino maka tohe kebicaraan na tadi. Bisa itu jalan saja. Kemudian, jadi rona ro, kita tes saja rona tahu bisa. De topa. Ya. Tette siaga natama? Tama ni kapang? Hah? Dah, nang pesa tette rua. Siddi mani menne. Ya, jadi iyaronna Suratul Mulk. Iya ko de'na iyaro tabaca, iyanaro nappai cappa'na tahiyya e. Tabaca. Mudah-mudahan malampe sunga na jadwal pengajianku kongka matu kue, lau kira. Iya, bagi-bagian cuma makuttung aja itu maroki nasaba maderri na tala-tala tau. Ero biasa makuttung maroki jadi. Surah Yasin, pattola abala, tapi iya ko de'na sempa tabaca iyaro ayat kursi. Kangka malomo to. Apa iyana nako ayat kursi de to tapalai. Mate bawang. Ina maka to aku. Iya, jadi doang ro, engka doang. Istilahnya desa na pada, tapi fungsinna pada-pada. Jadi de na pada ko to mati itu pahala, tapi fungsinna iyaro pada-pada mui. Iyaro ayat kursi pattola abala, pappake salama. Iyaro surah Yasin, makkoto gunana. Cuma iya magala e baca surah Yasin, baca surah Yasin, iya miko idi lareppa de na to sampa ayat kursi na. Engka tu ku pesantren na gurutta Haji Patahudding almarhum alhamdulillah. Amalan napannennungeng. Mappamula ka tama pesantren ro naamalkan. Iyatu Fatihah kacica, Qul huwallahu katellu, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas kacica, ayat kursi kacica, napa bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Itu luar biasa, Pak. Saya baru dapat di kitab. Makkeda ini luar biasa. Magai, iya ko nabaca mui iyatu te, mappammulai musibah polokko langi e, siba polokko tana, insyaallah dia. Jadi, iyaro baca Fatihah kaciceng, Qul huwallahu katellu, mani baca Qul huwallahu, ipatemmakengngi Quran alena. Jadi, ko puraki massempajang parellu, Pak, Bu, tapatemmakengngi Quran alena. Iyatu iya napaggurunna gurukku, iyaro lima atauwe, ipalenna iyokko wettangngi, nappa iya indo lima iya tettukengngi okkoro anda'ero. Nappa ibaca Qul huwallahu katellu, Alam Nasyrah katellu. Supaya ko engka masalah tahadapi, tauwe murusukeng. Dena to sila ada murusu ko engka gaga. Dimudahkan. Iya. Jadi ero, setiap selesai sholat fardu, tabaca ya. Tapalamo Alam Nasyrah to. Aja minta ke Alam Nasyrah katellu, Qul huwallahu katellu. Baca Qul huwallahu katellu, Alam Nasyrah katellu. Itu, magi nakatellu ibaca Qul huwallahu, nasaba itu sama dengan menghatamkan. Iyana tu nakkeda guru, tapatemmakengngi Quran alemu, Iya ko meloki jokka, meki lo galungnge, meki lo pasae, meki lo kantoroe, leppangi jolo, cinampa okko lego-legota, ko de to ko lego-lego ko kendaraangnge, iya ko tappa marrung motoro, taji jo tappa lari. Tappa makkoi cinampa tabaca Qul Huwallahu wekka tellu, nappa tabaca Alam Nasrah, nappa ki jokka. Patemmakangngi korang aleta nappa ki jokka. Iya ko tako nakenna musibah ko laleng makkeda gurutta mate santang. Aja masel. Aja na tau ita aja mappatemma korang. Idi patemmakangngi korang aleta. Qul Huwallahu maka lo moro, Pak, ko mesuro mangaji gangka lettu 30 geso de na kata jaji jam-jamanta jaji. Iya poko Qul Huwallahu dina tu nakkeda Nabitta. Onro lomona agamae engka hadiah nalengngi Nabitta. Onro lomona. Iyana tu ampai to matotta riolo deje tu namalampe bacana. Tamaka ponco engka gaga mena pammulai. Napakanjaki bami sillempuna atinna. Iyana takdenna alena nasedding. Puang Allah Ta'ala mani ningerrang. Nabere sellengi Nabitta. Nappa millau allinrungeng. Na bismillah jokkani. Makkeda tannia pammulai Puang Allah Ta'ala siba Nabitta. Yopui dibaca palampena. Jadi, padahal de'ga paringerranna. Iyo, puto mata dulu de'gaga. Api jeppunni, napasisumpungi langsung. Nah, kiro. Nasaba engka mato ko hadis kursi, ko kaka pammassana takkumu. Ina tu nakkeda, duppa memang inappa mutana. Ko mattana, ko aja nu nanre ulle mutana. Ega makiro, engka maneng tu. Iya maneng mua tu napake. De tu namalampe bacana, api jeppunni, salawat ni napake, tapi de napettu mabbaca salawat. De napettu baca surah Al-Ikhlas. Ko engka nana masemmeng salawat ni nabacai, nasappu-sappu ipaja. Yo pui di akkatallunya maddottoro kasiagani weru de mo pernah ipaja. Pagi, to pabbelleang. Iya ko makkeda to panrita, iya ko mujagai mui timummu, mujagai pakkitammu, de nakkibua dosa, magampai tarima doa. Iya, natu nakkeda gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, iya tu tau itarima doanna, tau najagaiye alena. Mappamulai wi, iya ko de namega bellemu itarima doa. Nah, iyana tu ampai ko engka paddoangeng, maderri mangi suro millau doang. Tania mabbaca doa salama ki imangnge tasuro millau doang masalamaka. Kita matewe imangnge nasaba tau macawe tu Puang Allah Ta'ala. De nengka napettu massempajang. Yo pokorani mi tau de nassempajang suro millau doang alena akan madoang. Pangka tu tau de nasempa imangnge nasaba iya nubanna molli tau de nengka nalo masigi yo mabbaca doang. De sawa kada de nitarima doang tapi manipi. Manu moko macca moi. Jadi tau ko idi nagererangi manu silasa kita suangi nappa lo yolli ni, ni pattuda-tuda millau doang alena ni millau doang nappa tapabbiccang toni tale toni ampallo ina makajasi sasarona. De sisa kaga talolong. Itu makkeda imangnge. Di mega apa tu tau napataddeni iyaro. De na baca. Iya ko idi millau doang, wedding sai tarima. Tapi iya ko imangnge iya tapanrei, 40 essona 40 wenninna, de napaja nillau doangi malaeka. Nasaba iya ko purai panre tai ciceng, 40 pi essona 40 wenninna napacappu tu wattanna. Iyana tu ampai tau panrita riolo tau matoatta makkibbu acara, melo i mappammula, i mabbaca doangi. Maelo i mattana mabbaca doangi. Manre ase baru mabbaca doangi. Tuli makkoro nasaba de nagenna 40 essona ero. Jaji tuli millau doangeng. Onro tona de tona siaga racun napake nasalama ase. Iya mana makkokkoe engka manenni rupanna racungnge na cia mate pico-pico. Ini makurang doanni. Iya, terpahangi. Saya kira iya upangolongengi Bapak Ibu sekalian. Jadi, iyanaro jolo di surah Yasin siba Suratul Mulk. Alam Nasrah dengan surah Al-Ikhlas. Aja tani. Apalagi ko keadaannya makkokkoe, Pak, itu Alam Nasrah penting kita baca. Ko engka anakta massikola tasuro baca iya. Iya. Jadi engka to tu sanna sitongenna mega. Cuma memang ko talo mappangaji makko, Pak, maderri toji tu tak silalona ipodana lupai ni. Iya. Kanja kadona sisenna rewa nalupai. Iya, Pak, kami matto tu, iyana tu ampai to panrita nasoroki millau doang. Engka tu baca ya Mubdi'u ya Mu'id. Baca. Atau sabbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada walladzi akhrajal mar'a faja'alahu ghutsaan. Sanuqri'uka fala tansa. Jadi yang dibaca di patada 50, dipakkoling ke pitu supaya dia tetap lupa. Kata lupa. Matara paringerrang itu. Jadi iya tu ya apa de metto tu makunru paringerrang. Tiwa kunru. Saya itu betul-betul berat. Paddoangenna tongeng gurutta dan banyak berdoa. Ya, jadi iya tia otakku, otak kunru. Iya. Jadi makko mero paddoangeng, makanya anakta tapagguru ya. Jadi baca ro Alam Nasrah, iya ko engka anak makunru-kunru makkapala, iyaro ya Mubdi'u ya Mu'id, tasuro baca itu pura massempajang baca ya. Insya Allah diringankan, gampang. Bisa tujuh kali, bisa 11 kali. Ribaca supaya magampangi maringerang, engka gaga mingerang. Saya kira, iya no pangolongengi Bapak Ibu sekalian, magi-magi napaberati Puang Allah Ta'ala. Iya ko degaga tulle mala cara mako mappamula pammulana lettu cappa'na, engka wettu matu iye cappa'na uleng Safar. Apa uleng Safar ni to? Araba matu, araba paccappureng. Nasaba dua Jumat yang lalu natama uleng Safar. Jadi araba paccappurenna uleng Safar, ko mangari pura assara, baca surah Yasin nakatellu. Itu dafil bala. Iyanatu nengka idi naseng tomatoatta makkeda cappu araba. Biasa tangkalinga to? Cappu araba. Biasanya cappu araba, Rabu terakhir di bulan Safar. Itu 320 sebbu abalana paturung Puang Allah Ta'ala dari Lauhul Mahfuz ke langit-langit dunia. Jadi iyanaro wettu araba paccappurenna lo Safar, itu no abala sitaung berlaku itu. Jadi naro ampai to baca koro supaya de nakennaki ero musibah, imma gina lasa silele atau aga, iya ribaca. Surah Yasin dibaca patellu ko pura assara. Yasengnge dafil bala, mappattolak bala. Iya. Iyanaro nangka natteangi tu biasa pigau ko cappu arabai. Cuma kesalahanna idi tau kakae sininna cappu arabai majamaneng. Padahal ciceng sitaung, iyami ko cappa'na uleng Safar. Selain bulan Safar tidak. Cedde. Tapi iya ko to mabbilang kualitas, nilai, aladda maraja nilai. Jadi, iyatu wettue, Pak, Bu, engka memang to tu wettu naistimewakan Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyatu ampai, iya ko to mabbicara keistimewaan, pasti engka dua tellu aga-aga dikhususkan. Ya, makanya ko meki mala kesempatan mappuasa, engka puasa sunnah makanja. Passidekka, engka passidekka wettunna makanja. Jadi, de to sembarang massidekka. De to sembarang mappuasa, walaupun puasa itu makanja. Tapi kaya ro idi isappa ya makkeda kega cedde ijama na mega lolongeng. Pada padangkangnge makkeda cedde mi nabalu na maega sarona. Jadi, iyaro ko agamata engka. Jadi, engka wettu-wettuna istimewa ka Puang Allah Ta'ala. Termasuk sitongenna, engka dua tellu paddoangeng, engka dua tellu sikkiri, engka dua tellu surah dan ayat, naistimewakan Puang Allah Ta'ala. Makanya, Bapak Ibu sekalian, upasengi lima surah, engka lima surah, mestinya selalu dekat dengan kita. Laleng 24 jam, mesti tabaca ya, lima surah. Yang pertama adalah Suratul Mulk, Tabaraka. Jadi, ya Tabaraka usahakangi tabacai. Idi mani sapparengi wettu, kega wettu nengka wettu tabacai. Iya ko pura subuh tasempa sebelum subuh, moto mattahajju, pura assara, atau pura mangaribi, atau pura isya, idi mani bawang. Yang penting dalam 24 jam pura tabaca ciceng Suratul Mulk. Magai, nasaba iya Suratul Mulk e makkedai Nabitta surah Al-Munjiah. Yasengnge Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Jadi de tu gaga paccallang, tappa iya tu masija lolong. Paccallang kubur. Iya ko sakarat e kan mancaji ampunammu. Tapi iya paccallang kuburu e tappa iyaro yoloi. Na iyanaro Suratul Mulk, untuk supaya de nakennaki paccallang kubur. Jadi usahakangi tabacai, idi mani sapparengi wettu iyaro. Kemudian yang kedua, surah Yasin. Iyami ko istilahnya biasanna idi, iyala siminggu mi. Iyana wenni Juma mabbaca Yasin. Cuma biasanna makkoro. Jadi makanja itu surah Yasin sebenarnya pattola abala, apa itu Nabitta wenni-wenni nabaca itu surah Yasin. Tapi engka tau panrita makkeda, iya ko deni baca Suratul Mulk, Tabaraka, engka ko tu cappa'na sempajangnge, ko to mattahayya, ko purani baca fil alamina innaka hamidun majid, nappa engka ko tu paddoangeng, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husnil ibadatika. Makkedai Nabitta, "Usika ya Muaz, la tada'anna fi kulli duburi salatikum an taqula, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husnil ibadatika." Makkedai Nabitta, "E Muaz, lau pasakko, aja mututu i tungke-tungke sempajammu." Jadi semua salat, sempajang parellu, sempajang sunnah. An taqula, kecuali mubacai, "Allahumma a'inni ala zikrika," e Puang, tabantuka kasi untuk simata maringerrang lokko ridi. Wa syukrika, tabantu tokka untuk simata mancaji ata sukkuru lokko ridi. Wa husnil ibadatika, tapancajiangengnga iya pakkasiwiang ujamaewe, pakkasiwiang yang paling terbaik di sisimu. Nasaba de nasukku je kasi bateku jamai. Iyanaro nakkeda Nabitta baca lalo iyaro. Iyanatu ampai ko purani baca fil alamina innaka hamidum majid, isambung iyaro, Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husnil ibadatika. Tapala modi? Ode. Iya siatu. Iya. Nappa engkai monrinna iyaro. Engka mopai monrinna ro, ciddi paddoangeng, nasuro toi Nabitta bacai. Allahumma inni as'aluka min azabil qabri wa azabi jahannam wa min fitnatil masihid dajjal wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Malampe itu iyaro. Jadi, Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri, e Puang, millau allinrungengnga lokko ridi pole ri paccallanna kuburu'e. Wa azabi jahannam, paccallanna api neraka jahannam. Wa min fitnatil mahya, petanna atuo-tuongeng lino, wal mamat, siba petanna amateangeng. Wa min fitnatil masihid dajjal. Makkotoparo paimeng petannana dajjal. Iyaro. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri, siddi. Wa azabi jahannam. Wa min fitnatil mahya, wa min fitnatil mamat, wa min fitnatil masihid dajjal. Lima yillau. Paddoangeng. Mabekko-bekko ya apalagi. Napala moka Papu Imang. Mareppa ma sitongenna, Pak Bu, kene de umareppa, lo ukirengngi. Nasaba degaga mana wettuku iya lagi sidaloko lettu pole Tarakangngi, jadi agak ini, makanya mudah-mudahan nanti saya bisa tuliskan nasaba pokok iya, Pak. Iya na senjatata idi selleng. Nasaba okko maneng iro, okko maneng iro. Allahumma a'inni ala dzikrika. Iyanaro biasa ko to memang sempajang, ina nappai maneng hayingerang iyaro de na hayingerang. Nappai sandala engka maneng ni samping, engka ni ti, engka ni manu, nappa maneng aje mubba. Makkeda magi je ko to memang sempajang nappa maneng mubba, iyanaro na rupa doang ro yello, Allahumma a'inni ala dzikrika. Tabantuka Puang untuk maringerrang lokko ridi. Apa iyaro paringerrangnge Puang Allah Ta'ala makkatenniwi. Ati Puang Allah Ta'ala makkatenni toncina. Iyaro bukka tutu yasengnge paringerrang Puang Allah Ta'ala. Jadi iya ku idi mi melo maringerrang de tulle, iyana tania Puang Allah Ta'ala patamaiyangngi hidayah de tulle. Iyana tu ampai ko to memang sempajang aja na tu macigau makkeda meka mewai bellisi, makkeda bellisi de tulle mewaka. Jadi aja takkeda meka mewai de, illau allinrungengngi lokko Puang Allah Ta'ala. Jaji makkeda meka mewai setangnge de tulle. 700 taung setangnge makkasiwiang, degaga dapi ibellisi, degaga dapi pakkasiwiang, itu ampai Asasil asenna tu. Asasil tu asenna ibellisi, isuro meni tu sujud ko Nabi Adam, na de namelo sujud ampai ilanti iblis. Gitu. Ipunggawana tu malaika, degaga tana sijakkamo ko lino de napura nonro sujud. Masuk ko ri Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, hati-hati ko, namo tu maga kanja'na ibadamu narekko maborro ko pada ibellisi ko to koranaka tappa. Itu. Jaji iyanaro borroe ro parellu ipateddeng, apa iya ibellisi de nagaccau pakkasiwiangnge. De nagaccau. Namo malaikat Jibril mattili-tili tong mitai. Nasaba de nrulle dapi ibellisi apa 1000 taung makkasiwiang ko langi pammulangnge ne yakka ko langi kadua. Apa de gaccau pakkasiwiangnge. Tapi maborroi, ada yang pertama rana. Jaji iyanatu ampai makkeda Nabitta, "La yadkhulul jannata man kana misqala fi qalbi min kabir." De natama suruga tau engkae sipa aborroang mokko ilati laleng atinna, namo padami rajanna kama-kama. Iyanatu ampai maborroe de ladde nawedding, pa maka tega tau. Itu, iyanatu sipa borroe nacacca ladde Puang Allah Ta'ala. Iya. Apa namo idi tau lino cacca tite ko maborroi. Jadi, itu. Iya ko tau sogi maborro, madari moki tu makkeda kami mammuna borro. Iya ko tau kasiasi maborro ina sisa gaga tangerang. Pak engka tau tu tau kasiasi mi maborro na. Iya, makiro. Iya. Jadi, iya sangnge maborro taliwa-liwa. Ayo taliwa-liwa. Iyanaro ampai dalam kehidupan ini, Pak Bu, iyanaro illau supaya hati itu ditundukkan. Okko toni ko to mangaji tasawuf e. Makkedai tau panritae, deje tu nawedding ko bangga ko massempajakko. Apa de namungkin massempajakko kene de na Puang Allah Ta'ala maleko teppa. No? Ta coba gare pikiriki maneng. Iya magi di tau lino na tengi maborro. Makkeda sogi ka ampai maborro. Sogi misalna, ka mega gaganna. Makkeda to panrita, aga memang mujama musogi. Makkeda mabbalu-balu ka. Makkeda iya tu balu-balu mu de na mungkin tarala kene tania Puang Allah Taala pattujuangi atinna tena lokko tu mabbalanca. Itu. Namo aga mubalu ko de na lokko tu te mabbalanca de tu natarala. Jadi iya tu sogirenna tae, Pak, pasti engka campur tanganna tau ko idi. Pasti engka bantuanna tau linoe. De tu namungkin sogi ki de aga tau makkeda napulu bangi dui de. Makkeda maggalung cocok ni ko de namono bosi serrang. Magani. Apa aja borro. Iya, makkiro. Ya, jadi itu negara. Padangkang makkoto, Pak Bulawa makkoto, makkeda Pak Bulawa mattamba, apa ka beruntung. Ide tu gaga, de gaga. Ustaz makkoto, makkeda ustaz si, naga ko de kata molli ko. Kenro memang ceramah. Iya kan makkiro. Jadi sininna iya tu paddissengengnge, sininna anu engka yappunnai, Puang Allah Taala maneng motu matoro. Puang Allah Taala. Jadi tu ampe de nawedding to mabangka. To massempajang napoleni masigi e suju, natakko engka tau iruntuk bola rondangnge ko to rewa mappelo-pelo ko mappasiteppu aja, tapi to makkeda tau pacilakana iya aja. Tillau doangemmu. Iya. Itu tillau doangemmu. Apa iya tu na, iya tu setangnge, de na tu napaja to iya tu to matanre tappa napa naganggu, iya meto to metama masigi e tu. Tappang kami tia tu paganggu, meloki sol massempajang tappang kami mato. Okko memang titi na tu ampe to melo alinrungeng. Aja medi mewai. Iyana tu nakkeda to panrita bacai. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Engka to makkeda bacai ko surah Inas. Ko melo ko massempajang ko makanja ni tettung. Iyana tu ampe ya tete ka pau ko tu di maccurita. Maka apa te to ko pura di kamar tai nappai liwa roana. Maju ko naseng ko adeppe ko, ko anu ko cece. Aja mu manenna. Puang Allah Taala je tu melo mewa siolongnge. Tapi de to nakko tau kakak de. Iya. Jadi itu Puang Allah Taala melo iya siolo. Tapi biasa wakkutanang okko tau panrita ero makkeda, "Ekko carana ko to melo khusyuk, tenang, sempajang?" Makkeda gurutta, "Lima passala mola." Lima passala. Iya, iya modala'na iya, khusyuk e. Nomoro siddi, jagaiwi pakkitammu. Ya, jagai pakkitammu. Iyana tu ampai ka tau panrita, mangaji-ngaji jolo ko mettama wettu. Ero na rita engka dua tellu masyarakat ta masija lettu. Ya ko masija ki lettu masigi makkoro de to pernah battauwe, tabacai wasyams, wal laili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Apa surah? Jadi wasyams, wal laili, qul a'udzu birabbil falaq, napa qul a'udzu birabbin nas. Apa surah tabaca? Makkedai tau panritae, waktu panrita pahikmah ero, okkui kitta ero najelaskan. Nigi-nigi tau baca iya eppa e surae, natama mangaribi, wettu macella'na matanna essoe kagangka labunna. Iyalengngi dalle okko Puang Allah Ta'ala pada wae bosi, deni pappettuang dalle. Iya, iya, ribaca. Cicawekeng motu, wal laili, wasyams, wal laili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Wasyams sibawa wal laili sideppe itu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, kan tapalakmu. Iya, miro wasyams sibawa wal laili, maderri deni apala. Yo, ko tapalakmu, manyameng, mau malala-lalang, lao masigi, mau baca-baca. Iya. Yang penting kada melo ni labu matanna essoe baca. Iya tu ya, iya ko ka pesawat e nadapi wettu, kuro baca. Iya ko ku oto e dapi, kuro baca. Ko sempa wettu dalam ko masigi dapi, ko masigi baca. Iya. Supaya iya ro dalle tadi napettu. Pangka tu tau biasa makkeda wae malomo-lomo sa dalle ulang joro magi je na macipi e. Ah, iya na tu amalkan iya tu. Supaya iya ro dalle itu lina lomo yang mana taala. De napada bombangi pura si mawusu madodo si. Ini makkiro. Jadi itu dimudahkan. De toni apala, ibacami. Yo poko tapala, makanja pa. Iya. Jadi itu empat surah. Jadi ronna makkeda usahakan. Kemudian okko jenne, iya tu jenne, Pak Bu, matanre to tu pengaruhna lokko sempajangnge. Iyanatu nengka je nasa tau panrita riolo e, pattareka e naro riolo makkeda jenne telluka. Kegana je ro nasa jenne telluka, iya ko mabbissa limai. Engka lalo aje pake baca. Iya ko napassolo ni wae e, napakanjaki jolo angolonna tinna, nappa nakkeda wae upake mappepaccing. Puang Allah Ta'ala paccing. Ya toh? Jadi, iyaro nabaca, tapi paddoangeng mi to. Iya ko makkeda kenri haddesa na tappa bid'ah tu, de aga-aga. Ini cuma mappangolo mi, makkeda we upake mappepaccing, Puang Allah Ta'ala paccing. Ya toh? Jadi nappa mabbismillah nabissai limanna, nappa millau doang, Puang, iya limakku tapancajiangengnga lima iya de napigau iya namucacca. Iyanaro. Pak, iyanatu limae maka ega dosana. Iya tu makkarambang, iya tu maka ega, na maka hai gada jama-jamanna, iya tona ma Facebook, iya tona ma WA, iya tona makkati, de gaga, iya tona makkajello-jello. Iyanaro, ibissai iyaro. Iya tokeng niati supaya iyaro jenne'e napaccingi dosae, okkoi limae. Iyana riaseng telluka, apa namo rusak jenne'ta, ka dena narusak iyaro napappaddoangeng. Nah, iyana riaseng jenne telluka. Namo batal jenne'ta, makkeda ka batal mi, tapi depa naluka nasaba engka mopi doanna. Iyanaro, pura ero, makalimommo ni. Magna tu makalimommo. Iya timu, makatega dosana, he. Iya to nakapau-pau, iya to, iya mato pole okko mia maboro e, pada aga-aga tu. Nakapau-pau mia tu, jadi iya naribissai, tapaccingiwi ye timukku e, pole ri sininna dosa-dosa. Iyaro bicara majae ko tapaccingiwi. Kemudian tajagaiyangnga, iya ko pammulang itu na ipaccingi. Yang kedua, tajagaiyangnga timukku, aja na bicara masalah. Kemudian berikanlah nur kebenaran di dalam. Jadi supaya magampang ipau tongengnge. Iyaro paddoangeng, itu ampe ketellu. Ketellu, iya ku ipatamai inge wae, kadeje ni patamai istita biasanna lai rica ni lima ni patama, tapi engka towi temmisoi. Nah, to. Iyaro, supaya nyawae, istilahnya nyawae, aja Puang, tapancaji ka ata yang kassolangi nyawana pada rupa tau. Nappa ko to majjulu mata na matae na, iya na make dosana. Pak, iyanatu lillala. Iya, naro. Naro, iyanatu ampai ko to majjulu mata na ibacani nawaitul wudu'a li raf'il hadasi asgaril fardan lillahi ta'ala. Iyatu ko to majjenne, iya pa nibaca niatna jenne, narekko to majjulu mata. Iya ko to mabbissa lima, mabbismillah mi iyatu. Paham ya? Aja takkeda mabbissa lima ta tabacana nawaitul wudu'a, depa. Majjulu mata pi nibaca. Ya, nah? Tapi tapaham namo ka apa ero? Deh. Maladda-ladda tongeng sato, Pak, metta ni ati majjenne. Jadi itu majjulu mata ko tu nibaca. Apa wajibna jenne, okki, makanya tu koya, "Iza kuntum ila shalah, faghsilu wujuhakum." Langsung tu wujuhakum. Jadi, "Ya ayyuhalladzina amanu idza kuntum ila shalah faghsilu wujuhakum." De tu nakkeda, "Wa aidiyakum," de, rupae jolo. Iyami mabbissa limaewe, de to gangkami pergalangangnge. Apa yatteammi engka najisi okko limae, engka kamma najisi jaji paccingi jolo. Iyanatu ampai mabbissa limae. Iya ko to junnureng ketellu, iya ko to pura matinro namokka duami. Sotani guru takkeda maja to mabbissa lima ko to pura matinro. Nasaba ko memang apa de ni sero lima kenri mabbenni. Pamake konro nonroi mabbenni jaji bissai. Jadi, aga ko mai tu makai kana katenni, iyanaro kada paccingiwi. Jadi apa iya tu jenne, de nallegga najisi. Tapahang ya? Tau ahaddesakenni. Berhadas mi asenna, tapi de nallegga najisi. Jadi iya tu najisi, de to narusak i jenne. Tiga yaseng. Puraki majjenne, talejja tai manu, de tu narusak jenneta. Demi nawedding to massempajang, apa engka najisi maddekeriki. Makanya bissaiwi ero tai manu, tapi aja na tajjenne. Tapahang ya? Mega apa tu tomatoatta riolo ko mangaji na to gessa tai manu na sewa batal jenne, ko jenne, de na batal. De na batal jenne ko to gessa tai manu, engka tai cicca de na batal, tabissai bawang iyaro. Demi na cocok to massempajang nasaba engka najisi okko aleta. Ah, ibissai najisi e. Pak, iya tu jenne ahaddesakenni asenna. Berhadas ni. Tapahang ya? Pak, mega tu to nagessa na rusak di jenne ku de. Iya mi narusak jenne ku yakkatenni la marupa. Dega pallapina. Itu. Iya, sigessai olina lakkai makkunrai sibawa oroanewe de to kapallapina. Suami istri ku manuri mansa sapi batal. Buang air kecil, buang air besar, atau kentut, noni atau de noni, tettai batal. Pak, mega engka to pura tanaika. Nasa de to kare na batal ko de noni, daka yaseng. Engka to pa jamaah tali liwa. Jadi, aja takkeda, engkami tu wettu dalam tasawuf tidak membatalkan. Tau pura mimmana. kega yaseng attu paremanang. Maderri tu engka massau tapi lari lao lalengngi, de nabatal iyatu. Iyami tu lari lao saliwengngi. Tapahang ya? Engka tu, dan itu dibahas dalam fikih. Apa makkeda to panrita sininna massuero, apa batal maneng. Iyana tonaro kalellenna, Pak. Iyaro tau mettue, batal jenne'na, tapi iyaro tau mimmaungngi de nabatal. Itu, jadi, ika de nabatal. Itu ko agamae memang, jadi iyatoro'na mattiaro. Tapahangi he. Iyanaro na, ko to majjulu mata naro, naibacani nawaitul wudu'a li raf'il hadasi asgari farda lillahi ta'ala. To majjulu mata, illau doangenni makkeda, tapaccahaya iya rupakku Puang to suri munrinna. Taddampengengngi sininna dosa engka ko mata. Tajagaiyangnga rupakku Puang untuk selalu rindu melihat kebenaran. Enaro. Ilo dong, idi mani ba meki pabbicara ogi. Makkedai Puang tapaccing sininna dosa pole ko mataku. Meki pabbasarai. Allahumma tahwirul. Ai, iya ko mabbasara kapa ditapalai. Tabbicara ogi bawani. Gitu. Tapi iyaro tania istilahnya dommi ya, dommi apa iya jenne'e pakkasiwiang ipatamai dong. Daripada kena nananaki, mabbissa lima ni nasa, agak sessa dia pernah tapulung, ha? Kalau masih ge, anu itu komporo yase, awe tau pa majjenne nannana. Lepa, iyaro jenne kan ibadah. Iya ko ibadah ipatamai paringerang. To? Jadi iyanaro ampai makkeda, peko cara patamai paringerang. Iyanaro na, ido padonga, makkeda ya de apa wa pelajar ustaz, pakanjaki bani paringerang. Udah tapalai kamu tu marippe, bismillah bawanni, no? Nappa ipakanjaki paringerang lao ri Puang Allah Ta'ala. Mako mitu. Kemudian, pura majjulu mata. Nappa limae gangka sikku. Iya ko lima atau e nabissai kato millau donna. Tapancajiwi lima atau lima iya engka tarimai matu kitta catatan amal ko suri monri. Apa na iyana atau tamo tarimai kitta catatan amalta, selamaki. Iya niko adio tarimai sabara. Iyanaro ampai lao doangenni iyaro. Iya ko pammulangi iyaro, pancajiwi kitta catatan amalku ya, iya tarima atakku he. Yang kedua, tajagaiyangnga limakku iya ko maja nakkedua dosa. Yang ketiga, tapaccahayanga aku suri monri dengan cahaya kebenaran. Maka kanja, iyanaro jiji dena takkalupa. Nappa iya ku isapu lu pikirakku Puang, tajagaiwi, aja napikkiri anu masalah. Ko decile parengkalingakku, iya ko ajewe, tapattujuangeng alo ko decengnge, tamudahkanga, talomuianga lao masigi makasiya. Iyanaro. Paddoangeng ri bisaranna, ya, idi mani. Jadi, iyana riaseng jenne telluka. Apa dena luka nasaba paddoangeng. Namo rusak jenne muka purani mulisari paddoangeng. Lahiranna batal, hakikinna dena batal. Apa lettu atu suri monri millau doangeng. Naro. Jadi, naro nakkeda pake ko jenne telluka. Megani tau salah paham. Apa kacoli-colini. Okkomi belo rondang eccenga nasaba iyatu yasengnge jenne telluka, dena to majjenne. Tennia jenne telluka, sanna tu to majjenne, jenne pusa. Jadi okiro, kemudian iyaro doangnge kan engka, ko to purana majjenne. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu rasul. Allahumma jalni minat tawwabin wa jalni mutatahhirin wa jalni barikas sholihin. Makkedai Nabitta Bukhari Muslim, nigi-nigi baca iye, alena pitti ikega pintu suruga melo lattama. Jadi itu doanna jenne tapala lalo. Gitu. Tapala iya tu. Mega apa tu to pura bangi majjenne nasappulo naselesai. De. De. Tabaca asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Dibaca, "Allahumma ja'alni minat tawwabina, wa ja'alni minat mutatahhirina, wa ja'alni min ibadikas sholihin." Makkedai Nabitta, "Iko mani pittei, ega pintunna suruga melo lattama." Itu barakka'na jenne, Pak. Maka lomo iya, iyanatu ampai to panrita de tu nasara jenne, napuji ladda tu majjenne. Pak maga, nasana pintu suruga naridi menero pittei kega melo lattama. Iya miatu nabahaya ko idi pittei pintunna naraka kega melo lattama. Pintunna na suruga patajang. Lomona agamae. Iyanati ampai ko engka paccarama cedde-cedde naraka, cedde-cedde naraka, kada pakanja-kanja kubije cedde. Maka ega, maka ega pammase natarongi Puang Allah Ta'ala. Idi tongeng mani ko macilaka. Iya, iya to kakae ko laleng masigi, Pak, ko tamai ranaka macilaka tongeng. Maga manana pessuju, purana to massempajang, purana to nak to majjenne, maha macilaka tongang itu bettuanganna. Nangka matammu tu, purani millau doang onna. Apalagi engkaki 40, makkeda Nabitte ko genne ummakku 40 nalillau pasti engka tarima paddoangenna ko tu nasaba pasti engka wallio ko tu. Makku, iya aja ta illau doang mungkin ya ko engka tau purana mabbere sala larina madde passani re. Aja na tau urusi alena, matu murusi alena. Tillau doangengngi. Iyaro idi imangnge pada rona imatta, tillau doangengngi salamakan lino, salamakan laleng kubur, salamakan suri monri. Tillau doangeng tu pakkampong. Anu dalle na malomo. Pak de tu na tabbangung masigi ko taddengi dalle. Itu, tillau doangengngi na duppa yasena. Iya ko bosi, de minta anu aja mota. Tappassa makan mawi je de na bosi, Pak, engka mato tau panen. Iya, engka tau panen, napa mapeddi ulu si atu tau maddakko resa, ko bosi si. Iya, jadi napa patujui. Ina tu ampai illau ni, ko bosi, bosi barakka, iya pe aja na wella naso, na wedding wella keso makasolang, makero. Oh, kuatu nasa, ko bosi, Puang. Makkeda te ko rilo tana, sengaja na bosi, Puang, kira-kira. Malah saulu ni. Ya, makero. Ina tu ampai tau panrita de tu, nah, kadang, ko iya ko meta paturun bosi, bosi mabbarakka. Iya ko wella keso, wella keso mabbarakka. Betul na de nak kesola. Pada Nabi Ibrahim wettunna itunu api to. Kan nanre nattama ko api, de nakasola, api napabbarakkai Puang Allah Taala. Nasuro kada cekke ko api, mallua-lua mui, 40 sona, 40 wenninna pilaleng api. De nanre api. Pai pudangi api makkeda cekke ko. Jina mawalla nasso ko makkeda Puang Allah Taala, aja musolangi asena tau kaka. De namasola. Tapi ko makkeda Puang Allah Taala masih keje tu makka majasa angureng. Jadi, Pak, maka to tega Pak Galu, maka mo kanja donna ko, magalu mopi. Isanna naduppa sena tappa tadde donna. Ega, tappa maddekeng. Iya. Sakka ta tappa tuju. De to na mega tu 5 mi persen. 5 persen, de na siaga. Pan itu, ya ko makkeda manu apa dia, baine ku stas masekke-sekke, aja talengi jolo, passu memang ni napa taleng. Iya, passu memang ni pa itu natama na ko kantong na makkunrai makanya ati ga bicaranna. Iya, sesa de to nako maneng. Tapi ya ko engka baine makkoro maka sekke memang ko majasa kasena maka sekke apa tolak bawang ni, Pak. Kamu ati ga di patolak ni. Pecah mangkalinga baca. Itu. Iya. Oh iya, tapodangi, podangi, makkeda iya na de, mau akka majasa ka, wappatolakko. Ayo masih, masa tu masih majasa ka. Apa iya tu sekka, Pak? Iya meto tu pappasalama, de nako basuri monri, namo ko lino. Iya na makanja mo sekka, namo na tunu api te bolata de to nanre api, mako tiha. Itu ampai Nabi Ibrahim. Iya de nanre agaga ko de na pura masidekka. Iya ni palenna kan nanre ko bainena, ina de nanre, tuli lo sapa tau kasi-asi jolo. Engka pittu dan nasibawangi manre. Iya na tu ampe to matotta riolo de tu nanre ko de na panre jo cokinna. Iya mato tu nala dasar maka nasidekka ko jolo. De na kenna mani tu balate make tu. Nasaba massidekka apa maka de pun pasi jo passidekkana. Iya na tu ampai ko engka gaga nasu nasuri Nabitta bangun beli bolae. Nasaba iya ko purani mabbageangang okko tu nappa muanre, insyaallah napasalama'ko. De nakenna ko lasa makaleleang. Nakana asam urat, kolesterol, insyaallah de. Nasaba malaika millau doangengko. Iupumi idi nakenna ni asam urat, nakenna ni gula mage aga sekke. De tau ko miro wasange, de tau ko. Maccimpa inge'na bali bolana, mimmau nasu balena, de napattekkangngi. Jadi, iya, jadi makkiro, iyana tu ampai. Ina liwai halunra'na kongka agaga, nabbere tauwe nianre. Tette'i malunra' tu. Iyana tauwe mau makkibbuai, de napada. Magai, nasaba purani nillau doang malaeka, iyana tiasa mabbarakka. Kualitas de napada. Anna mana subale bali bola ceppa-ceppa pole nala pole makkonta. Na mabolo burone na liwa halunra'na. Idi mana subale bau dumaka je kaja de je mapaini ha. Itu de napada tu magai purani nillau doang malaeka. Iyana tu nasure Nabitta tuli massidekka. Assidekka ki. Barakka'na tu magai. Iya ko tuli silelemui tauwe, namo maga masalah e, Pak, de to nancaji masalah. Tapi iya ko de nasilele, te silemmureng nyawa tu. Ya, apalagi mangko papa politik, oh, liwa kan. Kan dicale gambara e, wita bicara mana to aju. Iya, cawa mana to aju wita. Jadi makotiha. Jadi tajagaiwi apa iya tu biasa teko de napada gambara aku iro bolana maderri tu mapeddi is. Iya, aja mo tanu. Iyaro pemilihan caleg e tapappare mappake wajuju. Makkeda leangi wajujunna bali bolaku leangi aja. Iya ko pe tapangaruhi tau, tapangaruhi pe ko de nalai pengaruh aja nah. Aja ta sisala. Apa iya tu caleg ko menre alena mo tu mattarima de tu kan bawangi. Paling amelo pasipatto do tenang kamu, Pak. Makkutana-tana makkeda maga tu, udah lima tahun kita deh. Iya. Gitu. Iya. Jadi ko iya aja mo tanu lagi. Iya. Ayo ko bicara nanti tangkalina tu deh. Engka meto parisi na cele sesa makkokkoe, tapi jeto nappa kusinra. Naseng aga tu ko to na janci ko to na yele. Jadi anu tapakanjaki ro, aja nas, iya tu cale e, iya tu partai e, istilahnya jabatan. Kawettunna. Iya tu assusumpungeng loloe de nengka nappettu. Tette tuli sisumpungi. Jadi, nappa ni ko nanre api bolata de na iya tu cale lo pajjangi bali bolata moto sipanrasa-rasa. Nabuangi motoro kiro bolata na taccipi do culu cina ko palla e. Niga ni lo mewai ki tania bali bolata. Iya ko cale tatajang mate. Ini tu bawa, Pak, nabangungi batai na pada-pada mokki mulai. Makkibua jalan tani dan to makkeda de nenre ko punggawamu ko denrangi mulai. Pada-pada mo. Jadi aja tasi salah-salah. Aja. Itu yang penting saya sampaikan nasaba iya makkokkoe, Pak, mega ni tau. Pada kanja'na na tacurita aja tu curita jana, Pak, ko tacurita tu jana, kapan mo jana tau. Iya, kanja'na na tacurita. Pak, makkokkoe mammula ni tu muba maneng ya ko media sosial, terutama ibu-ibu. Aja na, Pak, mega witu makkokkoe tanong ka masalahna tappa ku Facebook. Ni tappa ko Facebook e menre. Tappa makkibua status, oh, makko ko pale lakalasi. Tappa engka statusna nasa, oh, makko ko pale lakalasi. Padahal bali bolana melo, melo nasinggung, 5.000 tau tersinggung. Nasa ternyata, oh, iya, nasa. Sininna kan, itu malah saulu mana. Padahal bali bolana melo nasinggung. Itu jadi aja. Pertama status, tapi sama. Iya, kong ke masalah, ya, alaki wajib ni sujud. Macawe kita ke sujud, kong alaki. Iya. Pada ko misalnya makkeda engka masalah ko kampung, iyana tu ampai imangnge parellu millau doang. Aja tasalai masigi e, ko kuraki massempajang isa, pesangi jolo madde mana ko yonroki itu masigi di situ. Madde mana pita napa tillau doang isa na kampung. Tapo tu imang kamu pita tu dan dapat jadi lampu. Pak kasih jalan lari. Itu. Onroki, onroki. Tapi dia tu kagak kue. Iya, jadi onro-onroki massikkiri-sikkiri. Magai iyaro sikkiri ero nasaba idi tu sitongenna pangulunna kampongnge. Iya tu ko to mabbicara tasawuf tu, iya tu kepala desa e sibawa imangnge monripi matinro. Monripi. Matinro maneng pi pakkampongmu nappa ko matinro. Sebelum moto pakkampong moto pi ko millau doangengngi, maka tu rejji itu ampai imangnge paura ji patu. De tu namagampang. Iya, de nama atas kami makkeda imang apa-apa kedi. Tappa imangnge ati anu kong ka masalah pada liwa rejji na jamanna tu ko melo maccuri tongi ati aseng imang hakiki tu ayo marejji. Apa ni lao doang mana pakkampong na passalama ikong tapabelai pole abalae sempoyangi dalle'na aja naturung abala. Ni lao doang apa made nasaba alena imang. Itu imangnge sapiri. Enati apa ikong kai mamma HP, massiaran langsung, iyaro lo getti do cilinna. Aja na kasapiri oto lagi lo jupandanna HP, malah ditasela-sela. Apalagi ko massempajang tu lima lai. Itu tapi de to kaga poe. Iya. Iya, makanya jadi tanya, apalagi masigi saya luar biasa. Napada ulawangi renrina macelle. Iya, iya, iya. Okiro, alhamdulillah, syukur. Jadi masyarakat di sini membangun. Pak Maku itu, makkedai kepesanna guru, mursyid tarekat itu. Nasa iya ko meko mitai na kampongnge madeceng, itai masigi. Iya na madeceng masigi okko tu napaccingi te najagai tonga napaballoi, menre dalle. Iya nangka masigi de namajaga, makkoto tu dalle. Ko makanjai bolana Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Jadi itu ampai makkeda masigi ta luar biasa, nabuka lagi pintu dalle Puang Allah Ta'ala. Mako itu, ina pabilai abalae. Iyana masigi de dijaga itu wae. Tapi mega tana matanre to tujuanna masigi, Pak. Itu to masigi tu mataru-taru, Pak, pengurus masigi. Maka to tu ya kata. Ke situ matu lala-lala nasa naganggu sia mata assempajang. Mawilo. Kata mako kemana tu? Ya, itu ko parotes mo, Pak, ko masigi kemana nih? Ya, itu ampai makkeda kaya apa pengurus masigi, na de mataru-taru, taru-taru tu. Iya. Pada itu ko to macce masigi, ui, karena tu mamparang, kalau itu kan sumbangan nah. Ya, ya, niko jumai nang kamu, Pak, makkeda toki, Pak, topai barakallahu, na lupa tama. Ya, make tu liwa, ikan protes tu, oh, iya, apa, Pak, mage tacica-cica yang. Iya. Yo putih di tuliang kai, agak biasa nih, kada makko memang moro. Jadi, itu ya. Makanya mengurus agama. Tapi makanya pun kali Sidenreng. Ya, kongka deceng mujama nengka tantangan aja musalai. Apa nakka tu darajat Puang Allah Ta'ala. Jadi kongka deceng mujama na dega tantangan salai bawang. Maka mega tau wedding jaga ko. Ero gurutta ji sabbaraki, oh, umma la yurus. Iya natu lagi paccaramai na lagi, Pak, makko pino maka tohe ke bicaranna teh. Bisa itu jalan saja. Kemudian, jadi ero nak ro, kita tes saja ro nak bisa. De topa. Iya. Tette siaga natama? Tamani kapang? Hah, da nang pessa tette 2. Siddi mani menne. Ya, jadi iyaronna Suratul Mulk, iya ko de'na iyaro tabaca, iyanaro nappai cappa'na tahiyya. Tabaca. Mudah-mudahan malampe sunga'na jadwal pengajianku kongka matu kue, lo kira ki. Iya, bagi-bagian cuma makuttu aja itu maroki nasaba madari na tala-tala tau. Ero biasa makuttu maroki jadi. Surah Yasin, pattola abala, tapi iya ko de'na sempa tabaca iya to ayat kursi. Kangka malomo to. Apa iya nana ko ayat kursi de to tapalai. Mate bawang. Ina makato aku. Iya, jadi dongro, engka dong. Istilahnya desa na pada, tapi fungsinna pada-pada. Jadi de na pada ko to mati hitu pahala, tapi fungsinna iya ro pada-pada mui. Iyaro ayat kursi pattola abala, pappake salama. Iyaro surah Yasin, makkoto gunana. Cuma iya magala e baca surah Yasin, baca surah Yasin, iya miko idi lareppa de na to sampa ayat kursi na. Engka tu ku pesantrenna gurutta Haji Patahudding almarhum Abdullah. Amalan napannennungeng. Mappamula ka tama pesantren ro naamalkan. Iyatu Fatihah kacica, Qul Huwallahu katellu, Qul A'udzu Birabbil Falaq, Qul A'udzu Birabbin Nas kacica, ayat kursi kacica, napa bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Itu luar biasa, Pak. Saya baru dapat di kitab. Makkeda ini luar biasa. Magai, iya ko nabaca mui iyatu te, mappammulai pammusiba polokko langi e, siba polokko tana, insyaallah dia. Jadi, iyaro baca Fatihah kaciceng, Qul Huwallahu katellu, mani baca Qul Huwallahu, ipatemmakengngi Quran alena. Jadi, ko puraki massempajang parellu, Pak, Bu, tapatemmakengngi Quran alena. Iyatu iya napaggurungnga gurukku, iyaro lima atauwe, ripalenna yokko wettangngi, nappa iya indo lima iya tettukengngi okkoro anda ero. Nappa ibaca Qul Huwallahu katellu, Alam Nasyrah katellu. Supaya ko engka masalah tahadapi, tauwe murusukeng. Dena to siladda murusu tongka gaga. Dimudahkan. Iya. Jadi ero, setiap selesai sholat fardu, tabaca ya. Tapalak mo Alam Nasyrah to. Aja minta ke Alam Nasyrah katellu, Qul Huwallahu katellu. Baca Qul Huwallahu katellu, Alam Nasyrah katellu. Itu, magi nakatellu ibaca Qul Huwallahu, nasaba itu sama dengan menghatamkan. Iyanatu nakkeda gurutta, patemmakengngi Quran alemu. Iya ko meloki jokka, meki lo galungnge, meki lo pasae, meki lo kantoroe, leppangngi jolo, cinampa okko lego-legota. Ko de to ko lego-lego ko kendaraangnge, iya ko tappa marrung motoro, aja jo tappa lari. Tappa makko cinampa tabaca Qul Huwallahu katellu, nappa tabaca Alam Nasyrah, nappa ki jokka. Patemmakengngi Quran aleta nappaki jokka. Iya ko tako nakenna musibah ko laleng makkeda gurutta mate santana. Aja masel. Aja na tauwe taja mappatemma Quran. Idi patemmakengngi Quran aleta. Qul Huwallahu maka lo moro pa ko mesuro mangaji gangka lettu 30 geso dena kata jaji jamata jaji. Iya poko Qul Huwallahu dina tu nakkeda Nabitta. Onro lomona agamae engka hadiah nalengngi Nabitta. Tunru lomona. Iyanatu ampai to matotta riolo de' tu namalampe bacana. Tamaka ponco engka gaga mena pammulai. Napakanjaki bami sillempuna atinna. Iyana taddenna alena nasedding. Puang Allah Ta'ala mani ningerrang. Nabere sellengi Nabitta. Nappa millau allinrungeng. Na bismillah jokkani. Makkeda tannia pammulai Puang Allah Ta'ala siba Nabitta. Yopui dibaca palampena. Jadi, padahal de' gaga paringerrang. Iyo, puto mata dulu de' gaga. Api jeppunni, napasisumpungi langsung. Nah, kiro. Nasaba engka mato hadis kursi, ko kaka pammassana takkumu. Iyanatu nakkeda, duppa memang inappa mutana. Ko mattana, ko aja nu nanre ulle mutana. Makkiro, engka maneng tu. Iya maneng mo tu napake. De' tu namalampe bacana. Api jeppunni, salawa'mi napake, tapi de' napettu mabbaca salawa'. De' napettu baca surah Al-Ikhlas. Ko engka nana masemmeng salawa'mi nabacai, nasappu-sappu paja. Iyo, pui di akkatellunna maddottoro, kasiagani werru, de' mopa napaja. Lagi, to pabelleang. Iya ko makkeda to panrita, iya ko mujagai mui timummu, mujagai pakkitammu, de nakkibua dosa, magampai tarima doa. Iya, natu nakkeda gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, iya tu tau itarimai doanna, tau najagaiye alena. Mappamulai wi, iya ko de namega bellemu, itarima doa. Nah, iyanatu ampai ko engka paddoangeng, maderri imangnge suro millau doang. Tania mabbaca doa salama ki imangnge tasuro millau doang masalamaka. Itu matewe imangnge nasaba tau macawe tu Puang Allah Taala. De nengka nappa tu massempajang. Yo pokolani tau de nassempajang suro millau doang alena temmadoang. Pangka tu tau ko de nasempa imangnge nasaba iya nubanna molli tau de nengka nalo masigi yo mabbaca doang. De sawakkada de nitarima doang tapi manipi. Manu moko macca moi. Jadi tau ko idi nagererangi manu silasa kita suangi nappa lo yolli ni, nipattuda-tuda millau doang alena, millau doang nappa tapabbiccang toni tale toni ampallo ina makanja sisa sarona. De sisa kaga talolong. Itu makkada imangnge. Di mega apa tu tau napataddeni iyaro. De na baca. Iya ko idi millau doang, peddi sai tarima. Tapi iya ko imangnge iya tapanre, 40 essona, 40 wenninna, de napaja nillau doangi malaeka. Nasaba iya ko purai panre tai ciceng, 40 essona, 40 wenninna napacappu tu watanna. Iyanatu ampai tau panrita riolo tau matoatta makkibbu acara, meloi mappammula, mabbaca doang. Maeloi mattana mabbaca doang. Manre sebaru mabbaca doang. Tuli makkoro nasaba de nagenna 40 essona. Jaji tuli millau doangeng. Onro tona de tona siaga racun napake nasalama ase. Iya mana makkokkoe tengka manenni rupanna racunna cia mate pico-pico. Ini makurang doanni. Iya, tepahangi. Saya kira iya upangolongengi Bapak Ibu sekalian. Jadi, iyanaro jolo di surah Yasin siba Suratul Mulk. Alam Nasrah dengan surah Al-Ikhlas. Aja tani. Apalagi ko keadaannya makkokkoe Pak itu Alam Nasrah penting kita baca. Ko engka anakta massikola tasuro baca iya. Iya. Jadi engka to tulisanna sitongenna mega. Cuma emang ko talo mappangajian makko Pak, maderri toji tu ta silalona ipoda nallupai ni. Iya. Kanja kadona sisenna rewa nallupai. Iya, Pak kami mattotu, iyanatu ampai to panrita nasoroki millau doang. Engka tu baca ya Mubdi'u ya Mu'id. Baca. Atau sabbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada walladzi akhrajal mar'a faja'alahu ghutsaan. Sanuqri'uka fala tansa. Jadi yang dibaca ni patada 50, dipakkoling kepitu supaya dia tetap lupa. Kata lupa. Mataro paringerrang itu. Jadi iya tu ya apa de metto tu makunru paringerrang. Tiwa kunru. Saya itu betul-betul berat. Paddoangenna tongeng gurutta dan banyak berdoa. Ya, jadi iya tia otakku, otak kunru. Iya. Jadi makko mero paddoangeng, makanya anakta tapagguru ya. Jadi baca ro Alam Nasrah, iya ko engka anak makunru-kunru makkapala, iyaro ya Mubdi'u ya Mu'id, tasuro baca itu pura massempajang baca ya. Insya Allah diringankan, gampang. Bisa tujuh kali, bisa 11 kali. Ribaca supaya magampangi maringerang, engka gaga mingerang. Saya kira, iya no pangolongengi Bapak Ibu sekalian, magi-magi napaberati Puang Allah Taala. Iya ko degaga tulle mala cara mako mappamula pamulana lettu cappa'na, engka wettu matu iye cappa'na uleng Safar. Pa uleng Safar ni to, Araba matu, Araba paccappureng. Nasaba dua Jumat yang lalu natama uleng Safar. Jadi Araba paccappurenna uleng Safar, ko mangaripu rassara, baca surah Yasin nakatellu. Itu dafil bala. Iyanatu nengka idi naseng tomatoatta makkeda cappu Araba. Biasa tangkalinga to? Cappu Araba. Biasanya cappu Araba, Rabu terakhir di bulan Safar. Itu 320.000 abalana paturu Puang Allah Taala dari Lauh Mahfuz ke langit-langit dunia. Jadi iyanaro wettu Araba paccappurenna lo Safar, waktu itu no abala sitaung berlaku itu. Jadi naro ampai to baca koro supaya de nakennaki ero musibah, imma gina lasa silele atau aga, iya ribaca. Surah Yasin dibaca katellu ko uleng Safar. Yasengnge dafil bala, mappattolak bala. Iya. Iyanaro nangka natteangi tu biasa pigau ko cappu Arabai. Cuma kesalahanna idi tau kakae sininna cappu Arabai majamaneng. Padahal ciceng sitaung, iyami ko cappa'na uleng Safar. Selain bulan Safar tidak. Cedde. Tapi iya ko to mabbilang kualitas, nilai, aladda maraja nilai. Jadi, iyatu wettue, Pak, Bu, engka memang to tu wettu naistimewakan Puang Allah Ta'ala. Jadi, itu ampai, iya ko to mabbicara keistimewaan, pasti engka dua tellu aga-aga dikhususkan. Ya, makanya ko meki mala kesempatan mappuasa, engka puasa sunna makanja. Passidekka, engka passidekka wettunna makanja. Jadi, de' to sembarang massidekka. De' to sembarang mappuasa, walaupun puasa itu makanja. Tapi kaya ro idi isappai makkeda kega cedde ijama na mega lolongeng. Pada padangkangnge makkeda cedde mi nabalu na maega sarona. Jadi, iyaro ko agamata engka. Jadi, engka wettu-wettuna istimewaka Puang Allah Ta'ala. Termasuk sitongenna, engka dua tellu paddoangeng, engka dua tellu sikkiri, engka dua tellu surah dan ayat, naistimewaka Puang Allah Ta'ala. Makanya, Bapak Ibu sekalian, upasangi lima surah, engka lima surah, mestinya selalu dekat dengan kita. Laleng 24 jam, mesti tabaca ya, lima surah. Yang pertama adalah Suratul Mulk, Tabaraka. Jadi, ya Tabaraka usahakangi tabacai. Idi mani sapparangi wettu, kega wettu nengka wettu tabacai. Iya ko pura subuh tasempa sebelum subuh, moto mattahajju, pura assara, atau pura mangaribi, atau pura issa, idi mani bawang. Yang penting dalam 24 jam pura tabaca cicang Suratul Mulk. Magai? Nasaba iya Suratul Mulk e makkedai Nabitta surah Al-Munjiah. Yasengnge Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Jadi de tu gaga paccallang, tappa iya tu masija ilolong. Paccallang kubur. Iya ko sakarat e kan mancaji ampunammu. Tapi iya paccallang kuburu e tappa iyaro yoloi. Na iyanaro Suratul Mulk, untuk supaya de nakennaki paccallang kubur. Jadi usahakangi tabacai, idi mani sapparangi wettu iyaro. Kemudian yang kedua, surah Yasin. Iyami ko istilahnya biasanna idi, iyala siminggu mi. Iyana wenni Juma mabbaca Yasin. Cuma biasanna makkoro. Jadi, makanja itu surah Yasin sebenarnya pattola bala, apa itu Nabitta wenni-wenni nabaca ya surah Yasin. Tapi engka tau panrita makkeda, iya ko deni baca Suratul Mulk, Tabaraka, engka ko tu cappa'na sempajangnge, ko to mattahayya, ko purani baca fil alamina innaka hamidun majid, nappa engka ko tu paddoang, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husnil ibadatika. Makkedai Nabitta, "Usika ya Muaz, la tada'anna fi kulli duburi salatikum an taqula, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husnil ibadatika." Makkedai Nabitta, "E Muaz, lau pasakko, aja mututu i tungke-tungke sempajammu." Jadi semua salat, sempajang parellu, sempajang sunnah. An taqula, kecuali mubacai, "Allahumma a'inni ala zikrika," e Puang, tabantuka kasi untuk simata maringerrang lokko ridi. "Wa syukrika," tabantu tokka untuk simata mancaji ata sukkuru lokko ridi. "Wa husnil ibadatika," tapancajiangengnga iya pakkasiwiang ujamaewe, pakkasiwiang yang paling terbaik di sisimu. Nasaba de nasukku je kasi bateku jamai. Iyanaro nakkeda Nabitta, baca lalo iyaro. Iyanatu ampai ko purani baca fil alamina innaka hamidun majid, isambung iyaro, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husnil ibadatika. Tapala modi? Ode. Iya sia tu. Iya. Nappa engkai monrinna iyaro. Engka mopai monrinna ro, ciddi paddoangeng, nasuro toi Nabitta bacai. Allahumma inni as'aluka min azabil qabri wa azabi jahannam wa min fitnatil masihid dajjal wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Malampe itu iyaro. Jadi, Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri, e Puang, millau allinrungengnga lokko ridi pole ri paccallanna kuburue. Wa azabi jahannam, paccallanna api neraka jahannam. Wa min fitnatil mahya, petanna atuo-tuongeng lino, wal mamat, siba petanna amateangeng. Wa min fitnatil masihid dajjal. Makkotoparo paimeng petannana dajjal. Iyaro. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri, siddi. Wa azabi jahannam. Wa min fitnatil mahya, wa min fitnatil mamat, wa min fitnatil masihid dajjal. Lima yillau. Paddoangeng. Mabekko-bekko ya apalagi. Napala moka papu imang. Mareppa ma sitongenna, Pak, Bu, kene de umareppa, uwokirengngi. Nasaba degaga mana wettukku iya lagi sidaloko lettu pole Tarakangngi, jadi agak ini, makanya mudah-mudahan nanti saya bisa tuliskan nasaba pokok iya, Pak. Iya na senjatata idi selleng. Nasaba okko maneng iro, okko maneng iro. Allahumma a'inni ala dzikrika. Iyanaro biasa ko to memang sempajang, ina nappai manengngi hayingerrang iyaro de na ingerrang. Nappai sandala engka manenni sapingnge, engka niti, engka ni manu, nappa manengngi aje mubba. Makkeda magi aje ko to memang sempajang nappa manengngi mubba, iyanaro na rupa doang ro yello, Allahumma a'inni ala dzikrika. Tabantuka Puang untuk maringerrang lokko ridi. Apa iyaro paringerrangnge Puang Allah Ta'ala makkatenniwi. Ati Puang Allah Ta'ala makkatenni toncina. Iyaro bukka tutu yasengnge paringerrang Puang Allah Ta'ala. Jadi iya ku idi ni melo maringerrang de tulle, iyana tania Puang Allah Ta'ala patamaiyangngi hidayah de tulle. Iyana tu ampai ko to memang sempajang aja na tu macigau makkeda meka mewai bellisi, makkeda bellisi de tulle mewaka. Jadi aja takkeda meka mewai de, illau alinrungengngi lokko Puang Allah Ta'ala. Jaji makkeda meka mewai setangnge de tulle. 700 taung setangnge makkasiwiang, degaga dapi ibellisi, degaga dapi pakkasiwiang, itu ampai Asasil asenna tu. Asasil tu asenna ibellisi, isuro meni tu sujud ko Nabi Adam, na de namelo sujud, ampai ilanti iblis. Gitu. Ipunggawana tu malaika, degaga tana sijakkamo ko lino de napura nonro sujud. Masuk ko lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyana tu ampai makkeda tau panrita, hati-hati ko. Namo tu maga kanja'na ibadamu narekko maborro to pada ibellisi ko to koranaka tappa. Itu. Jaji iyanaro borroe ro parellu ipatedde. Apa iya ibellisi de nagaccau pakkasiwiangnge. De nagaccau. Namo malaikat Jibril mattili-tili to mitai. Nasaba de nulle dapi ibellisi apa 1000 taung makkasiwiang ko langi pammulangnge ne yakkalo ko langi kadua. Apa de gaccau pakkasiwiangnge. Tapi maborroi, ada yang pertama ranaka. Jadi, iyana tu ampai makkeda Nabitta, "La yadkhulul jannata man kana misqala fi qalbi min kabir." De natama suruga tau engkae sipa aborroang namo ku ilati laleng atinna, namo padami rajanna tama-tama. Iyana tu ampai maborroe de ladde nawedding, pa maka tega tau. Itu, iyana tu sipa borroe nacacca ladde Puang Allah Ta'ala. Iya. Apa namo idi tau lino cacca tite ko maborroi. Jadi, itu. Iya ko tau, ko tau sogi maborro, madari moki tu makkeda kami mammuna borro. Iya ko tau kasiasi maborro ina dia sisa gaga tangerang. Pa engka tau tu tau kasiasi ni maborro na. Iya, iya, makiro. Iya. Jadi, iya sangnge maborro taliwa-liwa. Ayo taliwa-liwa. Iyanaro ampai dalam kehidupan ini, Pak Bu, iyanaro illau supaya hati itu ditundukkan. Okko toni ko to mangaji tasawuf. Makkedai tau panritae, deje tu nawedding ko bangga ko massempajakko. Apa de namungkin massempajakko kene de na Puang Allah Ta'ala maleko teppe. No? Kita coba gare pikiriki maneng. Iya magi di tau lino na tengi maborro. Makkeda sogi ka ampai maborro. Sogi misalna, ka mega gaganna. Makkeda tau panritae, aga memang mujama musogi. Makkeda mabbalu-balu ka. Makkeda iya tu balu-balu mu de namungkin tarala kene tania Puang Allah Ta'ala pattujuangi atinna tena loko tu mabbalanca. Itu. Namo aga mubalu ko de naloko tu te mabbalanca de tu natarala. Jadi iya tu sogirenna tae, Pak, pasti engka campur tanganna tau ko idi. Pasti engka bantuanna tau linoe. De tu namungkin sogi ki de aga tau makkeda napulu bangi dui de. Makkeda maggalung cocok ni ko de namono musi serrang. Magani. Paja borro. Iya, makkiro. Ya, jadi itu negara. Padangkang makkoto, Pak Bulawa makkoto, makkeda Pak Bulawa mattamba, aku de beruntung. Ide tu gaga, de gaga. Ustaz makkoto, makkeda ustaz si, gaga ko de kata molli ko. Kenro maccarama. Iya kan makkiro. Jadi sininna iya tu paddissengengnge, sininna anu engka yappunnai, Puang Allah Ta'ala maneng mutu matoro. Puang Allah Ta'ala. Iyana tu ampe de nawedding to mabangka. To massempajang napoleni masigi e suju, natakko engka tau iruntuk bulang rondangnge ko to rewa mappelo-pelo ko mappasitoppo aja, tapi to makkeda tau pacilakana iya aja, tillau doangemmu. Iya. Itu tillau doangemmu. Apa iya tu na, iya tu setangnge, de na tu napaja to dia tu to matanre tappa napa naganggu, iya meto ko to metama masigi e tu. Tappang kami tia tu paganggu, meloki sol massempajang tappang kami matto. Okko memang titi, na tu ampe to melo alinrungeng. Aja medi mewai. Iyana tu nakkeda to panrita bacai. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Engka to makkeda bacai Qul a'udzu birabbinas. Ko meloko masempajang ko makanja ni tettong, iyanatu ampa iya tette ka pau-pau tuli maccurita. Maka apa te ko pura nikama te nappai liwa roana, maju ko naseng ko adeppe ko, ko anu ko cedde. Aja nu manenna. Puang Allah Ta'ala je tu melo mewa siolongnge. Tapi de to nakko tau kakak de. Iya. Jadi ka, jadi itu Puang Allah Ta'ala melo yewa siolo. Tapi biasa waktu tenang, okko tau panrita ero makkeda, "Ekko carana ko to melo khusyuk, tenang, sempajang." Makkeda gurutta, "Lima passaleng mola." Lima passaleng. Iya, iya modala'na iya, khusyuk e. Nomoro siddi, jagaiwi pakkitammu. Ya, jagai pakkitammu. Iyanatu ampai ka tau panrita, mangaji-ngaji jolo ko mettama wettu. Karena kita engka dua tellu masyarakat masija lettu, ya ko masija ki lettu masigi makkoro de to pernah battauwe, tabacai wasyams, wal laili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Pasura, jadi wasyams, wal laili, qul a'udzu birabbil falaq, napa qul a'udzu birabbin nas. Apa surah tabaca? Makkedai tau panrita e, waktu panrita pahikmah ero, okkui kitta ero najelaskan. Nigi-nigi tau baca iya eppa e sura e, natama mangaribi, wettu macella na matanna sesuai kagangka labunna. Iya lengngi dalle okko Puang Allah Ta'ala pada wae bosi, deni pappettuang dalle. Iya, iya, ribaca. Sicawekeng motu, wallaili, wasyams, wallaili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Wasyams sibawa wallaili sideppe itu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Coba qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, tapalamo. Iya, miro wasyams sibawa wallaili maderri deni apala. Coba tapalamo, manyameng, mau malala-lalang, lo masigi ni baca-baca. Iya. Yang penting kada melo ni labu matanna sesuai baca. Iya tu ya, ya ko ka pesawat e nadapi wettu, kuro baca. Ya ko ku oto e dapi, kuro baca. Ya ko sampa wettu dalam ko masigi dapi, ko masigi baca. Iya. Supaya iya ro dalle tadi napettu. Engka tu tau biasa makkeda wae malomo-lomo seddi dalle uleng tu ro magi na macipi e. Ah, iya na tu amalkan iya tu. Supaya iya ro dalle itu lina lomo yang mengatakan. Jadi napada bombangi pura si mausu madodo si. Ini makkiro. Jadi itu dimudahkan. De toni apala, ibacami. Yo poko tapala, makanja pa. Iya, jadi itu empat surah. Jadi ronna makkeda usahakan. Kemudian okko jenne, iya tu jenne, Pak Bu, matanre to tu pengaruhna lokko sempajangnge. Iyanatu nengka je nasa tau panrita riolo e, pattareka e naro riolo makkeda jenne telluka. Kegana je ro nasa jenne telluka, iya ko mabbissa limai. Engka lalo aje pake baca. Iya ko napassolo ni wae e, napakanjaki jolo angolonna tinna, nappa nakkeda wae upake mappepaccing. Puang Allah Ta'ala paccing. Gitu. Jadi, iyaro nabaca, tapi paddonang itu. Iya, ko makkeda kenri haddesa na tappa bid'ah tu, de aga-aga. Cuma mappangolomi, makkeda wae upake mappepaccing, Puang Allah Ta'ala paccing. Gitu. Jadi, nappa mabbismillah, nabissai limanna, nappa millau doang, Puang, iya limakku tapancajiangengnga lima, iya de napigau iya namucacca. Iyanaro. Pak, iyanatu limae maka ega dosana. Iya tu makkarambang, iya tu maka ega, na maka ega da, jama-jamanna, iya tona ma-Facebook, iya tona ma-WA, iya tona makkati, de gaga, iya tona makkajello-jello. Iyanaro, ibissaiwi iyaro. Iya tokeng niati supaya iyaro jenne'e napaccingi dosae, okkoi limae. Iyana riaseng telluka, apa namo rusak jenne'ta, ka dena narusak iyaro napappadongeng. Iyana riaseng jenne telluka. Namo batal jenne'ta, makkeda ka batal ni, tapi depa naluka nasaba engka mopi donna. Iyanaro, pura ero, makalimommo ni. Magna tu makalimommo. Iya timu, makatega dosana. Iya to nakapau-pau, iya to, iya mato pole okko mia maboro e, pada aga-aga tu. Nakapau-pau mia tu, jadi iya naribissai, tapaccingiwi iye timukku e, pole ri sininna dosa-dosa. Iyaro bicara majae ko tapaccingiwi. Kemudian tajagaiyangnga, iya ko pammulang itu na ipaccingi. Yang kedua, tajagaiyangnga timukku, aja nak bicara masalah. Kemudian berikanlah nur kebenaran di dalam. Jadi supaya magampang ipau tongengnge. Iyaro padongeng, itu ampe ketellu. Ketellu, iya ku ipatamai inge e wae, kadeje ni patamai istita biasanna lai rica ni lima ni patama, tapi engka towi temmisoi. Nah, to. Iyaro, supaya nyawa, istilahnya nyawa, aja Puang, tapancaji ka ata yang tasolangi nyawana pada kuru kata. Nappa ko to majjulu mata na matae na. Iya namake dosana. Pak, iya natu lillala. Iya naro. Naro, iya natu ampai ko to majjulu mata na ibacani nawaitul wudu'a li raf'il hadasi asgaril fardan lillahi ta'ala. Iya tu ko to majjenne, iya pa nibaca niat na jenne, narekko to majjulu mata. Iya ko to mabbissa lima, mabbismillah iya tu. Paham ya? Aja takkeda mabbissa lima ta tabacana nawaitul wudu'a, depa. Majjulu mata pi nibaca. Ya, nah? Tapi tapaham namo apa ero? Deh. Maladda-ladda tongeng sato, apa metta di ati majjenne. Jadi itu majjulu mata ko tu nibaca. Apa wajibna jenne, okkuye. Makanya tu koya, "Iza kuntum ila sholat, faghsilu wujuhakum." Langsung tu wujuhakum. Jadi, "Ya ayyuhalladzina amanu idza kuntum ila sholat faghsilu wujuhakum." De tu nakkeda, "Wa aidiyakum," de, rupae jolo. Iyami mabbissa limaewe, de to gangkami pergelangangnge. Apa yatteanni engka najisi okko limae. Engka kamma najisi jaji paccingi jolo. Iyanatu ampai mabbissa limae. Iya ko to junnureng katellu. Iya ko to pura matinro namokka duami. Setene guru takkeda maja to mabbissa lima ko to pura matinro. Nasaba makko memang apa de ni sero lima kenri mabbenni. Pamake konro nonroi mabbenni jaji bissai. Jadi, aga ko mai tu makai kana katenni, iyanaro kada paccingiwi. Jadi apa iya tu jenne, de nallegga najisi. Tapahang ya? Tau ahaddesakenni. Berhadas mi asenna, tapi de nallegga najisi. Jadi iya tu najisi, de to narusak i jenne. Tiga yaseng, puraki majjenne, talejja tai manu, de tu narusak jenneta. Demi nawedding to massempajang apa engka najisi maddekeriki. Makanya bissaiwi ero tai manu, tapi aja na tajjenne. Tapahang ya? Mega apa tu tomatoatta riolo ko mangaji na tongessa tai manu na sewa batal jenne, ko majjenne, de na batal. De na batal jenne ko tongessa tai manu, engka tai cicca de na batal, tabissai bawang iyaro. Demi na cocok to massempajang nasaba engka najisi okko aleta. Ah, ibissai najisi e. Pak, iya tu jenne ahaddesae tamiasenna. Berhadas ni. Tapahang ya? Pak, mega tu to nagessa na rusak di jenne ku de. Iya mi narusak jenne ku yakkatenni na marupa. Dega pallapina. Itu. Iya, sigessai olina lakkai makkunrai sibawa newe de to kapallapina. Suami istri ku manuri mansa sapi batal. Buang air kecil, buang air besar, atau kentut, moni atau de noni, tettai batal. Pak, mega engka to pura tanaika. Nasa de to kare na batal ko de noni, gata yaseng. Engka to pajama taliwa-liwa. Jadi, aja takkeda, engkani tu wettu dalam tasawuf tidak membatalkan. Tau purae mimmana. Kega yaseng ettu paremanang. Maderri tu engka massau tapi lari lao lalengngi. De nabatal iya tu. Iya mitu lari lao saliwengngi. Tapahang ya? Engka tu, dan itu dibahas dalam fikih. Apa makkeda to panrita sininna massuero, apa batal maneng. Iyana tonaro kalellenna, Pak. Iyaro tau mettue, batal jenne'na, tapi iyaro tau mimmaungngi de nabatal. Itu, jadi, ika de nabatal. Itu ko agamae memang, jadi atorone matti ero. Tapahangi he. Iyanaro na, ko to majjulu mata naro, naibacani nawaitu wudu'a li raf'il hadasi asgari farda lillahi ta'ala. To majjulu mata, illau doangenni makkeda, tapaccahaya iya rupakku ko engka suri monrinna. Taddampengengngi sininna dosa engka ko matakku. Tajagaiangnga rupakku, Puang, untuk selalu rindu melihat kebenaran. Enaro. Ilo dong, idi mani meki pabbicara ogi. Makkedai Puang, tapaccingi sininna dosa pole ko matakku. Meki pabbasarai. Allahumma tahwir. Ai, iya ko mabbasara kapa ditapalai. Tabbicara ogi bawanni. Itu. Tapi iyaro tania istilahnya dongnya, dongmi, apa iya jenne'e pakkasiwiang ipatamai dong. Daripada kena nananaki, mabbissa lima ni nasa, aga tu sessa, dia pernah tapulung, ha? Meka masige, anu, itu komporo yase, awe, tau pa majjenne nannana. Lepa, iyaro jenne kan ibadah. Iya ko ibadah, ipatamai paringerang. To? Jadi, iyanaro ampai makkeda, peko cara patamai paringerang. Iyanaro na, ido padonga, makkeda, ya de apa, wa, apa, ya, Ustaz, pakanjaki bani paringerang. Ko de tapalai kamu tu marippe, bismillah bawanni, no? Nappa ipakanjaki paringerang lao ri Puang Allah Ta'ala. Mako mitu. Kemudian, pura majjulu mata. Nappa limae gangka sikku. Iyako lima atauwe nabissai, kato millau doanna. Tapancajiwi lima ataukku lima iya engkae tarimai matu kitta catatan amalku ko esso ri monri. Apa na iyana atautta mo tarimai kitta catatan amalta, salamaki. Iyami ko adio tattarimai sabara. Iyanaro ampai lau doangenni iyaro. Iyako pammulangi iyaro, pancajiwi kitta catatan amalku, iya tarimai ataukku he. Yang kedua, tajagaianga limakku iyako maja nakkedua dosa. Yang ketiga, tapaccahayanga ko esso ri monri dengan cahaya kebenaran. Maka kanja, iyanaro jaji dena takkalupa. Nappa iya kuisapu ulu pikirakku, Puang, tajagaiwi, aja napikkiri anu masalah. Ko doccile parengkalingakku, iya ko ajewe, tapattujuangeng lao ko decengnge, tamudahkanga, talomoianga lao masigi, makasiang. Iyanaro. Paddoangeng ri lisereng ya, idi mani. Jadi iyana riaseng jenne telluka. Apa dena luka nasaba paddoangeng. Namo rusak jenne muka purani muliseri paddoangeng. Lahiranna batal, hakikinna dena batal. Apa lettu atu esso ri monri millau doangeng. Naro. Jadi naro nakkeda pake ko jenne telluka. Megani tau salah paham. Apa kacoli-coli ni. Okkomi belo rondangnge cenga nasaba iyatu yasengnge jenne telluka, dena to majjenne. Tennia jenne telluka, sanna tu to majjenne, jenne musa. Jadi yokiro, kemudian iyaro doangnge kan engka, ko to purana majjenne. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu rasul. Allahumma ij'alni minat tawwabin wa ij'alni minal mutatahhirin wa ij'alni min ibadikas shalihin. Makkeda Nabitta Bukhari Muslim, nigi-nigi baca iye, alena pitte ikega pintu suruga meno lattau. Jadi itu doanna jenne tapala laloi. Gitu. Tapala iya tu. Mega apa tu to pura bangi majjenne nasappulo nasa selesai. De. De. Tabaca asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Dibaca, "Allahumma ja'alni minat tawwabina, wa ja'alni minat mutatahhirina, wa ja'alni min ibadikas shalihin." Makkeda Nabitta, iko mani pittei, ega pintunna suruga memo lattau. Itu barakka'na jenne, Pak. Maka lomo iya, iyanatu ampai to panrita de tu nasara jenne, napuji ladda tu majjenne. Pak maga, nasana pintu suruga naro idi benero pitte kega melo lattama. Iya matu nabahaya ko idi pitte pintunna naraka kega melo lattama. Pintunna na suruga patajang. Lomona agamae. Iyanatu ampai ko engka paccarama cedde-cedde naraka, cedde-cedde naraka, kada pakanja-kanja tu bije cedde. Maka ega, maka ega pammase natarongi Puang Allah Ta'ala. Idi tongeng mani ko macilaka. Iya, iya to kakae okko laleng masigi e, Pak, ko tama ranaka macilaka tongeng. Maga manana to suju, purana to massempajang, purana to nak to majjenne, maha macilaka tongeng itu bettuanganna. Nangka matammu tu, purani millau doang onna. Apalagi engkaki 40, makkeda Nabitta ko genne ummakku 40 nalillau pasti engka tarima paddoangenna ko tu nasaba pasti engka walli ko tu. Di makku iya aja ta illau doang mukki ya ko engka tau purana mabbere sala larinna madde massani de. Aja na tau urusi alena, mato murusi alena. Tillau doang. Iyaro idi imangnge pada rona imatta, tillau doang salama kallino, salama kallala kubur, salama kallala sori monri. Tillau doang tu pakkampong. Anu dalle na malomo. Pak de tu natabbangung masigi ko taddengi dalle. Itu, lo doangengngi naduppai asena. Iya ko bosi, de minta anu aja mota. Tappassa makan mawi je de na bosi, Pak, engka mato tau panen. Iya, engka tau panen, apa mapeddi ulu si atu tau maddakko resa, ko bosi si. Iya, jadi napatujui. Gitu. Iyanatu ampai illau ni, ko bosi, bosi barakka. Iya pe aja na wallang aso, na wedding wallang kaso makasolang, makero. Oh, kuatu nasa bosi, Puang. Makkeda te ko rilota nasa aja na bosi, Puang. Malah saulu ni. Ya makiro, iyanatu ampai tau panrita de tu nakkedami, ko iya ko metta paturung bosi-bosi mabbarakka. Iya ko walla kaso, walla kaso mabbarakka. Bettuanna de nakkasolang. Pada Nabi Ibrahim wettunna itunu api to. Kan nanre nattama ko api, de nakkasolang. Api napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Nasuro kada cekke ko api, mallua-lua mui, 40 sona 40 wenninna pilaleng api. De nanre api. Pai pudangi api makkeda cekkeko. Jina mawallang asso ko makkeda Puang Allah Ta'ala, aja musolangi asena tau kaka. De masolang. Tapi ko makkeda Puang Allah Ta'ala masih keje tu makkeda majasa angureng. Jadi, Pak, maka to tega Pak Galu maka mo kanja donna ko magalu mopi. Isanna naduppa asena tappa tadde donna. Tappa maddekeng. Iya. Sakka tappa tuju. De to na mega tu 5 mi persen. 5 persen, dena siapa. Pan itu, ya ko makkedai manu apa ja, baineku Ustaz masekke-sekke, aja talengi jolo, pasu memang ni napa taleng. Iya, passu memang ni, Pak, itu natama nako kantong na makkunrai makan ya, tiga bicaranna. Iya, sesa de to nako maneng. Tapi aku engka baine makkoro maka sekke memang, aku majasa katanya maka sekke apa tolak bawang ni, Pak. Kamu apa ya, kalau dipatolangi? Pecah mangkalinga baca. Itu. Iya. Oh iya, tapodangi, podangi, makkeda iya na de, muakka majasa ka wappatolakko. Ayo masih, masa tu masih majasa ka. Apa iya tu sekke, Pak? Iya meto tu pappasalama, de nako basso ri monri, namo ko lino. Iya na makanja mo sekke, namo natunu api te bolata de to nanre api, mako tiha. Itu ampai Nabi Ibrahim. Iya de nanre agaga ko de na pura masidekka. Iyani palenna kan nanre ko bainena, ina de nanre, tuli lo sappa tau kasi-asi jolo. Engka pittu dan nasibawangi manre. Iyana tu ampe to matotta riolo de tu nanre ko de napanre jo cokinna. Iya mato tu nala dasar makkeda sidekka ko jolo. De nakenna mani tu abalate makketu. Nasaba massidekkai apa makkeda pun pasi jo passidekkana. Iyana tu ampai ko engka gaga nasu nasuro Nabitta bangi bali bolae. Nasaba iya ko purani mabbageangang okko tu nappa muanre, insyaallah napasalama ko. De nakenna ko lasa makaleleang. Nakanang asam urat, kolesterol, insyaallah de. Nasaba malaika mi ladoangeng ko. Upami idi nakennani asam urat, nakennani gula mage aga sekke. De tau ko mi ruasa ke de tau ko. Maccimpa inge'na bali bolana mimmaui nasu balena, de napattekkangngi. Iya. Jadi makkiro, iyana tu ampai. Ina liwai halunra'na kongka agaga, nabbere tauwe nianre. Tette'i malunra. Iyana tauwe mau makkibbuai, de napada. Magai, nasaba purani nillau doang malaeka, iyana tiasa mabbarakka. Kualitas de napa, anna mana subale bali bola ceppa-ceppa pole nala pole makkonta. Na mabolo burone na liwa halunra'na, idi mana subale bau lumaka aje, kaja de aje, mapaini, ha. Itu, de napada tu, magai, purani nillau doang malaeka. Iyana tu nasure Nabitta to lima sidekka. Sidekka ki, barakka'na tu magai. Iya ko toli silelemu tauwe, namo maga masalah, Pak, de to nancaji masalah. Tapi iya ko de nasilele, te silemmureng nyawa tu. Ya, apalagi mangko papa politik, oh, liwa kan. Kani caleg gambara ini tapi cawa maneng to aju. Iya, cawa maneng to aju wita. Jadi makotiha. Jadi tajagai wi apa iya tu biasa teko de napada gambara aku iro bolana maderri tu mapeddi. Iya, aja mo tanu. Iyaro pemilihan caleg e tapappare mappake wajuju. Makkeda leangi wajujunna bali bolaku leangi iya aja. Iya ko pe tapangaruhi tau, tapangaruhi pe ko de nalai pangaruh aja nah. Aja ta sisala. Apa iya tu caleg ko menre lena mo tu mattarima de tu kana bawangi. Paling melo pasipattodo te nangka mubba. Makkutana-tana makkeda maga tu, udah 5 taung kita de. Iya. Gitu. Iya, jadi ko iya aja mo tanu la. Iya. Paya ko bicaranna te tangkalinga to de. Pangka meto parisi na caleg sesa makko kuat tapi beto nampa ko sindra. Nasang aga tu ko to na janci ko to na yaleng. Jadi anu tapakanjaki ro, aja nas, iya tu caleg e, iya tu partai e, istilahnya jabatan kawettunna. Iya tu assusumpungeng loloe de nengka nappettu. Tette itu disisumpungi. Jadi, nappa ni ko nanre api bolata de na iya tu caleg lo pajjangi bali bolata moto siparasa-rasa. Nabuangi motoro kiro bolata de taccipi de culu cakko palla e. Niga ni lo mewai ki katanya bali bolata. Iya ko caleg tatajang mate. Ini tu bawa Pak, nabangungi batai na pada-pada mokki mulai. Makkibua jalan tani dan to makkeda de nenre ko punggawamu ko benrang mulai. Pada-pada mu. Jadi aja tasi salah. Aja. Itu yang penting saya sampaikan nasaba. Iya makko apa mega ni tau. Pada kanja'na na tacurita aja tu curita jana, apa ko tacurita tu jana, apa namo jana tau. Dia kanja'na na tacurita. Apa makko apa mammula ni tu muba maneng ya ko media sosial, terutama ibu-ibu. Aja na Pak mega itu makko kota nongka masalahna tappa ku Facebook. Ni tappa ko Facebook e menre. Tappa makkibua status. Oh, makko ko pale lakalasi. Tappa engka statusna nasa, oh, makko ko pale lakalasi. Padahal bali bolana melo melo nasinggung, 5.000 tau tersinggung. Nasa ternyata oh iya nasa ni. Sininna kan mite malah saulu mana. Padahal bali bolana ni nasinggung. Itu jadi aja. Pertama status, status apa? Ya kong ke masalah ta ya alaki wajib sujud. Macawe itu sujud, malah. Iya. Pada ko misalnya makkeda engka masalah ko kampung, iyanatu ampai imangnge parellu millau doang. Aja tasalai masigi e ko puraki massempajang Isya, pesangi jolo madde mana tau onroki di masigi di situ. Madde mana pita nappa tillau doang misalnya kampung. Tapo tu imang kamu pita tu dan dapat jadi lampu. Kasih jalan lari. Itu. Onroki. Tapi dia tu kagak kowe. Iya, jadi onro-onroki massikkiri-sikkiri. Magai iyaro sikkiri ero nasaba idi tu sitongenna pangulunna kampongnge. Iya tu ko to mabbicara tasawuf tu, iya tu kepala desa e sibawa imangnge monripi matinro. Monripi. Matinro manengpi pakkampongmu nappa ko matinro. Sebelum moto pakkampong moto pi ko millau doangengngi, maka tu rejji itu ampai imangnge paura ji pati. De tu namagampang. Iya, de nama atas kami makkeda imang apa-apa ake di. Teppa imangnge ati anu ko engka masalah pada liwa rejji na jamanna tu ko melo maccuri to ngi tiaseng imang hakiki tu ayo marejji. Apa nillau doangeng maneng pakkamponna, passalama i Puang, tapabelai pole abalae, sempoyangngi dalle'na, aja naturung abala. Nillau doang, nappa made nasaba alena imang, itu imangnge sapiri. Enati apa iko engka imang ma-HP, massiaran langsung, iyaro lo getti do cilinna. Aja nangka sapiri oto lagi lo jupandanna HP, malah ditasseleng-seleng. Apalagi ko massempajang tu lima lai. Itu tapi de to gaga koe. Iya. Iya, makanya jadi tanya, apalagi masigi saya luar biasa. Napada ulawangnge renrinna macenne. Iya, iya, okiro, alhamdulillah, syukur. Jadi masyarakat di sini membangun. Pak Maku itu, makkedai kepesanna guru, mursyid tarekat itu. Nah, saya komeko mitai na kampongnge madeceng, ite masigi. Iya na madeceng masigi okko tu napaccingi te najagai tonga napabelloi, menre dalle. Iya nangka masigi de namajaga, makoto dalle. Ko makanjai bolana Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Jadi itu ampai makkeda masigi ta luar biasa. Nabuka lagi pintu dalle Puang Allah Ta'ala. Mako itu. Ina pamilai abalae. Iyana masigi de dijagai itu wae. Tapi mega tana matanre tu tujuanna masigi, Pak. Ko to masigi tu mataru-taru, Pak, pengurus masigi. Maka to tu ya kata. Kasi tu matu lala-lala nasa naganggu sia mata. Assempajang. Mawilo. Kata mako kemana tu? Ya, itu ko parotes mo, Pak, ko masigi kemana nih? Ya, itu ampai makkeda ya ko pengurus masigi na de mataru-taru tu. Iya. Pada itu ko to macce masigi, ui, karena tu mampareng kalau itu ko sumbangan nah. Ya, jadi ko jumai nang kamu, Pak, makkeda toki, Pak, topai barakallahu, na lupa tama. Ya, make tu liwa, ikan protes tu, oh, iya, Pak. Pak, mage taccica-cica miang. Iya. Yo putih di toliang kai, agak biasa nih, kada makko memang moro. Jadi itu ya, makanya mengurus agama. Tapi makanya belum kali Sidenreng. Ya, kongka deceng mujama nengka tantanganna, aja musalai. Apa nakka tu derajatmu Puang Allah Ta'ala. Jadi kongka deceng mujama na dega tantanganna salai bawang. Maka mui kata wedding janu ko. Ero guru taji sabaraki, oh, umma la yurus. Iya na tu lagi paccara maena lagi, Pak, makko pino maka tohe kebicaraan na teh. Bisa itu jalan saja. Kemudian, jadi ero nak ro, kita tes saja ero na tamis. De topa. Iya. Tette siaga natama? Tamani kapang? Hah, da nang pessa tette rua. Siddi mani menne. Ya, jadi iyaronna Suratul Mulk. Iya ko de'na iyaro tabaca, iyanaro nappai cappa'na tahiya'e. Tabaca. Mudah-mudahan malampe sunge'na jadwal pengajianku kongka matu kue laukira. Iya, bagi-bagian cuma makuttung aja itu maroki nasaba maderri natala-tala tau. Ero biasa makuttung maroki jadi. Surah Yasin, pattola abala, tapi iya ko de'na sempa tabaca iyaro ayat kursi. Kangka malomo to. Apa iyana nako ayat kursi de to tapalai. Mate bawang. Tidak maka to aku. Iya, jadi dongro engka dong. Istilahnya desa na pada, tapi fungsinna pada-pada. Jadi de na pada ko to mati itu pahala, tapi fungsinna iyaro pada-pada mui. Iyaro ayat kursi pattola abala, pappake salama. Iyaro surah Yasin, makkuto gunana. Cuma iya magalae baca surah Yasin, baca surah Yasin, iya miko idi lareppa de na to sampa ayat kursi na. Engka tu ku pesantrenna gurutta Haji Patahudding almarhum Abdullah. Amalan napannennungeng. Mappamula ka tama pesantren ro naamalkan. Iyatu Fatihah kacica, Qul huwallahu katellu, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas kacica, ayat kursi kacica, napa bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Itu luar biasa, Pak. Saya baru dapat di kitab. Makkeda ini luar biasa. Magai iyako nabaca mui iyatu te, mappammulai pammusiba polokko i langi e, siba polokko tana, insyaallah de. Jadi, iyaro baca Fatihah kaciceng, Qul Huwallahu katellu, mani baca Qul Huwallahu, ipatemmakengngi Quran alena. Jadi, ko puraki massempajang parellu, Pak, Bu, tapatemmakengngi Quran alena. Iyatu iya napaggurungnga gurukku, iyaro lima atauwe dipalenna iyo ko wettangnge, nappa iya indo lima iya tettukengngi okkoro anda ero. Nappa ibaca Qul Huwallahu katellu, Alam Nasyrah katellu. Supaya ko engka masalah tahadapi, tauwe murusukeng. Dena to sila dak murusu ko engka gaga. Dimudahkan. Iya. Jadi ero, setiap selesai sholat fardu, tabaca ya. Tapala mo Alam Nasyrah to. Aja minta ke Alam Nasyrah katellu, Qul Huwallahu katellu. Baca Qul Huwallahu katellu, Alam Nasyrah katellu. Itu, magi nakatellu ibaca Qul Huwallahu, nasaba itu sama dengan menghatamkan. Iyana tu nakkeda guru, tapatemmakengngi Quran alemu. Iya ko meloki jokka, meki lo galungnge, meki lo pasae, meki lo kantoroe, leppangngi jolo, cinampa okko lego-legota, ko de to ko lego-lego ko kendaraangnge, iya ko tapamarrung motoro, taji jo tapalari. Tapamakko cinampa, tabaca Qul Huwallahu katellu, nappa tabaca Alam Nasyrah, nappa ki jokka. Patemmakengngi Quran aleta nappa ki jokka. Iya ko tako nakenna musibah ko lalengnge makkeda gurutta mate santana. Aja masel. Aja na tauwe taja mappatemma Quran. Idi patemmakengngi Quran aleta. Qul Huwallahu maka lo moro, Pak, ko mesuro mangaji gangka lettu 30 geso dena kata jaji jamata jaji. Iya poko Qul Huwallahu gina tu nakkeda Nabitta. Onro lomona agamae engka hadiah nalengngi Nabitta. Tunru lomona. Iyana tu ampe to matotta riolo deje tu namalampe bacana. Tamaka ponco engka gaga mena pammulai. Napakanjaki bami sillempuna atinna. Iyana takdenna alena nasedding. Puang Allah Ta'ala mani ningerrang. Nabere sellengi Nabitta. Nappa millau allinrungeng. Na bismillah jokkani. Makkeda tannia pammulai Puang Allah Ta'ala siba Nabitta. Yopui dibaca palampena. Aji lijo, oh, sudah, padahal dega paringerran. Iyo, puto mata dulu degaga. Api jeppunni, napasisumpungi langsung. Oh, kiro. Nasaba engka mato ko hadis qudsi, ko kaka pammassana takkumu. Ina tu nakkeda, duppa memang inappa mutana. Ko mattana, ko aja nu nanre ulle mutana. Ega makiro, engka maneng tu. Iya maneng mua tu napake. De tu namalampe bacana, api jeppunni, salawat ni napake, tapi de napettu mabbaca salawat. De napettu baca surah Al-Ikhlas. Iya ko engka nana masemmeng salawat ni nabacai, nasappu-sappu ipaja. Iya upui di akkatallunna maddottoro kasiagani werru de mo pernah ipaja. Lagi, to pabbelleang. Iya ko makkeda to panrita, iya ko mujagai mui timummu, mujagai pakkitammu, de nakkibua dosa, magampai tarima doa. Iya, natu nakkeda gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, iya tu tau itarima doanna, tau najagaiye alena. Mappammulai bi, iya ko de namega bellemu itarima doa. Nah, iyana tu ampai ko engka paddoangeng, maderri imangnge suro millau doang. Tania mabbaca doa salama ki imangnge tasuro millau doang masalamaka. Kita matewe imangnge nasaba tau macawe tu Puang Allah Ta'ala. De nengka napettu massempajang. Yo pokolani tau de nassempajang suro millau doang alena temma doang. Pangka tu tau de nasempa imangnge nasaba iya nubanna molli tau de nengka nalo masigi yo baca doang. De salah kada de ditarima doang tapi manipi. Manu moko macca moi. Jadi tau ko idi nagererangi manu silasa kita suami nappa lo yolli ni, ni pattuda-tuda millau doang alena ni millau doang nappa tapabicatto ni taletto ni ampallo ina makanja sisa sarona. De sisa kaga talolong. Itu makkada imangnge. Di mega apa tu tau napatadde ni ero. De na baca. Iya ko idi millau doang, wedding sai tarima. Tapi iya ko imangnge iya tapanre, 40 sona 40 anina, de napaja nillau doangi malaeka. Nasaba iya ko purai panre tai ciceng, 40 te sona 40 anina pacappu kuatanna. Iyana tu ampai to panrita riolo to matotta, makkibbu acara, melo i mappammula, i mabbaca doangi. Maelo i mattana mabbaca doangi. Manre sebaru mabbaca doangi. Tuli makkoro nasaba de naganna 40 essona ero. Jaji tuli millau doangeng. Onro tona de tona siaga racun napake nasalama ase. Iya mana makkokkoe engka manenni rupanna racungnge na cia mate pico-pico. Ini makurang doanni. Iya, tepahangi. Saya kira iya upangolongengi Bapak Ibu sekalian. Jadi, iyanaro jolo di surah Yasin siba Suratul Mulk. Alam Nasrah dengan surah Al-Ikhlas. Aja tani. Apalagi ko keadaannya mako Bapak itu Alam Nasrah penting kita baca. Ko engka anakta massikola tasuro baca iya. Iya. Jadi engka to tu sanna sitongenna mega. Cuma engka tolo mappangaji mako Pak maderri toji to ta silalona ipodana lupai ni. Iya. Kanja kadona sisenna rewa nalupai. Iya, Pak kami matto tu, iyana tu ampai to panrita nasoroki millau doang. Engka tu baca ya Mubdi'u ya Mu'id. Baca. Atau sabbihisma rabbikal a'la, alladzi khalaqa fasawwa, walladzi qaddara fahada, walladzi akhrajal mar'a faja'alahu ghusaan. Sanuqri'uka fala tansa. Jadi yang dibaca ni patada 50, dipakkoling atau pitu supaya de' takkalupa. Takkalupa. Mataro paringerrang itu. Jadi iya tu ya apa de' metto tu makunru paringerrang. Tiwa kunru. Saya itu betul-betul berat. Paddoangenna tongeng gurutta dan banyak berdoa. Ya, jadi iya tu ya otakku tak kunru. Iya. Jadi makko mero paddoangeng. Makanya anakta tapagguru ya. Jadi baca ro Alam Nasrah. Iya kongkana anak makunru-kunru makkapala, iyaro ya Mubdi'u ya Mu'id, tasuro baca itu pura massempajang baca ya. Insya Allah diringankan, gampang. Bisa tujuh kali, bisa 11 kali. Ribaca supaya magampangi maringerang, engka gaga mingerang. Saya kira, iya no pangolongengi Bapak Ibu sekalian, magi-magi napabarakka Puang Allah Ta'ala. Iya ko degaga tulle mala cara mako mappamula pamulana lettu cappa'na, engka wettu matu iye cappa'na uleng Safar. Pa uleng Safar ni to, Araba matu, Araba paccappureng. Nasaba dua Jumat yang lalu natama uleng Safar. Jadi Araba paccappurengna uleng Safar, ko mangari pura assara, baca surah Yasin nakatellu. Itu daf'il bala. Iyanatu nengka idi naseng tomatoatta makkeda cappu Araba. Biasa tangkalinga to? Cappu Araba. Biasanya cappu Araba, Rabu terakhir di bulan Safar. Itu 320 sebbu abalana paturung Puang Allah Ta'ala dari Lauhul Mahfuz ke langit-langit dunia. Jadi iyanaro wettu Araba paccappurengna lo Safar, itu no abala sitaung berlaku itu. Jadi naro ampai to baca koro supaya de nakennaki ro musibah, imma gina lasa silele atau aga, iya ribaca. Surah Yasin dibaca katellu ko pura assara. Yasengnge daf'il bala, mappattolak bala. Iya. Iyanaro nangka natteangi tu biasa pigau ko cappu Arabai. Cuma kesalahanna idi tau kakae sininna cappu Arabai majamaneng. Padahal ciceng sitaung, iyami ko cappa'na uleng Safar. Selain bulan Safar tidak. Cedde. Tapi iya ko to mabbilang kualitas, nilai, aladda maraja nilai. Jadi, iyatu wettue, Pak, Bu, engka memang to tu wettu naistimewakan Puang Allah Ta'ala. Jadi, itu ampai, iya ko to mabbicara keistimewaan, pasti engka dua tellu aga-aga dikhususkan. Ya, makanya ko meki mala kesempatan mappuasa, engka puasa sunnah makanja. Passidekka, engka passidekka wettunna makanja. Jadi, de' to sembarang massidekka. De' to sembarang mappuasa, walaupun puasa itu makanja. Tapi kaya ro idi isappa i makkeda kega cedde ijama na mega lolongeng. Pada padangkangnge makkeda cedde mi nabalu na maega sarona. Jadi, iyaro ko agamata engka. Jadi, engka wettu-wettuna istimewakan Puang Allah Ta'ala. Termasuk sitongenna, engka dua tellu paddoangeng, engka dua tellu sikkiri, engka dua tellu surah dan ayat, naistimewakan Puang Allah Ta'ala. Makanya, Bapak Ibu sekalian, upasengi lima surah, engka lima surah, mestinya selalu dekat dengan kita. Laleng 24 jam, mesti tabaca ya, lima surah. Yang pertama adalah Suratul Mulk, Tabaraka. Iya. Jadi, iya Tabaraka usahakangi tabacai. Idi mani sapparangi wettu, kega wettu nengka wettu tabacai. Iya ko pura subuh tasempa sebelum subuh, moto mattahajju, pura assara, atau pura mangaribi, atau pura issa, idi mani bawang. Yang penting dalam 24 jam pura tabaca ciceng Suratul Mulk. Magai, nasaba iya Suratul Mulk e makkedai Nabitta surah Al-Munjiah. Yasengnge Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Jadi de tu gaga paccallang, tappa iya tu masiji lolong. Paccallang kubur. Iya ko sakarat e kan mancaji ampunammu. Tapi iya paccallang kuburu e tappa iyaro yoloi. Na iyanaro Suratul Mulk, untuk supaya de nakennaki paccallang kubur. Jadi usahakangi tabacai, idi mani sapparangi wettu iyaro. Kemudian yang kedua, surah Yasin. Iyami ko istilahnya biasanna idi, iyala siminggu mi. Iyana wenni Juma mabbaca Yasin. Cuma biasanna makkoro. Jadi, makanja itu surah Yasin sebenarnya pattola abala, apa itu Nabitta wenni-wenni nabaca itu surah Yasin. Tapi engka tau panrita makkeda, iyako de nibaca Suratul Mulk, Tabaraka, engka ko tu cappa'na sempajangnge, ko to mattahayya, ko pura nibaca fil alamina innaka hamidun majid, nappa engka ko tu paddoangeng, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husnil ibadatika. Makkedai Nabitta, "Usika ya Muaz, la tada'anna fi kulli duburi salatikum an taqula, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husnil ibadatika." Makkedai Nabitta, "E Muaz, lau pasakko, aja mututu i tungke-tungke sempajammu." Jadi semua salat, sempajang parellu, sempajang sunnah. An taqula, kecuali mubacai, "Allahumma a'inni ala zikrika," e Puang, tabantuka kasi untuk simata maringerrang lokko ridi. "Wa syukrika," tabantu tokka untuk simata mancaji ata sukkuru lokko ridi. "Wa husnil ibadatika," tapancajiangengnga iya pakkasiwiang ujamaewe, pakkasiwiang yang paling terbaik di sisimu. Nasaba de nasukku je kasi bateku jamai. Iyanaro nakkeda Nabitta, baca lalo iyaro. Iyanatu ampai ko purani baca fil alamina innaka hamidun majid, isambung iyaro, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husnil ibadatika. Tapala modi? Ode. Iya siatu. Iya. Nappa engkai monrinna iyaro. Engka mopai monrinna ro, ciddi paddoangeng, nasuro toi Nabitta bacai. Allahumma inni as'aluka min azabil qabri wa azabi jahannam wa min fitnatil masihid dajjal wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Malampe itu iyaro. Jadi, Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri, e Puang, millau allinrungengnga lokko ridi pole ri paccallanna kuburu'e. Wa azabi jahannam, paccallanna api neraka jahannam. Wa min fitnatil mahya, petanna atuo-tuongeng lino, wal mamat, siba petanna amateangeng. Wa min fitnatil masihid dajjal. Makkotoparo paimeng petannana dajjal. Iyaro. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri, siddi. Wa azabi jahannam. Wa min fitnatil mahya, wa min fitnatil mamat. Wa min fitnatil masihid dajjal. Lima yillau. Paddoangeng. Mabekko-bekko ya apalagi. Napala moka Papu Imang. Mareppa ma sitongenna, Pak Bu, kene de umareppa, lo ukirengngi. Nasaba degaga mana wettuku iya lagi sidaloko lettu pole Tarakangngi, jadi agak ini, makanya mudah-mudahan nanti saya bisa tuliskan nasaba pokok iya, Pak. Iya na senjata idi selleng. Nasaba okko maneng iro, okko maneng iro. Allahumma a'inni ala dzikrika. Iyanaro biasa ko to memang sempajang, ina nappai manengi hayingerrang, iyaro de na ingerrang. Nappai sandala, engka maneng ni samping, engka ni ti, engka ni manu, nappa maneng aje mubba. Makkeda magi aje ko to memang sempajang nappa manengi mubba, iyanaro na rupa doang ro yello, Allahumma a'inni ala dzikrika. Tabantuka Puang untuk maringerrang lokko ridi. Apa iyaro paringerrangnge Puang Allah Ta'ala makkatenniwi. Ati Puang Allah Ta'ala makkatenni toncina. Iyaro bukka tutu yasengnge paringerrang Puang Allah Ta'ala. Jadi iya ku idi mi melo maringerrang de tulle, iyana tania Puang Allah Ta'ala patamaiyangngi hidayah de tulle. Iyanatu ampai ko to memang sempajang aja natu macigau makkeda meka mewai bellisi, makkeda bellisi de tulle mewaka. Jadi aja takkeda meka mewai de, illau allinrungengngi lokko Puang Allah Ta'ala. Jaji makkeda meka mewai setangnge de tulle. 700 taung setangnge makkasiwiang, degaga dapi ibellisi, degaga dapi pakkasiwiang, itu ampai Asasil asenna tu. Asasil tu asenna ibellisi, isuro meni tu sujud ko Nabi Adam, na de namelo sujud ampai ilanti iblis. Gitu. Ipunggawana tu malaika, degaga tana sijakkamu ko lino de napura nonro sujud. Masuk ko lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, hati-hati ko, namo tu maga kanja'na ibadamu narekko maborro ko pada ibellisi ko to korana tappa. Itu. Jaji iyanaro borroe ro parellu ipatedde, apa iya ibellisi de nagaccau pakkasiwiangnge. De nagaccau. Namo malaikat Jibril mattili-tili tong mitai. Nasaba de nrulle dapi bellisi apa 1000 taung makkasiwiang ko langi pammulangnge ne yakka lokko langi kadua. Apa de' gaccau pakkasiwiang. Tapi mabolloi, ada yang pertama rana. Jadi, iyanatu ampai makkeda Nabitta, "La yadkhulul jannata man kana misqala fi qalbi min kabir." De' natama suruga tau engkae sipa aborroang namo kui lati laleng atinna, namo padami rajanna kama-kama. Iyanatu ampai maborroe de' ladde nawedding, pa maka tega tau. Edo? Iyanatu sipa borroe nacacca ladde Puang Allah Taala. Iya. Apa namo idi tau lino cacca titte ko maborroi. Jadi, itu. Iya ko tau, ka tau sogi maborro, maderri moki tu makkeda kami mammuna borro. Iya ko tau kasiasi maborroi na sisa gaga tangerang. Pa engka tau tu tau kasiasi maborrona. Iya, makkiro. Iya. Jadi, iya sangnge maborro, taliwa-liwa. Ayo taliwa-liwa. Iyanaro ampai dalam kehidupan ini, Pak Bu, iyanaro ilau supaya hati itu ditundukkan. Okko toni ko to mangaji tasawuf. Makkedai tau panritae, deje tu nawedding ko bangga ko massempajang ko. Apa de na mungkin massempajang ko kene de na Puang Allah Taala maleko teppa. No? Ta coba gare pikiriki maneng. Iya magi di tau lino na tengi maborro. Makkeda sogi ka ampai maborro. Sogi misalna, ka mega gaganna. Makkeda tau panritae, aga memang mujama musogi. Makkeda mabbalu-balu ka. Makkeda iya tu balu-balu mu de na mungkin tarala kene tania Puang Allah Taala pattujuangi atinna tena loko tu mabbalanca. Itu. Namo aga mabalu ko de na loko tu te mabbalanca de tu natarala. Jadi iya tu sogirenna tae, Pak, pasti engka campur tanganna tau ko idi. Pasti engka bantuanna tau linoe. De tu na mungkin sogi ki de aga tau makkeda na pulu bangi dui de. Makkeda maggalung cocok ni ko de na mono bosi serrang. Magani. Apa aja borro. Iya, makkiro. Ya, jadi itu negara. Padangkang makkoto, Pak Bulawa makkoto, makkeda Pak Bulawa mattamba, aku de ka beruntung. Ide tu gaga, de gaga. Ustaz makkoto, makkeda ustaz si, gaga ko de kata molli ko. Kenro memang ceramah. Iya kan makkiro. Jadi sininna iya tu paddissengengnge, sininna anu engka yappunnai, Puang Allah Taala maneng motu matoro. Puang Allah Taala. Iyanatu ampe de nawedding to mabangka. To massempajang napoleni masigi e suju, natakko engka tau iruntu bola rondangnge ko to rewa mappelo-pelo ko mappasiteppu aja, tapi to makkeda tau pacilakana iya aja, tillau doangemmu. Iya. Itu tillau doangemmu. Apa iya tu na, iya tu setangnge, de nantu napaja to iya tu to matanre tappa napa naganggu, iya meto to metama masigi e tu. Tappang kami tia tu paganggu, meloki sol massempajang tappang kami matto. Okko memang titi, iyanatu ampe to melo allinrungeng. Aja medi mewai. Iyanatu nakkeda to panrita bacai. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Engka to makkeda bacai ko surat Dinas. Ko melo ko massempajang ko makanja ni tettong. Iyanatu ampe ya tette ka pau-pau tu maccurita. Maka apa tega to ko pura nikama tai nappai liwa roana. Maju ko naseng ko adeppe ko, ko anu ko cedde. Aja mu manenna. Puang Allah Taala je tu melo mewa siolongnge. Tapi de to nakko tau kakak de. Iya. Jadi ka, jadi itu Puang Allah Taala melo iya masiolo. Tapi biasa waktu tenang, okko tau panrita ero makkeda, "Ekko carana ko to melo khusyuk, tenang, sempajang." Makkeda gurutta lima passaleng mola. Lima passaleng. Iya, iya modala'na iya, khusyuk e. Nomoro siddi, jagaiwi pakkitammu. Ya, jagai pakkitammu. Iyanatu ampai ka tau panrita, mangaji-ngaji jolo ko mettama wettu. Ero na rita engka dua tellu masyarakat ta masija lettu. Ya ko masija ki lettu masigi makkoro de to pernah battauwe, tabacai wasyams, wal laili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Apa surah? Jadi wasyams, wal laili, qul a'udzu birabbil falaq, napa qul a'udzu birabbin nas. Apa surah tabaca? Makkedai tau panritae, waktu panrita pahikmah ero, okkui kitta ero najelaskan. Nigi-nigi tau baca iya eppa e surae, natama mangaribi, wettu macella'na matanna essoe kagangka labunna. Iyalengngi dalle okko Puang Allah Ta'ala pada wae bosi, deni pappettuang dalle. Iya. Iya, ribaca. Sicawekeng motu, wal laili, wasyams, wal laili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Wasyams sibawa wal laili sideppe itu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Coba qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, kata palakmu. Iya, miro wasyams sibawa wal laili, maderri deni apa lah. Coba kata palakmu, iya, manyaman, mau malala-lalang, lo masigi, mau baca-baca. Iya. Yang penting kada melo ni labu matanna essoe baca. Iya tu ya, ya ko ka pesawat e nadapi wettu, kuro baca. Ya ko ku oto e dapi, kuro baca. Ya ko sempa wettu daung ko masigi dapi, ko masigi baca. Iya. Supaya iyaro dalle tadi nappette. Engka tu tau biasa makkeda, "Wae malomo-lomo seddi dalle uleng riolo magi je na macipi e." Ah, iyana tu diamalkan iya tu. Supaya iyaro dalle itu linalomoyangngi Puang Allah Ta'ala. De napada bombangi pura si mawusu madodo si. Ini makkiro. Jadi, itu dimudahkan. De toni apala, ibacami. Yo poko tapala, makanja pa. Iya. Jadi itu empat surah. Jadi ronna makkeda usahakan. Kemudian okko jenne, iya tu jenne, Pak Bu, matanre to tu pengaruhna lokko sempajangnge. Iyanatu nengka je nasa tau panrita riolo e, pattareka e naro riolo makkeda jenne telluka. Kegana je ro nasa jenne telluka, iya ko mabbissa limai. Engka lalo aje pake baca. Iya ko napassolo ni wae e, napakanjaki jolo angolonna tinna, nappa nakkeda wae upake mappepaccing. Puang Allah Ta'ala paccing. Gitu. Jadi, iyaro nabaca, tapi paddoangeng mi to. Iya ko makkeda kenri haddesa na tappa bid'ah tu, de aga-aga. Ini cuma mappangolo mi, makkeda wae upake mappepaccing, Puang Allah Ta'ala paccing. Gitu. Jadi, nappa mabbismillah, nabissai limanna, nappa millau doang, Puang, iya limakku tapancajiangengnga lima iya de'e napigau iya namucacca. Iyanaro. Pak, iyanatu limae maka ega dosana. Iyatu makkarambang, iyatu maka ega, na maka ega jama-jamanna, iyatona ma-Facebook, iyatona ma-WA, iyatona makkati, degaga, iyatona makkajello-jello. Iyanaro ibissaiwi iyaro. Iyatokeng niati supaya iyaro jenne'e napaccingi dosae okkoe limae. Iyana riaseng telluka, apa namo rusak jenne'ta, ka dena narusak iyaro napappaddoangeng. Iyana riaseng jenne telluka. Namo batal jenne'ta, makkeda ka batal mi, tapi depa naluka nasaba engka mopi doanna. Iyanaro, pura iyaro, makalimommo ni. Magna tu makalimommo. Iya timu, makatega dosana. Iya to nakapau-pau, iya to, iya mato pole okko mi maboro e, pada aga-aga tu. Nakapau-pau mi atu, jadi iyana ribissai, tapaccingiwi iye timukku e, pole ri sininna dosa-dosa. Iyaro bicara majae ko tapaccingiwi. Kemudian tajagaiyangnga, iya ko pammulang itu na ipaccingi. Yang kedua, tajagaiyangnga timukku, aja na bicara masalah. Kemudian berikanlah nur kebenaran di dalam. Jadi supaya magampang ipau tongengnge. Iyaro paddoangeng, itu ampe ketellu. Ketellu, iya ku ipatamai inga e wae, kadeje ni patamai istita biasanna lai rica ni lima ni patama, tapi engka towi temmisoi. Nah, to. Iyaro, supaya nyawa, istilahnya nyawa, aja Puang, tapancaji ka ata yang kesolangi nyawana pada kurupa tau. Nappa ko to majjulu mata na mata ena, iya na make dosana. Pak, iyanatu lillala. Iya, naro. Naro, iyanatu ampai ko to majjulu mata, na ibacani nawaitul wudu'a li raf'il hadasi asgaril fardan lillahi ta'ala. Iyatu ko to majjenne, iyapa nibaca niatna jenne, narekko to majjulu mata. Iya ko to mabbissa lima, mabbismillah mi iyatu. Paham ya? Aja takkeda mabbissa lima ta tabacana nawaitul wudu'a, depa. Majjulu mata pi nibaca. Ya, nah? Tapi tapahamanna mo kapa ero? Deh. Maladda-ladda tongeng sato, Pak, metta di ati majjenne. Jadi itu majjulu mata ko tu dibaca. Apa wajibna jenne, okko, makanya tu koya, "Iza kuntum ila sholat, faghsilu wujuhakum." Langsung tu wujuhakum. Jadi, "Ya ayyuhalladzina amanu idza kuntum ila shalah faghsilu wujuhakum." De tu nakkeda, "Wa aidiyakum," de, rupae jolo. Iyami mabbissa limaewe, de to gangkami pergalangangnge. Apa yatteammi engka najisi okko limae, engka kamma najisi jaji paccingi jolo. Iyanatu ampai mabbissa limae. Iya ko to junnureng ketellu, iya ko to pura matinro, namo kaduami. Sotene guru takkeda maja to mabbissa lima ko to pura matinro. Nasaba ko memang apa de ni sero lima kenri mabbenni. Pamake konro nonroi mabbenni jaji bissai. Jadi, aga ko mai tu make kana katenni, iyanaro kada paccingiwi. Jadi apa iya tu jenne, de nallegga najisi. Tapahang ya? Tau ahaddesakenni, berhadas mi asenna, tapi de nallegga najisi. Jadi iya tu najisi, de to narusak i jenne. Tiga yaseng, puraki majjenne, talejja tai manu, de tu narusak jenneta. Demi nawedding to massempajang apa engka najisi maddakkeriki. Makanya bissaiwi ero tai manu e, tapi aja na tajjenne. Tapahang ya? Mega apa tu tomatoatta riolo ko mangaji na to gessa tai manu na sewa batal jenne, ko jenne, de na batal. De'na batal jenne ko to gessa tai manu, engka tai cicca de'na batal, tabissai bawang iyaro. De'mi nacocok to massempajang nasaba engka najisi okko aleta. Ibissai najisi e. Pak, iyatu jenne ahaddesekeng asenna. Berhadas ni. Tapahang ya? Pak, mega tu to nagessa nasa rusak di jenneku de'. Iyami narusak jenneku yakkatenni marupa, de'ga pallapi'na. Itu. Sigessai olina lakkaiye makkunraiye sibawa oroanewe de' to pallapi'na, suami istri ku manuri mansa sapi batal. Buang air kecil, buang air besar, atau kentut, moni atau de' noni, tettai batal. Pak, mega engka to pura tanaika. Nasa de' to kare na batal ko de' noni, data iyasa. Engka to pa jamaah tali liwa. Jadi, aja takkeda, engkani tu wettu dalam tasawuf tidak membatalkan. Tau purae mimmana. Kega yaseng wettu paremanang. Maderri tu engka massau tapi lari lao lalengngi. De' nabatal iyatu. Iyami tu lari lao saliwengngi. Tapahang ya? Engka tu, dan itu dibahas dalam fikih. Apa makkeda to panrita sininna massuero, apa batal maneng. Iyana tona ro kalellenna, Pak. Iyaro tau mettue, batal jenne'na, tapi iyaro tau mimmaungngi de' nabatal. Itu, jadi, ika de' nabatal. Itu ko agamae memang, jadi iya toro'na matti ero. Tapahangi he. Iyanaro na, ko to majjulu mata naro, naibacani nawaitu wudu'a li raf'il hadasi asgari farda lillahi ta'ala. To majjulu mata, illau doangenni makkeda, tapaccahaya iya rupakku ko engka suri munrinna. Taddampengengngi sininna dosa engka ko matakku. Tajagaiyangnga rupakku, Puang, untuk selalu rindu melihat kebenaran. Enaro. Ilo dong, idi mani ba meki pabbicara ogi. Makkedai Puang, tapaccingi sininna dosa pole ko matakku. Meki pabbasarai. Allahumma tahwirul. Ai, iya ko mabbasara kapang ditapalai. Tabbicara ogi bawang. Itu. Tapi iyaro tania istilahnya dommi ya, dommi. Apa iya jenne'e pakkasiwiang ipatamai dong. Daripada kena nanaki, mabbissa lima ni nasa, aga tu sessa, de' pernah tapulung, ha? Kalau masih ge, anu tu komporo yase, awe tau pa majjenne nannana. Lepa, iyaro jenne kan ibadah. Iya ko ibadah ipatamai paringerang. To, jadi iyanaro ampai makkeda, peko cara patamai paringerang. Iyanaro na, ido padonga, makkeda ya de' apa wa pelajar ustaz, pakanjaki bani paringerang. Ko de' tapalai kamu tu marippe, bismillah bawanni, to. Nappa ipakanjaki paringerang lao ri Puang Allah Ta'ala. Mako mitu. Kemudian, pura majjulu mata. Nappa limae gangka sikku. Iya ko lima atau na bissai kato millau doanna. Tapancaji lima atau ku lima iya engka tarimai matu kitta catatan amalku ko suri monri. Apa na iyana atau tamo tarimai kitta catatan amalta, selamaki. Iya niko adio tarimai sabarang. Iyanaro ampai lao doangenni iyaro. Iya ko pammulangi iyaro, pancajiwi kitta catatan amalku, ya, iya tarima atau kuhe. Yang kedua, tajagaiyangnga limakku iya ko maja nakkedua dosa. Yang ketiga, tapaccahayanga aku suri monri dengan cahaya kebenaran. Maka kanja, iyanaro jaji de'na takkalupa. Nappa iya ku isapu ulu pikirakku, Puang, tajagaiwi, aja napikkiri anu masalah. Ko doccile parengkalingakku, iya ko ajewe, tapattujuangnga lao ko decengnge, tamudahkangnga, talomuiyangnga lao masigi, makasiya. Iyanaro. Paddoangeng ri lisereng ya, idi mani. Jadi iyana riaseng jenne telluka. Apa de'na luka nasaba paddoangeng. Namo rusak jenne muka purani muliseri paddoangeng. Laherenna batal, hakikinna de'na batal. Apa lettu tu suri monri millau doangeng. Iyanaro. Jadi iyanaro nakkeda pake ko jenne telluka. Megani tau salah paham. Apa kacoli-colini. Okkomi bolo rondang eccenga, nasaba iyatu yasengnge jenne telluka, de'na to majjenne. Tennia jenne telluka, sanna tu to majjenne, jenne musa. Jadi yokiro, kemudian iyaro doangnge kan engka, ko to purana majjenne. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu rasul. Allahumma ij'alni minat tawwabin wa ij'alni minal mutatahhirin wa ij'alni min ibadikas shalihin. Makkeda Nabitta Bukhari Muslim, nigi-nigi baca iye, alena pitti ikega pintu suruga melo lattama. Jadi itu doanna jenne tapala lalo. Gitu. Tapala iya tu. Mega apa tu to pura bangi majjenne nasappuru nasa selesai. De. De, tabaca asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Dibaca, "Allahumma ja'alni minat tawwabina, wa ja'alni minat mutatahhirina, wa ja'alni min ibadikas shalihin." Makkeda Nabitta, iko mani pittei, ega pintunna suruga melo lattama. Itu barakka'na jenne, Pak. Maka lomo iya, iyanatu ampai to panrita de tu nasara jenne, napuji ladda tu majjenne. Pak maga, nasana pintu suruga naru idi benero pitte ki kami tama. Iya miatu nabahaya ko idi pitte pintunna neraka ke kami tama. Pintunna na suruga patajang. Lomona agamae. Iyanatu ampai ko engka paccarama cedde-cedde neraka, cedde-cedde neraka, kada pakanja-kanja tu bije cedde. Maka ega, maka ega pammase natarongi Puang Allah Ta'ala. Idi tonga meni ko macilaka. Iya, iya to kakae ko laleng masigi e, Pak, ko tama ranaka macilaka tonga. Maga manana to suju, purana to massempajang, purana to nak to majjenne, maha macilaka tonga itu bettuanna nangka matammu tu, purani millau doang onna. Apalagi engka ki 40, makkeda Nabitte ko genne ummakku 40 nalillau pasti engka tarima paddoangenna ko tu nasaba pasti engka wallio ko tu. Di makku iya aja ta illau doang mungkin ya ko engka tau purana mabbere sala larina madde massani de. Aja na tau urusi alena, matau murusi alena. Tillau doangengngi. Iyaro idi imangnge pada rona imatta, tillau doangengngi salamakan lino, salamakan laleng kubur, salamakan suri monri. Tillau doangeng tu pakkampong. Anu dalle na malomo. Pak de itu na tabbangun masigi ko taddengi dalle. Itu, doangengngi na duppa yasena. Iya ko bosi, de minta anu aja mota. Tappassa makan mawi je de na bosi, Pak, engka mato tau panen. Iya, engka tau panen, napa mapeddi ulu si atu tau maddakko resa, ko bosi si. Iya, jadi napa patujui. Iyanatu ampai illau ni, ko bosi, bosi barakka. Iya pe aja na wallang aso, na wedding wallang kaso makasolang, makero. Oh, kuatu nasa, ko bosi puang. Makkeda te ko rilota nasa, aja na bosi puang, kira-kira. Malah saulu ni. Ya makero, iyanatu ampai tau panrita de itu nakkedami, ko iya ko metta paturung bosi-bosi mabbarakka. Iya ko wallang kaso, wallang kaso mabbarakka. Betul na de nakasolang. Pada Nabi Ibrahim wettunna itunu api to. Kan nanre nattama ko api, de nakasola, api napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Nasuro kada cekke ko api, mallua-lua mui, 40 sona 40 wenninna pilaleng api. De nanre api. Pai pudangi api makkeda cekke ko. Jina mawalla nasso ko makkeda Puang Allah Ta'ala, aja musolangi asena tau kaka, de namasola. Tapi ko makkeda Puang Allah Ta'ala masih keje tu makka majasa angureng. Jadi, Pak, maka to tega Pak Galu maka mo kanja donna ko magalu mopi. Isanna naduppa sena teppa tadde donna. Teppa maddekeng. Iya. Sakka ta teppa tuju. De to na mega tu 5 mi persen. 5 persen, de na siaga. Pan itu, ya ko makkedai manu apa dia baineku Ustaz masekke-sekke, aja talengi jolo, passu memang ni napa taleng. Iya, passu memang ni Pak itu natama nako kantong na makkunrai makanya ati ga bicaranna. Iya, sesa de to nako maneng. Tapi ya ko engka baine makkoro maka sekke memang ko majasa kasena maka sekke apa tolak bawang ni Pak. Kamu ati ga dipatolak ni. Pecah mangkalinga baca. Itu. Iya. Oh iya, tapodangi, podangi, makkeda iya na de muakka majasa ka wappatolakko. Ayo masih, masa tu masih majasa ka. Apa iya tu sekka, Pak? Iya metu tu pappasalama. De nako basuri monri, namo ko lino. Iya na makanja mo sekka, namo na tunu api te bolata de to nanre api. Mako tiha. Itu ampai Nabi Ibrahim. Iya de nanre agaga ko de na pura massidekka. Iya ni palenna kan nanre ko bainena, ina de nanre, tuli lo sappa tau kasi-asi jolo. Engka pittu dan nasibawangi manre. Iyana tu ampe to matotta riolo de tu nanre ko de napanre jo cokinna. Iya mato tu nala dasar makkeda sidekka ko jolo. De nakenna mani tu balate makke tu. Nasaba massidekkai apa makkeda kumpasi-pasi jo passidekkana. Iyana tu ampai ko engka gaga nasu nasuro Nabitta bangi bali bolae. Nasaba iya ko purani mabbageangang ko tu nappa muanre, insyaallah napasalamako. De nakenna ko lasa makaleleang. Nakana asam urat, kolesterol, insyaallah de. Nasaba malaika ini ladoangengko. Iupumi idi nakenna ni asam urat, nakenna ni gula mage aga sekke. De tau ko miro wasange, de tau ko. Maccimpa inge'na bali bolana, mimmau nasu balena, alena pattekkangnge. Jadi, iya, jadi makkiro, iyana tu ampai. Ina liwai halunra'na kongka agaga, nabbere tauwe nianre. Tette'i malunra tu. Iyana tauwe mau makkibbuai, de napada. Magai, nasaba purani nillau doang malaeka, iyana tiasa mabbarakka. Kualitas de napada. Anna mana subale bali bola ceppa-ceppa pole nala pole makkonta. Na mabolo burone na liwa halunra'na. Idi mana subale bau dumaka je, kaja de je, mapaini, ha. Itu, de napada tu. Magai, purani nillau doang malaeka. Iyana tu nasuro Nabitta to lima sidekka. Sidekka ki, barakka'na tu magai. Iya ko toli silelemu tauwe, namo maga masalah, Pak, de ko nancaji masalah. Tapi iya ko de nasilele, te silemmureng nyawa ta. Ya, apalagi mangko papa politik, oh, liwa kan. Kan dicale gambara e, wita bicara mana to aju. Coba mana tu aju ita. Jadi makotiha. Jadi tajagaiwi apa iya tu biasa teko de napada gambar aku iro bolana maderri tu mapeddi is. Iya, aja mo tanu. Iyaro pemilihan caleg e tapappare mappake wajuju. Makkeda leangi wajujunna bali bolaku leangi iya aja. Iya ko pe tapengaruhi tau, tapengaruhi pe ko de nalai pengaruh aja nah. Aja ta sisala. Apa iya tu caleg ko menre alena mo tu mattarima de tu kana bawangi. Paling melo pasipatto do tenang kamu, Pak. Makkutana-tana makkeda maga tu, udah 5 taung kita deh. Iya. Gitu. Iya. Jadi ko iya aja mo tanu la. Iya. Ayo ko bicarana te tangkalina tu deh. Maka meto parisi na caleg sesa makkokko tapi jeto nampa ko Sidrap. Nasang aga tu ko to janci ko to na yelek. Jadi anu tapakanjaki ro, aja nas, iya tu caleg e, iya tu partai e, istilahnya jabatan. Kawettunna. Iya tu assusungkungeng loloe de nengka nappettu. Tette tuli sisungkungi. Iya tu. Nappa niko nanre api bolata de na iya tu caleg lo pajjangi bali bolata moto sipanrasa-rasa. Nabuangi motoro kiro bolata na taccipi do culu cakko palla e. Niga ni lo mewai ki tania bali bolata. Iya ko caleg tatajang mate. Ini tu bawa Pak nabangungi batai na pada-pada mokki mulai. Makkibua jalan tani dan to makkeda de nenre ko punggawamu ko denrangi mulai. Pada-pada mun. Jadi aja tasi salah-salah. Aja. Itu yang penting saya sampaikan nasaba iya makkokko apa mega ni tau. Pada kanja'na nata curita aja tu curita jana, apa ko ta curita tu jana, kawana mo jana tau. Iya kanja'na nata curita. Apa iya makkokko mammula ni tu muba maneng ko media sosial, terutama ibu-ibu. Jana apa mega witu makkokko tanong ka masalahna tappa ku Facebook. Ni tappa ku Facebook e menre. Tappa makkibua status, oh, makko ko pale la kalasi. Tappa engka statusna nasa, oh, makko ko pale la kalasi. Padahal bali bolana melo nasinggung, 5.000 tau tersinggung. Nasa ternyata, oh, iya, nasa. Sininna kan mite malah saulu mana. Padahal bali bolana melo nasinggung. Itu jadi aja, pertama status, tapi sabu. Iya, kong ka masalata, ya, alaki wajibnya sujud. Macawe kita ke sujud, ko malah. Iya. Pada ko misalnya makkeda engka masalah ko kampung, iyana tu ampai imangnge parellu millau doang. Aja tasalai masigi e, ko puraki massempajang isa, pesangi jolo madde mana ko yonroki itu masigi di situ. Madde mana pita napa tillau doang isa na kampung. Tapo tu imang kamu pita tu dan dapat jadi lampu. Pak kasih jalan lari. Itu. Onroki. Tapi dia tu kagak ko. Iya, jadi onro-onroki massikkiri-sikkiri. Magai iyaro sikkiri ero nasaba idi tu sitongenna pangulunna kampongnge. Iya tu ko to mabbicara tasawuf tu, iya tu kepala desa e sibawa imangnge monripi matinro. Monripi. Matinro manapi pakkampongmu nappa ko matinro. Sebelum moto pakkampong moto pi ko millau doangengngi, maka tu rejji itu ampai imangnge paura ji patu. De tu namagampang. Iya, de nama atas kami makkeda imang apa-apa ati di. Tappa imangnge ati anu kong ka masalah pada liwa rejji na jamanna tu ko melo maccuri tongi ati aseng imang hakiki tu ai marejji. Apa nillau doangeng mana pakkampong, apa salama ikong, tapabelai pole abalae, sempoyangi dalle'na, aja naturung abala. Nillau doang, apa made nasaba alena imang, itu imangnge sapiri. Enati apa iko engka imang ma-HP, massiaran langsung, iya lo getti do cilinna. Aja na kasapiri oto lagi lo jupandang na HP, mana di tasela-sela. Apalagi ko massempajang tu lima lai. Itu tapi de to gaga po. Iya. Iya, makanya jadi tanya, apalagi masigi saya luar biasa. Napada ulawangnge renrinna macenne. Iya, iya, okiro, alhamdulillah, syukur. Jadi, masyarakat di sini membangun. Pak Maku itu, makkedai kepesanna guru, mursyid tarekat itu. Nasa iya ko meko mitai na kampongnge madeceng, ite masigi. Iya na madeceng masigi okko tu napaccingi te najagai tonga napaballoi, menre dalle. Iya nangka masigi de namajaga, makottomi tu dalle. Ko makanjai bolana Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Jadi itu ampai makkeda masigi ta luar biasa, nabuka lagi pintu dalle Puang Allah Ta'ala. Mako itu, ina pabelai abalae. Iyana masigi de dijaga itu wae. Tapi mega tana matanre to tujuanna masigi, Pak. Ko to masigi to mataru-taru, Pak, pengurus masigi. Maka to tu ya kata. Kasi tu matu lala-lala nasa naganggu sia mata. Assempajang. Mawilo. Kata mako kemana tu? Ya, itu ko parotes mo, Pak, ko masigi kemana nih? Ya, itu ampai makkeda kayak apa pengurus masigi, na de mataru-taru, taru-taru tu. Iya. Pada itu ko to macce masigi, ui, karena tu mamparang, kalau itu ko sumbangan nah. Ya, jadi ko Juma'i nang kamu, Pak, makkeda toki, makkeda barakallahu, nalupa tama. Ya, make tu liwa ikan protes tu, oh, iya, apa? Pak, mage taccica-cica yang. Iya. Yo putih di toliang kai, agak biasa nih, kada makko memang moro. Jadi itu ya, makanya mengurus agama. Tapi makanya berkali Sidenreng. Ya, kongka deceng mujama nengka tantanganna, aja musalai. Apa nakka tu derajatmu Puang Allah Ta'ala. Jadi kongka deceng mujama na dega tantanganna, salai bawang. Maka mau kata wedding jaga ko. Itu guru tadi sabar ki. Oh, umma la yurus. Iya, nah tu lagi pacar main lagi, Pak, makko pino maka tohe ke bicaranna teh. Bisa itu jalan saja. Kemudian, jadi rona ro, kita tes saja rona tahu bisa. De topa. Ya. Tette siaga natama? Tama ni kapang? Hah, dah nampai tette 2. Siddi mani menne. Ya, jadi iyaronna Suratul Mulk, iya ko de'na iyaro tabaca, iyanaro nappai cappa'na tahiyya e. Tabaca. Mudah-mudahan malampe sunge'na jadwal pengajianku kongka matu kue, lau kira. Iya, bagi-bagian cuma makuttung aja itu maroki nasaba maderri na tala-tala tau. Ero biasa makuttung maroki jadi. Surah Yasin, pattola abala, tapi iya ko de'na sempa tabaca iya to ayat kursi. Kangka malomo to. Apa iya na nako ayat kursi de to tapalai. Mate bawang. Ina maka to aku. Iya, jadi doang ro, engka doang. Istilahnya desa na pada, tapi fungsinna pada-pada. Jadi de na pada ko to mati itu pahala, tapi fungsinna iya ro pada-pada mui. Iyaro ayat kursi pattola abala, pappake salama. Iyaro surah Yasin, makkoto gunana. Cuma iya magala e baca surah Yasin, baca surah Yasin, iya mi ko idi lareppa de na to sampa ayat kursi na. Engka tu ku pesantren na gurutta Haji Patahudding almarhum hafizahullah. Amalan napannennungeng. Mappamula ka tama pesantren ro naamalkan. Iyatu Fatihah kacica, Qul huwallahu katellu, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas kacica, ayat kursi kacica, napa bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Itu luar biasa, Pak. Saya baru dapat di kitab. Makkeda ini luar biasa. Magai, iya ko nabaca mui iyatu te, mappammulai musibah polokko langi, siba polokko tanah, insyaallah dia makan. Jadi, iyaro baca Fatihah kaciceng, Qul huwallahu katellu, mani baca Qul huwallahu, ipatemmakengngi Quran alena. Jadi, ko puraki massempajang parellu, Pak, Bu, tapatemmakengngi Quran alena. Iyatu iya napaggurungnga gurukku, iyaro lima atauwe, ripalenna iyokko wettangngi, nappa iya indo lima iya pettukengngi okkoro adda ero. Nappa ibaca Qul huwallahu katellu, Alam Nasyrah katellu. Supaya ko engka masalah tahadapi, tauwe murusukeng. Dena to sila da murusu ko engka gaga. Dimudahkan. Iya. Jadi ero, setiap selesai sholat fardu, tabaca ya. Tapalamo Alam Nasyrah to. Aja minta ke Alam Nasyrah katellu, Qul huwallahu katellu. Baca Qul huwallahu katellu, Alam Nasyrah katellu. Itu, magi nakatellu ibaca Qul huwallahu, nasaba itu sama dengan menghatamkan. Iyanatu nakkeda guru, tapatemmakengngi Quran alemu. Iya ko meloki jokka, meki lo galungnge, meki lo pasae, meki lo kantoroe, leppangngi jolo, cinampa okko lego-legota. Ko de to ko lego-lego ko kendaraangnge, iya ko tappa marrung motoro, ta ijo tappa lari. Tappa makkoi cinampa tabaca Qul huwallahu katellu, nappa tabaca Alam Nasyrah, nappa ki jokka. Patemmakengngi Quran aleta nappa ki jokka. Iya ko tako nakenna musibah ko laleng makkeda gurutta mate santana. Aja masel. Aja na tauwe taja mappatemma Quran. Idi patemmakengngi Quran aleta. Qul huwallahu, maka lo moro, Pak, ko mesuro mangaji gangka lettu 30 geso dena kata jaji jam-jaman jaji. Iya poko Qul huwallahu, dina tu nakkeda Nabitta. Onro lomona agamae, engka hadiah nalengngi Nabitta. Onro lomona. Iyana tu ampai to matotta riolo deje tu namalampe bacana. Tamaka ponco engka gaga mena pammulai. Napakanjaki bami sillempuna atinna. Iyana taddenna alena nasedding. Puang Allah Ta'ala mani ningerrang. Nabere sellengi Nabitta. Nappa millau allinrungeng. Na bismillah. Jokkani. Makkeda tannia pammulai Puang Allah Ta'ala siba Nabitta. Yopui dibaca palampena. Aji wijo, oh, sudah, padahal dega paringerran. Iyo, puto mata dulu degaga. Api jeppungni, napasisumpungni langsung. Nah, makkiro. Nasaba engka mato ko hadis qudsi, ko kaka pammassana takkubu. Ina tu nakkeda, duppa memang inappa mutana. Ko mattana, ko aja nu nanre ulle mutana. Kan makkiro. Engka maneng tu. Iya maneng mo tu napake. De tu namalampe bacana. Api jeppummi, salawat mi napake, tapi de napettu mabbaca salawat. De napettu baca surah Al-Ikhlas. Ko engka anak masemmeng salawat mi nabacai, nasappu-sappu ipaja. Yo pui di akkatallunya maddottoro kasiagani weru demo pada ipaja. Lagi to pabbelleang. Iya ko makkeda to panrita, iya ko mujagai mui timummu, mujagai pakkitammu, de nakibua dosa, magampai tarima doa. Iya, natu nakkeda gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, iya tu tau itarimai doanna, tau najagaiye alena. Mappamulai wi, iya ko de namega bellemu, itarima doa. Nah, iyanatu ampai ko engka paddoangeng, maderri mangi suro millau doang. Tania mabbaca doa salama ki imangnge tasuro millau doang masalamaka. Kita matewe imangnge nasaba tau macawe tu Puang Allah Taala. De nengka napettu massempajang. Yo pokolanu mi tau de nassempajang suro millau doang alena temma doang. Pangka tu tau de nasempa imangnge nasaba iya nubanna molli tau de nengka nalo masigi yo mabbaca doang. De sawa kada de nitarima doang tapi manipi. Manu moko macca moi. Jadi tau ko idi nagererangi manu silasa kita suangi nappa lo yolli ni, nipattuda-tuda millau doang alena ni millau doang nappa napabicca toni tale toni ampallo ina makanja sisa sarona. De sisa kaga talolong. Itu makkada imangnge. Mega apa tu tau napatadde ni iyaro. De na baca. Iya ko idi millau doang, wedding sai tarima. Tapi iya ko imangnge iya tapanrei, 40 essona 40 wenninna, de napaja nillau doangi malaeka. Nasaba iya ko purai panre tai ciceng, 40 pi essona 40 wenninna napacappu kuatanna. Iyana tu ampai tau panrita riolo tau matoatta makkibbu acara, melo i mappammula, i mabbaca doang. Maelo i mattana mabbaca doang. Manre ase baru mabbaca doang. Tuli makkoro nasaba de nagenna 40 essona ero. Jaji tuli millau doang. Onro tona de tona siaga racun napake nasalama ase. Iya mana makkokko tengka manenni rupanna racungnge na cia mate picu-picu. Ini makurang doanni. Iya, terpahangi. Saya kira iya upangolongangi Bapak Ibu sekalian. Jadi, iyanaro jolo di surah Yasin siba Suratul Mulk. Alam Nasrah dengan surah Al-Ikhlas. Aja tani. Apalagi ko keadaannya makkokko, Pak, itu Alam Nasrah penting kita baca. Ko engka anakta massikola tasuro baca iya. Iya. Jadi engka to tusan setengah mega. Cuma memang kalau mappangajian makko, Pak, maderri toji tu tak silalona ipoda nallupai ni. Iya. Kanja kadona sisenna rewa nallupai. Iya, Pak, kami mattotu, iyana tu ampai to panrita nasoroki millau doang. Engka tu baca ya Mubdi'u ya Mu'id. Baca. Atau sabbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada walladzi akhrajal mar'a faja'alahu ghutsaan. Sanuqri'uka fala tansa. Jadi ribaca ni patada 50, ipakkoling ke pitu supaya de takkalupa. Takkalupa. Mataro paringerrang itu. Jadi iya tu ya apa de metto tu makunru paringerrang. Tiwa kunru. Saya itu betul-betul berat. Paddoangenna tongeng gurutta dan banyak berdoa. Ya, jadi ya tiya otakku, otak kunru. Iya. Jadi makko mero paddoangeng, makanya anakta tapagguru ya. Jadi baca ro Alam Nasrah, iya ko engka anak makunru-kunru makkapala, iyaro ya Mubdi'u ya Mu'id, tasuro baca itu pura massempajang baca ya. Insya Allah diringankan, gampang. Bisa tujuh kali, bisa 11 kali. Ribaca supaya magampangi maringerang, engka gaga mingerang. Saya kira, iya no pangolongangi Bapak Ibu sekalian, magi-magi napabbarakka Puang Allah Taala. Iya ko degaga tulle mala cara mako mappamula pammulana lettu cappa'na, engka wettu matu iye cappa'na uleng Safar. Pa uleng Safar ni ya to, Araba matu, Araba paccappureng. Nasaba dua Jumat yang lalu natama uleng Safar. Jadi Araba paccappurengna uleng Safar, ko mangari pura sara, baca surah Yasin nakatellu. Itu dafil bala. Iyanatu nengka idi naseng tomatoatta makkeda cappu Araba. Biasa tangkalinga to? Cappu Araba, biasanya cappu Araba, Rabu terakhir di bulan Safar. Itu 320 sebbu abalana paturung Puang Allah Taala dari Lauhul Mahfuz ke langit-langit dunia. Jadi iyanaro wettu Araba paccappurenna lo Safar, itu no abala sitaung berlaku itu. Jadi naro ampai to baca koro supaya de nakennaki ero musibah, imma gina lasa silele atau aga, iya ribaca. Surah Yasin dibaca katellu ko uleng sara. Yasengnge dafil bala, mappattolak bala. Iya. Iyanaro nangka natteangi tu biasa pigau ko cappu Arabai. Cuma kesalahanna idi tau kakae sininna cappu Arabai majamaneng. Padahal ciceng sitaung, iyami ko cappa'na uleng Safar. Selain bulan Safar tidak. Cedde. Tapi iya ko to mabbilang kualitas, nilai, aladda maraja nilai. Jadi, iyatu wettue, Pak, Bu, engka memang to tu wettu na istimewakan Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyatu ampai, iya ko to mabbicara keistimewaan, pasti engka dua tellu aga-aga dikhususkan. Ya, makanya, ko meki mala kesempatan mappuasa, engka puasa sunnah makanja. Passidekka, engka passidekka wettunna makanja. Jadi, de' to sembarang massidekka. De' to sembarang mappuasa, walaupun puasa itu makanja. Tapi kaya ro idi isappai makkeda kega cedde ijama na mega lolongeng. Pada padangkangnge makkeda cedde mi nabalu na maega sarona. Jadi, iyaro ko agamata engka. Jadi, engka wettu-wettuna istimewa ka Puang Allah Ta'ala. Termasuk sitongenna, engka dua tellu paddoangeng, engka dua tellu sikkiri, engka dua tellu surah dan ayat, naistimewakan Puang Allah Ta'ala. Makanya, Bapak Ibu sekalian, upasengi lima surah, engka lima surah, mestinya selalu dekat dengan kita. Laleng 24 jam, mesti tabaca ya, lima surah. Yang pertama adalah Suratul Mulk, Tabaraka. Jadi, ya, Tabaraka usahakangi tabacai. Idi mani sapparengi wettu, kega wettu nengka wettu tabacai. Iya ko pura subuh tasempa sebelum subuh, moto mattahajju, pura assara, atau pura mangaribi, atau pura isya, idi mani bawang. Yang penting dalam 24 jam pura tabaca cicang Suratul Mulk. Magai, nasaba iya Suratul Mulk e makkedai Nabitta surah Al-Munjiah. Yasengnge Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Jadi de tu gaga paccallang, tappa iya tu masija lolong. Paccallang kubur. Iya ko sakarat e kan mancaji ampunammu. Tapi iya paccalla kuburu e, tappa iyaro yoloi. Na iyanaro Suratul Mulk, untuk supaya de nakennaki paccalla kubur. Jadi usahakangi tabacai, idi mani sapparengi wettu iyaro. Kemudian yang kedua, surah Yasin. Iyami ko istilahnya biasanna idi, iyala siminggu mi. Iyana wenni Juma mabbaca Yasin. Cuma biasanna makkoro. Jadi, makanja itu surah Yasin sebenarnya pattola abala, apa itu Nabitta wenni-wenni nabaca itu surah Yasin. Tapi engka tau panrita makkeda, iya ko deni baca Suratul Mulk, Tabaraka, engka ko tu cappa'na sempajangnge, ko to mattahayya, ko purani baca fil alamina innaka hamidun majid, nappa engka ko tu paddoangeng, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husnil ibadatika. Makkedai Nabitta, "Usika ya Muaz, la tada'anna fi kulli duburi salatikum an taqula, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husnil ibadatika." Makkedai Nabitta, "E Muaz, lau pasakko, aja mututu i tungke-tungke sempajammu." Jadi semua salat, sempajang parellu, sempajang sunnah. Antakula, kecuali mubacai, "Allahumma a'inni ala zikrika," e Puang, tabantuka kasi untuk simata maringerrang lokko ridi. "Wa syukrika," tabantu tokka untuk simata mancaji ata sukkuru lokko ridi. "Wa husnil ibadatika," tapancajiangengnga iya pakkasiwiang ujamaewe, pakkasiwiang yang paling terbaik di sisimu. Nasaba de nasukku je kasi bateku jamai. Iyanaro nakkeda Nabitta, baca lalo iyaro. Iyanatu ampai ko purani baca fil alamina innaka hamidun majid, isambung iyaro, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husnil ibadatika. Tapala modi? Ode. Iya siatu. Iya. Nappa engkai monrinna iyaro. Engka mopai monrinna ro, ciddi paddoangeng, nasuro toi Nabitta bacai. Allahumma inni as'aluka min azabil qabri wa azabi jahannam wa min fitnatil masihid dajjal wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Malampe itu iyaro. Jadi, Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri, e Puang, millau allinrungengnga lokko ridi pole ri paccallanna kuburue. Wa azabi jahannam, paccallanna api neraka jahannam. Wa min fitnatil mahya, petanna atuo-tuongeng lino, wal mamat, siba petanna amateangeng. Famin fitnatil masihid dajjal. Makkotoparo paimeng petannana dajjal. Iyaro. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri, situ. Wa azabi jahannam. Wa min fitnatil mahya, wa min fitnatil mamat. Wa min fitnatil masihid dajjal. Lima yillau. Paddoangeng. Mabekko-bekko ya apalagi. Napala moka Papu Imang. Mareppa ma sitongenna, Pak Bu, kene de umareppa, lo ukirengngi. Nasaba degaga mana wettuku iya lagi sidaloko lettu pole Tarakangngi, jadi agak ini, makanya mudah-mudahan nanti saya bisa tuliskan nasaba pokok iya, Pak. Iya na senjatata idi selleng. Nasaba okko maneng iro, okko maneng iro. Allahumma a'inni ala dzikrika. Iyanaro biasa ko tomai massempajang, ina nappai manengngi hayingerrang iyaro de na hayingerrang. Nappai sandala engka manenni sampingnge, engka niti, engka ni manu, nappa manengngi aje mubba. Makkeda magi aje ko tomai massempajang nappa manengngi mubba, iyanaro na rupa doang ro yello, Allahumma a'inni ala dzikrika. Tabantuka Puang untuk maringerrang lokko ridi. Apa iyaro paringerrangnge Puang Allah Ta'ala makkatenniwi. Ati Puang Allah Ta'ala makkatenni toncina. Iyaro bukka tutu yasengnge paringerrang Puang Allah Ta'ala. Jadi iya ku idi ni melo maringerrang de tulle, iyana tania Puang Allah Ta'ala patamaiyangngi hidayah de tulle. Iyana tu ampai ko tomai massempajang aja na tu macigau makkeda meka mewai bellisi, makkeda bellisi de tulle mewaka. Jadi aja takkeda meka mewai de, illau alinrungengngi lokko Puang Allah Ta'ala. Jaji makkeda meka mewai setangnge de tulle. 500, 700 taung setangnge makkasiwiang, degaga dapi ibellisi, degaga dapi pakkasiwiang, itu ampai Asasil asenna tu. Asasil tu asenna ibellisi, isuro meni tu sujud ko Nabi Adam, na de namelo sujud ampai ilanti iblis. Gitu. Ipunggawana tu malaika, degaga tana sijakkamo ko lino de napura nonro sujud. Masuk ko lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, hati-hati ko, namo tu maga kanja'na ibadamu narekko maborro to pada ibellisi ko to korana tappa. Itu. Jaji iyanaro borroe ro parellu ipatedde, apa iya ibellisi de nagaccau pakkasiwiangnge. De nagaccau. Namo malaikat Jibril mattili-tili to mitai. Nasa denru le dapi bellisi apa sisebbui tau makkasiwiang ko langi pammulangnge ne yakka ko langi kadua. Apa de gaccau pakkasiwiangnge. Tapi maborroi, ada yang pertama rana. Jaji iyanatu ampai makkeda Nabitta, "La yadkhulul jannata man kana misqala fi qalbi min kabir." De natama suruga tau engkae sipa aborroang namo kui lati laleng atinna, namo padami rajanna tama-tama. Iyanatu ampai maborroe de ladde nawedding, pa maka tega tau. Itu, iyanatu sipa borroe nacacca ladde Puang Allah Ta'ala. Iya. Apa namo idi tau lino cacca tite ko maborroi. Jadi, itu. Iya ko tau, ko tau sogi maborro, madari moki tu makkeda kami mammuna borro. Iya ko tau kasiasi maborro ina sisa gaga tangerang. Pa engka tau tu tau kasiasi ni maborro na. Iya, makiro. Iya. Jadi, iya sangnge maborro taliwa-liwa. Ayo taliwa-liwa. Iyanaro ampai dalam kehidupan ini, Pak Bu, iyanaro illau supaya hati itu ditundukkan. Okko toni ko to mangaji tasawuf. Makkedai tau panritae, deje tu nawedding ko bangga ko massempajakko. Apa de namungkin massempajakko kene de na Puang Allah Ta'ala maleko teppa. No? Ta coba gare pikiriki maneng. Iya magi di tau lino na tengi maborro. Makkeda sogi ka ampai maborro. Sogi misalna, ka mega gaganna. Makkedai tau panritae, aga memang mujama musogi. Makkeda mabbalu-balu ka. Makkedai, iya tu balu-balumu de namungkin tarala kene tania Puang Allah Ta'ala pattujuangi atinna tena lokko tu mabbalanca. Itu. Namo aga mubalu ko de nalokko tu te mabbalanca de tu natarala. Jadi iya tu sogirenna tae, Pak, pasti engka campur tanganna tau ko idi. Pasti engka bantuanna tau linoe. De tu namungkin sogi ki de aga tau makkeda napulu bangi dui de. Makkeda maggalung cocok ni ko de namono musi serrang. Magani. Apa aja borro. Iya, makiro. Ya, jadi itu negara. Padangkang makkoto, Pak Bulawa makkoto, makkeda Pak Bulawa mattamba, apa de beruntung. Ide tu gaga, de gaga. Ustaz makkoto, makkeda ustaz si, maga ko de kata molli ko. Kenro memang ceramah. Ini kan makiro. Jadi sininna iya tu paddissengengnge, sininna anu engka yappunnai, Puang Allah Ta'ala manammutu matoro. Puang Allah Ta'ala. Jadi tu ampe de nawedding tu mabangka. To massempajang napoleni masigi e suju, natakko engka tau iruntuk bola rondangnge ko to rewa mappelo-pelo, okoro mappasiteppu aja, tapi to makkeda tau pacilakana ya aja, pillau doangemmu. Iya. Itu, pillau doangemmu. Apa iya tu na, iya tu setangnge, de na tu napaja to dia tu to matanre tappa napa naganggu, iya meto to metama masigi e tu. Tappang kami tia tu paganggu, meloki sol massempajang, tappang kami matto. Okko memang titi, natu ampe to melo alinrungeng. Aja medi mewai. Iyanatu nakkeda to panrita bacai. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Engka to makkeda bacai ko surah Dinas. Ko melo ko massempajang ko makanja ni tettung. Iyanatu ampe ya tette ka pau-pau tu maccurita. Maka apa tega to ko pura nikama tai nappai liwa roana. Maju ko naseng ko adeppe ko, ko anu ko cece. Aja nu manenna. Puang Allah Ta'ala je tu melo mewa siolongnge. Tapi de to nakko tau kakak de. Iya. Jadi itu Puang Allah Ta'ala melo iya masiolo. Tapi biasa waktu tenang, okko tau panrita ero makkeda, "Ekko carana ko to melo khusyuk, tenang, sempajang." Makkeda gurutta lima passala mola. Lima passala. Iya modala'na iya, khusyuk e. Nomoro siddi, jagaiwi pakkitammu. Ya, jagai pakkitammu. Iyanatu ampai ka tau panrita, mangaji-ngaji jolo ko metama wettu. Ero naita engka dua tellu masyarakat ta masija lettu. Ya ko masija ki lettu masigi makkoro de to pernah battauwe, tabacai wasyams, wal laili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Pasura, jadi wasyams, wal laili, qul a'udzu birabbil falaq, napa qul a'udzu birabbin nas. Apa surah tabaca? Makkedai to panrita e, wato panrita pahikmah ero, okkui kitta ero najelaskan. Nigi-nigi tau baca iya eppa e sura e, natama mangaribi, wettu macella'na matanna essoe kagangka labunna. Iya lengngi dalle okko Puang Allah Ta'ala pada wae bosi, deni pappettuang dalle. Iya, iya, ribaca. Sicawekeng motu, wal laili, wasyams, wal laili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Wasyamsi ba wal laili sideppe itu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Coba qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, tapalamo. Iya, miro wasyamsi ba wal laili, maderri deni apala. Coba tapalamo, iya, manyameng, mau malala-lalang, lao masigi, mau baca-baca. Iya. Yang penting kada melo ni labu matanna essoe baca. Iya tu ya, iya ko ka pesawat e nadapi wettu, kuro baca. Iya ko ku oto e dapi, kuro baca. Ko sampa wettu dalam ko masigi dapi, ko masigi baca. Iya. Supaya iya ro dalle tadi napettu, pangka tu tau biasa makkeda wae malomo-lomo sa dalle ulang tu ro magi je na macipi e. Ah, iya na tu amalkan iya tu. Supaya iya ro dalle itu lina lomo yang mengatakan. De napada bombangi pura si mawusu madodosi. Ini makkiro. Jadi, itu dimudahkan. De toni apala, ibacami. Yo poko tapala, makanja pa. Iya. Jadi itu empat surah. Jadi ronna makkeda usahakan. Kemudian okko jenne, iya tu jenne, Pak Bu, matanre to tu pengaruhna lokko sempajangnge. Iyanatu nengka je nasa tau panrita riolo e, pattareka e naro riolo makkeda jenne telluka. Kegana je ro nasa jenne telluka, iya ko mabbissa limai. Engka lalo aje pake baca. Iya ko napassolo ni wae e, napakanjaki jolo angolonna tinna, nappa nakkeda wae upake mappepaccing. Puang Allah Ta'ala paccing. Ya toh? Jadi, iyaro nabaca, tapi paddoangeng mi to. Iya ko makkeda kenri hadde'sa na tappa bid'ah tu, de aga-aga. Cuma mappangolo mi, makkeda wae upake mappepaccing, Puang Allah Ta'ala paccing. Ya toh? Jadi nappa mabbismillah nabissai limanna, nappa millau doang, Puang, iya limakku tapancajiangengnga lima iya de napigau iya namucacca. Iyanaro. Pak, iyanatu limae maka ega dosana. Iya ti makkarambang, iya tu maka ega, na maka hai gada jama-jamanna, iya tona ma Facebook, iya tona ma WA, iya tona makkati, de gaga, iya tona makkajello-jello. Iyanaro, ibissai iyaro. Iya tokeng iyati supaya iyaro jenne'e napaccingi dosae, okkoi limae. Iyana riaseng telluka, apa namo rusak jenne'ta, ka dena narusak iyaro napappaddoangeng. Iyana riaseng jenne telluka. Namo batal jenne'ta, makkeda ka batal ni, tapi depa naluka nasaba engka mopi doanna. Iyanaro, pura ero, makalimommo ni. Magna tu makalimommo. Iya timu, makatega dosana. Iya to nakapau-pau, iya to, iya mato pole okko mia maboro e, Pak, de aga-aga tu. Nakapau-pau mia tu, jadi iya naribissai, tapaccingiwi iye timukku e. pole ri sininna dosa-dosa. Iyaro bicara majae ko tapaccingi. Kemudian tajagaiyangnga, iyako pammulang itu na ipaccingi. Yang kedua, tajagaiyangnga timukku, aja na bicara masalah. Kemudian berikanlah nur kebenaran di dalam. Jadi supaya magampang ipau tongengnge. Iyaro paddoangeng, itu ampe ketellu. Ketellu, iya ku ipatamai inge wae, kadeje ni patamai istita biasanna lai rica ni lima ni patama, tapi engka towi tamisoi. Nah, to. Iyaro, supaya nyawae, istilahnya nyawae, aja Puang, tapancaji ka ata yang kassolangi nyawana pada kuru katau. Nappa ko to majjulu mata na matae na, iya na make dosana. Pak, iya natu lillala. Iya naro. Naro, iya natu ampai ko to majjulu mata na ibacani nawaitul wudu'a li raf'il hadasi asgaril fardan lillahi ta'ala. Iya tu ko to majjenne, iya pa nibaca niat na jenne, narekko to majjulu mata. Iya ko to mabbissa lima, mabbismillah iya tu. Paham ya? Aja takkeda mabbissa lima ta tabacana nawaitul wudu'a, depa. Majjulu mata pi nibaca. Ya, nah? Tapi tapahamana mo kapa ero? Deh. Maladda-ladda tongeng sato, apa metta di ati majjenne. Jadi itu majjulu mata ko tu nibaca. Apa wajibna jenne, okkuye. Makanya tu koya, "Iza kuntum ila shalah, faghsilu wujuhakum." Langsung tu wujuhakum. Jadi, "Ya ayyuhalladzina amanu idza kuntum ila shalah faghsilu wujuhakum." De tu nakkeda, "Wa aidiyakum," de, rupae jolo. Iyami mabbissa limaewe, de to gangkami pergelangangnge. Apa yatteammi engka najisi okko limae. Engka kamma najisi jaji paccingi jolo. Iyanatu ampai mabbissa limae. Iya ko to junnureng ketellu. Iya ko to pura matinro namokka duami. Sotani guru takkeda maja to mabbissa lima ko to pura matinro. Nasaba ko memang apa de ni sero lima keng ri mabbenni. Pamake konro ri mabbenni jaji bissai. Jadi, aga ko mai tu makai kana katenni, iyanaro kada paccingiwi. Jadi apa iya tu jenne, de nallegga najisi. Tapahang ya? Tau ahaddesakenni. Berhadas mi asenna, tapi de nallegga najisi. Jadi iya tu najisi, de to narusak i jenne. Tiga yaseng, puraki majjenne, talejja tai manu, de tu narusak jenneta. Demi nawedding to massempajang apa engka najisi maddekeriki. Makanya bissaiwi ero tai manu, tapi aja na tajjenne. Tapahang ya? Mega apa tu tomatoatta riolo ko mangaji na to gessa tai manu na sewa batal jenne, ko majjenne, de na batal. De na batal jenne ko to gessa tai manu, engka tai cicca de na batal, tabissai bawang iyaro. Demi na cocok to massempajang nasaba engka najisi okko aleta. Ah, ibissai najisi e. Pak, iya tu jenne ahaddesakenni asenna. Berhadas ni. Tapahang ya? Pak, mega tu to nagessa nasa rusak di jenne ku de. Iya mi narusak jenne ku yakkatenni na marupa. Dega pallapina. Itu. Iya, sigessai olina lakkai makkunrai sibawa newe de to kapallapina. Suami istri ku manuru mansa sapi batal. Buang air kecil, buang air besar, atau kentut, noni atau de noni, tettai batal. Pak, mega engka to pura tanaika. Nasa de to kare na batal ko de noni, daka iyasa. Engka to pa jamaah tali wa dio. Jadi, aja takkeda, engkami tu wettu dalam tasawuf tidak membatalkan. Tau purae mimmana. Kega yaseng wettu paremanang. Maderri tu engka massau tapi lari lao lalengngi. De na batal iya tu. Iya mitu lari lao saliwengngi. Tapahang ya? Engka tu, dan itu dibahas dalam fikih. Apa makkeda to panrita sininna massuero, apa batal maneng. Iyana tona ro kalellenna, Pak. Iyaro tau mettue, batal jenne'na, tapi iyaro tau mimmaungngi de na batal. Itu, jadi, ika de na batal. Itu ko agamae memang, jadi atoro'na matti ero. Tapahangi he. Iyanaro na, ko to majjulu mata naro, naibacani nawaitu wudu'a li raf'il hadasi asgharil farda lillahi ta'ala. To majjulu mata, illau doangenni makkeda, tapaccahaya iya rupakku Puang ko suri monrinna. Taddampengengngi sininna dosa engka ko matakku. Tajagaiyangnga rupakku Puang untuk selalu rindu melihat kebenaran. Enaro. Ilo dong, idi mani ba meki pabbicara ogi. Makkeda Puang tapaccingi sininna dosa pole ko matakku. Meki pabbasarai. Allahumma tahwirul. Ai, iya ko mabbasara kapa ditapalai. Tabbicara ogi bawanni. Gitu. Tapi iyaro tania istilahnya dommi ya, dommi apa iya jenne'e pakkasiwiang ipatamai dong. Daripada kenna-kennaki, mabbissa lima ni nasa, aga sessa de pernah tapulung, ha? Meka masigi, anu te komporo yase, awe tau pa majjenne nennana. Lepa, iyaro jenne kan ibadah. Iya ko ibadah ipatamai paringerang. To? Jadi iyanaro ampai makkeda, pekko cara patamai paringerang. Iyanaro na, ido padonga, makkeda ya de apa wa pala ya ustaz, pakanjaki bani paringerang. Udah tapala ika motu marippe, bismillah bawanni, to? Nappa ipakanjaki paringerang lao ri Puang Allah Taala. Mako mitu. Kemudian, pura majjulu mata. Nappa limae gangka sikku, iya ko lima atau e nabissai kato millau doanna. Tapancajiwi lima atau lima iya engka tarimai matu kitta catatan amalku ko suri monri. Apa na iyana atau tamo tarimai kitta catatan amalta, salamaki. Iya niko adio tattarimai sabara. Iyanaro ampai lau doangan iyaro. Iya ko pammulangi iyaro, pancajiwi kitta catatan amalku ya, iya tarimai atau kuhe. Yang kedua, tajagai anga limakku iya ko maja nakkedua dosa. Yang ketiga, tapaccahayang aku suri monri dengan cahaya kebenaran. Maka kanja, kemudian aro jiji dena takkalupa. Nappa iya ku isapu lu pikirakku, Puang, tajagaiwi, aja napikkiri anu masalah. Ko decile parengkalingakku, iya ko ajewe, tapattujuangeng alo ko decengnge, tamudahkanga, talomuyanga lao masigi, makasiya. Inaro. Paddoangeng mi ri lisereng ya, ini mani. Jadi, iyana riaseng jenne telluka. Apa dena luka nasaba paddoangeng. Namo rusak jenne muka purani muliseri paddoangeng. Lahiranna batal, hakikinna dena batal. Apa lettu atu sori monri millau doangeng. Naro. Jadi, naro nakkeda pake ko jenne telluka. Megani tau salah paham. Apa kacoli-coli ni. Okkomi bolo rondang eccenga, nasaba iyatu yasengnge jenne telluka, dena to majjenne. Tennia jenne telluka, sanna tu de to majjenne, jenne pusa. Jadi okiro, kemudian iyaro doangnge kan engka, ko to purana majjenne. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu rasul. Allahumma ij'alni minat tawwabin wa ij'alni minat mutatahhirin wa ij'alni min ibadikas shalihin. Makkeda Nabitta Bukhari Muslim, nigi-nigi baca iye, alena pitti ikega pintu suruga meno lattau. Jadi itu doanna jenne tapala laloi. Gitu. Tapala iya tu. Mega apa tu to pura bangi majjenne na 10 na selesai. De. De, tabaca asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Dibaca, "Allahumma ja'alni minat tawwabina, wa ja'alni minat mutatahhirina, wa ja'alni min ibadikas shalihin." Makkeda Nabitta, iko mani pittei, ega pintunna suruga memo lattau. Itu barakka'na jenne, Pak. Maka lomo iya, iyanatu ampai to panrita de tu nasara jenne, napuji ladda tu majjenne. Pak maga, nasana pintu suruga naridi menero pitte kega melo lattama. Iya metu nabahaya ko idi pitte pintunna naraka kega melo lattama. Pintunna na suruga patajang. Lomona agamae. Iyanatu ampai ko engka paccarama cedde-cedde naraka, cedde-cedde naraka, kada pakanja-kanja tu bije cedde. Maka ega, maka ega pammase natarongi Puang Allah Taala. Idi tongeng mani ko macilaka. Iya, iya to kakae ko laleng masigie, Pak, ko tamai ranaka na macilaka tongeng. Maga manana to suju, purana to massempajang, purana to nak to majjenne, maha macilaka tongeng itu bettuanganna. Nangka matammu tu, purani millau doang onna. Apalagi engkaki 40, makkeda Nabitta ko genne ummakku 40 nalillo pasti engka tarima paddoangenna ko tu nasaba pasti engka walli ko tu. Di makku iya aja ta illau doang mukki ya ko engka tau purana mabbere sala larinna madde passani re. Aja na tau urusi alena, mato murusi alena. Tillau doang. Iri di imangnge pada rona imatta, tillau doang salamakan lino, salamakan laleng kubur, salamakan suri monri. Tillau doang tu patampung. Anu dalle na malomo. Pada itu na tabbangun masigi ko taddengi dalle. Itu, lo doang na duppa yasena. Iya ko bosi, de minta anu aja mota. Tappassa makan mawi jadi na bosi, Pak, engka mato tau panen. Iya, engka tau panen napa mapeddi ulu si atu tau maddakko resa, ko bosi si. Iya, jadi napa patujui. Iyana tu ampai illau ni, ko bosi, bosi barakka, iya pe aja na wella naso, na wedding wella kaso makasolang, makero. Oh, kuatu nasa bosi puak, maka dete ko rilota nasa aja na bosi puak, malah saulu ni. Ya makero, iyana tu ampai tau panrita de tu nah kadang, ko iya ko meta paturun bosi, bosi mabbarakka. Iya ko wella kaso, wella kaso mabbarakka. Betul na de nak sola. Pada Nabi Ibrahim wettunna itunu api to, kan nanre nattama ko api, de nakasola, api napabbarakkai Puang Allah Taala. Nasuro kada cekke ko api, mallua-lua mui, 40 sona 40 wenninna pilaleng api, de nanre api. Pai pudangi api makkeda cekke ko. Jina mawalla nasso ko makkeda Puang Allah Taala, aja musolangi asena tau kaka, de namasola. Tapi ko makkeda Puang Allah Taala masih keje tu makkeda jasa angureng ni. Jadi, Pak, maka to tega Pak Galu maka mo kanja donna ko magalu mopi. Isanna naduppa sena tappa tadde donna. Tappa maddekeng. Iya. Sakka tappa tuju. De to na mega tu 5 mi persen. 5 persen, de na siaga. Pan itu, ya ko makkeda manu apa dia, baineku Ustaz masekke-sekke, aja talengi jolo, passu memang ni napa taleng. Iya, passu memang ni pa itu natama na ko kantong na makkunrai makanya ati ga bicaranna. Iya, sesa de to nako maneng. Tapi ya ko engka baine makkoro maka sekke memang ko majasa kasena maka sekke apa tolak bawang ni, Pak. Kamu ate ga lebih patolangi. Pecciang mangkalinga baca. Itu. Iya. Oh iya, tapodangi, podangi, makkeda iya na de, mau apa majasa ka, apa tolakko. Ayo masih satu masih majasa ka. Apa iya tu sakka, Pak? Iya metu tu pappasalama, de nako basori munri, namo ko lino. Iya na makanja mo sakka, namo natunu api te bolata de to nanre api, mako tiha. Itu ampai Nabi Ibrahim. Iya de nanre aga ko de na pura massidekka. Iya ni palenna kan nanre ko bainena, ina de nanre, tuli lo sapa tau kasi-asi jolo. Engka pittu dan nasibawangi manre. Iya na tu ampe to matotta riolo de tu nanre ko de na panre jo cokinna. Iya mato tu nala dasar makkeda sidekka ko jolo. De na kenna mani tu balate make tu. Nasaba massidekka apa makkeda pun pasi jo passidekkana. Iya na tu ampai ko engka gaga nasu nasuri Nabitta bangi bali bolae. Nasaba iya ko purani mabbageangang okko tu nappa muanre, insyaallah napasalamako. De nakenna ko lasa makaleleang. Nakana asam urat, kolesterol, insyaallah de. Nasaba malaika mi ladoangengko. Upami idi nakenna ni asam urat, nakenna ni gula mage aga sekke. De tau ko mi ro wasake, de tau ko. Maccimpa inge'na bali bolana, mimmau nasu balena, de napattekkangngi. Jadi, iya, jadi makkiro, iyana tu ampai. Ina liwai halunra'na ko engka agaga, nabbere tauwe nianre. Tette'i malunra' tu. Iyana tauwe mau makkibbuai, de napada. Magai, nasaba purani nillau doangeng malaeka, iyana tiasa mabbarakka. Kualitas de napa, mana subale bali bola ceppa-ceppa pole nala pole makkonta. Na mabolo burone na liwa halunra'na. Idi mana subale bau dumaka je, kaja de je, mapaini, ha. Itu, de napada tu, magai, purani nillau doangeng malaeka. Iyana tu nasure Nabitta tuli massidekka. Assidekka ki, barakka'na tu magai. Iya ko tuli silelemu tauwe, namo maga masalah, Pak, de to nancaji masalah. Tapi iya ko de nasilele, te silemmureng nyawa tu. Ya, apalagi mangko papa politik, oh, liwa kan. Kan caleg gambara wita cawa maneng to aju. Cawa maneng to aju wita. Jadi makotiha. Jadi tajagaiwi apa iya tu biasa teko de napada gambara aku iro bolana maderri tu mapeddi. Iya, aja mo tanu. Iyaro pemilihan caleg e tapappare mappake wajuju. Makkeda leangi wajujunna bali bolaku leangi iya aja. Iya ko pe tapangaruhi tau, tapangaruhi pe ko de nalai pangaruh aja nah. Aja ta sisala. Apa iya tu caleg ko menre lena mo tu mattarima de tu kana bawangi. Paling melo pasipatto do tenang kamu, Pak. Makkutana-tana makkeda maga tu, udah 5 taung kita deh. Iya. Gitu. Iya, jadi ko iya aja mo tanu la. Iya, ayo ko bicarana te tangkalinga tu deh. Angka meto parisi na caleg sesa makko tapi jeto nampa ko sindra. Nasangaga tu ko to janci ko to na yele. Jadi anu tapakanjaki ro, aja nas, iya tu caleg e, iya tu partai e, istilahnya jabatan. Kawettunna. Iya tu assusumpungeng loloe de nengka nappettu. Tette tuli sisumpungi. Jadi, nappa ni ko nanre api bolata de na iya tu caleg lo pajjangi bali bolata moto sipanrasa-rasa. Nabuangi motoro ki ro bolata taccipi de culu tappa palla e. Niga ni lo mewai ki ko tania bali bolata. Iya ko caleg tatajang mate. Ini tu bawa, Pak, nabangungi batai na pada-pada mokki mulai. Makkibbuai jalan tani, dan to makkeda de nenre ko punggawamu ko benrangi mulai. Pada-pada mo. Jadi aja tasisala-sala. Aja. Itu yang penting saya sampaikan nasaba iya makkokkoe apa mega ni tau. Pada kanja'na na tacurita aja tu curita jana, apa ko tacurita tu jana, kawana mo jana tau. Iya kanja'na na tacurita. Apa makkokkoe mammula ni tu muba maneng ya ko media sosial, terutama ibu-ibu. Aja na Pak mega witu makkokkoe tanong ka masalahna tappa ku Facebook. Ni tappa ko Facebook e menre. Tappa makkibua status, oh, makkoa ko pale lakalasi. Tappa engka statusna nasa, oh, makkoa ko pale lakalasi. Padahal bali bolana melo, melo nasinggung, 5.000 tau tersinggung. Nasa tania to iya naseng. Sininna to mite malasa ulu mana. Padahal bali bolana ini nasinggung. Itu jadi aja. Pertama status, tapi status. Iya kongka masalata ya alaki wajinnya ke sujud. Macawe itu ke sujud ke pemala. Iya. Pada ko misalnya makkeda engka masalah ko kampung, iyanatu ampai imangnge parellu millau doang. Aja tasalai masigi e ko kuraki massempajang isa, pesangi jolo madde mana ko yonroki itu masigi di situ. Madde mana pita napa tillau doang isa na kampung. Tapo tu imang kamu pita tu dan dapat jadi lampu. Kasih jalan lari. Itu. Onroki. Tapi dia tu kagak kowe. Iya, jadi onro-onroki massikkiri-sikkiri. Magai iyaro sikkiri ero nasaba idi tu sitongenna pangulunna kampongnge. Iya tu ko to mabbicara tasawuf tu, iya tu kepala desa e sibawa imangnge monripi matinro. Monripi. Matinro manengpi pakkampongmu nappa ko matinro. Ah, sebelum moto pakkampong moto pi ko millau doangengngi, maka tu rejeki itu ampai imangnge paura ji pati. De tu namagampang. Iya, de nama atas kami makkeda imang apa-apa kedi. Teppa imang ya ti anu kongka masalah pada liwa rejina jamanna tu ko melo maccuri to ngi tiasang imang hakiki tu ai maraji. Apa ni lao doang mana pakkampong na pasalama itu engka pabelai pole abalae sempoyangi dallena aja naturung abala. Millau doang apa made nasaba alena imang. Itu imangnge sapiri. Enati apa iko engka imang ma-HP, massiaran langsung, iyaro lo getti do cilinna. Aja nangka sapiri oto lagi lo jupandang na HP malah ditasela-sela. Apalagi ko massempajang tu lima lai. Itu tapi de to gaga poe. Iya. Iya, makanya jadi tanya, apalagi masigi saya luar biasa. Napada ulawangi renrina macelle. Iya, iya, okiro, alhamdulillah, syukur. Jadi masyarakat di sini membangun. Pak Maku itu, makkedai kepesan guru, mursyid tarekat itu. Nasa iya ko meko mitai na kampongnge madeceng, ite masigi. Iya na madeceng masigi okko tu napaccingi te najagai tonga napaballoi, menre dalle. Iya nangka masigi de namajaga, makkotong itu dalle. Ko makanja i bolana Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Jadi itu ampai makkeda masigi ta luar biasa, nabuka lagi pintu dalle Puang Allah Ta'ala. Mako itu, ina pabillai abalae. Iyana masigi de dijaga itu ae. Tapi mega tana matanre tu tujuanna masigi, Pak. Ko tu masigi tu mataru-taru, Pak, pengurus masigi. Maka tu tu ya kata. Ke situ matu lala-lala nasa naganggu sia mata assempajang. Mawilo. Kata mako kemana tu? Ya, itu ko protes mo, Pak, ko masigi kemana nih? Ya, itu ampai makkeda ya apa pengurus masigi na de mataru-taru tu. Iya. Padahal itu ko to macet masigi, ui, karena tu mampareng, kalau itu kan sumbangan nah. Ya, ya, niko jumai nang kamu, Pak, makkeda toki, Pak, topai barakallahu, na lupa tama. Ya, make tu liwa, ikan protes tu, iya, apa, Pak, mage tacica-cica yang. Iya. Yo putih di tuliang kai, agak biasa nih, kada makko memang moro. Jadi itu ya, makanya mengurus agama. Tapi makanya belum kali Sidenreng. Ya, kongka deceng mujama nengka tantanganna, aja musalai. Apa nakka tu darajatmu Puang Allah Ta'ala. Jadi kongka deceng mujama na dega tantanganna salai bawang. Maka mui kata wedding janu ko. Itu guru taji sabaraki, oh, umma la yurus. Iya na tu lagi paccara maena lagi Pak makko pino maka tohe kebicaraan tadi. Bisa itu jalan saja. Kemudian, jadi ro nak ro, kita tes saja ro nak bisa. De topa. Iya. Tette siaga natama? Tamani kapang? Hah, da nang pessa tette rua. Siddi mani menne. Ya, jadi iyaronna Suratul Mulk, iya ko de'na iyaro tabaca, iyanaro nakko cappa'na tahiyya e. Tabaca. Mudah-mudahan malampe sunge'na jadwal pengajianku kongka matu kue, lokiraki. Iya. Bagi-bagian cuma makuttu aja itu maroki nasaba madari na tala-tala tau. Ero biasa makuttu maroki jadi. Surah Yasin, pattola abala. Tapi iya ko de'na sempa tabaca iya to ayat kursi. Kangka malomo to. Apa iya na ayat kursi de to tapalai. Mate bawang. Tidak maka to aku. Iya, jadi dongro engka dong. Istilahnya desa na pada, tapi fungsinna pada-pada. Jadi de na pada ko to mati itu pahala, tapi fungsinna iya ro pada-pada mui. Iyaro ayat kursi pattola abala, pappake salama. Iyaro surah Yasin, makkoto gunana. Cuma iya magala e baca surah Yasin. Baca surah Yasin, iya mi ko idi lareppa de na to sampa e, ayat kursi na. Engka tu ko pesantrenna gurutta Haji Patahuddin almarhum hafizahullah. Amalan napannennungeng. Mappamula ka tama pesantren ro naamalkan. Iyatu Fatihah kacica, Qul huwallahu katellu, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas kacica, ayat kursi kacica, napa bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Itu luar biasa, Pak. Saya baru dapat di kitab. Makkeda ini luar biasa. Magai, iya ko nabaca mu iyatu te, mappammulai musibah polokko langi e, siba polokko tana, insyaallah de. Jadi, iyaro baca Fatihah kaciceng, Qul huwallahu katellu, mani baca Qul huwallahu, ipatemmakengngi Quran alena. Jadi, ko puraki massempajang parellu, Pak, Bu, tapatemmakengngi Quran alena. Iyatu iya napaggurungnga gurukku, iyaro lima atauwe, ipalenna iyo ko wettangngi, nappa iya indo lima iya tettukengngi okkoro anda ero. Nappa ibaca Qul huwallahu katellu, Alam Nasyrah katellu. Supaya ko engka masalah tahadapi, tauwe murusukeng. Dena to siladda murusu ko engka gaga. Dimudahkan. Iya. Jadi ero, setiap selesai sholat fardu, tabaca ya. Tapalak mo Alam Nasyrah to. Aja minta ke Alam Nasyrah katellu, Qul huwallahu katellu. Baca Qul huwallahu katellu, Alam Nasyrah katellu. Itu, magi nakatellu ibaca Qul huwallahu, nasaba itu sama dengan menghatamkan. Iyanatu nakkeda gurutta, patemmakengngi Quran alemu. Iya ko meloki jokka, meki lo galungnge, meki lo pasae, meki lo kantoroe, leppangngi jolo, cinampa okko lego-legota, ko de to ko lego-lego ko kendaraangnge, iya ko tapamarrung motoro, taji jo tapalari. Tapamakko cinampa, tabaca Qul huwallahu katellu, nappa tabaca Alam Nasyrah, nappa ki jokka. Patemmakengngi Quran aleta nappaki jokka. Iya ko tako nakenna musibah ko lalengnge makkeda gurutta mate santana. Aja masel. Aja na tauwe taja mappatemma Quran. Idi patemmakengngi Quran aleta. Qul huwallahu maka lo moro, Pak, ko mesuro mangaji gangka lettu 30 geso dena kata jaji jamata jaji. Iya poko Qul huwallahu dina tu nakkeda Nabitta. Onro lomona agamae engka hadiah nalengngi Nabitta. Tunru lomona. Iyanatu ampai to matotta riolo de' tu namalampe bacana. Tamaka ponco engka gaga mena pammulai. Napakanjaki bami sillempuna atinna. Iyana taddenna alena nasedding. Puang Allah Ta'ala mani ningerrang. Nabere sellengi Nabitta. Nappa millau allinrungeng. Na bismillah jokkani. Makkeda tannia pammulai Puang Allah Ta'ala siba Nabitta. Yopui dibaca palampena. Jadi, padahal de' gaga paringerrang. Iyo, puto mata dulu de' gaga. Api jeppunni, napasisumpungi langsung. Nah, makkiro. Nasaba engka mato hadis kursi, ko kaka pammassana takkumu. Ina tu nakkeda, duppa memang inappa mutana. Ko mattana, ko aja nu nanre ulle mutana. Makkiro. Engka maneng tu. Iya maneng mua tu napake. De' tu namalampe bacana. Api jeppunni, salawa'mi napake, tapi de' nappettu mabbaca salawa'. De' nappettu baca surah Al-Ikhlas. Iya ko engka anak masemmeng salawa'mi nabacai, nasappu-sappu paja. Iya upui di akkatallunna maddottoro kasiagani werru de' mopa napaja. Pagi to pabelleang. Iya ko makkeda to panrita, iya ko mujagai mui timummu, mujagai pakkitammu, de' nakkibua dosa, magampai tarima doa. Iya, natu nakkeda gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, iya tu tau itarima doanna, tau najagaiye alena. Mappammulai, iya ko de' namega bellemu itarima doa. Nah, iyanatu ampai ko engka paddoangeng, maderri imangnge suro millau doang. Tania mabbaca doa salama ki imangnge tasuro millau doang masalamaka. Tau matewe imangnge nasaba tau macawe tu Puang Allah Ta'ala. De' nengka nappa tu massempajang. Yo pokolani tau de' nassempajang suro millau doang alena akan madoang. Pangka tu tau de' nasempa imangnge nasaba iya nubanna molli tau de' nengka dalam masigi yo mabbaca doang. De' sawa kada de' ditarima doang tapi manipi. Manu moko macca moi. Jadi tau ko idi nagererangi manu silasa minta suangi nappa lo yolli ni, ipattuda-tuda millau doang alena, millau doang nappa tapabbiccang toni tale toni ampallo ina makanja sisa sarona. De' sisa kaga talolong. Itu makkeda imangnge. Di mega apa tu tau napataddeni iyaro. De' na baca. Iya ko idi millau doang, wedding sai tarima. Tapi iya ko imangnge iya tapanrei, 40 essona, 40 wenninna, de' napaja nillau doangi malaeka. Nasaba iya ko purai panre tai ciceng, 40 essona, 40 wenninna napacappu tu wattanna. Iyanatu ampai tau panrita riolo tau matotta makkibbu acara, meloi mappammula, mabbaca doangi. Maeloi mattana mabbaca doangi. Manre sebaru mabbaca doangi. Tuli makkoro nasaba de' nagenna 40 essona. Jaji tuli nillau doangeng, onro tona de' tona siaga racun napake nasalama se. Iya mana makkokkoe tengka manenni rupanna racunna cia mate piccu-piccu. Ini makurang doanni. Iya, tapahangi. Saya kira iya upangolongengngi Bapak Ibu sekalian. Jadi, iyanaro jolo di surah Yasin siba Suratul Mulk. Alam Nasrah dengan surah Al-Ikhlas. Aja tani. Apalagi ko keadaannya mako Bapak itu Alam Nasrah penting kita baca. Ko engka anakta massikola tasuro baca iya. Iya. Jadi engka to tu sanna sitongenna mega. Cuma memang kalau mappangaji mako Pak, maderri toji to tak silalona ipodana lupai ni. Iya. Kanja kadona sisenna rewa nalupai. Iya, Pak, kami mattotu, iyana tu ampai to panrita nasoroki millau doang. Engka tu baca ya Mubdi'u ya Mu'id. Baca. Atau sabbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada walladzi akhrajal mar'a faja'alahu ghusaan. Sanuqri'uka fala tansa. Jadi yang dibaca ni patada lima puluh, dipakkoling ke pitu supaya dia tetap lupa. Kata lupa. Mataro peringerang itu. Jadi iya tu ya Pak, de metto tu makunru paringerang, tiwa kunru. Saya itu betul-betul berat. Paddoangenna tongenni gurutta dan banyak berdoa. Ya, jadi iya tu ya otakku tak kunru. Iya. Jadi makkunru paddoangenna, makanya anakta tapagguru ya. Jadi baca ro Alam Nasrah, iya ko engka anak makunru-kunru makkapala, iyaro ya Mubdi'u ya Mu'id, tasuro baca, itu pura massempajang baca ya. Insya Allah diringankan, gampang. Bisa tujuh kali, bisa 11 kali. Ribaca supaya magampangi maringerang, engka gaga mingerang. Saya kira, iya no pangolongengngi Bapak Ibu sekalian, magi-magi napabarakka Puang Allah Ta'ala. Iya ko degaga tulle mala cara mako mappamula pammulana lettu cappa'na, engka wettu matu iye cappa'na uleng Safar. Pak, uleng Safar ni ya to. Araba matu, araba paccappureng. Nasaba dua Jumat yang lalu natama uleng Safar. Jadi araba paccappurengna uleng Safar, ko mangari pura assara, baca surah Yasin nakatellu. Itu daf'il bala. Iyanatu nengka idi naseng tomatoatta makkeda cappu araba. Biasa tangkalinga to? Cappu araba. Biasanya cappu araba, Rabu terakhir di bulan Safar. Itu 320 sebbu abalana paturung Puang Allah Ta'ala dari Lauhul Mahfuz ke langit-langit dunia. Jadi iyanaro wettu araba paccappurengna lo Safar, itu no abala sitaung berlaku itu. Jadi naro ampai to baca koro supaya de nakennaki ro musibah, imma gina lasa silele atau aga, iya ribaca. Surah Yasin dibaca katellu ko pura assara. Yasengnge daf'il bala, mappattolak bala. Iya. Iyanaro nangka natteangi tu biasa pigau ko cappu arabai. Cuma kesalahanna idi tau kakae sininna cappu arabai majamaneng. Padahal ciceng mi sitaung, iya mi ko cappa'na uleng Safar. Selain bulan Safar tidak. Cedde. Tapi iya ko to mabbilang kualitas, nilai, aladda maraja nilai. Jadi, iyatu wettue, Pak, Bu, engka memang to tu wettu naistimewakan Puang Allah Ta'ala. Jadi, itu ampai, iya ko to mabbicara keistimewaan, pasti engka dua tellu aga-aga dikhususkan. Ya, makanya ko meki mala kesempatan mappuasa, engka puasa sunnah makanja. Passidekka, engka passidekka wettunna makanja. Jadi, de' to sembarang massidekka. De' to sembarang mappuasa, walaupun puasa itu makanja. Tapi kaya ro idi isappai makkeda kega cedde ijama na mega lolongeng. Pada padangkangnge makkeda cedde mi nabalu na maega sarona. Jadi, iyaro ko agamata engka. Jadi, engka wettu-wettuna istimewakan Puang Allah Ta'ala. Termasuk sitongenna, engka dua tellu paddoangeng, engka dua tellu sikkiri, engka dua tellu surah dan ayat, naistimewakan Puang Allah Ta'ala. Makanya, Bapak Ibu sekalian, upasangi lima surah, engka lima surah, mestinya selalu dekat dengan kita. Laleng 24 jam, mesti tabaca ya, lima surah. Yang pertama adalah Suratul Mulk, Tabaraka. Iya. Jadi, iya Tabaraka usahakangi tabacai. Idi mani sapparengngi wettu, kega wettu nengka wettu tabacai. Iya ko pura subuh tasempa sebelum subuh, moto mattahajju, pura assara atau pura mangaribi atau pura issa, idi mani bawang. Yang penting dalam 24 jam pura tabaca ciceng Suratul Mulk. Magai? Nasaba iya Suratul Mulk e makkedai Nabitta surah Al-Munjiah. Yasengnge Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Jadi de tu gaga paccallang, tappa iya tu masija lolong. Paccallang kubur. Iya ko sakarat e kan mancaji ampunammu. Tapi iya paccallang kuburu e tappa iyaro. yoloi. Nah, iyanaro Suratul Mulk untuk supaya de nakennaki paccalla kubur. Jadi usahakangngi tabacai, idi mani sapparengngi wettu iya. Kemudian yang kedua, surah Yasin. Iyami ko istilahnya biasanna idi, iyala siminggu mi. Iyana wenni Juma mabbaca Yasin. Cuma biasanna makkoro. Jadi makanja itu surah Yasin sebenarnya pattola abala, apa itu Nabitta wenni-wenni nabaca iya surah Yasin. Tapi engka tau panrita makkeda, iyako de nibaca Suratul Mulk, Tabaraka, engka ko tu cappa'na sempajangnge, ko to mattahayya, ko pura nibaca fil alamina innaka hamidun majid, nappa engka ko tu paddoang, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husnil ibadatika. Makkedai Nabitta, "Usika ya Muaz, la tada'anna fi kulli duburi salatikum an taqula, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husnil ibadatika." Makkedai Nabitta, "Eh Muaz, lau pasakko, aja mututu i tungke-tungke sempajammu." Jadi semua salat, sempajang parellu, sempajang sunnah. An taqula, kecuali mubacai, "Allahumma a'inni ala zikrika," eh Puang, tabantuka kasi untuk simata maringerrang lokko ridi. "Wa syukrika," tabantu tokka untuk simata mancaji ata sukkuru lokko ridi. "Wa husnil ibadatika," tapancajiangengnga iya pakkasiwiang ujamaewe, pakkasiwiang yang paling terbaik di sisimu. Nasaba de nasukku je kasi bateku jamai. Iyanaro nakkeda Nabitta, baca lalo iyaro. Iyanatu ampai ko purani baca fil alamina innaka hamidun majid, isambung iyaro, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husnil ibadatika. Tapala modi? Ode. Iya siatu. Iya. Nappa engkai monrinna iyaro. Engka mopai monrinna ro, ciddi paddoangeng, nasuro toi Nabitta bacai. Allahumma inni as'aluka min azabil qabri wa azabi jahannam wa min fitnatil masihid dajjal wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Malampe itu iyaro. Jadi, Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri, eh Puang, millau allinrungengnga lokko ridi pole ri paccallanna kuburu'e. Wa azabi jahannam, paccallanna api neraka jahannam. Wa min fitnatil mahya, petanna atuo-tuongeng lino, wal mamat, siba petanna amateangeng. Wa min fitnatil masihid dajjal. Makkotoparo paimeng petannana dajjal. Iyaro. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri, siddi. Wa azabi jahannam. Wa min fitnatil mahya, wa min fitnatil mamat. Wa min fitnatil masihid dajjal. Lima yillau. Paddoangeng. Mabekko-bekko ya apalagi. Napala moka Papu Imang. Mareppa ma sitongenna, Pak Bu, kene de umareppa, lao ukirengngi. Nasaba degaga mana wettuku iya lagi sidaloko lettu pole Tarakangngi, jadi agak ini, makanya mudah-mudahan nanti saya bisa tuliskan nasaba pokok iya, Pak. Iya na senjata ta idi selleng. Nasaba okko maneng iro, okko maneng iro. Allahumma a'inni ala dzikrika. Iyanaro biasa ko to memang sempajang, ina nappai maneng hayingerrang iyaro de na ingerrang. Nappai sandala engka maneng ni samping, engka ni ti, engka ni manu, nappa maneng aje mubba. Makkeda magi aje ko to memang sempajang nappa maneng mubba, iyanaro na rupa doang ro yello, Allahumma a'inni ala dzikrika. Tabantuka Puang untuk maringerrang lokko ridi. Apa iyaro paringerrangnge Puang Allah Ta'ala makkatenniwi. Ati Puang Allah Ta'ala makkatenni toncina. Iyaro bukka tutu yasengnge paringerrang Puang Allah Ta'ala. Jadi iya ku idi ni melo maringerrang de tulle, iyana tania Puang Allah Ta'ala patamaiyangngi hidayah de tulle. Iyanatu ampai ko to memang sempajang aja natu macigau makkeda meka mewai bellisi, makkeda bellisi de tulle mewaka. Jadi aja takkeda meka mewai de, illau allinrungengngi lokko Puang Allah Ta'ala. Jaji makkeda meka mewai setangnge de tulle. 700 taung setangnge makkasiwiang, degaga dapi ibellisi, degaga dapi pakkasiwiang, itu ampai Asasil asenna tu. Asasil tu asenna ibellisi, isuro meni tu sujud ko Nabi Adam, na de namelo sujud, ampai ilanti iblis. Gitu. Ipunggawana tu malaika, de gaga tana sijakkamo ko lino de napura nonro sujud. Massompa lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, hati-hati ko, namo tu maga kanja'na ibadamu narekko maborro ko pada ibellisi ko tokko ranaka tappa. Itu. Jadi iyanaro borroe ro parellu ipatedde, apa iya ibellisi de nagaccau pakkasiwiangnge. De nagaccau. Namo malaikat Jibril mattili-tili to mitai. Nasaba de nulle dapi bellisi apa sisebbu tau makkasiwiang ko langi pammulangnge ne yakka ko langi kadua. Apa de gaccau pakkasiwiangnge. Tapi maborroi, ada yang pertama ranaka. Jadi, iyanatu ampai makkeda Nabitta, "La yadkhulul jannata man kana misqala fi qalbi min kabir." De natama suruga tau engkae sipa aborroang namo ku ilati laleng atinna, namo padami rajanna kama-kama. Iyanatu ampai maborroe de ladde nawedding, pa maka tega tau. Itu, iyanatu sipa borroe nacacca ladde Puang Allah Ta'ala. Iya. Apa namo idi tau lino cacca titte ko maborroi. Jadi, itu. Iya ko tau, ka tau sogi maborro, madari moki tu makkeda kami mammuna borro. Iya ko tau kasiasi maborro ina dia sisa gaga tangerang. Pa engka tau tu tau kasiasi maborro na. Iya, makiro. Iya. Jadi, iya sangnge maborro taliwa-liwa. Ayo taliwa-liwa. Iyanaro ampai dalam kehidupan ini, Pak Bu, iyanaro ilau supaya hati itu ditundukkan. Okko toni ko to mangaji tasawuf. Makkedai tau panritae, de je tu nawedding ko bangga ko massempajakko. Apa de namungkin massempajakko kene de na Puang Allah Ta'ala maleko teppa. No? Ta coba gare pikiriki maneng. Iya magi di tau lino na tengi maborro. Makkeda sogi ka ampai maborro. Sogi misalna, ka mega gaganna. Makkedai tau panritae, aga memang mujama musogi. Makkeda mabbalu-balu ka. Makkeda iya tu balu-balu mu de namungkin tarala kene tania Puang Allah Ta'ala pattujuangi atinna tena loko tu mabbalanca. Itu. Namo aga mabalu ko de naloko tu te mabbalanca de tu natarala. Jadi iya tu sogirenna tae, Pak, pasti engka campur tanganna tau ko idi. Pasti engka bantuanna tau linoe. De tu namungkin sogi ki de aga tau makkeda napulu bangi dui de. Makkeda maggalung cocok ni ko de namono bosi serrang. Magani. Apa aja bolo. Iya, makkiro. Ya, jadi itu negara. Padangkang makkoto, Pak Bulawa makkoto, makkeda Pak Bulawa mattamba, aku de ka beruntung. Ide tu gaga, de gaga. Ustaz makkoto, makkeda ustaz si, gaga ko de ketemu liko. Kenro maccarama. Iya kan makkiro. Jadi sininna iya tu paddissengengnge, sininna anu engka yappunnai, Puang Allah Ta'ala manammutu matoro. Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampe de nawedding to mabangka. To massempajang napoleni masigi e suju. Natakko engka tau iruntu bola rondangnge ko to rewa mappelo-pelo ko mappasiteppu aja tapi to makkeda tau pacilakana iya aja. Tillau doangemmu. Iya. Itu tillau doangemmu. Apa iya tu na, iya tu setangnge. De nantu napaja to iya tu to matanre tappa napa naganggu. Iya meto ko to metama masigi e tu. Tappang kami tia tu paganggu. Meloki sol massempajang tappang kami matto. Okko memang titi, iyanatu ampe to melo allinrungeng. Aja medi mewai. Iyanatu nakkeda to panrita bacai. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Engka to makkeda bacai ko surat Dinas. Ko melo ko massempajang ko makanja ni tettung. Iyanatu ampe ya tette ka pau-pau tu maccurita. Maka apa tega to ko pura nikama tai nappai liwa roana. Maju ko naseng ko adeppe ko, ko anu ko cece. Aja nu manenna. Puang Allah Ta'ala je tu melo mewa siolongnge. Tapi de to nakko tau kakak de. Iya. Jadi, Kak, jadi itu Puang Allah Ta'ala melo iya masiolo. Tapi biasa waktu tenang, okko tau panrita ero makkeda, "Ekko carana ko to melo khusyuk, tenang, sempajang." Makkeda gurutta, "Lima passala mola." Lima passala. Iya, iya modala'na iya, khusyuk e. Nomoro siddi, jagaiwi pakkitammu. Ya, jagai pakkitammu. Iyanatu ampai ka tau panrita, mangaji-ngaji jolo ko mettama wettu. Ero na rita engka dua tellu masyarakat ta masija lettu. Ya ko masija ki lettu masigi makkoro de to pernah battauwe, tabacai wasyams, wal laili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Pasura, jadi wasyams, wal laili, qul a'udzu birabbil falaq, napa qul a'udzu birabbin nas. Apa surah tabaca? Makkedai tau panrita, waktu panrita pahikmah ero, okkui kitta ero najelaskan. Nigi-nigi tau baca iya eppa e sura e, natama mangaribi, wettu macella'na matanna essoe kagangka labunna. Iyalengngi dalle okko Puang Allah Ta'ala pada wae bosi, deni pappettuang dalle. Iya. Iya, ribaca. Cicawekeng motu, wallaili, wasyams, wallaili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Wasyamsi ba wallaili sideppe itu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Coba qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, tattapalamo. Iya miro wasyamsi siba wallaili maderri de niapala. Coba tattapalamo, manyameng, mau malala-lalang, lo masigi ni baca-baca. Iya. Yang penting kada melo ni labu matanna sai baca. Iya tu ya, iya ko ka pesawat, nadapi wettu, kuro baca. Iya ko ku oto e dapi, kuro baca. Ko sempa wettu dalam ko masigi dapi, ko masigi baca. Iya. Supaya iya ro dalle tadi napettu. Pangka tu tau biasa makkeda wae malomo-lomo sa dalle ulang joro magi je na macipi e. Ah, iya na punya amalkan iya tu. Supaya iya ro dalle itu lina lomo yang mengatakan. De napada bombangi pura si mawusu madodo si. Ini makkiro. Jadi, itu dimudahkan. De toni apala, ibacami. Yo pokok tapala, makanja apa? Iya. Jadi itu empat surah. Jadi ronna makkeda usahakan. Kemudian okko jenne, iya tu jenne, Pak Bu, matanre to tu pengaruhna lokko sempajangnge. Iyanatu nengka je nasa tau panrita riolo e, pattareka e naro riolo makkeda jenne telluka. Kegana je ro nasa jenne telluka, iya ko mabbissa limai. Engka lalo aje pake baca. Iya ko napassolo ni wae e, napakanjaki jolo angolonna tinna, nappa nakkeda wae upake mappepaccing. Puang Allah Ta'ala paccing. Gitu. Jadi, iyaro nabaca, tapi paddoangeng mi to. Iya, ko makkeda kenri haddesa na tappa bid'ah tu, de aga-aga. Cuma mappangolomi, makkeda wae upake mappepaccing, Puang Allah Ta'ala paccing. Gitu. Jadi, nappa mabbismillah, nabissai limanna, nappa millau doang, Puang, iya limakku tapancajiangengnga lima, iya de napigau iya mucacca. Iyanaro. Pak, iyanatu limae maka ega dosana. Iya tu makkarambang, iya tu maka ega, na maka hai kada jama-jamanna, iya tona ma Facebook, iya tona ma WA, iya tona makkati, gaga, iya tona makkajello-jello. Iyanaro, ibissai iyaro. Iya tokeng niati supaya iyaro jenne'e napaccingi dosae, okkoi limae. Iyana riaseng telluka, apa namo rusak jenne'ta, ka dena narusak iyaro napappaddoangeng. Nah, iyana riaseng jenne telluka. Namo batal jenne'ta, makkeda ka batal ni, tapi depa naluka nasaba engka mopi donna. Iyanaro, pura ero, makalimommo ni. Magna tu makalimommo. Iya timu e, makatega dosana he. Iya to nakapau-pau, iya to, iya mato pole ko mia maboro e, pada aga-aga tu. Nakapau-pau mia tu, jadi iya naribissai, tapaccingiwi iye timukku e, pole ri sininna dosa-dosa. Iyaro bicara majae ko tapaccingiwi. Kemudian tajagaianga, iya ko pammulang itu na ipaccingi. Yang kedua, tajagaianga timukku, aja nak bicara masalah. Kemudian berikanlah nur kebenaran di dalam. Jadi supaya magampang ipau tongengnge. Iyaro paddoangeng, itu ampe ketellu. Ketellu, iya ku ipatamai inga e wae, kadeje ni patamai istita biasanna lai rica ni lima ni patama, tapi engka towi temmisoi. Nah, to. Iyaro, supaya nyawa, istilahnya nyawa, aja Puang, tapancaji ka ata yang kesolangi nyawana pada kurupa tau. Nappa ko to majjulu mata na mata enak, iya na make dosana. Pak, iyanatu lillala. Iya, naro. Naro, iyanatu ampai ko to majjulu mata, na ibacani nawaitul wudu'a li raf'il hadasi asgaril fardan lillahi ta'ala. Iyatu ko to majjenne, iya pa nibaca niat na jenne, narekko to majjulu mata. Iya ko to mabbissa lima, mabbismillah iyatu. Paham ya? Aja takkeda mabbissa lima ta tabacana nawaitul wudu'a, depa. Majjulu mata pi nibaca. Ya, nah? Tapi tapahamana mo kapa ero? Deh. Maladda-ladda tongeng sato, Pak, metta di ati majjenne. Jadi itu majjulu mata ko tu nibaca. Apa wajibna jenne, okki, makanya tu koya, "Iza kuntum ila sholat, faghsilu wujuhakum." Langsung tu wujuhakum. Jadi, "Ya ayyuhalladzina amanu idza kuntum ila sholat faghsilu wujuhakum." De tu nakkeda, "Wa aidiyakum," de, rupae jolo. Iyami mabbissa limaewe, de to gangkami pergalangangnge. Apa yattemmi engka najisi okko limae. Engka kamma najisi jaji paccingi jolo. Iyanatu ampai mabbissa limae. Iya ko to junnureng ketellu. Iya ko to pura matinro namokka duami. Sotene guru takkeda maja to mabbissa lima ko to pura matinro. Nasaba ko memang apa de ni sero lima kenri mabbenni. Pamake konro nonroi mabbenni jaji bissai. Jadi, aga ko mai tu makai kana katenni, iyanaro kada paccingiwi. Jadi apa iya tu jenne, de nallegga najisi. Tapahang ya? Tau ahaddesakenni, berhadas mi asenna, tapi de nallegga najisi. Jadi iyatu najisi e de to narusak i jenne. Tiga yaseng, puraki majjenne, talejja tai manu, de tu narusak jenneta. Demi nawedding to massempajang apa engka najisi maddakkeriki. Makanya bissaiwi ero tai manu e, tapi aja na tajjenne. Tapahang ya? Mega apa tu tomatoatta riolo ko mangaji na to gessa tai manu na sewa batal jenne, ko majjenne, de na batal. De na batal jenne ko to gessa tai manu, engka tai cicca de na batal, tabissai bawang iyaro. Demi na cocok to massempajang nasaba engka najisi okko aleta. Ah, ibissai najisi e. Pak, iyatu jenne ahaddesakenni asenna. Berhadas mi. Tapahang ya? Pak, mega tu to nagessa nasa urusak di jenneku de. Iya mi narusak jenneku ya katamila marupa. Dega pallapina. Ah, itu. Sigessai olina lakkai makkunrai sibawa newe de to kapallapina. Suami istri ku manuri mansa sapi batal. Buang air kecil, buang air besar, atau kentut, noni atau de noni, tettai batal. Pak, mega engka to pura tanaika. Nasa de to kare na batal ko de noni, data yasa. Engka to pa jamaah tali liwa. Jadi, aja takkada, engkani tu wettu dalam tasawuf tidak membatalkan. Tau purae mimmana. Kega yaseng attu paremanang. Maderri tu engka massau tapi lari lao lalengngi. De nabatal iyatu. Iyami tu lari lao saliwengngi. Tapahang ya? Engka tu, dan itu dibahas dalam fikih. Apa makkeda to panrita sininna massuero, apa batal maneng. Iyana tona ro kalellenna, Pak. Iyaro tau mettue, batal jenne'na, tapi iyaro tau mimmaungngi de nabatal. Itu, jadi, ika de nabatal. Itu ko agamae memang, jadi iya toro'na matti ero. Tapahangi he. Iyanaro na, ko to majjulu mata naro, naibacani nawaitul wudu'a li raf'il hadasi asgari farda lillahi ta'ala. To majjulu mata, illau doangenni makkeda, tapaccahaya iya rupakku Puang ko suri monri. Taddampengengngi sininna dosa engka ko matakku. Tajagaiangnga rupakku Puang untuk selalu rindu melihat kebenaran. Enaro. Ilo dong, idi mani ba meki pabbicara ogi. Makkedai Puang tapaccingi sininna dosa pole ko matakku. Meki pabbasarai. Allahumma tahwir. Ai, iya ko mabbasara kapang ditapalai. Tabbicara ogi bawang. Itu. Tapi iyaro tania istilahnya dommi ya, dommi apa iya jenne'e pakkasiwiang ipatamai dong. Daripada kena nananaki, mabbissa lima ni nasa, aga tu sessa, de pernah tapulung, ha? Kalau masih ge, anu tu komporo yase, awe tau pa majjenne nannana. Lepa, iyaro jenne kan ibadah. Iya ko ibadah ipatamai paringerang. To, jadi iyanaro ampai makkeda, peko cara patamai paringerang. Iyanaro na, ido padonga, makkeda ya de apa wa pelajar tu ustaz, pakanjaki bani paringerang. Ko de tapalai kamu tu marippe, bismillah bawanni, to. Nappa ipakanjaki paringerang lao ri Puang Allah Taala. Mako mitu. Kemudian, pura majjulu mata. Nappa limae gangka sikku. Iya ko lima atau na bissai kato millau donna. Tapancaji lima atau ku lima iya engka tarimai matu kitta catatan amalku ko suri monri. Apa na iyana atau tamo tarimai kitta catatan amalta, selamaki. Iya niko adio tarimai sabarang. Iyanaro ampai lao doangenni iyaro. Iya ko pammulangi iyaro, pancaji wi kitta catatan amalku ya, iya tarima atau kuhe. Yang kedua, tajagaiangnga limakku iya ko maja nakkedua dosa. Yang ketiga, tapaccahayanga aku suri monri dengan cahaya kebenaran. Maka kanja, iyanaro jaji dena takkalupa. Nappa iya ku isapu ulu pikirakku, Puang, tajagaiwi, aja napikkiri anu masalah. Ko doccile parengkalingakku, iya ko ajewe, tapattujuangeng alo ko decengnge, tamudahkanga, talomuianga lao masige, makasiwi. Iyanaro. Paddoangeng ri bisarangnge, idi mani. Jadi, iyana riaseng jenne telluka. Apa dena luka nasaba paddoangeng. Namo rusak jenne, muka purani mulisari paddoangeng. Laherenna batal, hakikinna dena batal. Apa lettu atu sori monri millau doangeng. Enaro. Jadi, enaro nakkeda pake ko jenne telluka. Megani tau salah paham. Apa kacoli-colini. Okkomi bolo rondang eccenga, nasaba iyatu yasengnge jenne telluka, de na to majjenne. Tennia jenne telluka, sanna tu to majjenne, jenne musa. Jadi yokiro, kemudian iyaro doangnge kan engka, ko to pura na majjenne. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu rasul. Allahumma ij'alni minat tawwabin wa ij'alni minat mutatahhirin wa ij'alni min ibadikas shalihin. Makkeda Nabitta Bukhari Muslim, nigi-nigi baca iye, alena pitti ikega pintu suruga melo lattama. Jadi itu doanna jenne tapala laloi. Gitu. Apa lah iya tu? Mega apa tu tau pura bangi majjenne nasappulo nasa selesai. De. De, tabaca asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Dibaca Allahumma ja'alni minat tawwabina wa ja'alni minat mutatahhirina wa ja'alni min ibadikas sholihin. Makkeda Nabitta, iko mani tittei ega pintunna suruga memola tau. Itu barakka'na jenne, Pak. Maka lomo iya, iyanatu ampai to panrita dia tu nasara jenne, napuji ladda tu majjenne. Pak maga, nasana pintu suruga nawi di menero pitte ki kami tama. Iya mia tu nabahaya ko idi pitte pintunna neraka ke kami tama. Pintunna na suruga patajang. Nih, lomona agamai. Iyanatu ampai ko engka paccarama cedde-cedde neraka, cedde-cedde neraka, kada pakanja-kanja kubuje cedde. Maka ega, maka ega pammase natarongi Puang Allah Ta'ala. Idi tonga mani ko macilaka. Iya, iya to kakae ko laleng masigi, Pak, ko tamai ranaka macilaka tonga. Maga manana to sujud, purana to massempajang, purana to nak to majjenne, maha macilaka tonga itu bettuanna nangka matammu tu, purani millau doang onna. Apalagi engka ki 40, makkeda Nabitta ko genne ummakku 40 nalillo pasti engka tarima paddoangenna ko tu nasaba pasti engka wallio ko tu. Di makku iya aja ta tillau doang mungkin ya ko engka tau purana mabbere sala larina madde massani de. Aja na tau urusi alena, mato murusi alena. Tillau doangengngi. Iyaro idi imangnge pada rona imatta, tillau doangengngi salamakan lino, salamakan laleng kubur, salamakan suri monri. Tillau doangeng tu pakkampong. Anu dalle na malomo. Pak de tu na tabbangun masigi ko taddengi dalle. Itu, tillau doangengngi naduppai asena. Iya ko bosi, de minta anu aja mota. Tappassa makan mawi je de na bosi, Pak, engka mato tau panen. Iya, engka tau panen, napa mapeddi ulu sia tu tau maddakko resa, ko bosi si. Iya, jadi napa patujui, gitu. Iyanatu ampai illau ni, ko bosi, bosi barakka, iya pe aja na wella naso, na wedding wella kaso makasolang, makero. Oh, kuatu nasa, ko bosi puak, makkeda te ko rilota nasa, aja na bosi puak, malasa ulu ni. Ya makero, iyanatu ampai tau panrita de tu nakkadangi, ko iya ko metta paturung bosi-bosi mabbarakka. Iya ko wella kaso, wella kaso mabbarakka. Betul na de nakasolang. Pada Nabi Ibrahim wettunna itunu api to. Kan nanre nattama ko api, de nakasola, api napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Nasuro kada cekke ko api, mallua-lua mui, 40 sona 40 wenninna pilaleng api. De nanre api. Pai pudangi api makkeda cekke ko. Jina mawalla nasso ko makkeda Puang Allah Ta'ala, aja musolangi asena tau akaka. De namasola. Tapi ko makkeda Puang Allah Ta'ala masih keje tu makka majasa angureng. Jadi, Pak, maka to tega Pak Galu, maka mo kanja donna ko, magalu mopi. Isanna naduppa sena teppa tadde donna. Teppa maddekeng. Iya. Sekka tetap patuju. De to na mega tu 5 mi persen. 5 persen, de na siaga. Pan itu, ya ko makkedai manu apa dia baineku Ustaz masekke-sekke, aja talengi jolo, passu memang ni napa taleng. Iya, passu memang ni Pak itu natama nako kantong na makkunrai makanya itu ya bicaranya. Iya, sesa de to nako maneng. Tapi ya ko engka baine makkoro maka sekke memang ko majasa kasena maka sekke apa tolak bawang ni Pak. Kamu ate ga di patolak ni. Pecah mangkalinga baca. Itu. Iya. Oh iya, tapodangi, podangi, makkeda iya na de muakka majasa ka wappatolakko. Ayo masih, masa tu masih majasa ka. Apa iya tu sekka, Pak? Iya meto tu pappasalama. De nako basuri monri, namo ko lino. Iya na makanja mo sekka, namo natunu api te bolata de to nanre api. Mako tiha. Itu ampai Nabi Ibrahim. Iya de nanre agaga ko de na pura massidekka. Iya ni palenna kan nanre ko bainena, ina de nanre, tuli lo sapa tau kasi-asi jolo. Engka pittu dan nasibawangi manre. Iyana tu ampe to matotta riolo de tu nanre ko de napanre jo cokinna. Iya mato tu nala dasar makkeda sidekka ko jolo. De nakenna mani to balate makketu. Nasaba massidekkai apa makkeda kumpasi-pasi jo passidekkana. Iyana tu ampai ko engka gaga nasu nasuri Nabitta bangi bali bolae. Nasaba iya ko purani mabbageangang okko tu nappa muanre, insyaallah napasalama'ko. De nakenna ko lasa makaleleang. Nakanang asam urat, kolesterol, insyaallah de. Nasaba malaika mi lo doangengko. Iupumi idi nakenna ni asam urat, nakenna ni gula mage aga sekke. De tau ko mi ro wasange, de tau ko. Maccimpa inge'na bali bolana mimmau nasu balena, alena pattekkangnge. Jadi, iya, jadi makkiro, iyana tu ampai. Ina liwai halunra'na ko engka agaga, nabbere tauwe nianre. Tette'i malunra' tu. Iyana tauwe mau makkibbuai, de napada. Magai, nasaba purani nillau doangeng malaeka, iyana tiasa mabbarakka. Kualitas de napa, mana subale bali bola ceppa-ceppa pole nala pole makonta. Na mabolo burone na liwa lunrana. Idi mana subale bau maka je kaja de je mapaini ha. Ede na pada tu magai purani ni laudonga malaika. Iyanatu nasure Nabitta to lima sidakka. Sidakka ki, berakana tu magai. Iya ko toli silelemu tauwe, namo maga masalah e, Pak, de to nancaji masalah. Tapi iya ko de nasilele, te silemmureng nyawa ta. Ya, apalagi mangko papa politik e, oh, liwa kan. Kan icale gambara e, wita micawa mana to aju. Iya, cawa mana to aju wita. Jadi makotiha. Jadi tajagaiwi apa iya tu biasa teko de napada gambara aku ilo bolana maderri tu mapeddi. Iya, aja mo tanu. Iyaro pemilihan caleg e tapappare mappake wajuju. Makkeda leangi wajujunna bali bolaku leangi iya aja. Iya ko pe tapengaruhi tau, tapengaruhi pe ko de nalai pengaruh aja nah. Aja ta sisala. Apa iya tu caleg ko menre alena mo tu mattarima de tu kana bawangi. Paling melo pasipatto do tenang kamu, Pak. Makkutana-tana makkeda maga tu, udah 5 taung kita deh. Iya. Gitu. Iya. Jadi ko iya aja mo tanu la. Iya. Paya ko bicarana te tangkalina to de. Maka meto parisi na caleg sesa makko tapi jeto nampa ko sinra. Nasang aga tu ko to na janci ko to na yelek. Jadi anu tapakanjaki ro, aja nas, iya tu caleg e, iya tu partai e, istilahnya jabatan. Tawattunna. Iya tu assusumpungeng loloe de nengka nappettu. Tette tuli sisumpungi. Iya tu. Nappa ni ko nanre api bolata de na iya tu caleg lo pajjangi bali bolata moto sipanrasa-rasa. Nabuangi motoro kiro bolata na taccipi do culu tappa palla e. Niga ni lo mewai ki tanya bali bolata. Iya ko caleg tatajang mate. Itu bawa, Pak, nabangungi batai na pada-pada mokki mulai. Maki boy jalan tani dan to makkeda de nenre ko punggawamu ke denrang mulai. Pada-pada mu. Jadi aja tasi salah-salah. Aja. Itu yang penting saya sampaikan nasaba iya makko Pak mega ni tau. Pada kanja'na na tacurita aja tu curita jana, apa ko tacurita tu jana, apa namo jana tau. Iya kanja'na na tacurita. Pak makko Pak mammula ni tu muba maneng ya ko media sosial, terutama ibu-ibu. Aja na Pak mega witu makko kota nengka masalahna tappa ku Facebook. Ni tappa ko Facebook e menre. Tappa makkibua status, oh, makko ko pale lakalasi. Tappa engka statusna nasa, oh, makko ko pale lakalasi. Padahal bali bolana melo nasinggung, 5.000 tau tersinggung. Nasa ternyata, oh, iya, nasa. Sininna kan mite malah saulu mana. Padahal bali bolana melo nasinggung. Itu jadi aja. Pertama status, status apa? Iya, ko engka masalata, ya, alaki wajinne la sujud. Macawe itu ke sujud, ko malah. Iya. Pada ko misalnya makkeda engka masalah ko kampung, iyanatu ampai imangnge parellu millau doang. Aja tasalai masigi e, ko puraki massempajang Isya, pesangi jolo madde mana tau onroki itu masigi di situ. Madde mana pita napa tillau doang Isya na kampung. Tapo tu imang kamu pita tu dan dapat jadi lampu. Pak kasih jalan lari. Itu. Onroki. Tapi dia tu kagak kok. Iya, jadi onro-onroki massikkiri-sikkiri. Magai iyaro sikkiri ero nasaba idi tu sitongenna pangulunna kampongnge. Iya tu ko to mabbicara tasawuf tu, iya tu kepala desa e sibawa imang monripi matinro. Monripi. Matinro manapi pakkampongmu nappa ko matinro. Sebelum moto pakkampong moto pi ko millau doangengngi, maka tu rejeki itu ampai imangnge paura ji patu. De tu namagampang. Iya, de nama atas kami makkeda imang apa-apa ati di. Tappa imangnge ati anu kong kamasalah pada liwa rejina jamanna tu ko melo maccuri to ati aseng imang hakiki tu ai maraji. Apa nillau doangeng mana pakkampong, napassalama iko, tapabelai pole abalae, sempoyangi dalle'na, aja naturung abala. Nillau doang, nappa made nasaba alena imang, itu imangnge sapiri. Enati apa iko engka imang ma-HP, massiaran langsung, iya lo getti do cilinna. Aja nangka sapiri oto lagi lo jupandanna HP, malah ditassela-sela. Apalagi ko massempajang tu lima lai. Itu tapi de to gaga ko. Iya. Iya, makanya jadi tanya, apalagi masigi saya luar biasa. Napada ulawangnge renrinna macenne. Iya, iya, okiro, alhamdulillah, syukur. Jadi masyarakat di sini membangun. Pak Maku itu, makkedai kepesanna guru, mursyid tarekat itu. Nasa iya ko meko mitai na kampongnge madeceng, itai masigi. Iya na madeceng masigi okko tu napaccingi te najagai tonga napaballoi, menre dalle. Iya nangka masigi de namajaga, makotto tu dalle. Ko makanjai bolana Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Jadi itu ampai makkeda masigi ta luar biasa. Nabuka itu pintu dalle Puang Allah Ta'ala. Mako itu. Ina pamilai abala. Iyana masigi de nijaga itu ai. Tapi mega tana matanre to tujuanna masigi, Pak. Ko to masigi to mataru-taru, Pak, pengurus masigi. Maka to tu ya kata. Kasi tu matu lala-lala nasana ganggu sia mata assempajang. Mawilo. Kata mako kemana tu? Ya, itu ko parotes mo, Pak, ko masigi kemana nih? Ya, itu sampai makkeda kayak apa, ko masigi na de mataru-taru tu. Pada itu ko to macet masigi, ui, karena tu mampareng, kalau itu ko sumbangan nah. Ya, jadi ko Jumai nang kamu, Pak, makkeda toki, makkeda toki, barakallahu, na lupa tama. Ya, make tu liwa, ikan protes tu, iya, apa, Pak, mage tacica-cica yang. Iya. Yo putih di toliang kai, agak biasa nih, kada makko memang moro. Jadi, itu ya. Makanya mengurus agama. Tapi makanya berkali Sidenreng. Ya, ko engka deceng mujama nengka tantanganna, aja musalai. Apa nakka tu derajatmu Puang Allah Ta'ala. Jadi ko engka deceng mujama na dega tantanganna, salai bawang. Maka mui tau wedding jama ko. Ero guru tadi sabbara ki, oh, umma la yurus. Iya na tu lagi paccara maena lagi, Pak, makko pino maka tohe ke bicaranna tadi. Bisa itu jalan saja. Kemudian, jadi ero na ro, kita tes saja ero na tahu bisa. De topa. Ya. Tes saja kena tama. Tama ni kapang. Hah, dah nang pesa tette rua. Siddi mani menne. Ya, jadi iyaronna Suratul Mulk, iya ko de'na iyaro tabaca, iyanaro nappai cappa'na tahiyya e. Tabaca. Mudah-mudahan malampe sunge'na jadwal pengajianku ko engka matu kue, lau kira. Iya, bagi-bagian cuma makuttung aja itu maroki nasaba maderri na tala-tala tau. Ero biasa makuttung maroki jadi. Surah Yasin, pattola abala, tapi iya ko de'na sempa tabaca iyaro ayat kursi. Kangka malomo to. Apa iya na nako ayat kursi de to tapalai. Mate bawang. Ina makato aku. Iya, jadi doang ro, engka doang. Istilahnya desa na pada, tapi fungsinna pada-pada. Jadi de na pada ko to mati itu pahala, tapi fungsinna iyaro pada-pada mui. Iyaro ayat kursi pattola abala, pappake salama. Iyaro surah Yasin, makkoto gunana. Cuma iya magala e baca surah Yasin, baca surah Yasin, iya mi ko idi lareppa de na to sempa, ayat kursi na. Engka tu ku pesantrenna gurutta Haji Patahudding almarhum Abdullah. Amalan napannennungeng. Mappamula ka tama pesantren ro naamalkan. Iyatu Fatihah kacica, Qul huwallahu katellu, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas kacica, ayat kursi kacica, napa bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Itu luar biasa, Pak. Saya baru dapat di kitab. Makkeda ini luar biasa. Magai, iya ko nabaca mui iyatu te, mappammulai musibah polokko langi e, siba polokko tana, insyaallah dia. Jadi, iyaro baca Fatihah kaciceng, Qul huwallahu katellu, mani baca Qul huwallahu, ipatemmakengngi Quran alena. Jadi, ko puraki massempajang parellu, Pak, Bu, tapatemmakengngi Quran alena. Iyatu iya napaggurungnga gurukku, iyaro lima atauwe, ripalenna iyokko wettangngi, nappa iya indo lima iya pettukengngi okkoro anda ero. Nappa ibaca Qul huwallahu katellu, Alam Nasyrah katellu. Supaya ko engka masalah tahadapi, tauwe murusukeng. Dena to sila ada murusu ko engka gaga. Dimudahkan. Iya. Jadi ero, setiap selesai sholat fardu, tabaca ya. Tapalamo Alam Nasyrah to. Aja minta ke Alam Nasyrah katellu, Qul huwallahu katellu. Baca Qul huwallahu katellu, Alam Nasyrah katellu. Itu, magi nakatellu ibaca Qul huwallahu, nasaba itu sama dengan menghatamkan. Iyanatu nakkeda guru, tapatemmakengngi Quran alemu. Iya ko meloki jokka, meki lo galungnge, meki lo pasae, meki lo kantoroe, leppangngi jolo, cinampa okko lego-legota. Ko de to ko lego-lego ko kendaraangnge, iya ko tappa marrung motoro, ta ijo tappa lari. Tappa makkoi cinampa tabaca Qul huwallahu katellu, nappa tabaca Alam Nasyrah, nappa ki jokka. Patemmakengngi Quran aleta nappa ki jokka. Iya ko tako nakenna musibah ko laleng makkeda gurutta mate santana. Aja masel. Aja na tauwe taja mappatemma Quran. Idi patemmakengngi Quran aleta. Qul huwallahu maka lo moro, Pak, ko mesuro mangaji gangka lettu 30 geso dena kata jaji jam-jam jaji. Iya poko Qul huwallahu dina tu nakkeda Nabitta. Onro lomona agamae angka hadiah nalengngi Nabitta. Onro lomona. Iyana tu ampai to matoatta riolo de' tu namalampe bacana. Tamaka ponco engka gaga mena pammulai. Napakanjaki bami sillempuna atinna. Iyana taddenna alena nasedding. Puang Allah Ta'ala mani ningerrang. Nabere sellengi nabitta. Nappa millau allinrungeng. Na bismillah jokkani. Makkeda tannia pammulai Puang Allah Ta'ala siba nabitta. Yopui dibaca palampena. Jadi, padahal de'ga paringerrang. Iyo, puto mata dulu de'gaga. Api jeppunni, napasisumpungi langsung. Nah, kiro. Nasaba engka mato ko hadis kursi, ko kaka pammassana takkumu. Ina tu nakkeda, duppa memang inappa mutana. Ko mattana, ko aja nu nanre ulle mutana. Makiro, engka maneng tu. Iya maneng mua tu napake. De tu namalampe bacana, api jeppunni, salawat mi napake, tapi de nappettu mabbaca salawat. De nappettu baca surah Al-Ikhlas. Ko engka nana masemmeng salawat mi nabacai, nasappu-sappu ipaja. Yo pui di akkatallunya maddottoro kasiagani weru de mo pernah ipaja. Pagi, to pabbelleang. Iya ko makkeda to panrita, iya ko mujagai mui timummu, mujagai pakkitammu, de nakibua dosa, magampai tarima doa. Iya, natu nakkeda gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, iya tu tau itarima doanna, tau najagaiye alena. Mappamulai wi, iya ko de namega bellemu itarima doa. Nah, iyana tu ampai ko engka paddoangeng, maderri mangi suro millau doang. Tania mabbaca doa salama ki imangnge tasuro millau doang masalamaka. Itu matewe imangnge nasaba tau macawe tu Puang Allah Ta'ala. De nengka nappettu massempajang. Yo pokolanu mi tau de nassempajang suro millau doang alena temma doang. Pangka tu tau de nasempa imangnge nasaba iya nubanna molli tau de nengka nalo masigi yo mabbaca doang. De sawa kada de nitarima doang tapi manipi. Manu moko macca moi. Jadi tau ko idi nagererang imanu silasa kita suangi nappa lo yolli ni, nipatuda-tuda millau doang alena ni millau doang nappa napabicca toni tale toni ampallo ina makanja sisa sarona. De sisa kaga talolong. Itu makkeda imangnge. Di mega apa tu tau napataddeni iyaro. De na baca. Iya ko idi millau doang, wedding sai tarima. Tapi iya ko imangnge iya tapanre, 40 essona 40 wenninna de napaja nillau doangi malaeka. Nasaba iya ko purai panre tai ciceng, 40 pi essona 40 wenninna napacappu kuatanna. Iyana tu ampai to panrita riolo to matotta makkibbu acara, melo i mappammula, i mabbaca doang. Maelo i mattana mabbaca doang. Manre ase baru mabbaca doang. Tuli makkoro nasaba de nagenna 40 essona. Jaji tuli nillau doang. Onro tona de tona siaga racun napake nasalama ase. Iya mana makkokkoe engka manenni rupanna racunna cia mate picu-picu. Ini makurang doanni. Iya, terpaham ini. Saya kira iya upangolongangi Bapak Ibu sekalian. Jadi, iyana jolo di surah Yasin siba Suratul Mulk. Alam Nasrah dengan surah Al-Ikhlas. Aja tani. Apalagi ko keadaannya makkokkoe, Pak, itu Alam Nasrah penting kita baca. Ko engka anakta massikola tasuro baca iya. Iya. Jadi engka to tusan setengah mega. Cuma yang kalau mappangaji makko, Pak, maderri toji tu tak silalona iko dana lupai ini. Iya. Kanja kadona sisenna rewa nallupai. Iya, Pak, kami mattotu, iyana tu ampai to panrita nasoroki millau doang. Engka tu baca ya Mubdi'u ya Mu'id. Baca. Atau sabbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada walladzi akhrajal mar'a faja'alahu ghutsaan. Sanuqri'uka fala tansa. Jadi yang dibaca di patada 50, dipakkoling ke pitu supaya dia tetap lupa. Kata kelupa. Mataro paringerrang itu. Jadi iya tu ya apa de metto tu makunru paringerrang. Tiwa kunru. Saya itu betul-betul berat. Paddoangenna tongeng gurutta dan banyak berdoa. Ya, jadi iya tia otakku, otak kunru. Iya. Jadi makko mero paddoangeng, makanya anakta tapagguru ya. Jadi baca ro Alam Nasrah, iya ko engka anak makunru-kunru makkapala, iyaro ya Mubdi'u ya Mu'id, kasuro baca itu pura massempajang baca ya. Insya Allah diringankan, gampang. Bisa tujuh kali, bisa 11 kali. Ribaca supaya magampangi maringerang, engka gaga mingerang. Saya kira, iya no pangolongangi Bapak Ibu sekalian, magi-magi napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Iya ko degaga tulle mala cara mako mappamula pammulana lettu cappa'na, engka wettu matu iye cappa'na uleng Safar. Pa uleng Safar ni ya to, Araba matu, Araba paccappureng. Nasaba dua Jumat yang lalu natama uleng Safar. Jadi Araba paccappurengna uleng Safar, ko mangari pura sara, baca surah Yasin nakatellu. Itu dafil bala. Iyanatu nengka idi naseng tomatoatta makkeda cappu Araba. Biasa tangkalinga to? Cappu Araba, biasanya cappu Araba, Rabu terakhir di bulan Safar. Itu 320 sebbu abalana paturung Puang Allah Ta'ala dari Lauh Mahfuz ke langit-langit dunia. Jadi iyanaro wettu araba paccappureng lo sapa, ro pitu no abalae. Sitaung berlaku itu. Jadi naro ampai to baca koro supaya de nakennaki ero musibah, imma gina lasa silele atau aga, iya dibaca. Surah Yasin dibaca patellu ko pulessara. Yasengnge dafil bala, mappattolak bala. Iya. Iyanaro nangka natteangi tu biasa pigau ko cappu rabai. Cuma kesalahanna idi tau kakae sininna cappu rabai majamaneng. Padahal ciceng sitaung, iyami ko cappa'na uleng Safar. Selain bulan Safar tidak. Cedde. Tapi iya ko to mabbilang kualitas, nilai, aladda maraja nilai. Jadi, iyatu wettue, Pak, Bu, engka memang to tu wettu naistimewakan Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyatu ampai, iya ko to mabbicara keistimewaan, pasti engka dua tellu aga-aga dikhususkan. Ya, makanya, ko meki mala kesempatan mappuasa, engka puasa sunnah makanja. Passidekka, engka passidekka wettunna makanja. Jadi, de to sembarang massidekka. De to sembarang mappuasa, walaupun puasa itu makanja. Tapi kaya ro idi isappa i makkeda kega cedde ijama na mega lolongeng. Pada padangkangnge makkeda cedde mi nabalu na maega sarona. Jadi, iyaro ko agamata engka. Jadi, engka wettu-wettuna istimewa ka Puang Allah Ta'ala. Termasuk sitongenna, engka dua tellu paddoangeng, engka dua tellu sikkiri, engka dua tellu surah dan ayat, naistimewakan Puang Allah Ta'ala. Makanya, Bapak Ibu sekalian, upasengi lima surah, engka lima surah, mestinya selalu dekat dengan kita. Laleng 24 jam, mesti tabaca ya, lima surah. Yang pertama adalah Suratul Mulk, Tabaraka. Jadi, ya, Tabaraka usahakangi tabacai. Idi mani sapparengi wettu, kega wettu nengka wettu tabacai. Iya ko pura subuh tasempa sebelum subuh, moto mattahajju, pura assara, atau pura mangaribi, atau pura issa, idi mani bawang. Yang penting dalam 24 jam pura tabaca ciceng Suratul Mulk. Magai? Nasaba iya Suratul Mulk e makkedai Nabitta surah Al-Munjiah. Yasengnge Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Jadi de tu gaga paccallang, tappa iya tu masija ilolongeng. Paccallang kubur. Iya ko sakarat e kan mancaji ampunammu. Tapi iya paccallang kuburu e tappa iyaro yoloi. Na iyanaro Suratul Mulk, untuk supaya de nakennaki paccallang kubur. Jadi usahakangi tabacai, idi mani sapparengi wettu iyaro. Kemudian yang kedua, surah Yasin. Iyami ko istilahnya biasanna idi, iyala siminggu mi. Iyana wenni Juma mabbaca Yasin. Cuma biasanna makkoro. Jadi, makanja itu surah Yasin sebenarnya pattola abala, apa itu Nabitta wenni-wenni nabaca itu surah Yasin. Tapi engka tau panrita makkeda, iya ko deni baca Suratul Mulk, Tabaraka, engka ko tu cappa'na sempajangnge, ko to mattahayya, ko purani baca fil alamina innaka hamidun majid, nappa engka ko tu paddoangeng, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husnil ibadatika. Makkedai Nabitta, "Usika ya Muaz, la tada'anna fi kulli duburi salatikum an taqula, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husnil ibadatika." Makkedai Nabitta, "E Muaz, lau pasekko, aja mututu i tungke-tungke sempajammu." Jadi semua salat, sempajang parellu, sempajang sunnah. An taqula, kecuali mubacai, "Allahumma a'inni ala zikrika," e Puang, tabantuka kasi untuk simata maringerrang lokko ridi. "Wa syukrika," tabantu tokka untuk simata mancaji ata sukkuru lokko ridi. "Wa husnil ibadatika," tapancajiangengnga iya pakkasiwiang ujamaewe, pakkasiwiang yang paling terbaik di sisimu. Nasaba de nasukku je kasi bateku jamai. Iyanaro nakkeda Nabitta, baca lalo iyaro. Iyanatu ampai ko purani baca fil alamina innaka hamidun majid, isambung iyaro, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husnil ibadatika. Tapala modi? Ode. Iya sia tu. Iya. Nappa engkai monrinna iyaro. Engka mopai monrinna ro, ciddi paddoangeng, nasuro toi Nabitta baca. Allahumma inni as'aluka min azabil qabri wa azabi jahannam wa min fitnatil masihid dajjal wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Malampe itu iyaro. Jadi, Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri, e Puang, millau allinrungengnga lokko ridi pole ri paccallanna kuburue. Wa azabi jahannam, paccallanna api neraka jahannam. Wa min fitnatil mahya, petanna atuo-tuongeng lino, wal mamat, siba petanna amateangeng. Wa min fitnatil masihid dajjal. Makkotoparo paimeng petannana dajjal. Iyaro. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri, siti. Wa azabi jahannam. Wa min fitnatil mahya, wa min fitnatil mamat. Wa min fitnatil masihid dajjal. Lima yillau. Paddoangeng. Mabekko-bekko ya apalagi. Napala moka Papu Imang. Mareppa ma sitongenna, Pak Bu, kene de umareppa, lo ukirengngi. Nasaba degaga mana wettuku iya lagi sidaloko lettu pole Tarakangngi, jadi agak ini, makanya mudah-mudahan nanti saya bisa tuliskan nasaba pokok iya, Pak. Iya na senjatata idi selleng. Nasaba okko maneng iro, okko maneng iro. Allahumma a'inni ala dzikrika. Iyanaro biasa ko to memang sempajang ina nappai maneng hayingerrang iyaro de na hayingerrang. Nappai sandala engka maneng ni samping engka ni ti engka ni manu nappa maneng aje mubba. Makkeda magi je ko to memang sempajang nappa manengngi mubba, iyanaro onna rupa doangeng ro yellau, Allahumma a'inni ala dzikrika. Tabantuka Puang untuk maringngerrang lokko ridi. Apa iyaro paringngerrangnge Puang Allah Ta'ala makkatenniwi. Ati Puang Allah Ta'ala makkatenni toncina. Iyaro bukka tutu yasengnge paringngerrang Puang Allah Ta'ala. Jadi iya ku idi mi melo maringngerrang de tulle, iyana tania Puang Allah Ta'ala patamaiyangngi hidayah de tulle. Iyana tu ampai ko to memang sempajang aja na tu macigau makkeda meka mewai bellisi, makkeda bellisi de tulle mewaka. Jadi aja takkeda meka mewai de, illau allinrungengngi lokko Puang Allah Ta'ala. Jadi makkeda meka mewai setangnge de tulle. 700 taung setangnge makkasiwiang, degaga dapi ibellisi, degaga dapi pakkasiwiang itu ampai Asasil asenna tu. Asasil tu asenna ibellisi, isuro mani tu sujud ko Nabi Adam, na de namelo sujud ampai ilanti iblis. Gitu. Ipunggawana tu malaika, degaga tana sijakkamo ko lino de napura nonro sujud. Masuk ko lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyana tu ampai makkeda tau panrita, hati-hati ko. Namo tu maga kanja'na ibadamu narekko maborro ko pada ibellisi ko to korana tappa. Itu. Jadi iyanaro borroe ro parellu ipatedde. Apa iya ibellisi de nagaccau pakkasiwiangnge. De nagaccau. Namo malaikat Jibril mattili-tili tong mitai. Nasa denru le dapi bellisi apa 1000 taung makkasiwiang ko langi pammulangnge ne yakka lokko langi kadua. Apa de gaccau pakkasiwiangnge. Tapi maborroi, ada yang pertama ranaka. Jadi, iyana tu ampai makkeda Nabitta, "La yadkhulul jannata man kana misqala fi qalbi min kibr." De natama suruga tau engkae sipa aborroang namo ku ilati laleng atinna, namo padami rajanna kama-kama. Iyana tu ampai maborroe de ladde nawedding, pa maka tega tau. Itu, iyana tu sipa borroe nacacca ladde Puang Allah Ta'ala. Iya. Apa namo idi tau lino cacca tite ko maborroi. Jadi, itu. Iya ko tau, ko tau sogi maborro, madari moki tu makkeda kami mammuna borro. Iya ko tau kasiasi maborro ina dia sisa gaga tangerang. Pa engka tau tu tau kasiasi mi maborro na. Iya, makiro. Iya. Jadi, iya sangnge maborro taliwa-liwa. Ayo taliwa-liwa. Iyanaro ampai dalam kehidupan ini, Pak Bu, iyanaro illau supaya hati itu ditundukkan. Okko toni ko to mangaji tasawuf e. Makkedai tau panritae, de je tu nawedding ko bangga ko massempajakko. Apa de namungkin massempajakko kene de na Puang Allah Ta'ala maleko teppa. No? Kita coba gare pikiriki maneng. Iya magi di tau lino na tengi maborro. Makkeda sogi ka ampai maborro. Sogi misalna, ka mega gaganna. Makkeda tau panritae, aga memang mujama musogi. Makkeda mabbalu-balu ka. Makkeda iya tu balu-balu mu de namungkin tarala kene tania Puang Allah Ta'ala pattujuangi atinna tena lokko tu mabbalanca. Itu. Namo aga mubalu ko de nalokko tu te mabbalanca de tu natarala. Jadi iya tu sogirenna tae, Pak, pasti engka campur tanganna tau ko idi. Pasti engka bantuanna tau linoe. De tu namungkin sogiki de gaga tau makkeda napulu bangi duit de. Makkeda maggalung cocok ni, ko de namono bosi serrang. Magani. Apa aja boro. Iya, makkiro. Ya, jadi itu negara. Padangkang makkoto, Pak Bulawa makkoto, makkeda Pak Bulawa mattamba, apa de beruntung. Ide tu gaga, de gaga. Ustaz makkoto, makkeda ustaz si, maga ko de ketemu liko. Kenro maccarama. Iya kan makkiro. Jadi sininna iya tu paddissengengnge, sininna anu engka yappunnai, Puang Allah Ta'ala maneng mutu matoro. Puang Allah Ta'ala. Jadi tu ampe de nawedding to mabangka. To massempajang napoleni masigi e suju, natakko engka tau iruntuk bola rondangnge ko to rewa mappelo-pelo ko mappasiteppu aja, tapi to makkeda tau pacilakana iya aja, tillau doangemmu. Iya. Itu tillau doangemmu. Apa iya tu na, iya tu setangnge, de na tu napaja to iya tu to matanre tappa napa naganggu, iya meto to metama masigi e tu. Tappang kami tia tu paganggu, meloki sol massempajang tappang kami matto. Okko memang titi, iyanatu ampe to melo alinrungeng. Aja medi mewai. Iyanatu nakkeda to panrita bacai. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Engka to makkeda bacai ko surat Dinas. Ko melo ko massempajang ko makanja ni tettong. Iyanatu ampe ya tette ka pau-pau to di maccurita. Maka apa tega to ko pura ni kamat tai nappai liwa roana. Maju ko naseng ko adeppe ko, ko anu ko cece. Aja nu manenna. Puang Allah Ta'ala je tu melo mewa siolongnge. Tapi de to nakko to kakak de. Iya. Jadi ka, jadi itu Puang Allah Ta'ala melo iya siolo. Tapi biasa waktu tenang, okko tau panrita ero makkeda, "Ekko carana ko to melo khusyuk, tenang, sempajang." Makkeda gurutta lima passala mola. Lima passala. Iya, iya modala'na iya, khusyuk e. Nomoro siddi, jagaiwi pakkitammu. Ya, jagai pakkitammu. Iyanatu ampai ka tau panrita, mangaji-ngaji jolo ko mettama wettu. Ero narita engka dua tellu masyarakat masija lettu. Ya ko masijaki lettu masigi makkoro de to pernah battauwe, tabacai wasyams, wal laili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Pasura, jadi wasyams, wal laili, qul a'udzu birabbil falaq, napa qul a'udzu birabbin nas. Apa surah tabaca? Makkedai tau panrita e, tau panrita pahikmah ero, okkui kitta ero najelaskan. Nigi-nigi tau baca iya eppa e sura e, natama mangaribi, wettu macella'na matanna essoe kagangka labunna. Iyalengngi dalle okko Puang Allah Ta'ala pada wae bosi, deni pappettuang dalle. Iya, iya, ribaca. Sicawekeng motu, wal laili, wasyams, wal laili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Wasyams ba wal laili sideppe itu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Coba qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, kan tapalamo. Iya, miro wasyams ba wal laili, maderri deni apala. Coba tapalamo, iya, manyameng, mau malala-lalang, lao masigi, mau baca. Iya. Yang penting kada melo ni labu matanna essoe baca. Iya tu ya, ya ko ka pesawat e nadapi wettu, kuro baca. Ya ko ku oto e dapi, kuro baca. Ko sempa wettu dalam ko masigi dapi, ko masigi baca. Iya. Supaya iya ro dalle tadi napettu, pangka tu tau biasa makkeda wae malomo-lomo sadi dalle ulang tu ro magi na macipi e. Ah, iya na tu amalkan iya tu. Supaya iya ro dalle itu lina lomo yang Ta'ala. De napada bombangi pura si mawusu madodos si. Ini makkiro. Jadi, itu dimudahkan. De toni apala, ibacami. Yo poko tapala, makanja pa. Iya. Jadi itu empat surah. Jadi ronna makkeda usahakan. Kemudian okko jenne, iya tu jenne, Pak Bu, matanre to tu pengaruhna lokko sempajangnge. Iyanatu nengka je nasa tau panrita riolo e, pattareka e naro riolo makkeda jenne telluka. Kegana je ro nasa jenne telluka, iya ko mabbissa limai. Engka lalo aje pake baca. Iya ko napassolo ni wae e, napakanjaki jolo angolonna tinna, nappa nakkeda wae upake mappepaccing. Puang Allah Ta'ala paccing. Ya toh? Jadi, iyaro nabaca, tapi paddoangeng mi to. Iya ko makkeda kenri hadis na tappa bid'ah tu, de aga-aga. Cuma mappangolo mi, makkeda wae upake mappepaccing, Puang Allah Ta'ala paccing. Ya toh? Jadi nappa mabbismillah nabissai limanna, nappa millau doang, Puang, iya limakku tapancajiangengnga lima iya de'e napigau iya namucacca. Iyanaro. Pak, iyanatu limae maka ega dosana. Iya tu makkarambang, iya tu maka, iya na maka hai kada jama-jamanna, iya tona ma Facebook, iya tona ma WA, iya tona makkati, de gaga, iya tona makkajello-jello. Iyanaro ibissai iyaro. Iya tokeng ati supaya iyaro jenne'e napaccingi dosae okkoe limae. Iyana riaseng telluka, apa namo rusak jenne'ta, ka dena narusak iyaro napappadongeng. Iyana riaseng jenne telluka. Namo batal jenne'ta, makkeda ka batal ni, tapi depa naluka nasaba pengkamopi donna. Iyanaro, pura iyaro, makalimommo ni. Magna tu makalimommo. Iya timu, makatega dosana, he. Iya to nakapau-pau, iya to, iya mato pole okko mia maboro e, pada aga-aga tu. Nakapau-pau mia tu, jadi iya naribissai, tapaccingiwi ye timukku e, pole ri sininna dosa-dosa. Iyaro bicara majae ko tapaccingiwi. Kemudian tajaga iyanga, iya ko pammulang itu nak ipaccingi. Yang kedua, tajaga iyanga timukku, aja nak bicara masalah. Kemudian berikanlah nur kebenaran di dalam. Jadi supaya magampang ipau tongengnge. Iyaro padongeng, itu ampe ketellu. Ketellu, iya ku ipatamai inge e wae, kadeje ni patamai istita biasanna lai rica ni lima ni patama, tapi engka towi temmisoi. Nah, to. Iyaro, supaya nyawa, istilahnya nyawa, aja puang, tapancaji ka ata yang kasolangi nyawana pada kuru kata. Nappa ko to majjulu mata na matae na, iya na make dosana. Pak, iyana tu lillala. Iya, naro. Naro, iyana tu ampai ko to majjulu mata na ibacani nawaitul wudu'a li raf'il hadasi asgaril fardan lillahi ta'ala. Iya tu ko to majjenne, iya pa nibaca niat na jenne, narekko to majjulu mata. Iya ko to mabbissa lima, mabbismillah mi iya tu. Paham ya? Aja takkeda mabbissa lima ta tabacana nawaitul wudu'a, depa. Majjulu mata pi nibaca. Ya, nah? Tapi tapaham namo ka apa ero? Deh. Maladda-ladda tongeng sato, apa metta ni ati majjenne. Jadi itu majjulu mata ko tu nibaca. Apa wajibna jenne, okko. Makanya tu koya, "Iza kuntum ila shalah, faghsilu wujuhakum." Langsung tu wujuhakum. Jadi, "Ya ayyuhalladzina amanu idza kuntum ila shalah faghsilu wujuhakum." De tu nakkeda, "Wa aidiyakum," de, rupae jolo. Iyami mabbissa limaewe, de to gangkami pergelangangnge. Apa yatteammi engka najisi okko limae, engka kamma najisi jaji paccingi jolo. Iyanatu ampai mabbissa limae. Iya ko to junnureng ketellu, iya ko to pura matinro namokka duami. Sotani guru takkeda maja to mabbissa lima ko to pura matinro. Nasaba ko memang apa de ni sero lima kenri mabbenni. Pamake konro nonroi mabbenni jaji bissai. Jadi, aga ko mai tu makai kana katenni, iyanaro kada paccingiwi. Jadi apa iya tu jenne, de nallegga najisi. Tapahang ya? Tau ahaddesakenni. Berhadas mi asenna, tapi de nallegga najisi. Jadi iya tu najisi, de to narusak i jenne. Tiga yaseng, puraki majjenne, talejja tai manu, de tu narusak jenneta. Demi nawedding to massempajang apa engka najisi maddakeriki. Makanya bissaiwi ero tai manu e, tapi aja na tajjenne. Tapahang ya? Mega apa tu tomatoatta riolo ko mangaji na to gessa tai manu na sewa batal jenne, ko majjenne, de na batal. De na batal jenne ko to gessa tai manu, engka tai cicca de na batal, tabissai bawang iyaro. Demi na cocok to massempajang nasaba engka najisi okko aleta. Ah, ibissai najisi e. Pak, iya tu jenne ahaddesakenni asenna. Berhadas ni. Tapahang ya? Pak, mega tu to nagessa nasaba rusak di jenne ku de. Iya mi narusak jenne ku yakkatenni na marupa. Dega pallapina. Ah, itu. Iya, sigessai olina lakkai makkunrai sibawa newe de to kapallapina. Suami istri ku manuru mansa sapi batal. Buang air kecil, buang air besar, atau kentut, noni atau de noni, tettai batal. Pak, mega engka to pura tanaika. Nasa de to kare na batal ko de noni, daka iyasa. Engka to pa jamaah tali wa dio. Jadi, aja takkeda, engkami tu wettu dalam tasawuf tidak membatalkan. Tau purae mimmana. Kega yaseng wettu paremanang. Maderri tu engka massau tapi lari lao lalengngi. De na batal iya tu. Iya mitu lari lao saliwengngi. Tapahang ya? Engka tu, dan itu dibahas dalam fikih. Apa makkeda to panrita sininna massuero, apa batal maneng? Iyana to naro kalellenna, Pak. Iyaro tau mettue, batal jenne'na, tapi iyaro tau mimmaungngi de na batal. Itu, jadi, ika de na batal. Itu ko agamae memang, jadi iya toro'ni matti ero. Tapahami he. Iyanaro na, ko to majjulu mata naro, naibacani nawaitul wudu'a li raf'il hadasil asgari farda lillahi ta'ala. To majjulu mata, illau doangenni makkeda, tapaccahaya iya rupakku ko engka suri monrinna. Taddampengengngi sininna dosa engka ko matakku. Tajagaiangnga rupakku, Puang, untuk selalu rindu melihat kebenaran. Enaro. Ilo dong, idi mani meki pabbicara ogi. Makkedai Puang, tapaccing sininna dosa pole ko matakku. Meki pabbasarai. Allahumma tahwirul. Ai, iya ko mabbasara kapa ditapalai. Tabbicara ogi bawanni. Ya to. Tapi iyaro tania istilahnya dong ya, dong mi. Apa iya jenne'e pakkasiang ipatamai dong. Daripada kanana-nanaki, mabbissa lima ni nasa, aga sessa, de pernah tapulung, ha? Meka masige, anu itu komporo yase, awe tau pa majjenne nannana. Lepa, iyaro jenne kan ibadah. Iya ko ibadah ipatamai paringerang. To? Jadi iyanaro ampai makkeda, peko cara patamai paringerang. Iyanaro na, ido padonga, makkeda ya de apa wa pelajar ustaz, pakanjaki bani paringerang. Udah tapalai kamu tu marippe, bismillah bawanni, no? Nappa ipakanjaki paringerang lao ri Puang Allah Ta'ala. Mako mitu. Kemudian, pura majjulu mata. Nappa limae gangka sikku. Iya ko lima atau e nabissai kato millau doanna. Tapancajiwi lima atau lima iya engka tarimai matu kitta catatan amalku ko suri monri. Apa na iyana atau tamo tarimai kitta catatan amalta, selamaki. Iya niko adio tattarimai sabar. Iyanaro ampai lao doangenni iyaro. Iya ko pammulangi iyaro, pancajiwi iya kitta catatan amalku ya, iya tarima atau kuhe. Yang kedua, tajagaiangnga limakku iya ko maja nakkuwa dosa. Yang ketiga, tapaccahayang aku suri monri dengan cahaya kebenaran. Maka kanja, iyanaro jiji dena takkalupa. Nappa iya ku isapu lu pikirakku, Puang, tajagaiwi, aja napikkiri anu masalah. Ko decile parengkalingakku, iya ko ajewe, tapattujuangeng alo ko decengnge, tamudahkanga, talomuianga lao masige, makasiya. Iyanaro. Paddoangeng mi ri lisereng ya, idi mani. Jadi iyana riaseng jenne telluka. Apa dena luka nasaba paddoangeng. Namo rusak jenne muka purani muliseri paddoangeng. Lahirenna batal, hakikinna dena batal. Apa lettu atu sori monri millau doangeng. Naro. Jadi naro nakkeda pake ko jenne telluka. Megani tau salah paham. Apa kacoli-coli ni. Okkomi bolo rondang eccenga nasaba iyatu yasengnge jenne telluka, dena to majjenne. Tennia jenne telluka, sanna tu to majjenne, jenne musa. Jadi yokiro, kemudian iyaro doangnge kan engka, ko to purana majjenne. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu rasul. Allahumma jalni minat tawwabin wa jalni minat mutatahhirin wa jalni min ibadikas sholihin. Makkeda Nabitta Bukhari Muslim, nigi-nigi baca iye, alena pitti ikega pintu suruga meno lattama. Jadi itu doanna jenne tapala lalo. Gitu. Tapala iya tu. Mega apa tu to pura bangi majjenne na sappuro na selesai. De. De, tabaca asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Dibaca, "Allahumma ja'alni minat tawwabina, wa ja'alni minat mutatahhirina, wa ja'alni min ibadikas sholihin." Makkeda Nabitta, iko mani pittei, ega pintunna suruga memo lattama. Itu barakka'na jenne, Pak. Maka lomo iya, iyanatu ampai to panrita de tu nasara jenne, napuji ladda tu majjenne. Pak maga, nasana pintu suruga naridi menero pitte ke kami lattama. Iya matu nabahaya ko idi pitte pintunna neraka ke kami lattama. Pintunna na suruga patajang. Lomona agamae. Iyanatu ampai ko engka paccarama cedde-cedde neraka, cedde-cedde neraka, kada pakanja-kanja kubije cedde. Maka ega, maka ega pammase natarongi Puang Allah Ta'ala. Idi tongeng meni ko macilaka. Iya, iya to kakae ko laleng masigie, Pak, ko tamai ranaka macilaka tongeng. Maga manana pessuju, purana to massempajang, purana to nak to majjenne, maha macilaka tongeng itu bettuanganna. Nangka matammu tu, purani millau doang onna. Apalagi engkaki 40, makkeda Nabitta ko genne ummakku 40 nalillo pasti engka tarima paddoangenna ko tu nasaba pasti engka walli ko tu. Di makku iya aja ta illau doang mukki ya ko engka tau purana mabbere sala larinna madde passani re. Aja na tau urusi alena, matu murusi alena. Tillau doang. Iri di imangnge pada rona imatta, illau doang salamakan lino, salamakan laleng kubur, salamakan suri monri. Tillau doang tu pakkampong. Anu dalle na malomo. Pak de tu natabbangung masigi ko taddengi dalle. Itu, dodongengi naduppai asena. Iya ko bosi, de minta anu aja mota. Tappassa makan mawi je de na bosi, Pak, engka mato tau panen. Inje, engka tau pane napa mapeddi ulu si atu tau maddakko resa, ko bosi si. Jadi napatujui. Iyanatu ampai illau ni, ko bosi, bosi barakka, iya pe aja nawellang aso, nawedding wellang kaso makasolang, makero. Oh, kuatu nasa bosi puak, makkeda te ko rilo tana sengaja na bosi puak, malasa ulu ni. Ya makero, iyanatu ampai tau panrita de tu nakkadangi, ko iya ko metta paturung bosi-bosi mabbarakka. Iya ko wella kaso, wella kaso mabbarakka. Betul na de nakasola. Pada Nabi Ibrahim wettunna itunu api to. Kan nanre natama ko api, de nakasola. Api napabbarakkai Puang Allah Taala. Nasuro kada cekke ko api, mallua-lua mui, 40 sona 40 wenninna pilaleng api. De nanre api. Pai pudangi api makkeda cekke ko. Jina mawalla nasso ko makkeda Puang Allah Taala, aja musolangi asena tau kaka. De masola. Tapi ko makkeda Puang Allah Taala masih keje tu makkeda majasa angureng. Jadi, Pak, maka to tega Pak Galu, maka mo kanja donna ko, magalu mopi. Isanna naduppa sena teppa tadde donna. Teppa maddekeng. Iya. Sakka tata patuju. De to na mega tu 5 mi persen. 5 persen, de na siaga. Pan itu, ya ko makkeda manu apa dia, baine ku Ustaz masekke-sekke, aja talengi jolo, passu memang ni napa taleng. Iya, passu memang ni Pak itu natama na ko kantong na makkunrai makan ya tiga bicarana. Iya, sesa de to nako maneng. Tapi ya ko engka baine makkoro maka sekke memang ko majasa kasena maka sekke apa tolak bawang ni Pak. Kamu ate ga wedding patolangi. Pecciang mangkalinga baca. Itu. Iya. Oh iya, tapodangi, podangi, makkeda iya na de, mau apa majasa ka, apa tolakko. Ayo masih tu masih majasa ka. Apa iya tu sekka, Pak? Iya metu tu pappasalama. De nako baso ri monri, namo ko lino. Iya na makanja mo sekka, namo natunu api te bolata de to nanre api. Mako tiha. Itu ampai Nabi Ibrahim. Iya de nanre agaga ko de na pura massidekka. Iya ni palenna kan nanre ko bainena, ina de nanre, tuli lo sapa tau kasi-asi jolo. Engka pittu dan nasibawangi manre. Iya na tu ampe to matotta riolo de tu nanre ko de na panre jo cokinna. Iya mato tu nala dasar makkeda sidekka ko jolo. De na kenna mani to balate makke tu. Nasaba massidekka apa makkeda pun pasi jo passidekkana. Iya na tu ampai ko engka gaga nasu nasure Nabitta bangi bole bolae. Nasaba iya ko purani mabbageangang okko tu nappa muanre, insyaallah napasalama'ko. De nakenna ko lasa makaleleang. Nakana asam urat, kolesterol, insyaallah de. Nasaba malaika mi lagoangengko. Iupung idi nakenna ni asam urat, nakenna ni gula mage aga sekke. De tau ko mi roasake, de tau ko. Maccimpa inge'na bali bolana, mimmau nasu balena, de namattekangngi. Iya, jadi makkiro, iyana tu ampai. Ina liwai halunra'na kongka agaga, na bere tauwe nianre. Tette'i malunra' tu. Iyana tauwe mau makkibbuai, de napada. Magai, nasaba purani nillau doang malaika, iyana tiasa mabbarakka. Kualitas de napa, mana subale bali bola ceppa-ceppa pole nala pole makkonta. Na mabolo durona na liwa halunra'na. Idi mana subale bau dumaka je, kaja de je, mapaini, ha. Itu, de napada tu, magai, purani nillau doang malaika. Iyana tu nasure Nabitta tuli massidekka. Assidekka ki, barakka'na tu magai. Iya ko tuli silelemu tauwe, namo maga masalah, Pak, de ko nancaji masalah. Tapi iya ko de nasilele, te silemmureng nyawa tu. Ya, apalagi mangko papa politik, oh, liwa kan. Kan dicale gambara wita bicara mana to aju. Cawa mana to aju wita. Jadi makotiha. Jadi tajagaiwi apa iya tu biasa teko de napada gambara aku iro bolana maderri tu mapeddi. Iya, aja mo tanu. Iyaro pemilihan caleg e tapappare mappake wajuju. Makkeda leangi wajujunna bali bolaku leangi aja. Iya ko pe tapangaruhi tau, tapangaruhi pe ko de nalai pangaruh aja nah. Aja ta sisala. Apa iya tu caleg ko menre alena mo tu mattarima de tu kana bawangi. Paling melo pasipattodo te nangka mupa. Makkutana-tana makkeda maga tu, udah 5 taung kita deh. Iya. Gitu. Iya. Jadi ko iya aja mo tanu la. Iya. Ayo ko bicarana te tangkalina tu deh. Maka meto parisi na caleg sesa mako kota ke jeto nampa ko sindra. Nasangaga tu ko to janci ko to na yele. Jadi anu tapakanjaki ro, aja nas, iya tu caleg e, iya tu partai e, istilahnya jabatan. Kawettunna. Iya tu assusumpungeng loloe de nengka nappettu. Tette tuli sisumpungi. Jadi, nappa niko nanre api bolata de na iya tu caleg lo pajjangi bali bolata moto sipanrasa-rasa. Nabuangi motoro ki ro bolata, nataccipi do culu tappa palla. Niga ni lo mewai ki ko tania bali bola. Iya ko cale tatajang mate. Ini tu bawa, Pak, nabangungi batai, na pada-pada mokki mulai. Makkibua jalan tani, dan to makkeda de nenre ko punggawamu, gare benrangi mulai. Pada-pada mu. Jadi aja kasih salah-salah. Aja. Itu yang penting saya sampaikan, nasaba iya makkokkoe, Pak, mega ni tau. Pada kanja'na na tacurita aja tu curita jana, Pak, ko tacurita tu jana, kapan mo jana tau. Iya, kanja'na na tacurita. Pak, iya makkokkoe mammula ni tu muba maneng ya ko media sosial, terutama ibu-ibu. Jana, Pak, mega witu makkokkoe tanong ka masalahna tappa ku Facebook. Ni tappa ko Facebook menre. Tappa makkibua status, oh, makko ko pale lakalasi. Tappa engka statusna nasa, oh, makko ko pale lakalasi. Padahal bali bolana melo nasinggung, 5.000 tau tersinggung. Nasa tania to, iya naseng. Sininna kan mite malah saulu mana. Padahal bali bolana melo nasinggung. Itu jadi aja. Pertama status, tapi status. Ya, kong ka masalah ta, ya, alaki wajib ni sujud. Macawe kita ke sujud, ko malah. Iya. Pada ko misalnya makkeda engka masalah ko kampung, iyanatu ampai imangnge parellu millau doang. Aja tasalai masigi, ko kuraki massempajang isa, pesangi jolo madde mana ko yonroki itu masigi di situ. Madde mana pita napa tillau doang isa na kampung. Tapo tu imang kamu pita tu dan pajani lampu. Pak kasih jalan lari. Itu. Onroki. Tapi dia tu kagak kowe. Iya, jadi onro-onroki massikkiri-sikkiri. Magai iyaro sikkiri ero nasaba idi tu sitongenna pangulunna kampongnge. Iya tu ko to mabbicara tasawuf tu, iya tu kepala desa e sibawa imangnge monripi matinro. Monripi. Matinro manengpi pakkampongmu nappa ko matinro. Sebelum moto pakkampong moto pi ko millau doangengngi, maka tu rejeki itu ampai imangnge paura ji patu. De tu namagampang. Iya, de nama atas kami makkeda imang apa-apa kedi. Teppa imang ya ti anu kong ka masalah pada liwa rejina jamanna tu ko melo maccuri to ngi tiasang imang hakiki tu ai maraji. Apa ni lau doang mana pakkampong apa salama ikong tapabelai pole abalae sempo yang idallena aja naturung abala. Ni lau doang apa made nasaba alena imang. Itu imangnge sapiri. Enati apa iko engka imang ma-HP, massiaran langsung, iyaro lo getti do cilinna. Aja nangka sapiri oto lagi lo jupandang na HP, malah ditasela-sela. Apalagi ko massempajang tu lima lai. Itu tapi de to gaga poe. Iya. Iya, makanya jadi tanya, apalagi masigi saya luar biasa. Napada ulawangi renrina macenne. Iya, iya. Okiro, alhamdulillah, syukur. Jadi, masyarakat di sini membangun. Pak, makku itu, makkedai kepesanna guru, mursyid tarekat itu. Nasa iya ko meko mitai na kampongnge madeceng, itai masigi. Iya na madeceng masigi okko tu napaccingi te najagai tonga napaballoi, menre dalle. Iya nangka masigi de namajaga, makko tu dalle. Ko makanjai bolana Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Jadi itu ampai makkeda masigi ta luar biasa, nabuka lagi pintu dalle Puang Allah Ta'ala. Makku itu, ina pabillai abalae. Iyana masigi de dijaga itu wae. Tapi mega tana matanre to tujuanna masigi, Pak. Ko to masigi tu mataru-taru, Pak, pengurus masigi. Maka to tu ya kata. Kasi tu matu lala-lala nasa naganggu sia mata. Assempajang. Mawilo. Kata mako, kata kemana tu? Ya, itu ko parotes mo, Pak, ko masigi kemana nih? Ya, itu ampai makkeda kaya apa pengurus masigi, na de mataru-taru, taru-taru tu. Iya. Padahal itu ko to macet masigi, ui, karena tu mamparang, kalau itu kan sumbangan nah. Ya, jadi ko jumai nang kamu, Pak, makkeda toki, Pak, topai barakallahu, na lupa tama. Ya, make tu liwa, ikan protes tu, oh, iya, kepaga. Pak, mage tacica-cica yang. Iya. Yo putih di toliang kai agak biasa nih, kada makko memang moro. Jadi itu ya, makanya mengurus agama. Tapi makanya pun kali Sidenreng. Ya, kongka deceng mujama nengka tantangan aja musalai. Apa nakka tu derajatmu Puang Allah Ta'ala. Jadi kongka deceng mujama na dega tantangan salai bawang. Maka mui ketahuan di jami ko. Itu guru tadi sabar ki. Oh, umma la yurus. Iya na tu lagi pacar main lagi Pak makko pino maka tohe kebicaraan tadi. Bisa itu jalan saja. Kemudian jadi ro nak ro kita tes saja ro nak bisa. De topa. Iya. Tette Isya kena tama. Tama ni kapang? Hah, dah nang Isya tette 2. Siddi meni menne. Ya, jadi iyaronna Suratul Mulk, iya ko de'na iyaro tabaca, iyanaro nakko cappa'na tahiyya e. Tabaca. Mudah-mudahan malampe sunge'na jadwal pengajian ku kongka matu kue lokir. Iya, bagi-bagian cuma makuttu aja itu maroki nasaba madari na tala-tala tau. Ero biasa makuttu maroki jadi. Surah Yasin, pattola abala, tapi iya ko de nasempa tabaca iya to ayat kursi. Kangka malomo to. Apa iya nana ayat kursi de to tapalai. Mate bawang. Tidak maka to aku. Iya, jadi doang ro, engka doang. Istilahnya desa napada, tapi fungsinna pada-pada. Jadi de napada ko to mati hitu pahala, tapi fungsinna iya ro pada-pada mun. Iyaro ayat kursi pattola abala, pappake salama. Iyaro surah Yasin, makkoto gunana. Cuma iya magalae baca surah Yasin, baca surah Yasin, iya miko idi lareppa de nato sampa ayat kursi na. Engka tu ku pesantrenna gurutta Haji Fatahuddin almarhum Abdullah. Amalan napannennungeng. Mappamula ka tama pesantren ro naamalkan. Iyatu Fatihah kacica, Qul Huwallahu katellu, Qul A'udzu Birabbil Falaq, Qul A'udzu Birabbin Nas kacica, ayat kursi kacica, napa Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Itu luar biasa, Pak. Saya baru dapat di kitab. Makkeda ini luar biasa. Magai, iya ko nabaca munya tu te, mappammulai musibah polokko langi, siba polokko tanah, insyaallah dia. Jadi, iyaro baca Fatihah kaciceng, Qul Huwallahu katellu, mani baca Qul Huwallahu, ipatemmakengngi Quran alena. Jadi, ko puraki massempajang parellu, Pak, Bu, tapatemmakengngi Quran alena. Iyatu iya napagguruangnga gurukku, iyaro lima atauwe, ipalenna iyokko wettangngi, nappa iya indo lima iya tettukengngi okkoro anda ero. Nappa ibaca Qul Huwallahu katellu, Alam Nasyrah katellu. Supaya ko engka masalah tahadapi, tauwe murusukeng. Dena to sila dak murusu tong kagaga. Dimudahkan. Iya. Jadi ero, setiap selesai sholat fardu, tabaca ya. Tapalak mo Alam Nasyrah to. Aja minta ke Alam Nasyrah katellu, Qul Huwallahu katellu. Baca Qul Huwallahu katellu, Alam Nasyrah katellu. Itu, magi nakatellu ibaca Qul Huwallahu nasaba itu sama dengan menghatamkan. Iyana tu nakkeda gurutta, patemmakengngi Quran alemu. Iya ko meloki jokka, meki lo galungnge, meki lo pasae, meki lo kantoroe, leppangngi jolo, cinampa okko lego-legota. Ko de to ko lego-lego ko kendaraangnge, iya ko tapamarrung motoro, taji jo tapalari. Tapamakko cinampa tabaca Qul Huwallahu katellu, napa tabaca Alam Nasyrah, napa ki jokka. Patemmakengngi Quran aleta nappaki jokka. Iya ko tako nakenna musibah ko laleng makkeda gurutta mate santang. Aja masel. Aja na tauwe taja mappatemma Quran. Idi patemmakengngi Quran aleta. Qul Huwallahu maka lo moro pak ko mesuro mangaji gangka lettu 30 geso dena kata jaji jamata jaji. Iya poko Qul Huwallahu dina tu nakkeda nabitta. Onro lomona agamae engka hadiah nalengngi nabitta. Tunru lomona. Iyana tu ampe to matotta riolo de tu namalampe bacana. Tamaka ponco engka gaga mena pammulai. Napakanjaki bami sillempuna atinna. Iyana takdenna alena nasedding. Puang Allah Ta'ala mani ningerrang. Nabere sellengi nabitta. Nappa millau allinrungeng. Na bismillah jokkani. Makkeda tannia pammulai Puang Allah Ta'ala siba nabitta. Yopui dibaca palampena. Jadi, padahal dega paringerran. Iyo, puto mata dulu degaga. Api jeppunni, napasisumpungni langsung. Nah, kira. Nasaba engka mato hadis kursi, ko kaka pamassa na takkumu. Ina tu nakkeda, duppa memang ina pamutana. Ko mattana, ko aja nu nanre ulle mutana. Kan makkiro, engka maneng tu. Iya maneng mua tu napake. De tu namalampe bacana. Api jeppunni, salawat mi napake, tapi de napettu mabbaca salawat. De napettu baca surah Al-Ikhlas. Ko engka anak masemmeng salawat mi nabacai, nasappu-sappu paja. Yo pui di akkatallunya maddottoro kasiagani werru de mo pernah paja. Lagi to pabbelleang. Iya ko makkeda to panrita, iya ko mujagai mui timummu, mujagai pakkitammu, de nakkibua dosa, magampai tarima doa. Iya, natu nakkeda gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, iya tu tau itarima doanna, tau najagaiye alena. Mappamulai wi, iya ko de namega bellemu itarima doa. Nah, iyanatu ampai ko engka paddoangeng, maderri mangi suro millau doang. Tania mabbaca doa salama ki imangnge tasuro millau doang masalamakang. Tau matewe imangnge nasaba tau macawe tu Puang Allah Ta'ala. De nengka nappa tu massempajang. Yo pokolani tau de nassempajang suro millau doang alena temmadoang. Pangka tu tau de nasempa imangnge nasaba iya nubanna molli tau de nengka nalo masigi yo baca doang. De sawa kada de ditarima doang tapi manipi. manu moko maccamoi. Jadi tau ko idi nagererangi manu silasa kita suangi nappa lo yolli ni, nipatuda-tuda millau doang alena ni millau doang nappa tapabbicca toni tale toni ampallo ina makanja sisa sarona. De sisa kaga talolong. Itu makkada imangnge. Di mega apa tu tau napataddeni iyaro. De na baca. Iya ko idi millau doang, wedding sai tarima. Tapi iya ko imangnge iya tapanrei, 40 essona, 40 wenninna, de napaja nillau doangi malaeka. Nasaba iya ko purai panre tai ciceng, 40 pi essona, 40 wenninna pacappu tu watanna. Iyanatu ampai tau panrita riolo tau matoatta makkibbu acara, meloi mappammula, mabbaca doang. Maeloi mattana mabbaca doang. Manre sebaru mabbaca doang. Tuli makkoro nasaba de nagenna 40 essona. Jaji tuli millau doangeng. Onro tona de tona siaga racun napake nasalama ase. Iya mana makkokko tengka manenni rupanna racunna cia mate picu-picu. Ini makurang doanni. Iya, tapahangi. Saya kira iya upangolongengi Bapak Ibu sekalian. Jadi, iyanaro jolo di surah Yasin siba Suratul Mulk. Alam Nasrah dengan surah Al-Ikhlas. Aja tani. Apalagi ko keadaannya makkokko apa itu Alam Nasrah penting kita baca. Ko engka anakta massikola tasuro baca iya. Iya. Jadi engka to utusan setengah mega cuma yang kalau mappangajian makko Pak madari toji to tak silalona ipoda nalupai ni. Iya. Kanja kadona sisenna rewa nalupai. Iya, Pak kami mattotu iyana tu ampai to panrita nasoroki millau doang. Engka tu baca ya Mubdi'u ya Mu'id. Baca. Atau sabbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada walladzi akhrajal mar'a faja'alahu ghutsaan. Sanuqri'uka fala tansa. Jadi ribaca ni patada 50, dipakkoling kepitu supaya de takkalupa. Takkalupa. Mataro paringerrang itu. Jadi iya tu ya apa de metto tu makunru paringerrang. Iwa kunru. Saya itu betul-betul berat. Paddoangenna tongenni gurutta dan banyak berdoa. Ya, jadi iya tia otakku, otak kunru. Iya. Jadi makko mero paddoangeng, makanya anakta tapagguru ya. Jadi baca ro Alam Nasrah, iya ko engka anak makunru-kunru makkapala, iyaro ya Mubdi'u ya Mu'id, tasuro baca, itu pura massempajang baca ya. Insya Allah diringankan, gampang. Bisa tujuh kali, bisa 11 kali. Ribaca supaya magampangi maringerang, engka gaga mingerang. Saya kira, iya no pangolongengi Bapak Ibu sekalian, magi-magi napaberati Puang Allah Ta'ala. Iya ko degaga tulle mala cara mako mappamula pammulana lettu cappa'na, engka wettu matu iye cappa'na uleng Safar. Pa uleng Safar ni to, Araba matu, Araba paccappureng. Nasaba dua Jumat yang lalu natama uleng Safar. Jadi Araba paccappurengna uleng Safar, ko mangaribi pura assara, baca surah Yasin nakatellu. Itu dafil bala. Iyanatu nengka idi naseng tomatoatta makkeda cappu Araba. Biasa tangkalinga to? Cappu Araba. Biasanya cappu Araba, Rabu terakhir di bulan Safar. Itu 320 sebbu abalana paturung Puang Allah Ta'ala dari Lauhul Mahfuz ke langit-langit dunia. Jadi iyanaro wettu Araba paccappurengna uleng Safar, waktu itu no abala sitaung berlaku itu. Jadi naro ampai to baca koro supaya de nakennaki ero musibah, imma gina lasa silele atau aga, iya ribaca. Surah Yasin dibaca patellu ko pura assara. Yasengnge dafil bala, mappattolak bala. Iya. Iyanaro nangka natteangi tu biasa pigau ko cappu Arabai. Cuma kesalahanna idi tau kakae sininna cappu Arabai majamaneng. Padahal cicengngi sitaung, iyami ko cappa'na uleng Safar. Selain bulan Safar tidak. Cedde. Tapi iya ko to mabbilang kualitas, nilai, aladda maraja nilai. Jadi, iyatu wettue, Pak, Bu, engka memang to tu wettu naistimewakan Puang Allah Ta'ala. Jadi, itu ampai, iya ko to mabbicara keistimewaan, pasti engka dua tellu aga-aga dikhususkan. Ya, makanya ko meki mala kesempatan mappuasa, engka puasa sunnah makanja. Passidekka, engka passidekka wettunna makanja. Jadi, de' to sembarang massidekka. De' to sembarang mappuasa, walaupun puasa itu makanja. Tapi kaya ro idi isappai makkeda kega cedde ijama na mega lolongeng. Pada padangkangnge makkeda cedde mi nabalu na maega sarona. Jadi, iyaro ko agamata engka. Jadi, engka wettu-wettuna istimewakan Puang Allah Ta'ala. Termasuk sitongenna, engka dua tellu paddoangeng, engka dua tellu sikkiri, engka dua tellu surah dan ayat, naistimewakan Puang Allah Ta'ala. Makanya, Bapak Ibu sekalian, upasangi lima surah, engka lima surah, mestinya selalu dekat dengan kita. Laleng 24 jam, ya mesti tabaca ya lima surah. Yang pertama adalah Suratul Mulk, Tabaraka. Iya. Jadi, iya Tabaraka usahakangngi tabacai. Idi mani sapparengngi wettu, kega wettu nengka wettu tabacai. Iya ko pura subuh tasempa sebelum subuh, moto mattahajju, pura assara atau pura mangaribi atau pura issa, idi mani bawang. Yang penting dalam 24 jam pura tabaca cicang Suratul Mulk. Magai? Nasaba iya Suratul Mulk e makkedai Nabitta surah Al-Munjiah. Yasengnge Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Jadi de tu gaga paccallang, tappa iya tu masija ilolong. Paccallang kubur. Iya ko sakarat e kan mancaji ampunammu. Tapi iya paccallang kuburu e tappa iyaro yoloi. Na iyanaro Suratul Mulk untuk supaya de nakennaki paccallang kubur. Jadi usahakangngi tabacai, idi mani sapparengngi wettu iyaro. Kemudian yang kedua, surah Yasin. Iyami ko istilahnya biasanna idi, iyala siminggu mi. Iyana wenni Juma mabbaca Yasin. Cuma biasanna makkoro. Jadi makanja itu surah Yasin sebenarnya pattola bala, apa itu Nabitta wenni-wenni nabaca ya surah Yasin. Tapi engka tau panrita makkeda, iya ko deni baca Suratul Mulk, Tabaraka, engka ko tu cappa'na sempajangnge, ko to mattahayya, ko purani baca fil alamina innaka hamidun majid, nappa engka ko tu paddoang, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husnil ibadatika. Makkedai Nabitta, "Usika ya Muaz, la tada'anna fi kulli duburi salatikum an taqula, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husnil ibadatika." Makkedai Nabitta, "Eh Muaz, lau pasakko, aja mututu i tungke-tungke sempajammu." Jadi semua salat, sempajang parellu, sempajang sunnah. An taqula, kecuali mubacai, "Allahumma a'inni ala zikrika," eh Puang, tabantuka kasi untuk simata maringerrang lokko ridi. "Wa syukrika," tabantu tokka untuk simata mancaji ata sukkuru lokko ridi. "Wa husnil ibadatika," tapancajiangengnga iya pakkasiwiang ujamaewe, pakkasiwiang yang paling terbaik di sisimu. Nasaba de nasukku je kasi bateku jamai. Iyanaro nakkeda Nabitta baca lalo iyaro. Iyanatu ampai ko purani baca fil alamina innaka hamidun majid, isambung iyaro, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husnil ibadatika. Tapala modi? Ode. Iya sia tu. Iya. Nappa engkai monrinna iyaro. Engka mopai monrinna ro, ciddi paddoangeng, nasuro toi Nabitta bacai. Allahumma inni as'aluka min azabil qabri wa azabi jahannam wa min fitnatil masihid dajjal wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Malampe itu iyaro. Jadi, Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri, eh Puang, millau allinrungengnga lokko ridi pole ri paccallanna kuburu'e. Wa azabi jahannam, paccallanna api neraka jahannam. Wa min fitnatil mahya, petanna atuo-tuongeng lino, wal mamat, siba petanna amateangeng. Wa min fitnatil masihid dajjal. Makkotoparo paimeng petannana dajjal. Iyaro. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri, siddi. Wa azabi jahannam. Wa min fitnatil mahya, wa min fitnatil mamat, wa min fitnatil masihid dajjal. Lima yillau. Paddoangeng. Mabekko-bekko ya apalagi. Napala moka papu imang. Mareppa ma sitongenna, Pak Bu, kene de umareppa, lauwokirengngi. Nasaba degaga mana wettuku iya lagi sidaloko lettu pole Tarakangngi jadi. Jadi agak ini, makanya mudah-mudahan nanti saya bisa tuliskan nasaba pokok iya, Pak. Iya na senjata ta idi selleng. Nasaba okko maneng iro, okko maneng iro. Allahumma a'inni ala dzikrika. Iyanaro biasa ko to memang sempajang ina nappai manengi hayingerrang iyaro de na hayingerrang. Nappai sandala, engka manenni sapingnge, engka niti, engka ni manu, nappa manenni aje mubba. Makkeda magi aje ko to memang sempajang nappa manenni mubba, iya naronna rupa doang ro yello, Allahumma inni ala dzikrika. Tabantuka Puang untuk maringngerang lokko ridi. Apa iyaro paringngerangnge Puang Allah Ta'ala makkatenniwi. Ati Puang Allah Ta'ala makkatenni toncina. Iyaro bukka tutu yasengnge paringngerang Puang Allah Ta'ala. Jadi, iya ku idi ni melo maringngerang de tulle, iyana tania Puang Allah Ta'ala patamaiyangngi hidayah de tulle. Iyana tu ampai ko to memang sempajang aja na tu macigau makkeda meka mewai bellisi, makkeda bellisi de tulle mewaka. Jadi aja takkeda meka mewai de, illau alinrungengngi lokko Puang Allah Ta'ala. Jadi makkeda meka mewai setangnge de tulle. 700 taung setangnge makkasiwiang, de gaga dapi bellisi, de gaga dapi pakkasiwiang, itu ampai Asasil asenna tu. Asasil tu asenna ibellisi, isuro mani tu sujud ko Nabi Adam, na de namelo sujud, ampai ilanti iblis. Gitu. Ipunggawana tu malaika, de gaga tana sijakkamu ko lino de napura nonro sujud. Masuk ko lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyana tu ampai makkeda tau panrita, hati-hati ko. Namo tu maga kanja'na ibadamu narekko maborro ko pada ibellisi ko to koranaka tappa. Itu. Jadi iyana ro borroe ro parellu ipatedde. Apa iya ibellisi de nagaccau pakkasiwiangnge. De nagaccau. Namo malaikat Jibril mattili-tili to mitai. Nasaba de nulle dapi bellisi apa 1000 taung makkasiwiang ko langi pammulangnge ne yakka ko langi kedua. Apa de gaccau pakkasiwiang. Tapi maborroi, ada yang pertama ranaka. Jadi, iyana tu ampai makkeda Nabitta, "La yadkhulul jannata man kana misqala fi qalbi min kabir." De natama suruga tau engkae sipa aborroang namo ku ilati laleng atinna, namo padami rajanna tama-tama. Iyana tu ampai maborroe de ladde nawedding, pa maka tega tau. Itu, iyana tu sipa borroe nacacca ladde Puang Allah Ta'ala. Iya. Apa namo idi tau lino cacca tite ko maborroi. Jadi, itu. Iya ko tau, ko tau sogi maborro, maderri moki tu makkeda kami mammuna borro. Iya ko tau kasiasi maborroi na sisa gaga tangerang. Pa engka tau tu tau kasiasi ni maborrona. Iya, iya, makkiro. Iya. Jadi, iya sangnge maborro taliwa-liwa. Ayo taliwa-liwa. Iyanaro ampai dalam kehidupan ini, Pak Bu, iyanaro illau supaya hati itu ditundukkan. Okko toni ko to mangaji tasawuf. Makkedai tau panritae, deje tu nawedding ko bangga ko massempajakko. Apa de namungkin massempajakko kene de na Puang Allah Ta'ala maleko teppa. No? Kita coba gare pikiriki maneng. Iya magi di tau lino na tengi maborro. Makkeda sogi ka ampai maborro. Sogi misalna, ka mega gaganna. Makkeda tau panritae, aga memang mujama musogi. Makkeda mabbalu-balu ka. Makkeda iya tu balu-balu mu de namungkin tarala kene tania Puang Allah Ta'ala pattujuangi atinna tena loko tu mabbalanca. Itu. Namo aga mubalu ko de naloko tu te mabbalanca de tu natarala. Jadi iya tu sogirenna tae, Pak, pasti engka campur tanganna tau ko idi. Pasti engka bantuanna tau linoe. De tu namungkin sogi ki de aga tau makkeda napulu bangi dui de. Makkeda maggalung cocok ni ko de namono musi serrang. Magani. Paja borro. Iya, makkiro. Ya, jadi itu negara. Padangkang makkoto, Pak Bulawa makkoto, makkeda Pak Bulawa mattamba, aku de ka beruntung. Ide tu gaga, de gaga. Ustaz makkoto, makkeda ustaz si, gaga ko de kata molli ko. Kenro maccarama. Iya kan makkiro. Jadi sininna iya tu paddissengengnge, sininna anu engka yappunnai, Puang Allah Ta'ala maneng mutu matoro. Puang Allah Ta'ala. Iyana tu ampe de nawedding to mabangka. To massempajang napoleni masigi e suju. Natakko engka tau iruntuk bola rondangi ko to rewa mappelo-pelo ko mappasiteppu aja tapi to makkeda tau pacilakana iya aja. Tillau doangemmu. Iya. Itu tillau doangemmu. Apa iya tu na, iya tu setangnge. De na tu napaja to dia tu to matanre tappa napa naganggu. Iya meto ko to metama masigi e tu. Tappang kami tia tu paganggu. Meloki sol massempajang tappang kami matto. Okko memang titi, na tu ampe to melo alinrungeng. Aja medi mewai. Iyana tu nakkeda tau panrita bacai. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Engka to makkeda bacai ko surah Inas. Ko melo ko massempajang ko makanja ni tettung. Iyana tu ampe yatte-yatte ka pau-pau tu maccurita. Maka apa ate ka tau ko pura nikama te nappai liwa roana. Maju ko naseng ko adeppe ko, ko anu ko cece. Aja nu manenna. Puang Allah Ta'ala je tu melo mewa siolongnge. Tapi de to nakko tau kaka de. Iya. Jadi ka, jadi itu Puang Allah Ta'ala melo iya masiolo. Tapi biasa waktu tenang, ko tau panrita ero makkeda, "Tekko carana ko to melo khusyuk, tenang, sempajang." Makkeda gurutta lima passaleng mola. Lima passaleng. Iya modala'na iya, khusyuk e. Nomoro siddi, jagaiwi pakkitammu. Ya, jagai pakkitammu. Iyanatu ampai ka tau panrita, mangaji-ngaji jolo ko mettama wettu. Karena kita engka dua tellu masyarakat masija lettu, ya ko masijaki lettu masigi makkoro de to pernah battauwe, tabacai wasyams, wal laili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Pasura, jadi wasyams, wal laili, qul a'udzu birabbil falaq, nappa qul a'udzu birabbin nas. Apa sura tabaca? Makkedai tau panrita, waktu panrita pahikmah ero, okkui kitta ero najelaskan. Nigi-nigi tau baca iya eppa e sura natama mangaribi, waktu macella na matama sesuai kagangka labunna. Iya lengngi dalle okko Puang Allah Ta'ala pada wae bosi, deni pappettuang dalle. Iya, iya, ribaca. Sicawekeng motu, wal laili, wasyams, wal laili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Wasyams sibawa wal laili sideppe itu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Coba qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, tapala'mo. Iya miro wasyams sibawa wal laili maderri deni apala. Coba tapala'mo, manyameng, mau malala-lalang, lao masigi, mau baca-baca. Iya. Yang penting kada melo ni labu matanna sai baca. Iya tu ya, iya ko ka pesawat e nadapi wettu, kuro baca. Iya ko ku oto e dapi, kuro baca. Iya ko sempa wettu dah ko masigi dapi, ko masigi baca. Iya. Supaya iya ro dalle tadi napettu. Engka tu tau biasa makkeda wae malomo-lomo sa dalle ulang joro magi na macipi e. Ah, iya na tu amalkan iya tu. Supaya iya ro dalle itu linalomoyang Puang Allah Ta'ala. De napada bombangi pura si mausu madodo si. Ini makkiro. Jadi itu dimudahkan. De toni apala, ibacami. Yo poko tapala, makanja pa. Iya, jadi itu empat surah. Jadi ronna makkeda usahakan. Kemudian okko jenne, iya tu jenne, Pak Bu, matanre to tu pengaruhna lokko sempajangnge. Iyanatu nengka je nasa tau panrita riolo e, pattareka e naro riolo makkeda jenne telluka. Kegana je ro nasa jenne telluka, iya ko mabbissa limai. Engka lalo je pake baca. Iya ko napassolo ni wae e, napakanjaki jolo angolonna tinna, nappa nakkeda wae upake mappepaccing. Puang Allah Ta'ala paccing. Gitu. Jadi, iyaro nabaca, tapi paddongang itu. Iya, ko makkeda kenri haddesa na tappa bid'ah tu, de aga-aga. Cuma mappangolomi, makkeda wae upake mappepaccing, Puang Allah Ta'ala paccing. Gitu. Jadi, nappa mabbismillah nabissai limanna, nappa millau doang, Puang, iya limakku tapancajiangengnga lima iya de'e napigau iya mucacca. Iyanaro. Pak, iyanatu limae maka ega dosana. Iya tu makkarambang, iya tu maka ega, na maka ega da, jama-jamanna, iya tona ma Facebook, iya tona ma WA, iya tona makkatik, gaga, iya tona makkajello-jello. Iyanaro, ibissaiwi iyaro. Iya tokeng niati supaya iyaro jenne'e napaccingi dosae, okkoi limae. Iyana riaseng telluka, apa namo rusak jenne'ta, ka dena narusak iyaro napappadongeng. Iyana riaseng jenne telluka. Namo batal jenne'ta, makkeda ka batal ni, tapi depa naluka nasaba engka mopi donna. Iyanaro, pura ero, makalimommo ni. Magna tu makalimommo. Iya timu, makatega dosana, he. Iya to nakapau-pau, iya to, iya mato pulokko mi maboro e, pada gaga tu. Nakapau-pau mi atu, jadi iya naribissai, tapaccingiwi iye timukku e, pole ri sininna dosa-dosa. Iyaro bicara majae ko tapaccingiwi. Kemudian tajagaiyangnga, iya ko pammulang itu na ipaccingi. Yang kedua, tajagaiyangnga timukku, aja na bicara masalah. Kemudian berikanlah nur kebenaran di dalam. Jadi supaya magampang ipau tongengnge. Iyaro padongeng, itu ampe ketellu. Ketellu, iya ku ipatamai inga e wae, kadeje ni patamai istita biasanna lai rica ni lima ni patama, tapi engka towi temmisoi. Nah, to. Iyaro, supaya nyawa, istilahnya nyawa, aja Puang, tapancaji ka ata yang tasolangi nyawana pada kuru katau. Nappa ko to majjulu mata na mata na, iya na make dosana. Pak, iyanatu lillala. Iya, naro. Naro, iyanatu ampai ko to majjulu mata na ibacani nawaitul wudu'a li raf'il hadasi asgaril fardan lillahi ta'ala. Iyatu ko to majjenne, iya pa nibaca niat na jenne, narekko to majjulu mata. Iya ko to mabbissa lima, mabbismillah mi iyatu. Paham ya? Aja takkeda mabbissa lima ta tabacana nawaitul wudu'a, depa. Majjulu mata pi nibaca. Ya, nah? Tapi tapaham namo ka apa ero? Deh. Maladda-ladda tongeng satu apa metta dia tu majjenne. Jadi, Jadi, itu majjulu mata ko tu dibaca. Apa wajibna jenne, okkuye. Makanya tu ko aya, "Iza kuntum ila shalah, faghsilu wujuhakum." Langsung tu wujuhakum. Jadi, "Ya ayyuhalladzina amanu idza kuntum ila shalah faghsilu wujuhakum." De tu nakkeda, "Wa aidiyakum," de, rupae jolo. Iyami mabbissa limaewe, de to gangkami pergelangangnge. Apa yattemmi engka najisi okko limae. Engka kamma najisi jaji paccingi jolo. Iyanatu ampai mabbissa limae. Iya ko to junnureng katellu. Iya ko to pura matinro namo kaduami. Sotene gurutta kada maja to mabbissa lima ko to pura matinro. Nasaba ko memang apa de ni sero lima kenri mabbenni. Pamake konro nonroi mabbenni jaji bissai. Jadi, aga ko mai tu make kana katenni, iyanaro kada paccingiwi. Jadi apa iya tu jenne, de nallegga najisi. Paham ya? Tau ahaddesakenni. Berhadas mi asenna, tapi de nallegga najisi. Jadi iya tu najisi, de to narusak i jenne. Tiga yaseng, puraki majjenne, talejja tai manu, de tu narusak jenneta. Demi nawedding to massempajang apa engka najisi maddekeriki. Makanya bissaiwi ero tai manu, tapi aja na tajjenne. Tapahang ya? Mega apa tu tomatoatta riolo ko mangaji na tonggessa tai manu na sewa batal jenne, ko majjenne, de na batal. De na batal jenne ko tonggessa tai manu, engka tai cicca de na batal, tabissai bawang iyaro. Demi na cocok to massempajang nasaba engka najisi okko aleta. Ah, ibissai najisi e. Pak, iya tu jenne ahaddesakenni asenna. Berhadas mi. Tapahang ya? Pak, mega tu to nagessa na rusak di jenneku de. Iya mi narusak jenneku ya katenni na marupa. Dega pallapina. Itu. Sigessai olina lakkai makkunrai sibawa newe de to kapallapina. Suami istri ku manuru mansa sapi batal. Buang air kecil, buang air besar, atau kentut, moni atau de noni, tettai batal. Pak, mega engka to pura tanaika. Nasa de to kare na batal ko de noni, data yaseng. Engka to pa jamaah tali wa dio. Jadi, aja takkeda, engkani tu wettu dalam tasawuf tidak membatalkan. Tau purae mimmana. Kega yaseng ettu paremanang. Maderri tu engka massau tapi lari lao lalengngi. De nabatal iya tu. Iya mitu lari lao saliwengngi. Tapahang ya? Engka tu, dan itu dibahas dalam fikih. Apa makkeda to panrita sininna massuero, apa batal maneng. Iyana tona ro kalellenna, Pak. Iyaro tau mettue, batal jenne'na, tapi iyaro tau mimmaungngi de nabatal. Itu, jadi, ika de nabatal. Itu ko agamae memang, jadi atorone matti ero. Tapahangi he. Iyanaro na, ko to majjulu mata naro, naibacani nawaitu wudu'a li raf'il hadasi asgari farda lillahi ta'ala. To majjulu mata, illau doangenni makkeda, tapaccahaya iya rupakku Puang ko suri monrinna. Taddampengengngi sininna dosa engka ko matakku. Tajagaiangnga rupakku Puang untuk selalu rindu melihat kebenaran. Enaro. Ilo dong, idi mani meki pabbicara ogi. Makkedai Puang tapaccingi sininna dosa pole ko matakku. Meki pabbasarai. Allahumma tahwir. Ai, iya ko mabbasara kapa ditapalai. Tabbicara ogi bawanni. Itu. Tapi iyaro tania istilahnya dommi ya, dommi apa iya jenne'e pakkasiwiang ipatamai dong. Daripada kena nananaki, mabbissa lima ni nasa, engka tu sessa, de pernah tapulung, ha? Meka masige, anu, tai komporo yase, awe, tau pa majjenne nannana. Lepa, iyaro jenne kan ibadah. Iya ko ibadah, ipatamai paringerang. To? Jadi, iyanaro ampai makkeda, peko cara patamai paringerang. Iyanaro na, ido padonga, makkeda, ya de apa, wa, apa, ya, ustaz, pakanjaki bani paringerang. Udah tapalai kamu tu marippe, bismillah bawanni, no? Nappa ipakanjaki paringerang lao ri Puang Allah Ta'ala. Mako mitu. Kemudian, pura majjulu mata. Nappa limae gangka sikku. Iya ko lima atau e nabissai kato millau doanna. Tapancajiwi lima atau ku lima iya engka tarimai matu kitta catatan amalku ko suri monri. Apa na iyana atau tamo tarimai kitta catatan amalta, selamaki. Iya niko adio tarimai sabarang. Iyanaro ampai lao doangenni iyaro. Iya ko pammulangi iyaro, pancajiwi kitta catatan amalku, ya, iya tarima atau kuhe. Yang kedua, tajagaiangnga limakku iya ko maja nakua dosa. Yang ketiga, tapaccahayang aku suri monri dengan cahaya kebenaran. Maka kanja, iyanaro jaji dena takkalupa. Nappa iya ku isapu lu pikirakku, Puang, tajagaiwi, aja napikkiri anu masalah. Ko decile parengkalingakku, iya ko ajewe, tapattujuangeng alo ko decengnge, tamudahkanga, talomuianga lao masige, makasiya. Iyanaro. Paddoangeng mi ri lisereng ya, idi mani. Jadi iyana riaseng jenne telluka. Apa de naluka nasaba paddoangeng. Namo rusak jenne muka purani muliseri paddoangeng. Laherenna batal, hakikinna de nabatal. Apa lettu atu sori monri millau doangeng. Naro. Jadi naro nakkeda pake ko jenne telluka. Megani tau salah paham. Apa kacoli-coli ni. Okkomi belo rondangnge cenga nasaba iyatu yasengnge jenne telluka, de na to majjenne. Tennia jenne telluka, sanna tu to majjenne, jenne pusa. Jadi yokiro, kemudian iyaro doangnge kan engka ko to pura na majjenne. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu rasul. Allahumma jalni minat tawwabin wa jalni minat mutatahhirin wa jalni min ibadikas sholihin. Makkeda Nabitta Bukhari Muslim, nigi-nigi baca iye, alena pitti ikega pintu suruga meno lattau. Jadi itu doanna jenne tapala lalo. Gitu. Tapala iya tu. Mega apa tu to pura bami majjenne nasappuru naselesai. De. De. Tabaca asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Baca Allahumma ja'alni minat tawwabina wa ja'alni minat mutatahhirina wa ja'alni min ibadikas sholihin. Makkeda Nabitta, iko mani pittei ega pintunna suruga memo lattau. Itu barakka'na jenne, Pak. Maka lomo iya, iyana tu ampai to panrita de tu nasara jenne, napuji ladda tu majjenne. Pak maga, nasana pintu suruga naridi menero pitte kega melo lattama. Iya mia tu nabahaya ko idi pitte pintunna neraka kega melo lattama. Pintunna na suruga patajang. Nih, lomona agamae. Iyana ti ampai ko engka paccarama cedde-cedde neraka, cedde-cedde neraka, kada pakanja-kanja kubuje cedde. Maka ega, maka ega pammase natarongi Puang Allah Ta'ala. Idi tonga mani ko macilaka. Iya, iya to kakae ko laleng masigi e, Pak, ko tama ranaka macilaka tonga. Maga manana to suju, purana to massempajang, purana to nak to majjenne e. Maha macilaka tonga itu bettuanganna. Nangka matammu tu, purani millau doang onna e. Apalagi engka ki 40, makkeda Nabitta ko genne ummakku 40 nalindong, pasti engka tarima paddoangenna ko tu nasaba pasti engka wallio ko tu. Di makku iya aja ta illau doang mungkin ya ko engka tau purana mabbere sala larinna madde massani de. Aja na tau urusi alena, matau murusi alena. Tillau doang. Iri di imangnge pada rona imatta, tillau doang salama kallino, salama kallala kubur, salama kallala monri. Tillau doang ti pakkampong. Anu dalle na malomo. Pak de itu na tabbangun masigi ko taddengi dalle. Itu, lo doang na duppa yasena. Iya ko bosi, de minta anu aja mota. Tappassa makan mawi je de na bosi, Pak, engka mato tau panen. Iya, engka tau panen, napa mapeddi ulu si atu tau maddakko resa, ko bosi si. Iya, jadi napa patujui, gitu. Iyana tu ampai illau ni, ko bosi, bosi barakka, iya pe aja na wallang aso, na wedding wallang kaso makasolang, makero. Oh, kuatu nasa bosi puak, makkeda te ko rilota nasa aja na bosi puak, malasa ulu ni. Ya makero, iyana tu ampai tau panrita de tu nakkadami, ko iya ko metta paturung bosi-bosi mabbarakka. Iya ko wallang kaso, wallang kaso mabbarakka. Betul na de nakasolang. Pada Nabi Ibrahim wettunna itunu api to, kan nanre nattama ko api, de nakasolang, api napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Nasuro kada cekke ko api, mallua-lua mui, 40 sona 40 wenninna pilaleng api, de nanre api. Pai pudangi api makkeda cekke ko. Jina mawallang asso ko makkeda Puang Allah Ta'ala, aja musolangi asena tau kakak, de masolang. Tapi ko makkeda Puang Allah Ta'ala masih keje tu makka majasa angureng. Jadi, Pak, maka to tega Pak Galu maka mo kanja donna ko, magalu mopi. Isanna naduppa sena tappa tadde donna. Tappa maddekeng. Iya. Sakka ta tappa tuju. De to na mega tu 5 mi persen. 5 persen, de na siaga. Pan itu, ya ko makkedai manu apa dia, baine ku Ustaz masekke-sekke, aja talengi jolo, passu memang ni napa taleng. Iya, passu memang ni, Pak, itu natama na ko kantong na makkunrai, makanya ati ga bicaranna. Iya, sesa de to nako maneng. Tapi ya ko engka baine makkoro maka sekke memang, ko majasa kasena maka sekke, apa tolak bawang ni, Pak. Kamu ati ga di patolangan. Pecah mangkalinga baca. Itu. Iya. Oh iya, tapodangi, podangi, makkeda iya na de, muakka majasakka, wappatolakko. Ayo masih tu masih majasakka. Apa iya tu sekka, Pak? Iya metu tu pappasalama, de nako basori monri, namo ko lino. Iya na makanja mo sekka, namo na tunu api te bolata de to nanre api, mako tiha. Iya tu ampai Nabi Ibrahim. Iya de nanre agaga ko de na pura massidekka. Iya ni palenna kan nanre ko bainena, ina de nanre, tuli lo sapa atau kasi-asi jolo. Engka pitu dan nasibawangi manre. Iyana tu ampe tomatoatta riolo de tu nanre ko de napanre jo cokinna. Iya mato tu nala dasar makkeda sidekka ko jolo. De nakenna mani tu abalate makketu. Nasaba massidekkai apa makkeda kumpasi-pasi jo passidekkana. Iyana tu ampai ko engka gaga nasu nasuro Nabitta bangi bali bolae. Nasaba iya ko purani mabbageangang okko tu nappa muanre, insyaallah napasalama'ko. De nakenna ko lasa makaleleang. Nakanang asam urat, kolesterol, insyaallah de. Nasaba malaika mi ladoangengko. Upomidi nakennani asam urat, nakennani gula make aga sekke. De tau ko miro wasange, de tau ko. Maccimpa inge'na bali bolana, mimmau nasu balena, de napattekkangngi. Jadi, iya, jadi makkiro, iyana tu ampai. Ina liwai halunra'na ko engka agaga, nabbere tauwe nianre. Tette'i malunra'. Iyana tauwe mau makkibbuai, de napada. Magai, nasaba purani nillau doangeng malaeka, iyana tiasa mabbarakka. Kualitas de napa, mana subale bali bola ceppa-ceppa pole nala pole makkonta. Na mabolo burone na liwa halunra'na. Idi mana subale bau dumaka je, kaja de aje mapaini, ha. Itu, de napada tu, magai, purani nillau doangeng malaeka. Iyana tu nasure Nabitta toli massidekka. Assidekka ki, barakka'na tu magai. Iya ko toli silelemu tauwe, namo maga masalah e, Pak, de ko nancaji masalah. Tapi iya ko de nasilele, te silemmureng nyawa ta. Ya, apalagi mangko papa politik, oh, liwa kan. Kani caleg gambara e, wita micawa maneng to aju. Iya, cawa maneng to aju wita. Jadi makotiha. Jadi tajagaiwi apa iya tu biasa teko de napada gambara aku iro bolana maderri tu mapeddi isi. Iya, aja mo tanu. Iyaro pemilihan caleg e tapappare mappake wajuju. Makkeda leangi wajujunna bali bolaku leangi aja. Iya ko pe tapangaruhi tau, tapangaruhi pe ko de nalai pangaruh aja nah. Aja ta sisala. Apa iya tu caleg ko menre alena mo tu mattarima de tu kana bawangi. Paling melo pasipatto do tenang kamu, Pak. Makkutana-tana makkeda maga tu, udah 5 taung kita dek. Iya. Gitu. Iya. Jadi ko iya aja mo tanu la. Iya. Paya ko bicarana te tangkalinga to de. Pangka meto ko risi na caleg sesa makko ko tapi jeto nampa ko sindra. Nasang aga tu ko to na janci ko to na yaleng. Jadi anu tapakanjaki ro, aja nas, iya tu caleg e, iya tu partai e, istilahnya jabatan. Kawettunna. Iya tu assusumpungeng loloe de nengka nappettu. Tette tu disisumpungi. Jadi, nappa ni ko nanre api bolata de na iya tu caleg lo pajjangi bali bolata moto siparasa-rasa. Nabuangi motoro kiro bolata de taccipi de culu cakko palla e. Niga ni lo mewai ki tanya bali bolata. Iya ko caleg tatajang mate. Ini tu bawa, Pak, nabangungi batai na pada-pada mokki mulai. Makkibbuai jalan tani, dan to makkeda de nenre ko punggawamu ko benrangi mulai. Pada-pada mu. Jadi aja tasi salah. Aja. Itu yang penting saya sampaikan nasaba. Iya makko apa mega ni tau. Pada kanja'na na tacurita aja tu curita jana, apa ko tacurita tu jana, apa namo jana tau. Iya kanja'na na tacurita. Apa makko ko mammula ni tu muba maneng ya ko media sosial, terutama ibu-ibu. Aja na Pak mega itu makko ko tanong ka masalahna tappa ku Facebook. Ni tappa ko Facebook e menre. Tappa makkibua status. Oh, makko ko pale la kalasi. Tappa engka statusna nasa, oh, makko ko pale la kalasi. Padahal bali bolana melo melo nasinggung, 5.000 tau tersinggung. Nasa ternyata, oh, iya, nasa. Sininna kan mite malah saulu mana. Padahal bali bolana melo nasinggung. Itu jadi aja. Pertama status, status apa. Iya, kong ke masalah ta, ya, alaki wajib sujud. Macawe itu sujud, kong malah. Iya. Pada ko misalnya makkeda engka masalah ko kampung, iyana tu ampai imangnge parellu millau doang. Aja tasalai masigi e ko puraki massempajang Isya, pesangi jolo madde mana ko yondoki itu masigi di situ. Madde mana pita napa tillau doang Isya na kampung. Tapo tu imang kamu pita tu dan dapat jadi lampu. Kasih jalan lari. Itu. Onroki. Tapi dia tu kagak kowe. Iya, jadi onro-onroki massikkiri-sikkiri. Magai iyaro sikkiri ero nasaba idi tu sitongenna pangulunna kampongnge. Iya tu ko to mabbicara tasawuf tu, iya tu kepala desa e sibawa imangnge monripi matinro. Monripi. Matinro manengpi pakkampongmu, nappa ko matinro. Sebelum moto pakkampong moto pi ko millau doangengngi, maka tu rejeki tu ampai imangnge paura jipati. De tu namagampang. Iya, de nama atas kami makkeda imang apa-apa ati di. Teppa imangnge ati anu kong ka masalah pada liwa rejina jamanna tu ko melo maccuri tongi ati aseng imang hakiki tu ayo maraji. Apa nillau doangeng mana pakkampong na passalama ikong tapabelai pole abalae sempo yang idallena aja naturung abala. Nillau doang apa made nasaba alena imang itu imangnge sapiri. Ena ti apa iko engka imam ma-HP, massiara langsung, iya lo getti do cilinna. Aja nangka sapi rioto lagi lo jupandanna HP, malah ditasela-sela. Apalagi ko massempajang tu lima lai. Itu tapi de to gaga koe. Iya. Iya, makanya jadi tanya, apalagi masigi saya luar biasa. Napada ulawangnge renrinna macelle. Iya, iya, iya. Oke, ro, alhamdulillah, syukur. Jadi masyarakat di sini membangun. Pak Maku itu, makkedai kepesanna guru, mursyid tarekat itu. Nah, saya komeko mitai na kampungnge madeceng, ite masigi. Iya na madeceng masigi okko tu, napaccingi te, najagai tonga, napabelloi, menre dalle. Iya nangka masigi de namajaga, makoto tu dalle. Ko makanjai bolana Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Jadi itu ampai makkeda masigi ta luar biasa. Nabuka lagi pintu dalle Puang Allah Ta'ala. Mako itu. Ina pamilai abalai. Iyana masigi de dijagai itu wae. Tapi mega tana matanre tu tujuanna masigi, Pak. Ko to masigi tu mataru-taru, Pak, pengurus masigi. Maka to tu ya kata. Kasi tu matu lala-lala nasa naganggu sia mata. Assempajang. Mawilo. Kata mako, kata kemana tu? Ya, itu ko parotes mo, Pak, ko masigi kemana itu? Ya, itu ampai makkeda ya ko pengurus masigi, na de mataru-taru tu. Iya. Pada itu ko to macet masigi, ui, karena tu mamparang, kalau itu ko sumbangan nah. Ya, ya, ko Jumai nang kamu, Pak, makkeda toki, Pak, topa, barakallahu, nalupa tama. Ya, make tu liwa, ikan protes tu, oh, iya, Pak. Pak, mage tacica-cica miang. Iya. Yo putih di toliang kai, agak biasa nih, kada makko memang moro. Jadi, itu ya. Makanya mengurus agama. Tapi makanya baru kali Sidenreng. Ya, kongka deceng mujama nengka tantanganna, aja musalai. Apa nakka tu derajatmu Puang Allah Ta'ala. Jadi kongka deceng mujama na dega tantanganna salai bawang. Maka mui kata wedding jaga ko. Ero guru taji sabaraki, oh, umma la yurus. Iya na tu lagi paccara maena lagi, Pak, makko pino maka tohe ke bicaranna teh. Bisa itu jalan saja. Kemudian, jadi rona ro, kita tes saja rona tahu bisa. De topa. Iya. Tette siaga natama? Tama ni kapang. Hah, dah nang pesa tette rua. Siddi mani menne. Ya, jadi iyaronna Suratul Mulk. Iya ko de na iyaro tabaca, iyanaro nappai cappa'na tahiyya e. Tabaca. Mudah-mudahan malampe sunga na jadwal pengajianku kongka matu kue laukira. Iya. Bagi-bagian cuma makuttung aja itu maroki nasaba maderri na tala-tala tau. Ero biasa makuttung maroki jadi. Surah Yasin, pattola abala, tapi iya ko de na sempa tabaca iyaro ayat kursi. Kangka malomo to. Apa iyana nako ayat kursi de to tapalai. Mate bawang. Ina makato aku. Iya, jadi doang ro, engka doang. Istilahnya desa na pada, tapi fungsinna pada-pada. Jadi de na pada ko to mati itu pahala, tapi fungsinna iyaro pada-pada mui. Iyaro ayat kursi pattola abala, pappake salama. Iyaro surah Yasin, makkoto gunana. Cuma iya magala e baca surah Yasin, baca surah Yasin, iya mi ko idi lareppa de na to sampa ayat kursi na. Engka tu ku pesantrenna gurutta Haji Patahudding almarhum Abdullah. Amalan napannennungeng. Mappamula ka tama pesantren ro naamalkan. Iyatu Fatihah kacica, Qul huwallahu katellu, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas kacica, ayat kursi kacica, napa bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Itu luar biasa, Pak. Saya baru dapat di kitab. Makkeda ini luar biasa. Magai, iya ko nabaca mui iyatu te, mappammulai musibah polokko langi e, siba polokko tana, insyaallah dia. Jadi, iyaro baca Fatihah kaciceng, Qul huwallahu katellu, mani baca Qul huwallahu, ipatemmakengngi Quran alena. Jadi, ko puraki massempajang parellu, Pak, Bu, tapatemmakengngi Quran alena. Iyatu iya napaggurungnga gurukku, iyaro lima atauwe, ipalenna iyokko wettangngi, nappa iya indo lima iya tettukengngi okkoro anda'ero. Nappa ibaca Qul huwallahu katellu, Alam Nasyrah tellu. Supaya ko engka masalah tahadapi, tauwe murusukeng. Dena to sila dak murusu ko engka gaga. Dimudahkan. Iya. Jadi ero, setiap selesai sholat fardu, tabaca ya. Tapala mo Alam Nasyrah to. Aja minta ke dalam nasara ketellu, Qul Huwallahu ketellu. Baca Qul Huwallahu ketellu, Alam Nasrah ketellu. Itu, magi na ketellu baca Qul Huwallahu, nasaba itu sama dengan menghatamkan. Ina tu nakkeda gurutta, patammakangi Quran alemu. Iya ko meloki jokka, meki lo galungnge, meki lo pasae, meki lo kantoroe, leppangi jolo, cinampa okko lego-legota, ko de to ko lego-lego ko kendaraangnge, iya ko tappa marrung motoro, ta ijo tappa lari. Tappa makkoi cinampa tabaca Qul Huwallahu ketellu, nappa tabaca Alam Nasrah, nappa ki jokka. Patammakangi Quran aleta nappa ki jokka. Iya ko tako nakenna musibah ko lalang makkeda gurutta mate santana. Aja masel. Aja na tau ita aja mappatamma Quran. Idi patammakangi Quran aleta. Qul Huwallahu maka lo moro pak ko mesuro mangaji gangka lettu 30 geso de na kata jaji jamata jaji. Iya poko Qul Huwallahu dina tu nakkeda Nabitta. Onro lomona agamae engka hadiah nalengi Nabitta. Onro lomona. Iyana tu ampe to matatta riolo de tu namalampe bacana. Tamaka ponco engka gaga mena pammulai. Napakanjaki bami sillempuna atinna. Iyana takdenna alena nasedding. Puang Allah Ta'ala mani ningerrang. Nabere sellengi Nabitta. Nappa millau allinrungeng. Na bismillah jokkani. Makkeda tannia pammulai Puang Allah Ta'ala si Nabitta. Yopui dibaca palampena. Jadi, padahal de gaga paringerrang. Iyo, puto mata dulu de gaga. Api jeppunni, napasisumpungi langsung. Oh, kiro. Nasaba engka mato ko hadis qudsi, ko kaka pammassana takkumu. Ina tu nakkeda, duppa memang inappa mutana. Ko mattana, ko aja nu nanre ulle mutana. Makiro, engka maneng tu. Iya maneng mua tu napake. De tu namalampe bacana, api jeppunni, salawat ni napake, tapi de napettu mabbaca salawat. De napettu baca surah Al-Ikhlas. Ko engka nana masemmeng salawat ni nabacai, nasappu-sappu ipaja. Yo pui di akkatellunya maddottoro kasiagani werru de mo pernah ipaja. Lagi to pabbelleang. Iya ko makkeda to panrita, iya ko mujagai dui timummu, mujagai pakkitammu, de nakkibua dosa, magampai tarima doa. Iya, natu nakkeda gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, iya tu tau itarima doanna, tau najagaiye alena. Mappammulai wi, iya ko de namega bellemu itarima doa. Nah, iyana tu ampai ko engka paddoangeng, maderri imangnge suro millau doang. Tania mabbaca doa salama ki imangnge tasuro millau doang masalamaka. Kita matewe imangnge nasaba tau macawe tu Puang Allah Ta'ala. De nengka nappa tu massempajang. Yo pokolani tau de nassempajang suro millau doang alena akan madoang. Pangka tu tau de nasempa imangnge nasaba iya nubanna molli tau de nengka nalo masigi yo mabbaca doang. De salah kada de ditarima doang tapi manipi. Manu moko macca moi. Jadi tau ko idi nagererangi manu silasa kita suangi nappa lo yolli ni, ni pattuda-tuda millau doang alena ni millau doang nappa tapabbiccang toni tale toni ampallo ina makanja sisa sarona. De sisa kaga talolong. Iya tu makkeda imangnge. Di mega apa tu tau napatadde ni iyaro. De na baca. Iya ko idi millau doang, wedding sai tarima. Tapi iya ko imangnge iya tapanre, 40 essona 40 wenninna de napaja nillau doangi malaeka. Nasaba iya ko purai panre tai ciceng, 40 pi essona 40 wenninna pacappu kuatanna. Iyana tu ampai to panrita riolo to matotta, makkibbu acara, melo i mappammula, i mabbaca doang. Maelo i mattana mabbaca doang. Manre sebaru mabbaca doang. Tuli makkoro nasaba de nagenna 40 essona ero. Jaji tuli millau doang. Onro tona de tona siaga racun napake nasalama ase. Iya mana makkokkoe engka manenni rupanna racungnge na cia mate pico-pico. Ini makurang doanni. Iya, tapahangi. Saya kira iya upangolongengi Bapak Ibu sekalian. Jadi, iyanaro jolo di surah Yasin siba Suratul Mulk. Alam Nasrah dengan surah Al-Ikhlas. Aja tani. Apalagi ko keadaannya makkokkoe apa itu Alam Nasrah penting kita baca. Ko engka anakta massikola tasuro baca iya. Iya. Jadi engka to tu sanna sitongenna mega. Cuma memang ko talo mappangaji makko Pak maderri toji to ta silalona ipoda nallupai ni. Iya. Kanja kadona sisenna rewa nallupai. Iya, Pak kami mattotu, iyana tu ampai to panrita nasoroki millau doang. Engka tu baca ya Mubdi'u ya Mu'id. Baca. Atau sabbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada walladzi akhrajal mar'a faja'alahu ghutsaan. Sanuqri'uka fala tansa. Jadi yang dibaca di patada 50, dipakkoling ke pitu supaya dia tetap lupa. Kata kelupa. Mataro paringerrang itu. Jadi iya tu ya apa de metto tu makunru paringerrang. Iwa kunruna. Saya itu betul-betul berat. Paddoangenna tongenni gurutta dan banyak berdoa. Ya, jadi iya tu ya otakku, otak kunru. Iya. Jadi makko mero paddoangeng, makanya anakta tapagguru ya. Jadi baca ro Alam Nasrah, iya ko engka anak makunru-kunru makkapala, iyaro ya Mubdi'u ya Mu'id, tasuro baca, itu pura massempajang baca ya. Insya Allah diringankan, gampang. Bisa tujuh kali, bisa 11 kali. Ero ibaca supaya magampangi maringerang, engka gaga mingerang. Saya kira, iya no pangolongengi Bapak Ibu sekalian, magi-magi napabarakka Puang Allah Ta'ala. Iya ko degaga tulle mala cara mako mappamula, pammulana lettu cappa'na, engka wettu matu iye cappa'na uleng Safar. Pa uleng Safar ni ya to. Araba matu, araba paccappureng. Nasaba dua Jumat yang lalu natama uleng Safar. Jadi araba paccappurengna uleng Safar, ko mangari pura assara, baca surah Yasin wekka tellu. Itu dafil bala. Iyanatu nengka idi naseng tomatoatta makkeda cappu araba. Biasa tangkalinga to? Cappu araba. Biasanya cappu araba, Rabu terakhir di bulan Safar. Itu 320 sebbu abalana paturung Puang Allah Ta'ala dari Lauhul Mahfuz ke langit-langit dunia. Jadi iyanaro wettu araba paccappurenna lo Safar, itu no abala sitaung berlaku itu. Jadi naro ampai to baca koro supaya de nakennaki ero musibah, imma gina lasa silele atau aga, iya ribaca. Surah Yasin dibaca katellu ko pura assara. Yasengnge dafil bala, mappattolak bala. Iya. Iyanaro nangka natteangi tu biasa pigau ko cappu arabai. Cuma kesalahanna idi tau kakae sininna cappu arabai majamaneng. Padahal ciceng sitaung, iyami ko cappa'na uleng Safar. Selain bulan Safar tidak. Cedde. Tapi iya ko to mabbilang kualitas, nilai, aladde maraja nilai. Jadi, iyatu wettue, Pak, Bu, engka memang to tu wettu naistimewakang Puang Allah Ta'ala. Jadi, itu ampai, iya ko to mabbicara keistimewaan, pasti engka dua tellu aga-aga dikhususkan. Ya, makanya ko meki mala kesempatan mappuasa, engka puasa sunnah makanja. Passidekka, engka passidekka wettunna makanja. Jadi, de to sembarang massidekka. De to sembarang mappuasa, walaupun puasa itu makanja. Tapi kaya ro idi isappa i makkeda kega cedde ijama na mega lolongeng. Pada padangkangnge makkeda cedde mi nabalu na maega sarona. Jadi, iyaro ko agamata engka. Jadi, engka wettu-wettuna istimewa ka Puang Allah Ta'ala. Termasuk sitongenna, engka dua tellu paddoangeng, engka dua tellu sikkiri, engka dua tellu surah dan ayat, naistimewakan Puang Allah Ta'ala. Makanya, Bapak Ibu sekalian, upasangi lima surah, engka lima surah, mestinya selalu dekat dengan kita. Laleng 24 jam, mesti tabaca ya, lima surah. Yang pertama adalah Suratul Mulk, Tabaraka. Iya. Jadi, iya Tabaraka usahakangi tabacai. Idi mani sapparangi wettu, kega wettu nengka wettu tabacai. Iya ko pura subuh tasempa sebelum subuh, moto mattahajju, pura assara, atau pura mangaribi, atau pura issa, idi mani bawang. Yang penting dalam 24 jam pura tabaca ciceng Suratul Mulk. Magai, nasaba iya Suratul Mulk e makkedai Nabitta surah Al-Munjiah. Yasengnge Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Jadi de tu gaga paccallang, tappa iya tu masija lolong. Paccallang kubur. Iya ko sakarat e kan mancaji ampunammu. Tapi iya paccallang kuburu e tappa iyaro yoloi. Na iyanaro Suratul Mulk, untuk supaya de nakennaki paccallang kubur. Jadi usahakangi tabacai, idi mani sapparangi wettu iyaro. Kemudian yang kedua, surah Yasin. Iyami ko istilahnya biasanna idi, iyalah siminggu mi. Iyana wenni Juma mabbaca Yasin. Cuma biasana makkoro. Jadi makanja itu surah Yasin sebenarnya pattola abala, apa itu Nabitta wenni-wenni nabaca ya surah Yasin. Tapi engka tau panrita makkeda, iya ko deni baca Suratul Mulk, Tabaraka, engka ko tu cappa'na sempajangnge, ko to mattahayya, ko purani baca fil alamina innaka hamidun majid, nappa engka ko tu paddoangeng, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husnil ibadatika. Makkedai Nabitta, "Usika ya Muaz, la tada'anna fi kulli duburi salatikum an taqula, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husnil ibadatika." Makkedai Nabitta, "E Muaz, lau pasakko, Aja mututu i tungke-tungke sempajammu. Jadi semua sholat, sempajang parellu, sempajang sunnah. Antakula, kecuali mubacai, "Allahumma a'inni ala zikrika," e Puang, tabantuka kasi untuk simata maringerrang lokko ridi. "Wa syukrika," tabantu tokka untuk simata mancaji ata sukkuru lokko ridi. "Wa husnil ibadatika," tapancajiangengnga iya pakkasiwiang ujamaewe, pakkasiwiang yang paling terbaik di sisimu. Nasaba de nasukku je kasi bateku jamai. Iyanaro nakkeda Nabitta, baca lalo iyaro. Iyanatu ampai ko purani baca fil alamina innaka hamidun majid, isambung iyaro, "Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husnil ibadatika." Tapala modi? Ode. Iya siatu. Iya. Nappa engkai monrinna iyaro. Engka mopai monrinna ro, ciddi paddoangeng, nasuro toi Nabitta bacai. "Allahumma inni as'aluka min azabil qabri wa azabi jahannam wa min fitnatil masihid dajjal wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal." Malampe itu iyaro. Jadi, "Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri," e Puang, millau allinrungengnga lokko ridi pole ri paccallanna kuburu'e. "Wa azabi jahannam," paccallanna api neraka jahannam. "Wa min fitnatil mahya," petenna atuo-tuongeng lino, "wal mamat," siba petenna amateangeng. "Wa min fitnatil masihid dajjal." Makkotoparo paimeng petennana Dajjal. Iyaro. "Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri," siddi. "Wa azabi jahannam. Wa min fitnatil mahya, wa min fitnatil mamat, wa min fitnatil masihid dajjal." Lima illau. Paddoangeng. Mabekko-bekko ya apalagi. Napala moka Papu Imang. Mareppa ma sitongenna, Pak Bu, kene de umareppa, lo ukirengngi. Nasaba degaga mana wettuku iya lagi sidaloko lettu pole Tarakangngi, jadi agak ini, makanya mudah-mudahan nanti saya bisa tuliskan nasaba pokok iya, Pak. Iyana senjatata idi selleng. Nasaba okko maneng iro, okko maneng iro. Allahumma a'inni ala dzikrika. Iyanaro biasa ko to memang sempajang, ina nappai maneng hayingerrang iyaro de na hayingerrang. Nappai sandala engka maneng ni samping, engka ni ti, engka ni manu, nappa maneng aje mubba. Makkeda magi je ko to memang sempajang nappa maneng mubba, iyanaro na rupa doang ro yello, Allahumma a'inni ala dzikrika. Tabantuka Puang untuk maringerrang lokko ridi. Apa iyaro paringerrangnge Puang Allah Ta'ala makkatenniwi. Ati Puang Allah Ta'ala makkatenni toncina. Iyaro bukka tutu yasengnge paringerrang Puang Allah Ta'ala. Jadi iya ku idi ni melo maringerrang de tulle, iyana tania Puang Allah Ta'ala patamaiyangngi hidayah de tulle. Iyana tu ampai ko to memang sempajang aja na tu macigau makkeda meka mewai bellisi, makkeda bellisi de tulle mewaka. Jadi aja takkeda meka mewai de, illau allinrungengngi lokko Puang Allah Ta'ala. Jaji makkeda meka mewai setangnge de tulle. 700 taung setangnge makkasiwiang, degaga dapi ibellisi, degaga dapi pakkasiwiang, itu ampai Asasil asenna tu. Asasil tu asenna ibellisi, isuro meni tu sujud ko Nabi Adam, na de namelo sujud ampai ilanti iblis. Gitu. Ipunggawana tu malaika, degaga tana sijakkamu ko lino de napura nonro sujud. Masuk ko ri Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, hati-hati ko, namo tu maga kanja'na ibadamu narekko maborro ko pada ibellisi ko to koranaka tappa. Itu. Jaji iyanaro borroe ro parellu ipateddeng, apa iya ibellisi de nagaccau pakkasiwiangnge. De nagaccau. Namo malaikat Jibril mattili-tili tong mitai. Nasaba de nrulle dapi bellisi apa sisebbu tau makkasiwiang ko langi pammulangnge ne yakka ko langi kadua. Apa de gaccau pakkasiwiangnge. Tapi maborroi, ada yang pertama ranaka. Jaji iyanatu ampai makkeda Nabitta, "La yadkhulul jannata man kana misqala fi qalbi min kabir." De natama suruga tau engkae sipa aborroang namo kui lati laleng atinna, namo padami rajanna kama-kama. Iyanatu ampai maborroe de ladde nawedding, pa maka tega tau. Itu, iyanatu sipa borroe nacacca ladde Puang Allah Ta'ala. Iya. Apa namo idi tau lino cacca tite ko maborroi. Jadi, itu. Iya ko tau, ko tau sogi maborro, maderri moki tu makkeda kami mammuna borro. Iya ko tau kasiasi maborro ina dia sisa gaga tangerang. Pa engka tau tu tau kasiasi maborro na. Iya, makkiro. Iya. Jadi, iya sangnge maborro taliwa-liwa. Ayo taliwa-liwa. Iyanaro ampai dalam kehidupan ini, Pak Bu, iyanaro illau supaya hati itu ditundukkan. Okko toni ko to mangaji tasawuf. Makkedai tau panritae, deje tu nawedding ko bangga ko massempajakko. Apa de namungkin massempajakko kene de na Puang Allah Ta'ala maleko teppe. No? Ta coba gare pikiriki maneng. Iya magi di tau lino na tengi maborro. Makkeda sogi ka ampai maborro. Sogi misalna, ka mega gaganna. Makkeda tau panritae, aga memang mujama musogi. Makkeda mabbalu-balu ka. Makkeda iya tu balu-balu mu de namungkin tarala kene tania Puang Allah Ta'ala pattujuangi atinna tena loko tu mabbalanca. Itu. Namo aga mabalu ko de naloko tu te mabbalanca de tu natarala. Jadi iya tu sogirenna tae, Pak, pasti engka campur tanganna tau ko idi. Pasti engka bantuanna tau linoe. De tu namungkin sogi ki de aga tau makkeda napulu bangi dui de. Makkeda maggalung cocok ni ko de namono bosi serrang. Magani. Apa aja borro. Iya, makkiro. Ya, jadi itu negara. Padangkang makkoto, Pak Bulawa makkoto, makkeda Pak Bulawa mattamba, apa de beruntung. Ide tu gaga, de gaga. Ustaz makkoto, makkeda ustaz si, maga ko de kata molli ko. Kenro memang ceramah. Iya kan makkiro. Jadi sininna iya tu paddissengengnge, sininna anu engka yappunnai, Puang Allah Ta'ala maneng motu matoro. Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampe de nawedding to mabangka. To massempajang napoleni masigi e suju, natakko engka tau iruntu bola rondangnge ko to rewa mappelo-pelo ko mappasiteppu aja, tapi to makkeda tau pacilakana iya aja tillau doangemmu. Iya. Itu tillau doangemmu. Apa iya tu na, iya tu setangnge, de nantu napaja to iya tu to matanre tappa napa naganggu, iya meto to metama masigi e tu. Tappang kami tia tu paganggu, meloki sol massempajang tappang kami mato. Okko memang titi, iyanatu ampe to melo allinrungeng. Aja medi mewai. Iyanatu nakkeda to panrita bacai, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim." Engka to makkeda bacai ko surat Dinas. Ko melo ko massempajang ko makanja ni tettong. Iyanatu ampe ya tette ka pau-pau tu maccurita. Maka apa ati kata ko pura nikama tai nappai liwa roana. Maju ko naseng ko adeppe ko, ko anu ko cece. Aja mu manenna. Puang Allah Ta'ala je tu melo mewa siolongnge. Tapi de to nakko tau kakak de. Iya. Jadi itu Puang Allah Ta'ala melo iya siolo. Tapi biasa wakkutanang okko tau panrita ero makkeda, "Pekko carana ko to melo khusyuk, tenang, sempajang?" Makkeda gurutta, "Lima passala mola." Lima passala. Iya, iya modala'na iya, khusyuk e. Nomoro siddi, jagaiwi pakkitammu. Ya, jagai pakkitammu. Iyanatu ampai ka tau panrita, mangaji-ngaji jolo ko mettama wettu. Ero na rita engka dua tellu masyarakat ta masija lettu. Ya ko masija ki lettu masigi makkoro de to pernah battauwe, tabacai wasyams, wal laili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Pasura, jadi wasyams, wal laili, qul a'udzu birabbil falaq, napa qul a'udzu birabbin nas. Apa surah tabaca? Makkedai tau panritae, waktu panrita pahikmah ero, okkui kitta ero najelaskan. Nigi-nigi tau baca iya eppa e surae, natama mangaribi, wettu macella'na matanna essoe kagangka labunna. Iyalengngi dalle okko Puang Allah Ta'ala pada wae bosi, deni pappettuang dalle. Iya. Iya, ribaca. Sicawekeng motu, wal laili, wasyams, wal laili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Wasyams sibawa wal laili sideppe itu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Coba qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, kata palakmu. Iya, miro wasyams sibawa wal laili, maderri deni apa? Coba kata palakmu, iya, manyameng, mau malala-lalang, lo masigi, mau baca. Iya. Yang penting kada melo ni labu matanna essoe baca. Iya tu ya, iya ko ka pesawat e nadapi wettu, kuro baca. Iya ko ku oto e dapi, kuro baca. Iya ko sempa wettu daung ko masigi dapi, ko masigi baca. Iya. Supaya iya ro dalle tadi napettu. Pangka tu tau biasa makkeda wae malomo-lomo seddi dalle ulang joro magi je na macipi e. Ah, iya na tu amalkan iya tu. Supaya iya ro dalle itu lina lomo yang mana taala. De napada bombangi pura si mawusu madodosi. Ini makkiro. Jadi, itu dimudahkan. De toni apala, ibacami. Yo poko tapala, makanja pa. Iya. Jadi itu empat surah. Jadi ronna makkeda usahakan. Kemudian okko jenne, iya tu jenne, Pak Bu, matanre to tu pengaruhna lokko sempajangnge. Iyanatu nengka je nasa tau panrita riolo e, pattareka e naro riolo makkeda jenne telluka. Kegana je ro nasa jenne telluka, iya ko mabbissa limai. Engka lalo aje pake baca. Iyako napassolo'ni wae, napakanjaki jolo angolonna atinna, nappa nakkeda wae upake mappepaccing Puang Allah Ta'ala paccing. Ya toh? Jadi, iyaro nabaca, tapi paddoangeng mi to. Iyako makkeda kenri haddesa na tappa bid'ah tu, de aga-aga. Cuma mappangolomi, makkeda wae upake mappepaccing, Puang Allah Ta'ala paccing. Ya toh? Jadi, nappa mabbismillah, nabissai limanna, nappa millau doang, Puang, iya limakku tapancajiangengnga lima iya de'e napigau iya namucacca. Iyanaro. Pa iyanatu limae maka ega dosana. Iyatu makkarambang, iyatu maka ega, na maka ega da, jama-jamanna, iyatona ma-Facebook, iyatona ma-WA, iyatona makkati, gaga, iyatona makkajello-jello. Iyanaro, ibissaiwi iyaro. Iyattokengngi ati supaya iyaro jenne'e napaccingi dosae, okkoe limae. Iyana riaseng telluka, apa namo rusak jenne'ta, ka de'na narusak iyaro napappaddoangeng. Iyana riaseng jenne telluka. Namo batal jenne'ta, makkeda ka batal ni, tapi de'pa naluka nasaba engka mopi doanna. Iyanaro, pura iyaro, makalimommo ni. Magna tu makalimommo. Iya timu, makatega dosana. Iya to nakapau-pau, iya to, iya mato pole okko mia maboro e, pada aga-aga tu. Nakapau-pau mia tu, jadi iyanaro ibissai, tapaccingiwi iye timukku e, pole ri sininna dosa-dosa. Iyaro bicara majae ko tapaccingiwi. Kemudian tajagaiyangnga, iya ko pammulangi to na ipaccingi. Yang kedua, tajagaiyangnga timukku, aja na bicara masalah. Kemudian berikanlah nur kebenaran di dalam. Jadi supaya magampang ipau tongengnge. Iyaro paddoangeng, itu ampe ketellu. Ketellu, iya ku ipatamai inge wae, kadeje ni patamai, istita biasanna lai rica ni lima ni patama, tapi engka towi temmisoi. Nah, to. Iyaro, supaya nyawae, istilahnya nyawae, aja Puang, tapancaji ka ata yang kesolangi nyawana pada kuru kata. Nappa ko to majjulu mata na matae na, iya na make dosana. Pak, iyanatu lillala. Iya, naro. Naro, iyanatu ampai ko to majjulu mata, na ibacani nawaitul wudu'a li raf'il hadasi asgaril fardan lillahi ta'ala. Iyatu ko to majjenne, iyapa nibaca niatna jenne, narekko to majjulu mata. Iya ko to mabbissa lima, mabbismillah mi iyatu. Paham ya? Aja takkeda mabbissa lima ta tabacana nawaitul wudu'a, depa. Majjulu mata pi nibaca. Ya, nah? Tapi tapahamana mo kapa ero? Deh. Maladda-ladda tongeng sato, Pak, metta ni ati majjenne. Jadi itu majjulu mata ko tu nibaca. Apa wajibna jenne, okko iya. Makanya tu ko ya, "Iza kuntum ila shalah, faghsilu wujuhakum." Langsung tu wujuhakum. Jadi, "Ya ayyuhalladzina amanu idza kuntum ila shalah faghsilu wujuhakum." De tu nakkeda, "Wa aidiyakum," de, rupae jolo. Iyami mabbissa limaewe, de to gangkami pergalangangnge. Apa yatteammi engka najisi okko limae, engka kamma najisi jaji paccingi jolo. Iyanatu ampai mabbissa limae. Iya ko to junnureng ketellu, iya ko to pura matinro, namokka duami. Sotene guru takkeda maja to mabbissa lima ko to pura matinro. Nasaba ko memang apa deni sero lima kenri mabbenni. Pamake konro nonroi mabbenni jaji bissai. Jadi, aga ko mai tu makai kana katenni, iyanaro kada paccingiwi. Jadi apa iya tu jenne, de nallegga najisi. Tapahang ya? Tau ahaddesakenni. Berhadas mi asenna, tapi de nallegga najisi. Jadi iya tu najisi, de to narusak i jenne. Tiga yaseng, puraki majjenne, talejja tai manu, de tu narusak jenneta. Demi nawedding to massempajang apa engka najisi maddakkeriki. Makanya bissaiwi ero tai manu, tapi aja na tajjenne. Tapahang ya? Mega apa tu tomatoatta riolo ko mangaji na to gessa tai manu na sewa batal jenne, ko majjenne, de na batal. De na batal jenne ko to gessa tai manu, engka tai cicca de na batal, tabissai bawang iyaro. Demi na cocok to massempajang nasaba engka najisi okko aleta. Ah, ibissai najisi e. Pak, iya tu jenne ahaddesakenni asenna. Berhadas ni. Tapahang ya? Pak, mega tu to nagessa na rusak di jenneku de. Iya mi narusak jenneku ya katenni na marupa. Dega pallapina. Itu. Sigessai olina lakkai makkunrai sibawa newe de to kapallapina. Suami istri ku manuru mansa sapi batal. Buang air kecil, buang air besar, atau kentut, noni atau de noni, tettai batal. Pak, mega engka to pura tanaika. Nasa de to kare na batal ko de noni, data yaseng. Engka to pa jamaah tali wa liwa. Jadi, aja takkeda, engkami tu wettu dalam tasawuf tidak membatalkan. Tau purae mimmana. Kega yaseng wettu paremanang. Maderri tu engka massau tapi lari lao lalengngi. De nabatal iya tu. Iyami tu lari lao saliwengngi. Tapahang ya? Engka tu, dan itu dibahas dalam fikih. Apa makkeda to panrita sininna massuero, apa batal maneng? Iyana tonaro kalellenna, Pak. Iyaro tau mettue, batal jenne'na, tapi iyaro tau mimmaungngi de nabatal. Itu, jadi, de nabatal. Itu ko agamae memang, jadi iyatoro memang tiaro. Tapahangi he. Iyanaro na, ko to majjulu mata naro, naibacani nawaitul wudu'a li raf'il hadasil asgari farda lillahi ta'ala. To majjulu mata, illau doangenni makkeda, tapaccahaya iya rupakku ko engka suri monri. Taddampengengngi sininna dosa engka ko matakku. Tajagaiangnga rupakku, Puang, untuk selalu rindu melihat kebenaran. Enaro. Ilo dong, idi mani ba meki pabbicara ogi. Makkedai, Puang, tapaccingi sininna dosa pole ko matakku. Meki pabbasarai. Allahumma tahwirul. Ai, iya ko mabbasara kapang de tapalai. Tabbicara ogi bawanni. Itu. Tapi iyaro tania istilahnya dommi ya, dommi apa iya jenne'e pakkasiwiang ipatamai dong. Daripada kena nananaki, mabbissa lima ni nasa, agak sessa dia pernah tapulung, ha? Kalau masih ge, anu itu komporo yase, awe tau pa majjenne nannana. Lepa. Iyaro jenne kan ibadah. Iya ko ibadah ipatamai paringerang. To? Jadi iyanaro ampai makkeda, peko cara patamai paringerang. Iyanaro na, ido padonga, makkeda ya de apa wa pelajari ustaz, pakanjaki bani paringerang. Udah tapalai kamu tu marippe, bismillah bawanni, to? Nappa ipakanjaki paringerang lao ri Puang Allah Ta'ala. Mako mitu. Kemudian, pura majjulu mata. Nappa limae gangka sikku. Iya ko lima atau e nabissai kato millau doanna. Tapancajiwi lima atau lima iya engka tarimai matu kitta catatan amalku ko suri monri. Apa na iyana atau tamo tarimai kitta catatan amalta, selamaki. Iya miko adio tattarimai sabara. Iyanaro ampai lau doangan iyaro. Iya ko pammulangi iyaro, pancajiwi kitta catatan amalku ya, iya tarimai atau kuhe. Yang kedua, tajagaiangnga limakku iya ko maja nakua dosa. Yang ketiga, tapaccahayang aku suri monri dengan cahaya kebenaran. Maka kanja, kemudian aro jiji dena takkalupa. Nappa iya kuisapu lu pikirakku, Puang, tajagaiwi, aja napikkiri anu masalah. Ko doccile parengkalingakku, iya ko ajewe, tapattujuangeng alo ko decengnge, tamudahkanga, talomuianga lao masigi, makasiwi. Iyanaro. Paddoangeng ri bisarangnge, idi mani. Jadi, iyana riaseng jenne telluka. Apa dena luka nasaba paddoangeng. Namo rusak jenne muka purani mulisari paddoangeng. Lahiranna batal, hakikinna dena batal. Apa lettu atu sori monri millau doangeng. Naro. Jadi, naro nakkeda pake ko jenne telluka. Megani tau salah paham. Apa kacoli-coli ni. Okkomi bolo rondang eccenga, nasaba iyatu yasengnge jenne telluka, de nantu majjenne. Tennia jenne telluka, sanna tu kede tu majjenne, jenne musa. Jadi yokiro, kemudian iyaro doangnge kan engka, ko to purana majjenne. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu rasul. Allahumma jalni minat tawwabin wa jalni minat mutatahhirin wa jalni min ibadikas sholihin. Makkedai Nabitta Bukhari Muslim, nigi-nigi baca iye, alena pitti ikega pintu suruga meno lattama. Jadi itu doanna jenne tapala laloi. Gitu. Tapala iya tu. Mega apa tu to pura bangi majjenne na sappuru na selesai. De. De. Tabaca asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Dibaca, "Allahumma ja'alni minat tawwabina, wa ja'alni minat mutatahhirina, wa ja'alni min ibadikas sholihin." Makkedai Nabitta, "Iko mani pittei, ega pintunna suruga memo lattama." Itu barakka'na jenne, Pak. Maka lomo iya, iyanatu ampai to panrita dia tu nasara jenne, napuji ladda tu majjenne. Pak maga, nasana pintu suruga naridi menero pitte kega melo lattama. Iya matu nabahaya ko idi pitte pintunna naraka kega melo lattama. Pintunna na suruga patajang. Lomona agamae. Iyanatu ampai ko engka paccarama cedde-cedde naraka, cedde-cedde naraka, tada pakanja-kanja tu bije cedde. Maka ega, maka ega pammase natarongi Puang Allah Ta'ala. Idi tongeng mani ko macilaka. Iya, iya to kakae ko laleng masigie, Pak, ko tamai ranaka na macilaka tongeng. Maga manana pessuju, purana to massempajang, purana to nak to majjenne, maha macilaka tongeng itu bettuanganna. Nangka matammu tu, purani millau doang onna. Apalagi engkaki 40, makkeda Nabitta ko genne ummakku 40 nalillo pasti engka tarima paddoangeng ko tu nasaba pasti engka walli ko tu. Makku iya aja ta tillau doang mukki, iya ko engka tau purana mabbere selleng larinna madde passani re. Aja na tau urusi alena, mato murusi alena. Tillau doang. Iya ridi imangnge pada rona imatta, tillau doang salamakan lino, salamakan laleng kubur, salamakan suri monri. Tillau doang tu pattampung. Anu dalle na malomo. Pak de tu natabbangung masigi ko taddengi dalle. Itu, doangengngi naduppai asena. Iya ko bosi, de minta anu aja mota. Tappassa makan mawi je de na bosi, Pak, engka mato tau panen. Iya, engka tau panen, napa mapeddi ulu si atu tau maddakko resa, ko bosi si. Iya, jadi napatujui. Iyanatu ampai illauni, ko bosi, bosi barakka, iya pe aja nawallang aso, nawedding wallang kesso makkasolang, makero. Oh, kuatu nasaba bosi, Puang. Makkeda te ko rilota nasaba aja na bosi, Puang. Malasa ulu ni. Ya, makero. Iyanatu ampai tau panrita de tu nakkadangi, ko iya ko metta paturung bosi-bosi mabbarakka. Iya ko wallang kesso, wallang kesso mabbarakka. Betul na de nakkasolang. Pada Nabi Ibrahim wettunna itunu api to. Kan nanre natama ko api, de nakasolang, api napabbarakkai Puang Allah Taala. Nasuro kada cekke ko api, mallua-lua mui, 40 sona 40 wenninna pilaleng api. De nanre api. Pai pudangi api makkeda cekke ko. Jina mawallang asso ko makkeda Puang Allah Taala, aja musolangi asena tau kakak, de masolang. Tapi ko makkeda Puang Allah Taala, masih keje tu makka majasa angureng. Jadi, Pak, maka to tu Pak Galu, maka mo kanja donna ko, magalu mopi. Isanna naduppa sena tappa tadde donna. Tappa maddekeng. Iya. Sakka ta tappa tuju. De to na mega tu 5 mi persen. 5 persen, de na siaga. Pan itu, iya ko makkedai manu apa ja, baineku Ustaz masekke-sekke, aja talengi jolo, passu memang ni napa taleng. Iya, passu memang ni pa itu natama na ko kantong na makkunrai makan ya tiga bicaranna. Iya, sesa de to nako maneng. Tapi iya ko engka baine makkoro maka sekke memang ko majasa kasena maka sekke apa tolak bawang ni, Pak. Kamu apa ya, di patolak ni? Pecah mangkalinga baca. Itu. Iya. Oh iya, tapodangi, podangi, makkeda iya na de, mau apa majasa ka, apa tolakko. Ayo masih satu masih majasa ka. Apa iya tu sekka, Pak? Iya metu tu pappasalama. De nako basuri monri, namo ko lino. Iya na makanja mo sekka, namo natunu api te bolata de to nanre api. Mako tiha. Itu ampai Nabi Ibrahim. Iya de nanre agaga ko de na pura masidekka. Iya ni palenna kan nanre ko bainena, ina de nanre, tuli lo sapa tau kasi-asi jolo. Engka pittu dan nasibawangi manre. Iya na tu ampe to matotta riolo de tu nanre ko de na panre jo cokinna. Iya mato tu nala dasar makkeda sidekka ko jolo. De na kenna mani tu abalate make tu. Nasaba massidekka apa makkeda pun pasi jo passidekkana. Iya na tu ampai ko engka gaga nasu nasure Nabitta bangi bali bolae. Nasaba iya ko purani mabbageangang ko tu nappa muanre, insyaallah napasalamako. De nakenna ko lasa makaleleang. Nakanang asam urat, kolesterol, insyaallah de. Nasaba malaika mi ladoangengko. Iya upamidi nakennani asam urat, nakennani gula mage aga sekke. De tau ko miro wasange, de tau ko. Maccimpa inge'na bali bolana, mimmau nasu balena, de napattekkangngi. Jadi, iya, jadi makkiro, iyana tu ampai. Ina liwai halunra'na ko engka agaga, nabbere tauwe nianre. Tette'i malunra. Iyana tauwe mo makkibuai, de napada. Magai, nasaba purani nillau doang malaeka, iyana tiasa mabbarakka. Kualitas de napa, mana subale bali bola ceppa-ceppa pole nala pole makkonta. Na mabolo burone na liwa halunra'na. Idi mana subale bau dumaka je, kaja de je, mapaini, ha. Itu, de napada tu, magai, purani nillau doang malaeka. Iyana tu nasure Nabitta tuli massidekka. Assidekka ki, barakka'na tu magai. Iya ko tuli silelemu tauwe, namo maga masalah, Pak, de to nancaji masalah. Tapi iya ko de nasilele, te silemmureng nyawa tu. Ya, apalagi mangko papa politik, oh, liwa kan. Kan dicale gambara ini, tapi cawa mana to aju? Cawa mana to aju ini? Jadi makotiha. Jadi tajagaiwi apa iya tu biasa teko de napada gambara aku iro bolana maderri tu mapeddi isi. Iya, aja mo tanu. Iyaro pemilihan caleg e tapappare mappake wajuju. Makkeda leangi wajujunna bali bolaku leangi iya aja. Iya ko pe tapangaruhi tau, tapangaruhi pe ko de nalai pengaruh aja nah. Aja ta sisala. Apa iya tu caleg ko menre alena mo tu mattarima de tu kan bawangi. Paling melo pasipattodo te nangka mupa. Makkutana-tana makkeda maga tu, udah 5 taung kita deh. Iya. Gitu. Iya. Jadi ko iya aja mo tanu la. Iya. Ayo ko bicarana te tangkalinga tu deh. Engka meto parisina cele sesa makkokkoe, tapi jeto nappa kusinra. Naseng aga tu ko tona janci ko tona yale. Jadi anu tapakanjaki ro, aja nas, iya tu cale e, iya tu partai e, istilahnya jabatan. Kawettunna. Iya tu assusumpungeng loloe de nengka nappettu. Tette tuli sisumpungi. Jadi, nappa ni ko nanre api bolata, de na iya tu cale lo pajjangi bali bolata moto siparasa-rasa. Nabuangi motoro ki ro bolata, na taccipi de culu tappa palla. Niga ni lo mewai ki ko tania bali bolata. Iya ko cale tatajang mate. Ini tu bawa, Pak, nabangungi batai na pada-pada mokki mulai. Makkibua jalan tani, dan to makkeda de nenre ko punggawamu, gare benrangi mulai. Pada-pada mu. Jadi aja tasi salah. Aja. Itu yang penting saya sampaikan, nasaba iya makkokkoe, Pak, mega ni tau. Pada kanja'na na tacurita aja tu curita jana, Pak, ko tacurita tu jana, kawana mo jana tau. Iya, kanja'na na tacurita. Pak, iya makkokkoe mammula ni tu muba maneng ya ko media sosial, terutama ibu-ibu. Aja na, Pak, mega wi tu makkokkoe tanong ka masalahna tappa ku Facebook. Ni tappa ku Facebook menre. Tappa makkibua status, oh, makkoa ko pale lakalasi. Tappa engka statusna nasa, oh, makkoa ko pale lakalasi. Padahal bali bolana melo, melo nasinggung, 5.000 tau tersinggung. Nasa tania to iya naseng. Sininna kan mite malah saulu mana. Padahal bali bolana melo nasinggung. Itu jadi aja. Pertama status, tapi sama. Iya kong ka masalah ta ya alaki wajib ni sujud. Macawe kita ke sujud, ko malah sujud. Iya. Pada ko misalnya makkeda engka masalah ko kampung, iyanatu ampai imangnge parellu millau doang. Aja tasalai masigi e, ko puraki massempajang Isya, pesangi jolo madde mana ko yonroki itu masigi di situ. Madde mana pita nappa tillau doang misalnya kampung. Tapo tu imang kamu pita tu dan dapat jadi lampu. Gitu. Kasih jalan lari. Gitu. Onroki. Tapi dia tu kagak kue. Iya, jadi onro-onroki massikkiri-sikkiri. Magai iyaro sikkiri ero, nasaba idi tu sitongenna pangulunna kampongnge. Iya tu ko to mabbicara tasawuf tu, iya tu kepala desa e sibawa imangnge monripi matinro. Monripi. Matinro manengpi pakkampongmu, nappa ko matinro. Sebelum moto pakkampong moto pi ko millau doangengngi, maka tu rejeki itu ampai imangnge paura jipati. De tu namagampang. Iya, de nama atas kami makkeda imang apa-apa ati di. Teppa imangnge ati anu kong ka masalah pada liwa rejina jamanna tu ko melo maccuri to ngi tiasang imang hakiki tu ai maraji. Apa ni lao doang mana pakkampong, apa salama ikong, tapabelai pole abalae, sempo yang idallena, aja naturung abala. Millau doang, apa made nasaba alena imang, itu imangnge sapiri. Enati apa iko engka imang ma-HP, massiaran langsung, iyaro lo getti do cilinna. Aja nangka sapiri oto lagi lo jupanna na HP, mana di tasela-sela. Apalagi ko massempajang tu lima lai. Itu tapi de to gaga poe. Iya. Iya, makanya jadi tanya, apalagi masigi saya luar biasa. Napada ulawangnge renrinna macelle. Iya, iya, okiro, alhamdulillah, syukur. Jadi, masyarakat di sini membangun. Pak, makkuitu, makkedai kepesanna guru, mursyid tarekat itu. Nasa iya ko meko mitai na kampongnge madeceng, itai masigi. Iya na madeceng masigi okko tu, napaccingi te, najagai tonga, napabelloi, menre dalle. Iya nangka masigi de namajaga, makkotoni tu dalle. Ko makanjai bolana Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Jadi itu ampai makkeda masigi ta luar biasa, nabukareng itu pintu dalle Puang Allah Ta'ala. Mako itu, ina pabillai abalae. Iyana masigi de dijaga itu wae. Tapi mega tana matanre to tujuanna masigi, Pak. Ko to masigi to mataru-taru, Pak, to pengurus masigi. Maka to tu ya tau. Kasi tu matu lala-lala nasa naganggu sia mata. Assempajang. Mawilo. Kata mako, kata kemana tu? Ya, itu ko parotes mo, Pak, ko masigi kemana nih? Ya, itu ampai makkeda kaya apa pengurus masigi, na de mataru-taru, taru-taru tu. Iya. Padahal itu ko to macce masigi, ui, karena tu mampareng, kalau itu kan sumbangan. Ya, jadi ko jumai nang kamu, Pak, makkeda toki, Pak, topai barakallahu, na lupa tama. Ya, make tu liwa, ikan protes tu, oh, iya, apa, Pak, mage tacica-cica yang. Iya. Yo putih di tuliang kai, agak biasa nih, kada makko memang moro. Jadi itu ya, makanya mengurus agama. Tapi makanya berkata di Sidenreng. Ya, kongka deceng mujama nengka tantanganna, aja musalai. Apa nakka tu darajatmu Puang Allah Ta'ala. Jadi kongka deceng mujama na dega tantanganna, salai bawang. Maka mui kata wedding janu ko. Ero guru taji sabaraki, oh, umma la yurus. Iya na tu lagi paccara maena lagi, Pak, makko pino maka tohe kebicaraan te. Bisa itu jalan saja. Kemudian, jadi ero nak ro, kita te saja ro nak bisa. De topa. Iya. Te saja kena tama. Tama ni kapang. Hah? Dah, nampai seperti dua. Siddi mani menne. Ya, jadi iyaronna Suratul Mulk. Iya ko de'na iyaro tabaca, iyanaro nappai cappa'na tahiyya. Tabaca. Mudah-mudahan malampe sunge'na jadwal pengajianku kongka matu kue, lo kira. Iya, bagi-bagian cuma makuttu aja itu maroki nasaba maderri natala-tala tau. Ero biasa makuttu maroki jadi. Surah Yasin, pattola abala, tapi iya ko de'na sempa tabaca iyaro ayat kursi. Kangka malomo to. Apa iyana nako ayat kursi de to tapalai. Mate bawang. Ina makato aku. Iya, jadi dongro, engka dong. Istilahnya desa napada, tapi fungsinna pada-pada. Jadi de napada ko to matti hitu pahala, tapi fungsinna iyaro gaga pada-pada mui. Iyaro ayat kursi pattola abala, pappake salama. Iyaro surah Yasin, makkoto gunana. Cuma iya magalae baca surah Yasin, baca surah Yasin, iya miko idi lareppa de nato sampa ayat kursi na. Engka tu ku pesantrenna gurutta Haji Patahudding almarhum Abdullah. Amalan napannennungeng. Mappamula ka tama pesantren ro naamalkan. Iyatu Fatihah kacica, Qul huwallahu katellu, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas kacica, ayat kursi kacica, napa bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Itu luar biasa, Pak. Saya baru dapat di kitab. Makkeda ini luar biasa. Magai, iya ko nabaca mui iyatu te, mappammulai musibah polokko langi, siba polokko tanah, insyaallah dia. Jadi, iyaro baca Fatihah kaciceng, Qul huwallahu katellu, mani baca Qul huwallahu, ipatemmakengngi Quran alena. Jadi, ko puraki massempajang parellu, Pak, Bu, tapatemmakengngi Quran alena. Iyatu iya napaggurungnga gurukku, iyaro lima atauwe, ipalenna iyokko wettangngi, nappa iya indo lima iya tettukengngi okkoro anda'e ro. Nappa ibaca Qul huwallahu katellu, Alam Nasyrah katellu. Supaya ko engka masalah tahadapi, tauwe murusukeng. Dena to sila dak murusu ko engka gaga. Dimudahkan. Iya. Jadi ero, setiap selesai sholat fardu, tabaca ya. Tapala mo Alam Nasyrah to. Aja minta ke Alam Nasyrah katellu, Qul huwallahu katellu. Baca Qul huwallahu katellu, Alam Nasyrah katellu. Itu, magi nakatellu ibaca Qul huwallahu, nasaba itu sama dengan menghatamkan. Iyanatu nakkeda gurutta, patemmakengngi Quran alemu. Iya ko meloki jokka, meki lo galungnge, meki lo pasae, meki lo kantoroe, leppangngi jolo, cinampa okko lego-legota, ko de to ko lego-lego ko kendaraangnge, iya ko tapamarrung motoro, aja jo tapalari. Tapamakko cinampa tabaca Qul huwallahu katellu, napa tabaca Alam Nasyrah, nappa ki jokka. Patemmakengngi Quran aleta nappaki jokka. Iya ko tako nakenna musibah ko laleng makkeda gurutta mate santana. Aja masele. Aja na tauwe taja mappatemma Quran. Idi patemmakengngi Quran aleta. Qul huwallahu maka lo moro pa ko mesuro mangaji gangka lettu 30 geso dena kata jaji jamata jaji. Iya poko Qul huwallahu dina tu nakkeda Nabitta. Onro lomona agamae engka hadiah nalengngi Nabitta. Onro lomona. Iyanatu ampai to matotta riolo de' tu namalampe bacana. Tamaka ponco engka gaga mena pammulai. Napakanjaki bami sillempuna atinna. Iyana taddenna alena nasedding. Puang Allah Ta'ala mani ningerrang. Nabere sellengi Nabitta. Nappa millau allinrungeng. Na bismillah jokkani. Makkeda tannia pammulai Puang Allah Ta'ala siba Nabitta. Yopui dibaca palampena. Jadi, padahal de'ga paringerrang. Iyo, puto mata dulu de'gaga. Api jeppunni, napasisumpungi langsung. Nah, akhirnya, nasaba engka mato hadis qudsi, ko kaka pammassana takkumu. Ina tu nakkeda, duppa memang inappa mutana. Ko mattana, ko aja nu nanre ulle mutana. Kan makkiro, engka maneng tu. Iya maneng mua tu napake. De' tu namalampe bacana. Api jeppunni, salawa'mi napake, tapi de' napettu mabbaca salawa'. De' napettu baca surah Al-Ikhlas. Ko engka nana masemmeng salawa'mi nabacai, nasappu-sappu paja. Yo pui di akkatallunna maddottoro kasiagani werru de' mopa napaja. Lagi to pabelleang. Iya ko makkeda to panrita, iya ko mujagai mui timummu, mujagai pakkitammu, de' nakkibua dosa, magampai tarima doa. Iya, natu nakkeda gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, iya tu tau itarimai doanna, tau najagaiye alena. Mappamulai, iya ko de' namega bellemu, itarima doa. Nah, iyanatu ampai ko engka paddoangeng, maderri imangnge suro millau doang. Tania mabbaca doa salama ki imangnge tasuro millau doang masalamaka. Tau matewe imangnge nasaba tau macawe tu Puang Allah Ta'ala. De nengka nappa tu massempajang. Yo pokolangi tau de nassempajang suro millau doang alena kan madoang. Pangka tu tau de nasempa imangnge nasaba iya nubanna molli tau de nengka nalo masigi yo mabaca doang. De salah kada de ditarima doang tapi manipi. Manu moko macca moi. Jadi tau ko idi nagererangi manu silasa kita suangi nappa lo yolli ni, ni pattuda-tuda millau doang alena ni millau doang nappa tapabbiccang toni tale toni ampallo ina makanja sisa sarona. De sisa kaga talolong. Itu makkada imangnge. Di mega apa tu tau napatadde ni ero. De na baca. Iya ko idi millau doang, wedding sai tarima. Tapi iya ko imangnge iya tapanre, 40 sona, 40 anina, de napaja nillau doangi malaika. Nasaba iya ko purai panre tai ciceng, 40 te sona, 40 anina pacappu kuatanna. Iyana tu ampai tau panrita riolo tau matotta, makkibbu acara, meloi mappammula, mabbaca doang. Maeloi mattana mabbaca doang. Manre sebaru mabbaca doang. Tuli makono nasaba de naganna 40 sona. Jaji tuli nillau doangeng, onro tona de tona siaga racun napake nasalama ase. Iya mana makkokkoe engka manenni rupanna racunna cia mate picu-picu. Ini makurang doanni. Iya, tepahangi. Saya kira iya upangolongengi Bapak Ibu sekalian. Jadi, iyanaro jolo di surah Yasin siba Suratul Mulk. Alam Nasrah dengan surah Al-Ikhlas. Aja tani. Apalagi ko keadaannya makkokkoe apa itu Alam Nasrah penting kita baca. Ko engka anakta massikola tasuro baca iya. Iya. Jadi engka to utusan setengah mega cuma yang kalau mappangaji makko Pak maderri toji tu tak silalona ipoda nallupai ni. Iya. Kanja kadona sisenna rewa nallupai. Iya, Pak kami mattotu iyana tu ampai to panrita nasoroki millau doang. Engka tu baca ya Mubdi'u ya Mu'id. Baca. Atau sabbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada walladzi akhrajal mar'a faja'alahu ghutsaan. Sanuqri'uka fala tansa. Jadi yang dibaca ni patada 50, dipakkoling ke pitu supaya dia tetap lupa. Kata lupa. Mataro paringerrang itu. Jadi iya tu ya apa de metto tu makunru paringerrang. Iwa kunru. Saya itu betul-betul berat. Paddoangenna tongenni gurutta dan banyak berdoa. Ya, jadi iya tia otakku, otak kunru. Iya. Jadi makko mero paddoangeng, makanya anakta tapagguru ya. Jadi baca ro Alam Nasrah, iya ko engka anak makunru-kunru makkapala, iyaro ya Mubdi'u ya Mu'id, tasuro baca itu pura massempajang baca ya. Insya Allah diringankan, gampang. Bisa tujuh kali, bisa 11 kali. Ribaca supaya magampangi maringerang, engka gaga mingerang. Saya kira, iya no pangolongengi Bapak Ibu sekalian, magi-magi no berarti Puang Allah Ta'ala. Iya ko degaga tulle mala cara mako mappamula pamulana lettu cappana, engka wettu matu iye cappana uleng Safar. Pa uleng Safar ni to, Araba matu, Araba paccappureng. Nasaba dua Jumat yang lalu natama uleng Safar. Jadi Araba paccappurengna uleng Safar, ko mangaribi pura assara, baca surah Yasin nakatellu. Itu dafil bala. Iyanatu nengka idi naseng tomatoatta makkeda cappu Araba. Biasa tangkalinga to? Cappu Araba. Biasanya cappu Araba, Rabu terakhir di bulan Safar. Itu 320 sebbu abalana paturung Puang Allah Ta'ala dari Lauhul Mahfuz ke langit-langit dunia. Jadi iyanaro wettu Araba paccappurengna uleng Safar, waktu itu no abala sitaung berlaku itu. Jadi naro ampai to baca koro supaya de nakennaki ero musibah, imma gina lasa silele atau aga, iya ribaca. Surah Yasin dibaca katellu ko pura assara. Yasengnge dafil bala, mappattolak bala. Iya. Iyanaro nangka natteangi tu biasa pigau ko cappu Arabai. Cuma kesalahanna idi tau kakae sininna cappu Arabai majamaneng. Padahal ciceng sitaung, iyami ko cappana uleng Safar. Selain bulan Safar tidak. Cedde. Tapi iya ko to mabbilang kualitas, nilai, aladda maraja nilai. Jadi, iyatu wettue, Pak, Bu, engka memang to tu wettu naistimewakang Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyatu ampai, iya ko to mabbicara keistimewaan, pasti engka dua tellu aga-aga dikhususkan. Ya, makanya ko meki mala kesempatan mappuasa, engka puasa sunnah makanja. Passidekka, engka passidekka wettunna makanja. Jadi, de to sembarang massidekka. De to sembarang mappuasa, walaupun puasa itu makanja. Tapi kaya ro idi isappai makkeda kega cedde ijama na mega lolongeng. Pada padangkangnge makkeda cedde mi nabalu na maega sarona. Jadi, iyaro ko agamata engka. Jadi engka wettu-wettuna istimewaka Puang Allah Ta'ala. Termasuk sitongenna, engka dua tellu paddoangeng, engka dua tellu sikkiri, engka dua tellu surah dan ayat, naistimewaka Puang Allah Ta'ala. Makanya Bapak Ibu sekalian, upasengi lima surah, angka lima surah, mestinya selalu dekat dengan kita. Laleng 24 jam, mesti tabaca ya, lima surah. Yang pertama adalah Suratul Mulk, Tabaraka. Iya. Jadi, iya Tabaraka usahakangi tabacai. Idi meni sapparengi wettu, kega wettu nengka wettu tabacai. Iya ko pura subuh tasempa sebelum subuh, moto mattahajju, pura assara atau pura mangaribi atau pura issa, idi meni bawang. Yang penting dalam 24 jam pura tabaca cicang Suratul Mulk. Magai? Nasaba iya Suratul Mulk e makkedai Nabitta surah Al-Munjiah. Yasengnge Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Jadi de tu gaga paccallang, tappa iya tu masija lolong. Paccallang kubur. Iya ko sakarat e kan mancaji ampunammu. Tapi iya paccallang kuburu e tappa iyaro yoloi. Na iyanaro Suratul Mulk untuk supaya de nakennaki paccallang kubur. Jadi usahakangi tabacai, idi mani sapparengi wettu iyaro. Kemudian yang kedua, surah Yasin. Iyami ko istilahnya biasanna idi, iyala siminggu mi. Iyana wenni Juma mabbaca Yasin. Cuma biasanna makkoro. Jadi makanja itu surah Yasin sebenarnya pattola abala, apa itu Nabitta wenni-wenni nabaca iya surah Yasin. Tapi engka tau panrita makkeda, iya ko deni baca Suratul Mulk, Tabaraka, engka ko tu cappa'na sempajangnge, ko to mattahayya, ko purani baca fil alamina innaka hamidun majid, nappa engka ko tu paddoang, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husnil ibadatika. Makkedai Nabitta, "Usika ya Muaz, la tada'anna fi kulli duburi salatikum an taqula, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husnil ibadatika." Makkedai Nabitta, "E Muaz, lau pasakko, aja mututu i tungke-tungke sempajammu." Jadi semua salat, sempajang parellu, sempajang sunnah. An taqula, kecuali mubacai, "Allahumma a'inni ala zikrika," e Puang, tabantuka kasi untuk simata maringerrang lokko ridi. "Wa syukrika," tabantu tokka untuk simata mancaji ata sukkuru lokko ridi. "Wa husnil ibadatika," tapancajiangengnga iya pakkasiwiang ujamaewe, pakkasiwiang yang paling terbaik di sisimu. Nasaba de nasukku je kasi bateku jamai. Iyanaro nakkeda Nabitta baca lalo iyaro. Iyanatu ampai ko purani baca fil alamina innaka hamidun majid, isambung iyaro, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husnil ibadatika. Tapala modi? Ode. Iya siatu. Iya. Nappa engkai monrinna iyaro. Engka mopai monrinna ro, ciddi paddoangeng, nasuro toi Nabitta bacai. Allahumma inni as'aluka min azabil qabri wa azabi jahannam wa min fitnatil masihid dajjal wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Malampe itu iyaro. Jadi, Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri, e Puang, millau allinrungengnga lokko ridi pole ri paccallanna kuburu'e. Wa azabi jahannam, paccallanna api naraka jahannam. Wa min fitnatil mahya, petanna atuo-tuongeng lino, wal mamat, siba petanna amateangeng. Wa min fitnatil masihid dajjal. Makkotoparo paimeng petannana dajjal. Iyaro. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri, siddi. Wa azabi jahannam. Wa min fitnatil mahya, wa min fitnatil mamat. Wa min fitnatil masihid dajjal. Lima yillau. Paddoangeng. Mabekko-bekko ya apalagi. Napala moka Papu Imang. Mareppa ma sitongenna, Pak Bu, kene de umareppa, lowwokirengngi. Nasaba degaga mana wettuku iya lagi sidaloko lettu pole Tarakangngi jadi. Jadi agak ini, makanya Mudah-mudahan nanti saya bisa tuliskan nasaba pokok iya, Pak. Iya na senjata ta idi selleng. Nasaba okko maneng iro, okko maneng iro. Allahumma a'inni ala dzikrika. Iyanaro biasa ko to memang sempajang, ina nappai manengi hayingerang, iyaro de na hayingerang. Nappai sandala, engka manenni samping, engka niti, engka ni manu, nappa manengi aje mupa. Makkeda magi je ko to memang sempajang nappa manengi mupa, iyanaro na rupa doang ro yello, Allahumma a'inni ala dzikrika. Tabantuka Puang untuk maringerrang lao ko ridi. Apa iyaro paringerrangnge Puang Allah Ta'ala makkatenniwi. Ati Puang Allah Ta'ala makkatenni toncina. Iyaro bukka tutu yasengnge paringerrang Puang Allah Ta'ala. Jadi iya ku idi ni melo maringerrang de tulle, iyana tania Puang Allah Ta'ala patamaiyangngi hidayah de tulle. Iyana tu ampai ko to memang sempajang aja na tu macigau makkeda meka mewai bellisi, makkeda bellisi de tulle mewaka. Jadi aja takkeda meka mewai de, illau alinrungengngi lao ko Puang Allah Ta'ala. Jaji makkeda meka mewai setangnge de tulle. 7.000 taung setangnge makkasiwiang, degaga dapi ibellisi, degaga dapi pakkasiwiang, itu ampai Asasil asenna tu. Asasil tu asenna ibellisi, isuro manyatu sujud ko Nabi Adam, na de namelo sujud ampai ilanti iblis. Gitu. Ipunggawana tu malaika, degaga tana sijakkamu ko lino de napura nonro sujud. Masuk ko lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyana tu ampai makkeda tau panrita, hati-hati ko. Namo tu maga kanja'na ibadamu narekko maborro ko pada ibellisi ko to koranaka tappa. Itu. Jaji iyanaro borroe ro parellu ipatedde. Apa iya ibellisi de nagaccau pakkasiwiangnge. De nagaccau. Namo malaikat Jibril mattili-tili tong mitai. Nasaba de nulle dapi ibellisi apa 1.000 taung makkasiwiang ko langi pammulangnge ne yakka ko langi kadua. Apa de gaccau pakkasiwiangnge. Tapi maborroi, ada yang pertama ranaka. Jaji, iyana tu ampai makkeda Nabitta, "La yadkhulul jannata man kana misqala fi qalbi min kabir." De natama suruga tau engkae sipa aborroang namo ku ilati laleng atinna, namo padami rajanna kama-kama. Iyana tu ampai maborroe de ladde nawedding, pammaka tega tau. Itu, iyana tu sipa borroe nacacca ladde Puang Allah Ta'ala. Iya. Apa namo idi tau lino cacca tite ko maborroi? Jadi, itu. Iya ko tau sogi maborro, pada rimoki tu makkeda kami mammuna borro. Iya ko tau kasiasi maborro ina dia sisa gaga tangerang. Pak engka tau tu tau kasiasi ni maborro na. Iya, makiro. Iya. Jadi, iya sange maborro taliwa-liwa. Ayo taliwa-liwa. Iyanaro ampai dalam kehidupan ini, Pak Bu, iyanaro ilau supaya hati itu ditundukkan. Okko toni ko to mangaji tasawuf. Makkedai tau panritae, deje tu nawedding ko bangga ko massempajang ko. Apa de namungkin massempajang ko kene de na Puang Allah Ta'ala maleko teppa. No? Kita coba gare pikiriki maneng. Iya magi di tau lino na tengi maborro. Makkeda sogi ka ampai maborro. Sogi misalna, ka mega gaganna. Makkeda tau panritae, aga memang mujama musogi. Makkeda mabbalu-balu ka. Makkeda iya tu balu-balu mu de namungkin tarala kene tania Puang Allah Ta'ala pattujuangi atinna tena loko tu mabbalanca. Itu. Namo aga mubalu ko de naloko tu te mabbalanca de tu natarala. Jadi iya tu sogirenna tae, Pak, pasti engka campur tanganna tau ko idi. Pasti engka bantuanna tau linoe. De tu namungkin sogi ki de aga tau makkeda napulu bangi dui de. Makkeda maggalung cocok ni ko de namono bosi serrang. Magani. Apa aja borro. Iya, makkiro. Ya, jadi itu negara. Padangkang makkoto, Pak Bulawa makkoto, makkeda Pak Bulawa mattamba, apa de ka beruntung. Ide tu gaga, de gaga. Ustaz makkoto, makkeda ustaz si, gaga ko de ketemu liko. Kenro memang ceramah. Iya kan makkiro. Jadi sininna iya tu paddissengengnge, sininna anu engka yappunnai, Puang Allah Ta'ala maneng mutu matoro. Puang Allah Ta'ala. Iyana tu ampe de nawedding to mabangka. To massempajang napoleni masigi e suju. Natakko engka tau iruntu bola rondangi ko to rewa mappelo-pelo ko mappasiteppu aja tapi to makkeda tau pacilakana iya aja. Tillau doangemmu. Iya. Itu tillau doangemmu. Apa iya tu na iya tu setangnge. De na tu napaja to iya tu to matanre tappa napa naganggu iya meto ko to metama masigi e tu. Tappang kami tia tu paganggu, meloki sol massempajang tappang kami matto. Okko memang titi, na tu ampe to melo alinrungeng. Aja medi mewai. Iyana tu nakkeda to panrita bacai. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Engka to makkeda bacai ko surah Dinas. Ko melo ko massempajang ko makanja ni tettung. Iyana tu ampe yatte-yatte ka pau-pau tu maccurita. Maka apa ate ka to ko pura ni kamar tai nappai liwa roana. Maju ko naseng ko adeppe ko ko anu ko cedde. Aja mu manenna. Puang Allah Ta'ala je tu melo mewa siolongnge. Tapi de to nakko tau kaka de. Iya. Jadi ka, jadi itu Puang Allah Ta'ala melo iye masiolo. Tapi biasa wakkutanang okko tau panrita ero makkeda, "Pekko carana ko to melo khusyuk, tennang, sempajang?" Makkeda gurutta, "Lima passaleng mola." Lima passaleng. Iya, iya modala'na iya, khusyuk e. Nomoro siddi, jagaiwi pakkitammu. Jagai pakkitammu. Iyanatu ampai ka tau panrita, mangaji-ngaji jolo ko mettama wettu. Ero na ita engka dua tellu masyarakat masija lettu. Iya ko masijaki lettu masigi makkoro de to kena battauwe, tabacai wasyams, wal laili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Eppa sura, jadi wasyams, wal laili, qul a'udzu birabbil falaq, nappa qul a'udzu birabbin nas. Eppa sura tabaca. Makkedai tau panritae, waktu panrita pahikmah ero, okkui kitta ero najelaskan. Nigi-nigi tau baca iya eppa e sura natama mangaribi, wettu macella na matanna essoe ka gangka labunna. Iyalengngi dalle okko Puang Allah Ta'ala pada wae bosi, deni pappettuang dalle. Iya, iya, ribaca. Sicawekeng motu, wal laili, wasyams, wal laili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Wasyams sibawa wal laili sideppe itu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Coba qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, tattapalamo. Iya miro wasyams sibawa wal laili maderri deni apala. Coba tattapalamo, manyameng, mau malala-lalang, lao masigi, mau baca-baca. Iya. Yang penting kada melo ni labu matanna essoe baca. Iya tu ya, iya ko ka pesawat e nadapi wettu, kuro baca. Iya ko ku oto e dapi, kuro baca. Iya ko sempa wettu dalam ko masigi dapi, ko masigi baca. Iya. Supaya iya ro dalle tadi napettu. Pangka tu tau biasa makkeda wae malomo-lomo sa dalle ulang joro magi na macipi e. Ah, iya na punya amalkan iya tu. Supaya iya ro dalle itu lina lomo yang de napada bombangi pura si mausu madodo si. De makkiro. Jadi, itu dimudahkan. De toni apala, ibacami. Yo poko tapala, makanja pa. Iya, jadi itu empat surah. Jadi ronna makkeda usahakan. Kemudian okko jenne, iya tu jenne, Pak Bu, matanre to tu pengaruhna lokko sempajangnge. Iyanatu nengka je nasa tau panrita riolo e, pattareka e naro riolo makkeda jenne telluka. Kegana je ro nasa jenne telluka, iya ko mabbissa limai. Engka lalo je pake baca. Iya ko napassolo ni wae e, napakanjaki jolo angolonna tinna, nappa nakkeda wae upake mappepaccing. Puang Allah Ta'ala paccing. Gitu. Jadi, iyaro nabaca, tapi paddoangeng itu. Iya, ko makkeda kenri hadde'sa na tappa bid'ah tu, de aga-aga. Cuma mappangolomi, makkeda wae upake mappepaccing, Puang Allah Ta'ala paccing. Gitu. Jadi, nappa mabbismillah, nabissai limanna, nappa millau doang, Puang, iya limakku tapancajiangengnga lima iya de'e napigau iya mucacca. Iyanaro. Pak, iyanatu limae maka ega dosana. Iya tu makkarambang, iya tu maka ega, na maka ega da, jama-jamanna, iya tona ma Facebook, iya tona ma WA, iya tona makkati, gaga, iya tona makkajello-jello. Iyanaro, ibissaiwi iyaro. Iya tokeng niati supaya iyaro jenne'e napaccingi dosae, okkoi limae. Iyana riaseng telluka, apa namo rusak jenne'ta, ka de'na narusak iyaro napappaddoangeng. Iyana riaseng jenne telluka. Namo batal jenne'ta, makkeda ka batal ni, tapi de'pa naluka nasaba engka mopi doanna. Iyanaro, pura ero, makalimommo ni. Magna tu makalimommo. Iya timu, makatega dosana, he. Iya to nakapau-pau, iya to, iya mato pole okko mia maboro e, pada aga-aga tu. Nakapau-pau mia tu, jadi iya naribissai, tapaccingiwi iye timukku e, pole ri sininna dosa-dosa. Iyaro bicara majae ko tapaccingiwi. Kemudian tajagaianga, iya ko pammulang itu na ipaccingi. Yang kedua, tajagaianga timukku, aja na bicara masalah. Kemudian berikanlah nur kebenaran di dalam. Jadi supaya magampang ipau tongengnge. Iyaro paddoangeng, itu ampe ketellu. Ketellu, iya ku ipatamai inga e wae, kadeje ni patamai istita biasanna lai rica ni lima ni patama, tapi engka towi temmisoi. Nah, to. Iyaro, supaya nyawa, istilahnya nyawa, aja Puang, tapancaji ka ata yang tasolangi nyawana pada kuru kata. Nappa ko to majjulu mata na mata e na, iya na make dosana. Pak, iyanatu lillala. Iya, naro. Naro, iyanatu ampai ko to majjulu mata na ibacani nawaitul wudu'a li raf'il hadasi asgaril fardan lillahi ta'ala. Iyatu ko to majjenne, iya pa nibaca niat na jenne, narekko to majjulu mata. Iya ko to mabbissa lima, mabbismillah iyatu. Paham ya? Aja takkeda mabbissa limata tabacana nawaitul wudu, depa. Majjulu matapi dibaca. Ya, nah? Tapi tapaham namo apa ero? Deh. Maladda-ladda tongeng satu apa metta di ati majjenne. Jadi itu majjulu mata ko tu dibaca. Apa wajibna jenne, okkuye. Makanya tu koya, "Iza kuntum ila sholat, faghsilu wujuhakum." Langsung tu wujuhakum. Jadi, "Ya ayyuhalladzina amanu idza kuntum ila sholat faghsilu wujuhakum." De tu nakkeda, "Wa aidiyakum," de, rupae jolo. Iyami mabbissa limaewe, de to gangkami pergelangangnge. Apa yattenni engka najisi okko limae. Engka kamma najisi jaji paccingi jolo. Iyanatu ampai mabbissa limae. Iyako to junnureng engka tellu. Iyako to pura matinro namo kaduami. Sotene guru takkeda maja to mabbissa lima ko to pura matinro. Nasaba ko memang apa de lissai ro limae kenri mabbenni. Pamake konro nonroi mabbenni jaji bissai. Jadi, aga ko mai tu makai kana katenni, iyanaro kada paccingiwi. Jadi apa iya tu jenne, de nallegga najisi. Tapahang ya? Tau ahaddesakenni. Berhadas mi asenna, tapi de nallegga najisi. Jadi iya tu najisi, de to narusak i jenne. Tiga yaseng, puraki majjenne, talejja tai manu, de tu narusak jenneta. Demi nawedding to massempajang apa engka najisi maddakeriki. Makanya bissaiwi ero tai manu, tapi aja na tajjenne. Tapahang ya? Mega apa tu tomatoatta riolo ko mangaji na togessa tai manu na sewa batal jenne, ko jenne, de na batal. De na batal jenne ko togessa tai manu, engka tai cicca de na batal, tabissai bawang iyaro. Demi na cocok to massempajang nasaba engka najisi okko aleta. Ah, ibissai najisi e. Pak, iya tu jenne ahaddesae tamiasenna. Berhadas ni. Tapahang ya? Pak, mega tu to nagessa nasa rusak di jenneku de. Iya mi narusak jenneku ya katenni na marupa. Dega pallapina. Ah, itu. Iya, sigessai olina lakkai makkunrai sibawa newe de to kapallapina. Suami istri ku manuri mansa sapi batal. Buang air kecil, buang air besar, atau kentut, noni atau de noni, tettai batal. Pak, mega engka to pura tanaika. Nasa de to kare na batal ko de noni, gata yaseng. Engka to pa jamaah taliwa-liwa. Jadi, aja takkeda, engkani tu wettu dalam tasawuf tidak membatalkan. Tau purae mimmana. Kega yaseng attu paremanang. Maderri tu engka massau tapi lari lao lalengngi. De nabatal iya tu. Iya mitu lari lao saliwengngi. Tapahang ya? Engka tu, dan itu dibahas dalam fikih. Apa makkeda to pandita sininna massuero, apa batal maneng. Iyana tona ro kalellenna, Pak. Iyaro tau mettue, batal jenne'na, tapi iyaro tau mimmaungngi de nabatal. Itu, jadi, ika de nabatal. Itu ko agamae memang, jadi atorone matti ero. Tapahangi he. Iyanaro na, ko to majjulu mata naro, naibaca ni nawaitu wudu'a li raf'il hadasi asgari farda lillahi ta'ala. To majjulu mata, illau doangenni makkeda, tapaccahaya iya rupakku ko engka suri monri. Taddampengengngi sininna dosa engka ko matakku. Tajagaiangnga rupakku, Puang, untuk selalu rindu melihat kebenaran. Enaro. Ilo dong, idi mani meki pabbicara ogi. Makkedai Puang, tapaccingi sininna dosa pole ko matakku. Meki pabbasarai. Allahumma tahwir. Ai, iya ko mabbasara kapa ditapalai. Tabbicara ogi bawang. Itu. Tapi iyaro tania istilahnya dommi ya, dommi. Apa iya jenne e pakkasiwiang ipatamai dong. Daripada kena nananaki, mabbissa lima ni nasa, engka tu sessa, de pernah tapulung, ha? Meka masige, anu itu komporo yase, awe tau pa majjenne nannana. Lepa, iyaro jenne kan ibadah. Iya ko ibadah ipatamai paringerang. To? Jadi iyanaro ampai makkeda, peko cara patamai paringerang. Iyanaro na, ido padonga, makkeda ya de apa wa pelajar ustaz, pakanjaki bani paringerang. Udah tapalai kamu tu marippe, bismillah bawanni, no? Nappa ipakanjaki paringerang lao ri Puang Allah Ta'ala. Mako mitu. Kemudian, pura majjulu mata. Nappa limae gangka sikku. Iya ko lima atau na bissai kato millau donna. Tapancaji lima atau ku lima iya engka tarimai matu kitta catatan amalku ko suri monri. Apa na iyana atau tamo tarimai kitta catatan amalta, salamaki. Iya niko adio tarimai sabarang. Iyanaro ampai illau doangenni iyaro. Iya ko pammulangi iyaro, pancajiwi ya kita catatan amalku, ya, iya tarima atakku he. Yang kedua, tajagaiangnga limakku ya ko maja nakkiwa dosa. Yang ketiga, tapaccahayangnga aku suri monri dengan cahaya kebenaran. Maka kanja, iyanaro jaji dena takkalupa. Nappa iya kuisapu ulu pikirakku, Puang, tajagaiwi, aja napikkiri anu masalah. Ko doccile parengkalingakku, iya ko ajewe, tapattujuangnga lao ko decengnge, tamudahkangnga, talomoiangnga lao masigi, makasih. Iyanaro. Paddoangeng ri lisereng ya, idi mani. Jadi iyana riaseng jenne telluka. Apa dena luka nasaba paddoangeng. Namo rusak jenne muka purani muliseri paddoangeng. Laherenna batal, hakikinna dena batal. Apa lettu atu suri monri millau doangeng. Naro. Jadi naro nakkeda pake ko jenne telluka. Megani tau salah paham. Apa kacoli-coli ni. Okkomi belo rondangnge cenga nasaba iyatu yasengnge jenne telluka, dena to majjenne. Tennia jenne telluka, sanna tu to majjenne, jenne pusa. Jadi yokiro, kemudian iyaro doangnge kan engka, ko to purana majjenne. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Alena pitti ikega pintu suruga meno lattama. Jadi itu makkedai Nabitta, iko mani pittei ega pintunna suruga meno lattama. Itu barakka'na jenne, Pak. Maka lomo iya, iyanatu ampai to panrita dia tu nasara jenne, napuji ladda tu majjenne. Pak maga, nasana pintu suruga naro idi mani ro pitte kega melo tama. Iya mia tu nabahaya ko idi pitte pintuna neraka kega melo tama. Illau doang mungkin ya ko engka tau purana mabbere sala larinna madde massani deh. Aja na tau urusi alena, matau murusi alena. Tillau doangemmi. Iyaro idi imangnge pada rona imatta, tillau doangeng salamakan lino, salamakan laleng kubur, salamakan suri monri. Tillau doangeng tu pakkampong. Anu dalle na malomo. Pak de itu na tabbangun masigi ko taddengi dalle. Itu, tillau doangeng na duppa yasena. Iya ko bosi, de minta anu aja mota. Tappassa makan mawi je de na bosi, Pak, engka mato tau panen. Iya, engka tau panen, napa mapeddi ulu si atu tau maddakko resa, ko bosi si. Iya, jadi napa patujui. Iyana tu ampai illau ni, ko bosi, bosi barakka, iya pe aja na wallang aso, na wedding wallang kaso makasolang, makero. Opo atu nasa, ko bosi puang, makkeda te ko rilota nasa, aja na bosi puang, malasa ulu ni. Ya makero, iyana tu ampai tau panrita de tu nakkedami, ko iya ko metta paturung bosi-bosi mabbarakka. Iya ko wallang kaso, wallang kaso mabbarakka. Betul na de nakasolang. Pada Nabi Ibrahim wettunna itunu api to, kan nanre natama ko api, de nakasola, api napabbarakkai Puang Allah Taala. Nasuro kada cekke ko api, mallua-lua mui, 40 sona, 40 wenninna pilaleng api, de nanre api. Pai pudangi api makkeda cekke ko. Jina mawalla nasso ko makkeda Puang Allah Taala, aja musolangi asena tau kakak, de masola. Tapi ko makkeda Puang Allah Taala, masih keje tu makka majasa angureng. Jadi, Pak, maka to tu Pak Galu, maka mo kanja donna ko, magalu mopi. Isanna naduppa sena teppa tadde donna. Teppa maddekeng. Iya. Sekka ta teppa tuju. De to na mega tu 5 mi persen. 5 persen, de na siaga. Pan itu, ya ko makkedai manu apa ja, baine ku Ustaz masekke-sekke, aja talengi jolo, passu memang ni napa taleng. Iya, passu memang ni pa itu natama na ko kantong na makkunrai makan ya tiga bicaranna. Iya, sesa de to nako maneng. Tapi ya ko engka baine makkoro maka sekke memang ko majasa kasena maka sekke apa tolak bawang ni, Pak. Kamu ate ga wedding patolangi. Pecciang mangkalinga baca. Itu. Iya. Oh iya, tapodangi, podangi, makkeda iya na de, mau apa majasa ka, apa tolakko. Ayo masih tu masih majasa ka. Apa iya tu sekka, Pak? Iya metu tu pappasalama. De nako basuri monri, namo ko lino. Iya na makanja mo sekka, namo natunu api te bolata de to nanre api. Mako tiha. Itu ampai Nabi Ibrahim. Iya de nanre agaga ko de na pura masidekka. Iya ni palenna kan nanre ko bainena, ina de nanre, tuli lo sapa tau kasi-asi jolo. Engka pittu dan nasibawangi manre. Iya na tu ampe to matotta riolo de tu nanre ko de na panre jo cokita. Iya mato tu nala dasar makkeda sidekka ko jolo. De na kenna mani tu abalate makke tu. Nasaba massidekka apa makkeda pun pasi jo passidekkana. Iya na tu ampe ko engka gaga nasu nasuri Nabitta bangi bali bolae. Nasaba iya ko purani mabbageangang okko to nappa muanre, insyaallah napasalamako. De nakenna ko lasa makaleleang. Nakana asam urat, kolesterol, insyaallah de. Nasaba malaika mi ladoangengko. Iupumi idi nakennani asam urat, nakennani gula mage aga sekke. De tau ko miro wasange, de tau ko. Maccimpa inge'na bali bolana, mimmaui nasu balena, de' namattekangngi. Jadi, iya, jadi makkiro, iyana tu ampai. Ina liwai halunra'na kongka agaga, nabbere tauwe nianre. Tette'i malunra' tu. Iyana tauwe mo makkibbuai, de' napada. Magai, nasaba purani nillau doang malaeka, iyana tiasa mabbarakka. Kualitas de' napada. Anna mana subale bali bola ceppa-ceppa pole nala pole makkonta. Na mabolo durona na liwa halunra'na. Idi mana subale bau dumaka je kaja de' aje mapaini. Itu de' napada tu. Magai, purani nillau doang malaeka. Iyana tu nasure Nabitta toli massidekka. Assidekka ki. Barakka'na tu magai. Iya ko toli silelemu tauwe, namo maga masalah, Pak, de' to nancaji masalah. Tapi iya ko de' nasilele, te silemmure nyawa tu. Ya, apalagi mangko papa politik, oh, liwa kan. Kan dicale gambara ini, tapi cawa mana to aju. Cawa mana to aju ini. Jadi makotiha. Jadi tajagaiwi apa iya tu biasa teko de' napada gambara aku iro bolana maderri tu mapeddi. Iya, aja mo tanu. Iyaro pemilihan caleg e tapappare mappake wajuju. Makkeda leangi wajujunna bali bolaku leangi iya aja. Iya ko pe tapangaruhi tau, tapangaruhi pe ko de' nalai pengaruh aja nah. Aja ta sisala. Apa iya tu caleg ko menre alena mo tu mattarima de' tu kana bawangi. Paling melo pasipattodo tenang kamu, Pak. Makkutana-tana makkeda maga tu, udah 5 taung kita deh. Iya. Gitu. Iya. Jadi ko iya aja mo tanu la. Iya. Paya ko bicarana te tangkalinga to de. Maka meto parisi na caleg sesa mako kota ke jeto napa ko sindra. Nasangaga tu ko to na janci ko to na yele. Jadi anu tapakanjaki ro, aja nas, iya tu caleg e, iya tu partai e, istilahnya jabatan. Tawettunna. Iya tu assusumpungeng loloe de' nengka nappettu. Tette tuli sisumpungi. Jadi, nappa ni ko nanre api bolata de' na iya tu caleg lo pajjangi bali bolata moto sipanrasa-rasa. Nabuangi motoro kiro bolata na taccipi de culu tappa palla e. Niga ni lo mewai ki tania bali bolata. Iya ko caleg tatajang mate. Itu bawa Pak nabangungi batai na pada-pada mokki mulai. Makkibbuai jalan tani, dan to makkeda de' nenre ko punggawamu ke denrangi mulai. Pada-pada mu. Jadi aja tasi salah. Aja. Itu yang penting saya sampaikan nasaba. Iya makko apa mega ni tau. Pada kanja'na na tacurita aja tu curita jana, apa ko tacurita tu jana, kapan mo jana tau. Iya kanja'na na tacurita. Apa iya makko apa mammula ni tu muba maneng ya ko media sosial, terutama ibu-ibu. Aja na Pak mega wi makko kota nongka masalahna tappa ku Facebook. Ni tappa ko Facebook e menre. Tappa makkibua status, oh, makko ko pale lakalasi. Tappa engka statusna nasa, oh, makko ko pale lakalasi. Padahal bali bolana melo, melo nasinggung, 5.000 tau tersinggung. Nasa tania to iya naseng. Sininna kan itu malah saulu mana. Padahal bali bolana melo nasinggung. Itu jadi aja. Pertama status, tapi iya ko engka masalahta ya alaki wajib ni sujud. Macawe itu ke sujud, ko malah. Iya. Pada ko misalnya makkeda engka masalah ko kampung, iyana tu ampai imangnge parellu millau doang. Aja tasalai masigi e, ko puraki massempajang Isya, pesangi jolo madde mana ko onroki itu masigi di situ. Madde mana pita nappa tillau doang isya na kampung. Tapo tu imang kamu pita tu dan dapat jadi lampu. Kasih jalan lari. Itu. Onroki. Tapi de' to gaga ko. Iya, jadi onro-onroki massikkiri-sikkiri. Magai ero sikkiri ero nasaba idi tu sitongenna pangulunna kampongnge. Iya tu ko to mabbicara tasawuf tu, iya tu kepala desa e sibawa imangnge monripi matinro. Monripi. Matinro manapi pakkampongmu nappa ko matinro. Sebelum moto pakkampong moto pi ko millau doangengngi, maka tu rejeki itu ampai imangnge paura jipati. De' tu namagampang. Iya, de' namata kami makkeda imang apa-apa kedi. Teppa imangnge ati anu kong ka masalah pada liwa rejina jamanna tu ko melo maccuri tongi ati aseng imang hakiki tu ayo maraji. Apa nillau doangeng mana pakkampong, napassalama i Puang, tapabelai pole abalae, sempoyangngi dalle'na, aja naturung abala. Nillau doang, apa made nasaba alena imang, itu imangnge sapiri. Enati apa ko engka imang ma-HP, massiaran langsung, iyaro lo getti do cilinna. Aja na kasapiri oto lagi lo jupandang na HP, malah ditasela-sela. Apalagi ko massempajang tu lima lai. Itu tapi de' to gaga po. Iya. Iya, makanya jadi tanya, apalagi masigi saya luar biasa. Napada ulawangnge renrinna macenne. Iya, iya, iya. Oke, ro, alhamdulillah, syukur. Jadi, masyarakat di sini membangun. Pak Maku itu, makkedai kepesanna guru, mursyid tarekat itu. Nasa iya ko meko mitai na kampongnge madeceng, itai masigi. Iya na madeceng masigi okko tu napaccingi te najagai tonga napaballoi, menre dalle. Iya nangka masigi de namajaga, makkotoni ku dalle. Ko makanjai bolana Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Jadi itu apa yang makkeda masigi ta luar biasa. Nabukareng itu pintu dalle Puang Allah Ta'ala. Mako itu. Ina pabillai abalae. Iyana masigi de dijaga itu wae. Tapi mega tama tanre tu tujuanna masigi, Pak. Ko to masigi tu mataru-taru, Pak, pengurus masigi. Maka to tu ya kata. Kasi tu matu lala-lala nasa naganggu sia mata assempajang. Mawilo. Kata mako kemana tu? Ya, itu ko parotes mo, Pak, ko masigi kemana nih? Ya, itu ampe makkeda kaya apa pengurus masigi na de mataru-taru, taru-taru tu. Pada itu ko to macce masigi, ui, karena tu mamparang pala itu ko sumbanganna. Ya, jadi ko jumai nang kamu, Pak, makkeda toki, makkeda toki, barakallahu, nalupa tama. Ya, make tu liwa, ikan protes tu, oh, iya, apa, Pak, mage tacica-cica yang. Iya. Yo putih di toliang kai, agak biasa nih, kada makko memang moro. Jadi itu ya, makanya mengurus agama. Tapi makanya pun kali Sidenreng. Ya, kongka deceng mujama nengka tantanganna, aja musalai. Apa nakka tu darajatmu Puang Allah Ta'ala. Jadi kongka deceng mujama na dega tantanganna salai bawang. Maka mui kata wedding jami ko. Ero guru taji sabaraki, oh, umma la yurus. Iya natu lagi paccara maena lagi, Pak, makko pino maka tohe kebicaraan te. Bisa itu jalan saja. Kemudian, jadi ero nak ro, kita tes saja ero nak bisa. De topa. Iya. Tette siaga natama? Tamani kapang? Hah, da nang pessa tette rua. Siddi mani menne. Ya, jadi iyaronna Suratul Mulk, iya ko de'na iyaro tabaca, iyanaro nappai cappa'na tahayyae. Tabaca. Mudah-mudahan malampe sunge'na jadwal pengajianku kongka matu kue, laukira. Iya, bagi-bagian cuma makuttung aja itu maroki nasaba maderri natala-tala tau. Ero biasa makuttung maroki jadi. Surah Yasin, pattola abala, tapi iya ko de'na sempa tabaca iyaro ayat kursi. Kangka malomo to. Apa iyana nako ayat kursi de to tapalai. Mate bawang. Tidak makato aku. Iya, jadi doang ro, engka doang. Istilahnya desa na pada, tapi fungsinna pada-pada. Jadi de na pada ko to mati itu pahala, tapi fungsinna iyaro gaga pada-pada mui. Iyaro ayat kursi pattola abala, pappake salama. Iyaro surah Yasin, makkoto gunana. Cuma iya magalae baca surah Yasin, baca surah Yasin, iya miko idi lareppa de na to sampa ayat kursi na. Engka tu ku pesantrenna gurutta Haji Patahudding almarhum Abdullah. Amalan napannennungeng. Mappamula ka tama pesantren ro naamalkan. Iyatu Fatihah kacica, Qul huwallahu katellu, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas kacica, ayat kursi kacica, napa bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Itu luar biasa, Pak. Saya baru dapat di kitab. Makkeda ini luar biasa. Magai, iya ko nabaca mui iyatu te, mappammulai musibah polokko langi, siba polokko tanah, insyaallah dia. Jadi, iyaro baca Fatihah kaciceng, Qul huwallahu katellu, mani baca Qul huwallahu, ipatemmakengngi Quran alena. Jadi, ko puraki massempajang parellu, Pak, Bu, tapatemmakengngi Quran alena. Iyatu iya napagguruangnga gurukku, iyaro lima atauwe, ipalenna iyokko wettangnge, nappa iya indo lima iya tettukengngi okkoro anda'e ro. Nappa ibaca Qul huwallahu katellu, Alam Nasyrah katellu. Supaya ko engka masalah tahadapi, tauwe murusukeng. Dena to sila dak murusu ko engka gaga. Dimudahkan. Iya. Jadi ero, setiap selesai sholat fardu, tabaca ya. Tapala mo Alam Nasyrah to. Aja minta ke Alam Nasyrah katellu, Qul huwallahu katellu. Baca Qul huwallahu katellu, Alam Nasyrah katellu. Itu, magi nakatellu ibaca Qul huwallahu, nasaba itu sama dengan menghatamkan. Iyana tu nakkeda gurutta, patemmakengngi Quran alemu. Iya ko meloki jokka, meki lo galungnge, meki lo pasae, meki lo kantoroe, leppangngi jolo, cinampa okko lego-legota, ko de to ko lego-lego ko kendaraangnge, iya ko tappa marrung motoro, taji jo tappa lari. Tappa makko cinampa tabaca Qul huwallahu katellu, nappa tabaca Alam Nasyrah, nappa ki jokka. Patemmakengngi Quran aleta nappaki jokka. Iya ko tako nakenna musibah ko laleng makkeda gurutta mate santana. Aja masele. Aja na tauwe tajang mappatemma Korang. Idi patemmakangi Korang ale. Qul huwallahu maka lo moro, Pak, ko mesuro mangaji gangka lettu 30 geso de na kata jaji, jaji mata jaji. Iya poko qul huwallahu dina tu nakkeda Nabitta. Onro lomona agamae engka hadiah nalengi Nabitta. Onro lomona. Iyana tu ampe to matotta riolo de tu namalampe bacana. Tamaka ponco engka gaga mena pammulai. Napakanjaki bami sillempuna atinna. Iyana taddenna alena nasedding. Puang Allah Ta'ala mani ningerrang. Nabere sellengi Nabitta. Nappa millau allinrungeng. Na bismillah jokkani. Makkeda tannia pammulai Puang Allah Ta'ala sebenarnya. Yopo idi baca palampena. Aji lijo, padahal de gaga paringerrang. Iyo, foto mata dulu de gaga. Api jeppunni, napasisumpungi langsung. Oh, kiro. Nasaba engka mato ko hadis qudsi, ko kaka pammassana takkumu. Ina tu nakkeda, duppa memang inappa mutana. Ko mattana, ko aja nu nanre ulle mutana. Kan makkiro, engka maneng tu. Iya maneng mua tu napake. De tu namalampe bacana, api jeppunni, salawat ni napake, tapi de napettu mabbaca salawat. De napettu baca surah Al-Ikhlas. Ko engka anak masemmeng salawat ni nabacai, nasappu-sappu ipaja. Yo pui dia katalunya madotto, kasiagani weru de mo pernah ipaja. Lagi, to pabbelleang. Iya ko makkeda to panrita, iya ko mujagai mui timummu, mujagai pakkitammu, de nakibua dosa, magampai tarima doa. Iya, natu nakkeda gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, iya tu tau itarimai doanna, tau najagaiye alena. Mappamulai wi, iya ko de namega bellemu, itarima doa. Nah, iyanatu ampai ko engka paddoangeng, maderri imangnge suro millau doang. Tania mabbaca doa salama ki imangnge tasuro millau doang masalamaka. Kita matewe imangnge nasaba tau macawe tu Puang Allah Ta'ala. De nengka napettu massempajang. Yo pokolani tau de nassempajang suro millau doang alena akan madoang. Pak, engka tu tau ko de nasempa imangnge nasaba iya nubanna molli tau de nengka nalo masigi yo baca doang. De sawakka de nitarima doang tapi manipi. Manu moko macca moi. Jadi tau ko idi nagererangi manu silasa kita suami nappa lo yolli ni, ni pattuda-tuda millau doang alena ni millau doang nappa tapabicca toni taletto ni ampallo ina makanja sisa sarona. De sisa kaga talolong. Itu makkeda imangnge. Di mega apa tu tau napatadde ni ero. De na baca. Iya ko idi millau doang, wedding sai tarima. Tapi iya ko imangnge iya tapanre, 40 essona, 40 wenninna, de napaja nillau doangi malaeka. Nasaba iya ko purai panre tai ciceng, 40 essona, 40 wenninna napacappu kuatanna. Iyanatu ampai tau panrita riolo tomatoatta makkibbu acara, melo i mappammula, i mabbaca doang. Maelo i mattana mabbaca doang. Manre sebaru mabbaca doang. Tuli makkoro nasaba de nagenna 40 essona. Jaji tuli millau doangeng. Onro tona de tona siaga racun napake nasalama ase. Iya mana makkokko tengka manenni rupanna racunna cia mate picu-picu. Ini makurang doanni. Iya, tepahangi. Saya kira iya upangolongengi Bapak Ibu sekalian. Jadi, iyanaro jolo di surah Yasin siba Suratul Mulk. Alam Nasrah dengan surah Al-Ikhlas. Aja tani. Apalagi ko keadaannya makkokko apa itu Alam Nasrah penting kita baca. Ko engka anakta massikola tasuro baca iya. Iya. Jadi engka to utusan setengah mega. Cuma yang kalau mappangaji makko Pak maderri toji to tak silalona ipoda nallupai ni. Iya. Kanja kadona sisenna rewa nallupai. Iya, Pak kami mattotu, iyanatu ampai to panrita nasoroki millau doang. Engka tu baca ya Mubdi'u ya Mu'id. Baca. Atau sabbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada walladzi akhrajal mar'a faja'alahu ghutsaan. Sanuqri'uka fala tansa. Jadi yang dibaca ni patada 50, dipakkoling ke pitu supaya dia tetap lupa. Kata kelupa. Mataro paringerrang itu. Jadi iya tu ya apa de metto tu makunru paringerrang. Iwa kunru. Saya itu betul-betul berat. Paddoangenna tongenni gurutta dan banyak berdoa. Ya, jadi iya tia otakku, otak kunru. Iya. Jadi makkunru paddoangeng, makanya anakta tapagguru ya. Jadi baca ro Alam Nasrah, iya ko engka anak makunru-kunru makkapala, iyaro ya Mubdi'u ya.